Sesudah duhur itu sebenarnya disunnahkan tidur. Jadi, iyatu watakkalewe nasuroki Nabitta istirahatkan. Makanya itu tidur sampai asar. Jadi, pura pi assara tu nayattengi matinro, makruh hukumnya. Sampai masuk waktu isya. Nasaba di situ banyak penyakit, termasuk rihil ahmar, angin merah. Iyanatu nasabari biasa tena kena stroke ringan. Itu adalah rihil ahmar. Jadi, makanya, iya ko idi pejabat, okko miro wettu istirahat, maka sebelum tidur baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari," supaya tidak kena penyakit itu. Apa lagi, Bu? "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbar." Itu tiga penyakit itu. Yang pertama adalah mimisan. Itu biasa masengo. Yang kedua adalah stroke. Yang ketiga adalah kanker, penyakit kanker. Gumpalan darah. Makanya kita minta kepada Allah supaya tidak terkena itu. Sebab iyaro lasae makkeda Nabitta, mega matu ummakku tu nakenna. Iya. Jadi makanya dibaca doa itu supaya tidak kena penyakit itu. Iya. Jadi maponco mi, "Allahumma inni a'udzubika," e Puang, millau alinrongeng lokko ridi pole minar rihil ahmari, dari angin merah, wad damil aswadi, dan dari darah hitam, wad da'il akbari, dan dari penyakit besar. Iyaro paddoangenna. Tapalani di? Makunru-kunru tongeng tu seddi ko de napala. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir, iyaro sitongenna meraja e, Pak Bu, setiap paccarama hampir semua itu nabahas tentang sempajang. Padahal sitongenna, iyako icukuki aya'e, tennia sempajang tujuanna Nabitta mammeraja. Tennia. Nasaba makkedami aya'e, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Itu perjalanan Isra. "Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Iyanaro manessa. "Linuriyahu min ayatina." Untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi, iyako to makkeda, aga tujuanna meraja e? "Linuriyahu min ayatina." Kan makkeda itu kan tujuannya. "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Cuma magi nasempajang bicara, nasaba itu yang oleh-oleh. Iyaro napoleang Nabitta. Padahal Nabitta yolli untuk ipitang araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Tapi aga nabawa rewe? Sempajang. Makko memang tiwita. Iyako engka tau lao umrah, de nakkeda tu tauwe, aga muita koro, aga mupigau, makkedani, aga napoleang. Coba, itu, iyako engka tau pole umrah, aga napoleang, cere, sujadang, wae samsam, cilla, gincung. Iyamitu. De tu nangka nakkutana te, aga mupigau okoro kenro konge lao massiara, aga muita, akenro. De nakkutana te, iyamitu nakkeda aga nabawa. Pole Juppandang tau, aga oleh-olena, pole Malaysia aga Milo. Jadi semua yang ditanyakan adalah oleh-oleh. Padahal tujuan Isra Mi'raj bukan itu. Hanya linuriyahu min ayatina. Nasaba iyaro Nabitta nakennai musibah sitodong-todong. Mate bainena, makanya disebut Amul Huzun, tahun duka cita. Nasaba benena kaminang napuji ladda ero, maladda napuji benena. Makkeda Nabitta, iyana dena masengara Khadijah, dena gaga makkunrai masengara. Padahal siaga umuru'na Khadijah nipubene ko Nabitta? 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na Nabitta nabbaine? 25 taung. Kallolo campengnga siruntu janda. Akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya meninggal, ada anaknya satu namanya Hindun. Suami keduanya juga meninggal, ada juga anaknya namanya Hindun. Makanya itu na, tapi dua ciddi makkunrai ciddi aroane. Satu pendek umurnya, satu panjang. Tapi ero siddi ahli sejarah. Makanya kalau ahli sejarah itu anaknya Khadijah yang dikenal dengan ahli sejarah itu. Namanya Hindun. Pura pi ero nappa ipubene ko Nabitta. Jaji 40 taung umuru'na. Maga ko engka makkunrai akkadua mallakkai, na 40 taung umuru'na, siruntu kallolo 25 taung umuru'na. Tapi aga nasa Nabitta, iya na de nisenga Khadijah de nagaga makkunrai masengareng. Jadi iya tu makkunrai tannia lolona na masengareng. Aganna pale, iya memang toko makanja i batena bobo i lakkainna, namo mato masengareng to. Poda memang ni. Aja takkada malolo mokka, namo malolo nasalai tokki. Iya na masalah. Iya. Iya. Kita pakanjaki ya. Tania to tu cantik na makkunrai na isenga, tania. Tania to lolo na makkunrai na isenga. Aga pale pattumalinna lao ri lakkainna. We, kanja pa metto pa tu tau makkunrai Khadijah. Wattunna ipubaine okko Nabitta aga naseng, "Iya na atammu he. Sininna waramparakku appunnaiwi." Pas bahkan dia kan orang kaya, sininna waramparangnge wappunnai idi mana tukunna. Tapakei untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko mate ka matu, na de nagaga wedding tapake untuk maddakwah, de namarigaga tala kain kafanku tapake untuk maddakwah. Itu wanita hebat. Yo pui di baineta, ke ATM ni makkatenniwi. Ke sertifikat ini makkatenniwi. De gaga. Itu jadi makanya itu Nabi itu nasenga betul itu. Makanya dia itu nengka napammaruiwi Khadijah. Iya tomana tu nabbaine Nabitta lebih dari satu ketika Khadijah wafat. Mabbaine ni de memettona gaga passellena pada-pada. De nagaga. Iya. Jadi iya ko masengareng itu makkunrai, de nannawa-nawa sala lakkai. Yo pomi ko tuli makkapala'mi. Elo manre lakkainna nas kami tu nanre sukare kami tu pakada kono be ko mencake pale ko muare abengi. Bana mala tello ko kami. Napala mana mingka tu nasang ko lo manu male ndo ko boleh murami matu pene ya waja. Nengka baine makko tu alirangi lo to dan apa to lo yase tajo. Iya, jadi penting sampaikan. Kemudian juga pamannya meninggal. Ekonominya diboikot. Jadi masussa kehidupanna Nabitta pada waktu itu. Maka dipanggillah Rasulullah. Lawi maddakwah ko Taif, ilellungi pasapisenna gubernur. Aga senna amurena. Engka makkeda sappo kaduanna amurena, gubernur koro makkeda de, natulungnga ro matu, apa sijikumo, lettu iyo koro de naiwewai. Makkeda, aga memang pigau, naseng meka maddakwah, makkeda maka memang muaddakwah, naseng, enakka ka Puang Allah Ta'ala mancaji nabi, naseng, salakka itu, tania bangsa namu. Itu kere. Itu, ide itu diterima, bahkan dilempari. Tantangannya dakwahna Nabitta. Setelah itu kemudian dipanggil. Nabitta itu kere ayat. Makkedai, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram." Polokkui Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta cappa'nami iyaro Aqsa ro, nasaba okkoi Makkah ibawa lao Madinah. Okkoi Madinah nappa ibawa lao Gunung Sinai, Bukit Tursina. Okkoi Bukit Tursina nappa ibawa lao ko Baitul Lahmi. Nanti di Baitul Lahmi nappa ibawa tama ko Masjidil Aqsa. Jadi iyatu Nabitta ipameraja, Bu, leko-leko. Gitu. De nallempu lalenna. De nallempu makkeda dari Masjidil Haram langsung ke Masjidil Aqsa, de. Pole jolo ko Masjidil Haram, nappa ibawa lokko Madinah. Naisuro massempajang dua rakang ko malaikat Jibril, makkedai Nabitta, "Onrong aga Jibril e?" Makkedai, "Okko ko matu malaikat dapureng. Ini adalah Madinah." Jadi nisseng memang itu Nabitta, makkeda, "Okko ka matu lette." Selesai itu, pura massempajang, makkedai Jibril to matterruna. Kenri lao, laibawai lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Isuro massempajang. Selesai massempajang Nabitta, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, okkoni Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Wa kallamallahu Musa taklima. Setelah itu dibawa ke Baitul Lahmi, justru naliwangi Masjidil Aqsa, itu sebelah selatan. Ilotanna Masjidil Aqsa. Lettu yokko masjid aga senna, Baitul Lahmi, isuro massempajang Nabitta. Selesai massempajang dua rakaat, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Ini adalah Baitul Lahmi, onronna Nabi Isa jaji." Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan. Setelah itu, nappai patama ko Masjidil Aqsa. Okkoni tu nancaji imang Nabitta. Alena pimpingi sempajangnge, Nabi Rasulullah yang menjadi imam, niga makmunna? Seluruh nabi dan rasul diturunkan oleh Allah untuk menjadi makmum. Jadi maga tasedding ko engka imang na tau mate maneng makmunna. Itu Nabi Adam mate, Nabi Musa mate, ya kan? Iya de namate koro kan Nabi Isa. Jadi iya tu yasengnge Isra, perjalanan malam, iya ko makkedai Mi'raj, tangga untuk naik. Naiya Nabi ipallalengnge, eppa Nabi ipallaleng. Salah satunya adalah Nabiullah Musa alaihissalam ketika dia ke negeri Madian. Belana iyaro kampongnge maneng kada cinampe minallalengi nadapi, ipaponcoki. Naleppi i lino nassabari namaponco nola. Iyanaro yaseng Isra. Iya tosi Mi'raj e, engka Nabi laipa Mi'raj, tapi tidak Isra. Ipenre tosi ko langie, de tosi nalaleng, niga? Nabi Isa. Langsung diangkat ke langit kedua. Jadi dia Mi'raj tapi tidak Isra. Iyopo Nabitta nala duai. Selain Isra, dia juga Mi'raj. Iyanatu wettunna Nabitta melo menre, nengka batu naccekkengi, nappa menre, maccutu iyaro batue. Iyanaro batu laiyampareng, yattengi makkeda aja menre ko kono tu. Memaccuri Nabitta. Sehingga hari ini, menre ni, tapi isuro leppang. Jadi iyaro batue lettu iya essoewe, de nayase, de to nano, tapi de nataggessa ko tanae. Taggattu gangka iya essoewe. Sampai hari ini. Menre Nabitta dari langit pertama, mabbere selleng, siruntu'ni pangulutna sininna Nabi ero, istilahna ambo'na Nabi, Nabi Adam. Jadi itu pangonronna langi pammulangi Nabi Adam. Iyaro Nabi Adam newa siruntu Nabitta, maka de to panrita magi Nabitta na Nabi Adam duppaiwi. Na maka moega Nabi. Ega na 24 nabi dan rasul, mana ke Nabi Adam okoro? Maka de to panrita pahikmah. Iyaro Nabi Adam tau masara. Magai pole suruga ya dempara loko lino. Maka kanja onrona nano ipasengi ya, Pak. Iyanaro nasiarai Nabitta supaya digembirakan hatinya. Teddeng mana sussana siruntu Nabitta. Iya. Jaji ya kongka cama nancaji staf. Nancaji staf, lalo-lalo ki siaraiwi. Atau kepala dinas mancaji guru biasa. Atau bupati mancaji camat. Tau sogi kasiasi, tasiaraiwi. Tau masara tinna iyatu. Yo poko camat mancaji bupati aja mo tasiaraiwi. Iya. Menre mo itu. Iya. Makanya dalam tasawuf itu namanya tamanni. Iya, jadi penting usampaikan ya, maka dero Nabitta nasaba Nabi Adam. Tapi iyanatu Nabi Adam tau macca toba. Nasaba kan kesalahanna ko suruga nanre buah huldie, apa iballisi la tammammuka je pengaruhiwi. Napodakka na natea memang biasa Puang Allah Ta'ala yanre tu, tapi pole kasi runtu weddinni gare nanre tongang. Gitu. Iyanaro iballisi, makalasi apa Puang Allah Ta'ala nappenangkurang asenna. Yang kedua, toli engka topa bainena mabbici Siti Hawa nasa anreni. Itu kan. Jadi dua tu biasa solangi tauwe. Nomoro siddi pabbici, nomoro dua bainena. Itu tu bahaya. Pak, iya tu bainewe maderri masussa. Mia cairi codoi. Masussa. Iya nah, mabbici. Jadi perlu toki hati-hati tu idi pajaba'e, engka to tu tau makkotu, tuli mappenangkurang. Naseng pole siruntu Pak Bos. Ani gare cedde padahal de nengka. Iya, pole naseng siruntu bos e, ani gare cedde. Padahal pole ni mappoto si Bapak Bupati, nappa napitangi, naseng engkai sibaka ona, engka anu gare cedde ko tu. Iya tu, mega tau makko tu, tau kalasi-lasi. Itu perlu ki metika. Makanya perlunya tabayyun. Yang kedua, bainewe, aja na sininna bicaranna makkunrai tarima, angkalinga moi, tapi pakanjaki timbanna. Nah, iya. Gitu? Ini upoda memang ni. Apa iya ressolangi neneta? Iya ressolangi Nabi Adam. Nadani addempara loko lino kene tanne gara-gara iyaro. Bainena mi sibawa ibellisi mappenangkurang Puang Allah Ta'ala. Apa makkeda Nabi Adam, de nengka narapa itu akkalekku makkeda Puang Allah Ta'ala mappenangkurang. Maga kira-kira ko camat napa makkeda, makkedai Pak Bupati, tappa mapeddi ulun. De na mungkin napoda Pak Bupati makkeda makkotonga ga. De. Makko mati Nabi Adam, de na nakonfirmasi, nasai wedding tongenni ro. Iyana tu natassala. Itu pentingnya namanya tabayyun. Yang kedua, matterru ila yase, langit kedua. Niga onrongi langit kedua? Angka dua. Niga? Nabi Isa. Yang kedua, Nabi Yahya. Iya te dua e, Pak Bu, tau makalelleang maneng. Nabi Isa jaji de gambokna. Iya tosi Nabi Yahya, pajani macarepa indo'na natampu mopa. Makalelleang, makalelleangi. Apa iya tu Nabi Yahya kan anakna Nabi Zakaria. Nah, Nabi Zakaria itu kan menopause istrinya, pajani macarepa, pajani maddara bulang-pulangang, tapi dia bisa hamil. Makanya kak demi gaga anakna Nabi Zakaria yang painala Maryam. Anurena, natillau bolana, napiarai, anak makkunra-kunrai, anak dara-dara inalai, 9 taung umuru'na lebbi. Nalai Maryam, natillau bolana. Napiarai, nakkibuara kamara, iya ko nara bili. Iyaro kamara'na dega jendelana, pintu mi bang, tapi goncinna pintu e Nabi Zakaria makkatenniwi. Jadi nalai bayana iyaro nanae, naurung memang tomi. Doppa nasuro mitta mo ko nalacakangi kamara, nakkibuareng onrong massempajang, nappa naparikanto goncinna. Iyami natabbuka no kalau pattamangi anre. Yopu idi mappiara anak dara, yale gonci motoro. Yang pai Pak Jokka. Nah, yopo Nabi Zakaria piara anak dara de, de metona lengi goncing. Iyami nabukkai narekko me patama anre. Apa yang terjadi? Ko ya e narampe. Ko pakapala korang. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria ko ri lalenna onrong massempajanna Maryam do, wajada indaha rizqan. Tuli engka anre-anre naruntuk. Nappani makalelleang. Makkeda maje nengka anre-anre makkoa pole na de tania wettu akkoro padini makkeda maje nengka dorio na tania wettu dorio. Kenroi monro iyaro anrewe, okkui laleng kamara'na. Na Nabi Zakaria makkatenni goncingnge. Jadi mappikkiri, naseng pole kenro iya anrewe. Makanya itu dalam ayat makkutana, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Aga jawabannya Maryam? "Huwa min indillah." Iyanatu aga-aga langsung pole Puang Allah Ta'ala. Ina de namerapa akkalanna Nabi Zakaria. Makkunra-kunrai anak dara, tanniako nabi maneng ka mana yalekko anre langsung. De gaga iya tu. Itu de narapa akkalanna. Tapi makkedai, "Anna laki haza?" Makkedai, "Huwa min indillah." Makkedamani Maryam, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Yako Puang Allah Ta'ala melo malengi dalle atanna, de namalalui proses, takkajenna Nabi Zakaria. We, ettaku naiya dega wijakku e. Namillau daung matakka wasarro. Nanabika. Magiro de nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya makkunra-kunrai tania nabi. Na iya le bawa je anre we, berarti tania paddoangenna iya nanae makanja onronna. Iya onronna millau doang. Ya, iyanaro napodai kale, asuko ko tu. Salai iya tu kamara, naiya tamo ko tu millau doang. Itu nasaba nisseng naseng onronna tania. Jadi, hunalika da'a Zakaria rabbah. Laoni Nabi Zakaria ko ri lalenna mihrab e millau doang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Dalam ayat, mattangangngi tettong massempajang ri lalenna mihrabna. Aga nillau? Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. E Puang, talengnga wija-wija. Nasaba idi'mi wedding pottarimai paddoangekku. Aga naseng? Fanadathul malaikatu huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattengngang mopi massempajang Nabi Zakaria ku lalenna mihrab e, naturung malaika'e pole ri langi'e. Aga naseng malaika'e napodangi Nabi Zakaria, annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan minas sholihin." Coba gare. Iya na de niakkibbua idi he. Iyaro tau panritae engka to ko kamara'na onrong massempajang, tattutu, iyami natama ko memang sempajang. Iyana pura massui, iyanaro yaseng mihrab. Iyo puidi, ko de nako banrenna lamari, ko lona kadera. Ko de ko soppinna kulkas e. Ya ko engka to ko lari tama kamara, ko kamara, lari lo banreng. Degaga onrong mattette nonroi massompa. Padahal WC-na ta 20 juta nakkibuarengngi, 50 juta WC ye. Onrong jambang makanja, onrong massempajang degaga. Marejji memang itarima dongngi. Nasaba dega mattette. Tacoba gare ko kamara'ta takkibuae. De to namalong. Yang penting genna isi di sujadang. De nionroi mabbere jama, yonroi memang tomi berdua-duaan dengan Allah. Iya ku yonroi mabbere jama musalla senna. Tania musalla, okko meti kamara itaro. Nappa ni tattutu, de na to tama ko dega jenne. Tapi tama mi mangaji, tama massikkiri, tama massempajang, aja tabbicara lino ko ri lalenna. Tellu taummi tonroi iyatu tembus iyatu. Magi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, kongka anak santrinna melo rewe na dega nattampareng. Tama mi lao di okko gurutta, lai jellokang mi okko mihrab e, kada tama ko korona aku tiwana engka mulai sujadangnge mita. Iya ko nassillikang limanna nanakku wana sujadangnge engka dina runtu, na de nengka nataro di gurutta pole kenrero. Huwa min indillah. Itu kuncinya. Tapi aja takkibo akkoro nasaba dui mi tasappa. Tuli lo kamasi tengkangi, tengkangi makko. Asal made pagaga. De nakko. Itu kuncinya. Aga maknana. Iya ko engka aga-aga yakkibua, na degaga bicara lino naleppakang lino ko ri lalenna, yonroi tongeng mi tapakkoro makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka engka aga-aga napaturu Puang Allah Ta'ala di luar dari akal manusia. Tania laleng akkalengnge napake, tania. Makanya Nabi Isa lahir dari tanpa bapak, nasaba Maryam okoro. Yang kedua, Nabi Zakaria melahirkan bisa ada anaknya, padahal istrinya sudah menopause, itu juga karena dia berdoa di dalam mihrab. Nah, tapi engka mana mau kapang okko bola tadi? Hah? Insya Allah. Makanja tu Pak Bu narekko yelliangengngi kain kafan. Yelliangengngi kaci sikaju, iyaro yalani ponriawa. Kaya tu mihrab pe de nakedo. Jadi ponriawa iyaro ilebba memang ini ponriawa nappa itenre sudukna, nappa ipatadangi sujadai yase'na. Iyanaro sujadangnge wedding itolai untuk isessa ko macarepai. Tapi tappasengeng iya ko pole mate-mateta baja sangadie, tapodangngi anakta nala iyaro kain kafan iyaro nawalungengngi. De naburu watakkalena tauwe ko iyatu napake. Itu barakka. Namu iyatu kain kafanna de ciato tanae manre kono itu nonroi iyate massempajang. De itu nanu, Babu. Sebenarnya dalam masjid itu ada bukan masjid bahasa Arabnya, tapi disebut mihrab. Yaitu onronna imangnge, iyanatu yaseng mihrab. Iyanatu ampai imangnge sitongenna, de tu nasembarang. Cuma biasa tu masigi rioloe, iyatu tehele'na tujunna onrong sujadanna imangnge leo warnana. Biasa warna bolo, biasa warna coklat, iyatu tujunna sujadanna imangnge. Nasaba tau panrita makkibua masigi. Iyopo makkokkoe pada-pada mana warnana, apa insinyur makkibua masigi. Misalnya, wah, itu mihrab sebenarnya itu tidak boleh bergerak. De nakedo iyatu, makanya tu ampai magi iyatu sujadanna imangnge na dua susung. Yalengngi pallapi yawana, nappa yaleng sujada yase'na, biasa ambala yawana atau sujada ipompaki ni paggenna dua. Magai. Nasaba iyaro mihrabna Maryam dua anak tangga. Itu kaidahnya. Makanya sitongenna tu imangnge, Pak Bu, de nawedding tu mako kaidana, ko kaidah hakiki. Iya di imangnge aja to ko masigi massempajang sunna. Okkoki bolana nabitta, kega bolana nabitta, iya benreng. Jadi, iyako pole bolana Pu Imang, aja nalalo pintunna makmungnge nola, matterru illau benre, pole benre pi nappa tama. Akkibuaki onrong okko ri laleng, massempajang. Siddi alaki sujadang khusus. Pura pi kama pi tauwe nappa ki tama. Kalau sudah doa bersama, kembali lagi sholat di situ. Jadi sempajang sunna tako mana ro ilaleng tajama. Makkeda to panrita pattasawufu e. Iya ko engka imang, namo tellu taummi napannennungeng, de namati itu imang e ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakka. Yopu imangnge sesa, namo lalenna makkunrai nola tottama. Ega. Iya. Sebenarnya ke kuncinya cidi nih, Pak Bu. Makkeda tau panrita, ini dalam tarekat ini. Saya pernah pelajari itu. Makkeda iya ko engka imang, na lalenna makmunna nola, maderri tu tassakka bacana. Tapi iya ko engka imang, tania lalenna makmunna nola, dena tassakka bacana tu. Iya. Nasaba iya tu imangnge, tassakka tu bacana ko yase i makmunna. Na yase kehusuanna makmungnge na imangnge, tetta leppang alena. Na pada metu listiri e. Iya ko sisebua ballongnge naserani ratu na pembatase, seppa ko tuo iya tu ballongnge, makko matitu sitongenna imangnge. Iya ko engka monriaseki kehusuanna, leppa tu alena. Saba de nu leppa terru, icau ilamung istilahnya. Iyanatu nakkeda tau panrita, aja mole lalenna makmummu, lalo khusus ko iko. Jadi jalurmu de na tagganggu. Makanya imam-imam besar itu kita tidak pernah lihat lewat di belakang. Biasa kama itu tenang ketama. Yopu idi imatta sesa, tapi de to nako aku de to. Pak, mega rupanna na imam makkokkoe. Iya tu imangnge biasa, Pak, namo massulara ponco e mitau to. Dena mabela jokka tu. Ko imang yolli tongeng pitu mabbaca. Kalalo imang uruntu, Pak, mabbaca mabboko nanre. Dena memmanre koro bolana tau nabacae anunna. Kutane makkeda biasa makkeda magi tuang guruna de tanre koro na manessa anre yollirengngi naseng mitau ka na de kammana waja isakka na napalenna. Hati-hatian ni. Ande nengka to runtu idi imang lao mabbaca doang mabboko nanre. Manessa anre yollireng. Itu engka ka. Iya. Jadi itu kehati-hatiannya. Aku ya mappatika. Iya. Jadi makanya kan itu ya ampai Pak, dia memang mancaji imang. Dia mancaji imang. Saya ndak mau itu. Cia ulu, cia aje itu. Lebih rangi rewa lo boleh massempajang ya mancaji imang, ko nasoro mancaji imang. Iya. Berat. Dena magampang tu mancaji imang. Iya. Bahkan posisi itu aja takkeda imang, iya bang okkoi monrinna imang ya nomor tu yonroi. Pitu tau okko pak tau ipitte iya tu. Walaupun iya ronrongnge istimewa, wae makanja ladde tu ko monrinna imangnge. Magai tau masijai paressa matu ko suri monri tu ko monrinna imangnge. Iya, makanya tapi aja tacapa lo koro ko dega tappu. Tassakaka imangnge tuli makkedani, aga. Sambungi. Maraji. Itu jadi aja na sembarang. Iya. Ini tu nakata panrita, pitu tau imonrina imangnge makanja. Setelah itu ashabul yamin sebelah kanan. Napa ashabul shimal. Jadi itu sa pertama, utama pitu, nappa lao kanan, monri pi na lao kiri. Makutiha. Jadi sebelah kanannya imam. Makanya ko tamaki masigi na lao bammo pa sebelah kanan, lao kanan. Itu ashabul yamin itu. Iya. Imonri pi okko e. Tapi de to na cocok, yala standar iyaro, Pak, ko makkedaki memaneng imonri kanan, lo basi okko e. Atau sekalian ibawa imangnge lo koro sunna na to monri kanan maneng. Jadi masalah to. Makanya fadilah itu tidak pernah merubah hukum. Keistimewaan tetap istimewa. Iya, ko de tellu lolongang loni ko sebelah kiri. Kalau tidak bisa dapat saf pertama, ada di saf kedua. Pangka sahabatna Nabitta, de nengkana, de meto nengkana tettang saf pertama. We, takko engka mana nengka nalo dara'na naitai karomana mabbua, dega karoma mabbua lengnge. We, tapa mabbua karomana, we, rio paga. Monroni tuli mite-mite maccenneri karomana, de naseddingangngi tama wettue. Nasedding mani balla bilala, nasallabana. Abang karo kaloppo na yappunnai. Apa iya tu saddanna Bilal, engka riwayat makkeda 9 kilo nalaui. De napake mi. Tapi cocok memang, Pak. Na de agaga lawai saddanna. Padang pasir, maga je ko tokko bulue, gora namo koro siwalina bulue, nangkalinga to tau. Ya makkiro, iyanaro ko Bilal bang, itu maka 8 kilo itu. Nangkalinga saddana, tetti wae matanna, we, iya nadarakku tuli ucengari, buana karomae we, nasalaiyangnga, wae maperri-perri. Purai majjenne tamai, pennoni sappe. Okko meni nomoro 2 monro. Na nasappa ni te naka melo milai sisele dega melo, nakabbi ko riolona naseng. Eh, melo ko to massele onrong. Engka ro karoma, dara karomaku, degaga dara karoma mabbua sangadinna. Iya ko melo ko malengnga itu sa pertama, ala iyaro karomaku ro. Yang penting melo ko pasisele, sappe yalla ko tu iko lo monri. Aga naseng iyaro tapa tau mappahatto naseng, iyaro daramu depa ni appunnai, iyo pu iya manessani wappunnai. Aja na usoro. Terri, mau sedding. Terri, iyo pu kapang ko idi hais de. Iya lalo idi, lai gatta di sujadanna, lai yolo maju sujadanna, de na maju taunna. De na melo, lai soro sipada sapi melo igere, matuppu makkoe. Padahal de disuro mancaji imang, isuro mi maju. Loko sa pertama, tere jinna he. Tapi de to gaga, ko de to gaga. Aroanewe tomi je tu makkoro, iya di makkunrai, iya imonri satta. Sap paling belakang itu yang istimewa. Makanya ko massambung sap di makkunrai, sambung lai yoloki. Aja tassambung lao monri. Ya ko aroane massambung lao monri. Ya ko makkunrai massambung lai yolo. Iyolo jolo, na imonri jo naliseri, napa nasambung iyolona. Iya. Iya, tuh. Napa itu makkunrai, de tu nawedding pake parfum maserru. Makanya minyak wanginya wanita itu berbau, nampak tapi tidak berbau. Bangsana gincung. Kan de pita mi to, de nabbau. Iya, cilla pita mi de nabbau. Pada mitu perhiasanna makkunraie, potto makkali cubbu, rante makkali cubbu, anting-anting makkali cubbu. De tu gapita, iya makkukko to mana tu nattempele maneng saliweng, kanyuk, kanyuk, kanyuk. Iya, iya. Utamana wita tau tanru tedong. De tu kata tanru tedong okko e. Maega. Iya, iya. Terkenal de nawedding berlebih-lebihan tauwe. Namo ulawetta dilarang berlebih-lebihan dalam agama. Makkasolangi. Aga makkasolang nomoro siddi bisa melahirkan fitnah. Yang kedua, iyaro kasi tau kasi-asie masirini maddeppe. Minderni, naseng palabai jolo lala. Aga nasengi. Oh, kadi tempel ko, katonyok ko, katonyok ko, katoni banrena. Napagang kasi kunong. Tapi de to gaga ko di. Makkada apa je tu nasa, naiya mo melli, cocok ni, namo je idi melli, tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya, de nawedding. Nalarang agama itu berlebih-lebihan. Aja. Nappani aja mo tapasipulu ladde ulaweng, Pak. Iya ko mate, masa gi bani monri mi atu mala. Ki, gi mello de nabbaine lakkaitta ko mate. Tuoki lagi me mabbaine apalagi ko mate. Iya. Lo poda memang ni. Makko. Aja takkada napoji ka, napoji ka anyu. Degaga iya tu. Namo idi arone makko to. Makkada upoji lakkaikku, tapoji sani ko tuoi. Na de agaga tau mate keluargana melo pabbenni ko bolana tellumpenni. Paling assiwenni makkada lemmai nakabbongiki ko monro. Terri memang motu, tellungngasso patangngasso. Iya nagenna siuleng napenre'na ko Facebook e, "Satu bulan bapaknya telah meninggalkan." Iya. Tidak dirasa sudah satu bulan. Iya, terlalu cepat. Teppangka duda yawa makome nasa sabar ki se nasa makasi. Anyu. Ya. Iya. Tasadari. Seandainna tissengngi, maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate, degaga tau tajampang. Degaga. Seandainna tissengngi maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo, wija-wija murennuang buta ciwaliko, tauleangngi murennuang buta rapa. Iya. Kenroki melo lao, pasti semua ditempuh perjalanan kematian. Iya, makoti. Ina de na disadari tu manrasaki. Makanya makkadaka tapakanjaki. Iya makanja ko engka bola ko suruga nappaki lokko. Makkada tu Nabitta, "Man bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko meloki mappunnai hotel okko suruga, abbangun masigi ki. De nakkada Nabitta nigi-nigi tau bangun ciddi masigi, de. Yang penting engka masigi tabantu, insya Allah. Kabolata ko suruga. Namo de tassempajang. Iya. Namo de tassempajang, na tania to massempajang, iya janci bola ko suruga. Makkedami Nabitta nigi-nigi tau bangun masigi, lai bangungangi istana ko suri monri. Namo de tassempajang, yang penting massumbangi ko masigi, engka bolata, demi tatama. Iya, na makkedami Nabitta, bangungang de nakkeda tamai. Sempajangnge goncinna suruga. Passidakkae bola okko suruga. Makanya sitonra iyatu, aqimis shalah wa atuz zakah. Sitonra. Nasaba tamako nengka onrommu. Pak, mega to tu tau, Pak, rajin massumba, de nakenna sempajang. Engka bolana de natama. Tapi engka to tau rajin massempajang, de nakenna sumbang. Iya tu tama de nakenna onroi. Sabarani. Jadi makanya kan makkuami tu. Magi Nabitta sedekah subuh rutin, Jumat, kemudian Jumat berkah itu kan. Ya tu Jumat berkah ya, Pak. Aga jolo naseng itu Jumat berkah atau Jumat berkah atau berkah Jumat? Hah? Jumat berkah. Aga Jumat berkah na tekoe? Beppa. Tabalu'mo. Gratis. Masalah tu iya tu. Tau kasi-asi masumba, tau sogi manre. Nama-nama gare. Mestinya, Pak, Bu, tabalu'i, tapi aja na ellinna. Akkibuarengngi kotak amal, makkedaki bersedekahlah seikhlasnya. Nalai beppai misalna, mabbere di 1.000 atau 2.000. Iyaro die, iyana ripasipulung, yalliassi Jumat berkah nanti itambaiwi. Sehingga namo paja tai mabbere, engkana di tapake makkalola matteru. Apa iya Jumat berkah iya nappisau tai mappatama ko gratis ipaja toi. Tapi iya ko ipakkuiro, de napaja tattamba, bisa sampai 1.000 dalam 6 bulan, tattamba matteru. Jaji namo de na nabbere tauwe, engkana tapake makkalola karena ada penghasilannya dari Jumat berkah itu. Jadi aja ni Pak Guru, tai bang manre gratis, iya ja tu ittama suruga. Iya. Pak mega makoro, tau kasi-asi mappasipulung di, nappa majjuma berkah, weh, tau sogi manre. Pangottoi nopa iya lagi, awe. Kunru paga. Asa Jumat berkah, Jumat berkah, aga Jumat berkah. Jumat kalasi. Ini penting ya. Kemudian, engka runtuk ko kita, Bu. Iyaro Jumat berkah sitongenna itu bersedekah dengan dua unsur sedekah. Dena ciddi, dua unsur. Jadi bersedekah makanan sekaligus sedekah uang. Jadi makanya ko mappaketki, misalnya makkeda tasi kotak, ko nasi kotak, tatalengi ampello talisari mungkin 5.000 rupiah. Namo de na mega, namo pitung. Nappa purai majjuma tauwe, rewaki lao bolata, massempajang sunna hajja dua rakaat, nappaki millau doang, maka Nabitta doanya pasti mustajabah. Iya. Itu kuncinya. Jadi, engka tu doa-doa mustajabah itu. Makanya, tak usahakan. Jadi, ro nampai makkeda rajingi massidekka bawang. Ya, tiap passidekka, makanja ko sessu, ya, ko de tulle minggu-minggu, ya, ko de tulle minggu-minggu, ulang-ulang. Apa iya tu malaika, iya mini lao doa ko to massumbang. Makanya ko kesumbangan aja tacicengi. Makkeda sumbangan langsung sisa mi siuleng. Makkeda mestinya harian, ta 2.000 siesso, pasipulu ko cicak bana wa bereng. Ta setiap tanggal 1, 200.000. Aja rogiki. Magai apa iya tu malaika e, iya mini lao doa ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de ni lao doang. Makanya ko tanggal 1 tassumbang, millau doangi, napa napodang anggotana, istirahat ki, tanggal 1 pacini millau doang. Mate te istirahat. Makanya assossoki mabbere, iyanatu nangka aseng sadaka subuh. Makkada metto Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu amala mannennungengnge wa in qalla, namo cedde'ni. Tenna to eganna. Namo cedde. Yang penting mannennungengngi. Pokoknya ele, 2000 si ele, sedekah subuh. Kan makkeda Nabitta, siapa yang bersedekah di waktu subuh, ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae abalae, ko de nengka nalaiyolo abalae, tuli laiyolo ko passidekkae. Iyanatu nakkeda tadfa'ul bala, mattola abala. Biasa ki tu katulu-tulu nakenna musibah. Biasa engka tau katulu-tulu kecelakaan, biasa to engka tau katulu-tulu naleppoto, biasa to engka tau katulu-tulu lepeddiri. Sebenarnya itu kita sudah ditakdirkan kena musibah. Tapi engka amalan tapi gau, nassabari itu ditolak. Tapi iyaro musibah turun di langit, sudah turun di langit dunia. Mesti no, mesti lettu ko idi. Maka Allah akan sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dirasakan, tapi tidak menyakitkan. Itulah yang disebut dengan tadfa'ul bala. Natolak abalae. De nakkeda napateddeng abalae, natolak. Eko engka tau katulu-tulu mate, malampe sunge iya tu. Saba sitongenna nadapi mettoni tu wettunna. Cuma karena ada amalannya, maka ditambahkan umurnya. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo makkeda, "We, katulu-tulu ka mate, kada we maupa ko tu. Lampe sunge ko, bettuanna nadapi mettoni passukkamu iya tu." Tapi engka amala mupigau natambai Puang Allah Ta'ala. Makkitu. Iya tu pattola abalae, maka tu ega, Bu. Tausahakan. Tapi mega to tu lalenna na to madosa, maega. Pada ko loki mappengajian makkoe na bagi nasi kotak tau e. Mabbeppa kotak na yala dua. Nakenna laleng iya tu. Engka to tu macca, de nalai dua. Ciddi mi nala tapi napalembai isa'na iyaro siddi. Nawisseng lasanna. Iya. Iya. De nawedding, Bu. Loki bottingnge makkoto. Aja tale agaganna te ko dega, ndak boleh. Iyaro beppae kecuali nalengi tau aja lalo. Aja nedi malangi aleta. Iyanatu ko nanre wija-wijai cia madeceng, cia madeceng. Nasaba anu masalah, nan mapettang tu, iya ko anu haram tama, tetap mapettang apa anu macarepa. Iya, dega, de nulle mapaccingi, iyanatu namake ganana cai podang ada. Nasamaja anakku nabettala, ada tawarung-warungang acedde. De metto, kompresor lagi warungang, de namainga ko, ko makkoi. De, nanu mapettang pole lalengi, de metto ga apa. Makanya jagaiwi makan makanan haram. Tajagai ladai. Iyana makanja muanrena pasti mattuju. Lakkai manre anu masalah tette, napaccio maneng, masussa. Baine makkoto toli lao mappangaja, mappangaja pede makaddomi. Magai, makkuiro. Iya, maderri nala ta dua kota. Iya. Lebih meko pallempurengi daripada masalah materru. Iyo, pokokna lemme mangi tau e namo 10 de to namarigaga. Makkiro. Iya. Pa engka je tu dosa iya nakkeda tau e takkalamoi. Lao salah iya tu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya tasadari Pak Bu. Idi tau koe maupaki, maggalung maupaki. Ada air ledeng. Namo de nabosi to mangka to ya dennuang. Maga pa tau de gaga. Iya. Tapi iya tu asewe makanja tu sakka napa makanja. Nyana de na makanja sakka na tu masalah. Iya. Apa iyana de nanre sakka de na makanja sakka itu mega tu makkasolang. Namo tu balawoe makkasolang to. Passinga sakka iya tu. Tapi iya ko tawajai sakka na de na mungkin. Iyana warampara mapaccing sakka na de nasolangiki. Makkotiha. Apa iyaro sakka e makkedani passui sakka na namapaccing, berarti iyaro sakka e carepa. Coba nama-namai. Keluarkan zakatnya supaya hartamu bersih. Iya ko engka gaga ilegga na mapaccing monro, berarti carepana mi rilegga. Iyanatu ampai iya ko engka bola nanre api, engka carepana tu. Tania roppo, tania engka carepana, paccingiwi. Iya, jadi ko ciaki nakenna musibah makoro, paccingiwi. Bersihkan itu. Ulawengnge paccingi, passu manengngi sekka'na nappa yanre gagae. Asema ko to, namo pekko bateta paccingi werre'e bissa ka-10, narekko de'ni lega sekka'na tette'i macarepa. Nah, hati-hati tokki idi tau mattarimae sekka. De kamma to berhak tarima sekka, talo mala sekka. Carepa tu tanre. Iya. Pak sideppe tu sekka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Iya. Jadi usahakan, de toje tu namega, Pak, Bu, 2,5%. Maka gampang reke tu passui bersihna. Bersih baru keluarkan 2,5. Dena siaga. Nappa ni komeki missengi warang paratta tattamba. Cidimi kuncinna, sekka, iya ku iya taungnge maka majasakka ki 500 sebbu, iya ko tau pe masih di juta berarti 100% warang paratta tattamba. Ka iya ko pasidekka den rulle misseng. Makanya ko meki missengi, saya dapat informasi itu, Pak Yusuf Kalla itu tidak pernah menghitung rezekinya secara ini. Sekka nami banakku tenang, siaga sekka, seko, oh berarti seko warang parakku. Selesai. Aja nana iyaro mega tahitung, iya manna ro 2,5. Kan manessa, siaga sekkana. Makkedai, sekkana 250 sebbu, berarti 10 juta. Kan manessa. Berarti mapaccing iya warang paraku 10 juta. Jadi ko meki missengi warang parata tattamba sekka ini tu. Nama dari apa je tu makuttu masuk sekka ko makkunrai na perikantong. Apalagi ku iya magalae macce ode. Enggak. Iya, jadi upasangi. Tapi memang makkunrai itu perhiasanna lino, belo-belona memang to lino. De memang to na matennang atinna iya tu, ko de na mabello. Iya, iya toro tabiatna makkunrai. Iya. Namo tu jilbabna takkatellu tomi napake natolai. Iya, de ga. Apa depa na baju-baju na madosa. Mappai mi pake baju nasa makkeda matu te tulia mana napake, padahal de na kena kada tau ya, alena mi makkeda. Iya, idi aroane de na kan diurusu iya tu makkedana te, makkedana ke de na kan diurusu. Makkunrai itu mi tu de ga. Onro tona sininna modele na bobong yang kemana, mappamulai rampa-rampa e. Matten tare pole menre, maddingki-dingki kemana. Engka to tu biasa maggoro ilaleng pole laleng limanna massu. Kemana ya roane ya motu jasa na toli napake. Arua to de na tolaiwi ya makkunrai ya de na mejaji. Makanya upasangi katu riwayat rampe makkeda ya kongka pakeang 40 essona de dipake, kelak minta pertanggungjawaban di hari kemudian. Iya. Iya. 40 essona. Itu gaga waju juta 40 essona de tapake. Iya. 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 Pak Dega, magalak ngetti massaragang. Di, bedana marigaga, Bu. Poda memang idi bapak-bapak e. Engka tulasanna makkunrai e. Namo tale di balanca genna, pakkamajana sikolana anakna genna, tale pakellia sosso tu genna, tapi degaga di kes nakatenni, de natennang atinna. Makkotiha. Jaji namo genna maneng itu meloe na balanca na degaga di kes nakatenni, de natennang atinna. Namo degaga melelli, yang penting kadi nakatenni, tenna pappeneddinna. Jadi tu makkunrai mesti memang to makkatenni saldo. Iya, makkotiha. Namo degaga menelli, maka lagi memolli kada de to je gaga. Yang penting kadi wakkatenni. Iya nangka na di tappa tennang atinna. Namo dega menelli ko dega dina tuli masussa. Makkotiha. Iya, iya to tulasanna makkunrai. Mesti napahang aroanewe iyaro. Iya. Nappa dikongka dalle ta, tapagessaiwi makkunrai. Namo nakkatennimi, insya Allah mabbarakkani. Okkotiha tu. Iya nangka aroane tuli nasubbu tassesa dina. Engka dina runtu na, nalai sesa na perikantong inappa nalebba inena. Cappu bawang matu iyatu na perikantong desseng kedaga nelli. Nasaba dega barakka. Jadi talemmetti baineta nakatenniwi. Tapodangngi makkeda, "Manupi de willau sesa." Pabbiring. Kuiro. Makanja aja takkeda iyalai sesa, aleni sesa, cappu bawang matu iyatu. Makanya di aroanewe ko magampang, Pak. Iya ko maladda matanre pappujitta lokko baineta. Kasih sayang sangat tinggi, magampang tu malomo tu dalle pole. Agi-agi ijama mattuju tu. Tapi jangan coba-coba menyeleweng. Nasaba magai, paddoangenna tu makkunraie akkatellui lebih cepat dibanding doanya suami. Iya. Makanya kongka gaga irencanakan, tapoda memang ibeneta, nalena millau doang. Depa nappala limanna makkunrai itu natajeng memang malaika e paddoangenna. Iyanatu ampai makkunrai, makanja ko lo mita ase. Iya. Tasuroi lao macenne-cenneri galungnge. Iya. Millau doangengngi. Pak yase itu paddoangenna. Mega apa makkunrai mattajeng ase ni. Iya. Iya. Suroi lao mita galungnge makkeda magaga sang galunna bapakna macenne-cenneri. Lao doang bacangi salawat. Itarima tu doanna. Iya. Ite gare, taitani gare tau yasengnge tau hebat okko Indonesia, niga? Soeharto, tasa hebat to, tapi kega wettu na jatuh ketika Ibu Tien wafat. Tidak bisa melanjutkan perjuangan. Yang kedua Habibie, orang hebat. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa ketika Ibu Ainun wafat? Kau patuo makkokko SBY, kedua manci presiden. Tapi kapan dia tidak bisa menentu kebijakannya di politik ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya? Pemimpin hebat itu lihat siapa yang mendampingi. Karena doanya itu sangat lembut sampai tembus ke langit ketujuh. Iya. Makanya ko engka susah engka gatta, suroi makkunrai millau doang. Tembus itu. Ada tiga wanita itu hebat. Yang pertama ibumu, karena semua pintu langit dibuka ketika dia berdoa. Yang kedua istrimu, karena dia lebih cepat doanya dibanding dengan doamu. Kemudian yang ketiga anak perempuanmu, karena dia bisa engkau terselamatkan dari api neraka. Tiga wanita hebat itu. Makanya ko engka gaga tajama panakia berhasil, suroi beneta millau doang. Iya ko pura millau doang na demopa natarima, suro si millau doang. Iya ko katellu ni tasuro na demopa, abbaini pemeng. Masalah paddoangeng itu. Yes. Iya. Iya. Oh, ini sudah 1 jam ini. Makanya saya wasiatkan itu penting, Bu. Tapi upasangi sempajangnge aja lalo tasalaini. Sholat fardu mutlak, iya sempajang sunnae engka pengaruhna tu. Iya ko duha tajama, Bu, paggenne'i patanrakang. Layase, aja na dua mi, apa iya ko dua mi tu pabbura uttu mi. Iya ko appa itu naseng Nabitta, de nakasia-sia tu tena mate. Anak-anaknya juga akan diberikan jaminan. Iya ko ennengngi kan melalui masuk surga melalui babu duha. Iya tosi tu sempajang tahajud e nakka derajat. Iya ko sempajang wittiri e supaya masuk dalam kekasih Allah. Jadi de tu gaga tau mawittiri de nancaji walli. Makanya natu nakkeda Nabitta aja lalo de mawittiri namo mani sirakang. Jadi iya ko iya apa, Bu, ya tapura massempajang issa, sempajang sunna ni patanraka sempajang sunna monri na issa, langsung ni mawittiri tellung rakang. Iya matu ko meki moto mattahajju aja na tawittiri karena de nawedding akkadua te mawittiri siwenni. Iya. De to tu gaga tau katulu-tulu majako mawittiri, de gaga. Ye ko pura mawittiri te, na de tu nanippi maja. Ya ko engka nippitta ko puraki mawittiri, pasti isyarat itu tasappai. Ada maknanya itu. Itu ampai makkeda wittiri memang. Iya ko terlambaki makkeda massalawa ni te ko masigi e subuh, de na marigaga mawittiri ki, nasaba wedding mopa sirakanna tala. Aja na tapaggenna i tellu, nasaba terlambat. Pa itu wittiri sirakangnge, ri wittiri terlambat mi. Ko ijamai tellu, de na gawettu, de na nakenna sirakanna. Kadaki usolli sunnata wittir rakaatan lillahi ta'ala. Aja takkeda rakaataini, kadaki rakaatan. Wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang. Iya ko de tissa mabbasa ara e, bicara ogi ni, wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabeko mopi akkeda bami, wittiri po ciddimi, Allahu Akbar. Makunru to. Ko de mopa tissangi iyaro. Itu witir. Nah, kan semakin ro sempajang sunna. Iya tu konna passidekka, tolak bala. Makitu. Tapi saya tadi berterima kasih langsung ke Bapak Sekcam atas wakafnya. Sebenarnya ini juga, Bu, sebenarnya adalah launching untuk penggalangan dana. Kita mau bangun Istana Tahfizul Quran, Istana Ahlul Quran. Itu sekaligus nanti akan menjadi perguruan tinggi Nahdlatul Ulama di Kabupaten Sidrap. Jadi penggalangan dana, engka kupon, idi mani liseri. Siaga meta lisereng, tapi 23 uleng. Engka koro 20 sebbu, engka 30 sebbu, engka 50 sebbu, engka 70 sebbu, engka 100 sebbu. Iya, jadi itu untuk selama 23 bulan tapancaji sedekah jariah. Karena itu akan di situ untuk nanti menjadi pengkajian Al-Quran dan hadis. Sebenarnya sudah dibangun, nappa itian menre, tapi kita tidak pakai dana pemerintah. kemarin Ama Salihin Halim yang sempat memberikan bantuan dari aspirasinya. Jadi itu kuncinya, makanya kegiatan ini sebenarnya adalah juga penggalangan dana. Idi mani matu, ko meni WC lo taro kuponna. Kamu matu nomor HP ta, kalau kita tulis nomor HP kemudian berapa jumlahnya, siaga jumlahna meta wakaf-wakaf siuleng, itu berlanjut hanya sampai 2 tahun, de' kena 2 tahun, kurang 1 bulan cukup 2 tahun. Jadi itu ta 20 sebbu, 20 sebbu, 20 sebbu siuleng, 1 bulan 20.000. Istilahnya sesuai kemampuan ta, tetap juga bersedekah di sekitar sini. Cuma saya anukan ini untuk pembangunan itu. Jadi makanya saya bilang untuk kegiatan dakwah, saya akan turun ke masyarakat untuk itu. Jadi terima kasih untuk Pak Sekcam sudah memberikan bantuan untuk pembangunan ini. Saya kira iya no pangolongan Bapak Ibu sekalian. Iya ko degaga cara mako tule mala mappamula pammulana lettu cappa'na, iya tona ciddi tala. Iya ko meki mancaji suruga magampang. Meki ke mancaji suruga. De tanteri tama suruga. Makkeda Nabitta pada ko lai mappasa na de nasso pasa. Bisa kilo pasa de nasso pasa. Namo meki lari. De natalleppo messangi kasoro lariki. Iya, iya rakka Nabitta engka tau tama suruga yadkhulunal jannata salam. Pokokna masagena lalengnge nola de nanteri. Tellu minasa Nabitta. Nomoro siddi wala idece tau mappejae lokko riko. Iya ko engka tau masekke abessako. Iya, ko engka tau paujako illau dongangi salama. Iya ko engka tau pitennako illau dongangi salama. Iya. Makkotiro, iyo pui di ko engka tau masekke to makanya to siakka perrenga perrenna cau. Diselle moto aja la yolo, iya aja. Aja. Iya ko makanja itaina to makanja, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke ite, maja ite na to makanja, makkibua decengi asenna. Iyanatu nauddani Puang Allah Ta'ala. Iyatonatu, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Napoji Puang Allah Ta'ala orang yang berbuat ihsan. Kemudian yang kedua, otoki makasiwiang ri wettu mammana maneng tinrona tau, sempajang tahajud, nabuddung rakang. Sujukki ri olona Puang Allah Ta'ala millau barakka, insyaallah. Alo muangeng atuo-tuongeng tillau okko, karena di saat itu turun rahmat Allah, para malaikat turun. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodangi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppe. Iya ko tulle, insyaallah de tanteri tama suruga. Tulle mo. Sesudah duhur itu sebenarnya disunnahkan tidur. Jadi, iyatu watakkalewe nasuroki Nabitta istirahatkan. Makanya itu tidur sampai asar. Jadi, pura piassara tu nayattengi matinro, makruh hukumnya. Sampai masuk waktu isya. Nasaba di situ banyak penyakit, termasuk rihil ahmar, angin merah. Iyanatu nasabari biasa tena kena stroke ringan. Itu adalah rihil ahmar. Jadi, makanya iya ko idi pejabat, okko miro wettu istirahat, maka sebelum tidur baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari." Supaya tidak kena penyakit itu. Apa lagi, Bu? "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbar." Itu tiga penyakit itu. Yang pertama adalah mimisan. Itu biasa masengo. Yang kedua adalah stroke. Yang ketiga adalah kanker, penyakit kanker. Gumpalan darah. Makanya kita minta kepada Allah supaya tidak terkena itu. Sebab iyaro lasae makkeda Nabitta, mega matu ummakku tu nakenna. Iya. Jadi makanya dibaca doa itu supaya tidak kena penyakit itu. Iya. Jadi maponco ni, "Allahumma inni a'udzubika," e Puang millau alinrongeng lokko ridi pole minar rihil ahmari, dari angin merah, wad damil aswadi, dan dari darah hitam, wad da'il akbari, dan dari penyakit besar. Iro padongenna. Tapala ni di? Makunru-kunru tongeng tu seddi ko de napala. Sininna tama-tama Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir, iyaro sitongenna meraja e, Pak Bu, setiap paccarama hampir semua itu nabahas tentang sempajang. Padahal sitongenna, iyako icukuki aya'e, tania sempajang tujuanna Nabitta mammeraja. Tania. Nasaba makkedami aya'e, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Itu perjalanan Isra. "Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Iyanaro mannessa. "Linuriyahu min ayatina." Untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi, iyako to makkeda, aga tujuanna merajae? "Linuriyahu min ayatina." Kan makkeda itu kan tujuannya. "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Cuma magi nasempajang bicara, nasaba itu yang oleh-oleh. Iyaro napoleang Nabitta. Padahal Nabitta yolli untuk ipitang araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Tapi aga nabawa rewe? Sempajang. Makko memang tiwita. Iyako engka tau lao umrah, de nakkeda tu tauwe, aga muita koro, aga mupigau, makkedani, aga napoleang. Coba, itu? Iyako engka tau pole umrah, aga napoleang, cere, sujadang, wae samsam, cilla, gincung. Iyamitu. De tu nangka nakkutana te, aga mupigau okoro kenro konge lao massiara, aga muita, akenro. De nakkutana te, iyamitu nakkeda aga nabawa. Pole Juppandang tauwe aga oleh-olehna, pole Malaysia aga Milo. Jadi semua yang ditanyakan adalah oleh-oleh. Padahal tujuan Isra Mi'raj bukan itu. Hanya linuriyahu min ayatina. Nasaba iyaro Nabitta nakennai musibah sitodong-todong. Mate bainena, makanya disebut Amul Huzun, tahun duka cita. Nasaba benena kaminang napuji ladda ero, maladda napuji benena. Makkeda Nabitta, iyana dena masengara Khadijah, dena gaga makkunrai masengarang. Padahal siaga umuru'na Khadijah nipubene ko Nabitta? 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na Nabitta nabbaine? 25 taung. Kallolo campengnga siruntu janda. Akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya meninggal, ada anaknya satu namanya Hindun. Suami keduanya juga meninggal, ada juga anaknya namanya Hindun. Makanya itu na, tapi dua ciddi makkunrai ciddi aroane. Satu pendek umurnya, satu panjang. Tapi ero siddi ahli sejarah. Makanya kalau ahli sejarah itu anaknya Khadijah yang dikenal dengan ahli sejarah itu. Namanya Hindun. Pura piero nappa ipubene ko Nabitta. Jaji 40 taung umuru'na. Maga ko engka makkunrai akkadua mallakkai, na 40 taung umuru'na, siruntu kallolo 25 taung umuru'na. Tapi aga nasa Nabitta, iyana de nisenga Khadijah, de nagaga makkunrai masengarang. Jadi iyatu makkunraie tannia lolona na masengarang. Aganna pale, iya memang toko makanja i batena bobo i lakkainna, namo mato masengarang to. Pada memang ni. Aja takkada malolo mokka, namo malolo nasalai tokki. Iyana masalah. Iya. Iya. Kita pakanjaki ya. Tania to tu cantik na makkunrai naisenga, tania. Tania to lolo na makkunrai naisenga. Aga pale? Pattumalinna lao ri lakkainna. We, kanja pametto patu tau makkunrai Khadijah. Wettunna ipubaine okko Nabitta aga naseng, "Iya na atammu he. Sininna waramparakku appunnaiwi." Pas bahkan, oh, dia kan orang kaya. "Sininna waramparangnge wappunnai, idi mana tu punna. Tapakei untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko mate ka matu, na dena gaga wedding tapake untuk maddakwah, dena marigaga tala kain kafanku tapake untuk maddakwah." Itu wanita hebat. Yo pui di baineta, ke ATM ini makkatenniwi. Ke sertifikat ini makkatenniwi. Gaga. Itu jadi makanya itu Nabi itu nasenga betul itu. Makanya dia itu nengka napammaruiwi Khadijah. Iya tomana tu nabbaine Nabitta lebih dari satu ketika Khadijah wafat. Mabbaine ni de memettona gaga passellena pada-pada. De nagaga. Iya. Jadi, iya ko masengareng itu makkunrai, de nannawa-nawa sala lakkai. Iyo, pomi ko tuli makkapala mi. Elo manre lakkainna nas kami tu nanre terus kare kami tu pakada kono ko mencake pale ko muare adeng. Bana mala tello ko kami. Napala mana mingka tu nasang koro manu male ndo ko boleh murami matu pene ya waja. Nengka baine makko tu alirangi lao to dan apa to lo yase tajeng. Iya, jadi penting sampaikan. Kemudian juga pamannya meninggal. Ekonominya diboikot. Jadi masussa kehidupanna Nabitta pada waktu itu. Maka dipanggillah Rasulullah. Lawi maddakwah ko Taif, ilellungi pasapisenna gubernur. Aga asenna, amurena. Engka makkeda sappo kaduanna amurena, gubernur koro makkeda de, natulungnga ro matu, apa sijikumo, lettu iyo koro de naiwewai. Makkeda, aga memang pigau, naseng meka maddakwah, makkeda maka memang muaddakwah, naseng, enakka ka Puang Allah Ta'ala mancaji nabi, naseng, salakka itu, tania bangsa namu. Itu kere. Itu, ide itu diterima, bahkan dilempari. Tantangannya dakwana Nabitta. Setelah itu kemudian dipanggil. Nabitta itu kere ayat. Makkedai, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram." Polokkui Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta cappa'nami iyaro Aqsa ro, nasaba okkoi Makkah ibawa lao Madinah. Okkoi Madinah nappa ibawa lao Gunung Sinai, Bukit Tursina. Okkoi Bukit Tursina nappa ibawa lao ko Baitul Lahmi. Nanti di Baitul Lahmi nappa ibawa tama ko Masjidil Aqsa. Jadi iyatu Nabitta ipameraja, Bu, leko-leko. Gitu. De nallempu lalenna. De nallempu makkeda dari Masjidil Haram langsung ke Masjidil Aqsa, de. Pole jolo ko Masjidil Haram, nappa ibawa lokko Madinah. Naisuro massempajang dua rakang ko malaikat Jibril, makkedai Nabitta, "Onrong aga Jibril e?" Makkedai, "Okko ko matu malaikat dapureng." Ini adalah Madinah. Jadi nisseng memang itu Nabitta, makkeda okko ka matu lette. Selesai itu, pura massempajang, makkeda Jibril to matterruna. Kenri lao, laibawai lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Isuro massempajang. Selesai massempajang Nabitta, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkeda malaikat Jibril, "Okkoni Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Wa kallamallahu Musa taklima." Setelah itu dibawa ke Baitul Lahmi, justru naliwangi Masjidil Aqsa, itu sebelah selatan. Ilotanna Masjidil Aqsa. Lettu yokko masjid aga asenna? Baitul Lahmi, isuro massempajang Nabitta. Selesai massempajang dua rakang, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkeda malaikat Jibril, "Ini adalah Baitul Lahmi, onronna Nabi Isa jaji." Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan. Setelah itu, nappai patama ko Masjidil Aqsa. Okkoni tu nancaji imang Nabitta. Alena pimpingi sempajangnge, Nabi Rasulullah yang menjadi imam, niga makmunna? Seluruh nabi dan rasul diturunkan oleh Allah untuk menjadi makmum. Jadi maga tasedding ko engka imang na tau mate maneng makmunna. Nabi Adam mate, Nabi Musa mate, ya kan? Iya de namate koro kan Nabi Isa. Jadi iya tu yasengnge Isra, perjalanan malam, iya ko makkedai Mi'raj, tangga untuk naik. Naiya Nabi ipallalengnge, eppa Nabi ipallaleng. Salah satunya adalah Nabiullah Musa alaihissalam ketika dia ke negeri Madian. Belana iyaro kampongnge maneng kada cinampe minallalengi nadapi, ipaponcoki. Naleppi i lino nassabari namaponco nola. Iyanaro yaseng Isra. Iya tosi Mi'raj e, engka Nabi laipa Mi'raj, tapi tidak Isra. Ipenre tosi ko langie, de tosi nalaleng, niga? Nabi Isa. Langsung diangkat ke langit kedua. Jadi dia Mi'raj tapi tidak Isra. Iyopo Nabitta nala duai. Selain Isra, dia juga Mi'raj. Iyanatu wettunna Nabitta melo menre, nengka batu naccekkengi, nappa menre, maccutu iyaro batue. Iyanaro batu laiyampareng, yattengi makkeda aja menre ko kono tu. Memaccuri Nabitta. Sehingga hari ini, menre ni Tapi isuro leppang. Jadi iyaro batu lettu iya essoewe, de na yase, de to nano. Tapi de na taggessa ko tanae. Taggattu gangka iya essoewe. Sampai hari ini. Menre Nabitta dari langit pertama, mabbere selleng, siruntu'ni pangulunna sininna Nabi ero, istilahna ambo'na Nabi, Nabi Adam. Jadi, iyatu pangonronna langi pammulangnge Nabi Adam. Iyaro Nabi Adam newa siruntu Nabitta, maka de to panrita magi Nabitta na Nabi Adam duppaiwi. Na maka moega Nabi. Ega 20 tu pa Nabi dan Rasul, mana ke Nabi Adam okoro? Maka de to panrita pahikmae. Iyaro Nabi Adam tau masara. Magai pole suruga ya dempara loko lino. Maka kanja onrona nano ipasengi ya, Pak. Iyanaro nasiarai Nabitta supaya digembirakan hatinya. Teddeng mana sussana siruntu Nabitta. Iya. Jaji ya kongka cama nancaji staf. Nancaji staf, lao laloki siaraiwi. Atau kepala dinas mancaji guru biasa. Atau bupati mancaji camat. Tau sogi kasiasi, tasiaraiwi. Tau masara tinna iyatu. Yo poko camat mancaji bupati aja mo tasiaraiwi. Iya. Menre mu itu. Iya. Makanya dalam tasawuf itu namanya tamanni. Iya, jadi penting usampaikan ya, maka dero Nabitta nasaba Nabi Adam. Tapi iyanatu Nabi Adam tau macca toba. Nasaba kan kesalahanna ko suruga nanre buah huldie, apa iballisi la tammammuka je pengaruhiwi. Napodakka na natea memang biasa Puang Allah Taala yanre tu, tapi pole kasi runtu weddinni gare nanre tongeng. Gitu. Iyanaro iballisi, makalasi apa Puang Allah Taala nappenangkurang asenna. Yang kedua, toli engka topa bainena mabbici Siti Hawa nasa anreni. Itu kan. Jadi dua tu biasa solangi tauwe. Nomoro siddi pabbici, nomoro dua bainena. Itu tu bahaya. Pak, iya tu bainewe maderri masussa. Mie cairi codoi. Itu masussa. Iya nah, mabbici. Jadi perlu toki hati-hati tu idi pajaba'e, engka to tu tau makotu, tuli mappenangkurang. Nasepole siruntu Pak Bos. Ani gare cedde padahal nengka. Iya, pole nasa siruntu bos e, ani gare cedde. Padahal pole ni mappoto si Bapak Bupati, napa napitangi, nasengkai si baka ona, engka anu gare cedde ko tu. Iya tu, mega tau makotu, tau kalasi-lasi. Itu perlu ki matika. Makanya perlunya tabayyun. Yang kedua bainewe, aja na sininna bicaranna makkunrai tarima, angkalinga moi, tapi pakanjaki timbanna. Nah, iya. Gitu? Ini upoda memang ni. Apa iya ressolangi neneta? Iya ressolangi Nabi Adam. Nadani ya dempara loko lino kene tanne gara-gara iyaro. Bainena mi sibawa iballisi mappenangkurang Puang Allah Taala. Apa makkeda Nabi Adam, de nengka na rapa itu akkalekku makkeda Puang Allah Taala mappenangkurang. Maga kira-kira ko camat napa makkeda, makkedai Pak Bupati, tappa mapeddi ulun. De na mungkin napoda Pak Bupati makkeda makkotonga ga. De. Makko mati Nabi Adam, de na konfirmasi nasai wedding tongenni ro. Iyanatu natassala. Itu pentingnya namanya tabayyun. Yang kedua, matterru ila yase langit kedua. Niga onrongi langit kedua? Angka dua. Niga? Nabi Isa. Yang kedua Nabi Yahya. Iya te dua e Pak Bu tau makalelleang maneng. Nabi Isa jaji de gambo'na. Iya tosi Nabi Yahya, pajani macarepa indo'na natampu mopa. Makalelleang, makalelleangi. Apa iya tu Nabi Yahya kan anakna Nabi Zakaria. Nah, Nabi Zakaria itu kan menopause istrinya, pajani macarepa, pajani maddara bulang-pulangang, tapi dia bisa hamil. Makanya kak demi gaga anakna Nabi Zakaria yang painala Maryam. Anurena, natillau bolana, napiarai, anak makkunra-kunrai, anak dara-dara inalai, asera taung umuru'na lebbi. Nalai Maryam, natillau bolana. Napiarai, nakkibuara kamara, iya ko nara bili. Iyaro kamara'na dega jendelana, pintu mi bang, tapi goncinna pintu Nabi Zakaria makkatenniwi. Jadi nalai bayana iyaro nanae, naurung memattomi. De metto napalabai massu, pa nasuro mi tamo, ko nalacakangi kamara, nakkibuara onrong massempajang, nappa naparikanto goncinna. Iya mina tabbuka no kalau pattamangi anre. Yo pu idi mappiara anak dara, yale gonci motoro. Yang pai Pak Jokka. Nah, yo pu Nabi Zakaria piara anak dara de, de metto nalengi gonci. Iya mina bukka ina rekko me patama anre. Apa yang terjadi? Pokok ya narampe. Ko pakapala Quran. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria ko ri lalenna onrong massempajanna Maryam do, wajada indaha rizqan. Tuli engka anre-anre naruntuk. Nappani makalelleang. Makkeda maje nengka anre-anre makkoa pole na de tania wettu akkoro padini makkeda maje nengka dorio na tania wettu dorio. Kenroi monro iyaro anrewe, okkui laleng kamara'na. Na Nabi Zakaria makkatenni goncingnge. Jadi mappikkiri, naseng pole kenroi anrewe. Makanya itu dalam ayat makkutana, "Anna laki haza?" Pole kenroi iye. Aga jawabannya Maryam? "Huwa min indillah." Iyanatu aga-aga langsung pole Puang Allah Ta'ala. Ina de namerapa akkalanna Nabi Zakaria. Makkunra-kunrai anak dara tania ko nabi maneng ka mana yalekko anre langsung. De gaga iya tu. Itu de narapa akkalanna. Tapi makkeda, "Anna laki haza?" Makkeda, "Huwa min indillah." Makkeda mani Maryam, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Yakko Puang Allah Ta'ala melo malengi dalle atanna, de namalalui proses, takkajenna Nabi Zakaria. We, ettaku naiya dega wijakku e. Namillau daung matakka wasarro. Nanabi ka, magi ro de nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya makkunra-kunrai tania nabi. Na iya le bawa je anre we, berarti tania paddoangenna iya nanae makanja onronna. Iya onronna millau doang. Ya, iyanaro napodai kale, asuko ko tu. Sala iya tu kamara, naiya tamo ko tu millau doang. Itu nasaba nisseng naseng onronna tania. Jadi, hunalika da'a Zakaria rabbah. Laoni Nabi Zakaria ko ri lalenna mihrab e millau doang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Dalam ayat, mattangangngi tettong massempajang ri lalenna mihrabna. Aga nillau, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." E Puang, talengnga wija-wija. Nasaba idi mi wedding pottarimai paddoangekku. Aga naseng? Fanadatshul malaikatu huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattengnga mopi massempajang Nabi Zakaria ku lalenna mihrab e, naturung malaika e pole ri langi e. Aga naseng malaika e napodangi Nabi Zakaria, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas solihin." Coba gare. Iya na deni yakkibbua idi he. Iyaro tau panrita e, engka tu ko kamara'na onrong massempajang, tattutu, iya mi natama, ko me massempajang. Iyana pura massui, iyanaro yaseng mihrab. Iya upuidi, ko de nako banrenna lamari, ko lona kadera. Ko de, ko soppinna gulu kasse. Ya ko engka tokoro lari tama kamara, ko kamara, lari lo banre. Degaga onrong mattette nonroi massompa. Padahal WC-na ta 20 juta la pakka nakkiborengi, 50 juta WC ye. Onrong jambang makanja, onrong massempajang degaga. Marejji memang itarima dongngi. Nasaba dega mattette. Tacoba gare ko kamara'ta takkibuai. De tu namalong. Yang penting genna isi di sujadang. De ni onroi mabbere jama, yonroi memettomi berdua-duaan dengan Allah. Iya ku yonroi mabbere jama musalla senna. Tania musalla, pokok meti kamara itaro. Nappa ni tattutu, de na to tama ko dega jenne. Tapi tama mi mangaji, tama massikiri, tama massempajang, aja tabbicara lino ko ri lalenna. Tellu taummi tonroi iyatu tembus iyatu. Magi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, kongka anak santrinna melo rewa na dega nattampareng. Tama mi lao di okko gurutta, lai jellokang mi okko mihrab e, kada tama ko korona aku tiwana engka mulai sujadangnge mita. Iya ko nassillikang limanna nanakku wana sujadangnge engka dina runtu, na de nengka nataro di gurutta pole kenrero. Huwa min indillah. Itu kuncinya. Tapi aja takkibo akkoro nasaba dui mi tasappa. Tuli lo kamasi tengkangi, tengkangi makko. Asam made pagaga. De nakko. Itu kuncinya. Aga maknana? Iya ko engka aga-aga yakkibua, na degaga bicara lino naleppakang lilekko ri lalenna, Yonroi tongemmi tapakkoro makkasiwiang mello ri Puang Allah Ta'ala. Maka engka aga-aga napaturu Puang Allah Ta'ala di luar dari akal manusia. Tania laleng akkalengnge napake, tania. Makanya Nabi Isa lahir dari tanpa bapak, nasaba Maryam okoro. Yang kedua, Nabi Zakaria melahirkan bisa ada anaknya, padahal istrinya sudah menopause, itu juga karena dia berdoa di dalam mihrab. Nah, tapi engka maneng mo kapang okko bola tadi? Hah? Insya Allah. Makanja tu, Pak, Bu, narekko yelliangengngi kain kafan, yelliangengngi kaci sikaju, iyaro yalani ponriawa. Kaya tu mihrab pe de nakedo. Jadi ponriawa iyaro, ilebba memeng ini ponriawa, nappa itenre sudukna, nappa ipatadangi sujjada yase'na. Iyanaro sujjadangnge wedding itolai untuk isessa ko macarepai. Tapi tappasengeng iya ko pole mate-mateta baja sangadie, tapodangngi anakta nala iyaro kain kafan iyaro nawalungengngi. De naburu watakkalena tauwe ko iyatu napake. Itu barakka. Namu iyatu kain kafanna de cia to tanae manre ko itu nonroi iya te massempajang. De itu nanu, Babu. Sebenarnya dalam masjid itu ada bukan masjid bahasa Arabnya, tapi disebut mihrab. Yaitu onronna imangnge, iyanatu yaseng mihrab. Iyanatu ampai imangnge sitongenna, de itu nasembarang. Cuma biasa tu masigi rioloe, iyatu tehele'na tujunna onrong sujjadanna imangnge leo warnana. Biasa warna bolo, biasa warna coklat, iyatu tujunna sujjadanna imangnge. Nasaba tau panrita makkibua masigi. Iyopo makkokkoe pada-pada mana warnana, apa insinyur makkibua masigi. Misalnya, wah, itu mihrab sebenarnya itu tidak boleh bergerak. De nakedo iyatu. Makanya tu ampai, magi iyatu sujjadanna imangnge na dua susung. Yalengngi pallapi yawana, nappa yaleng sujjada yase'na, biasa ambala yawana atau sujjada ipompaki ni paggenna dua. Magai. Nasaba iyaro mihrabna Maryam dua anak tangga. Itu kaidahnya. Makanya sitongenna tu imangnge, Pak, Bu, de nawedding tu mako kaidana, ko kaidah hakiki. Iya di imangnge aja to ko masigi massempajang sunna. Okkoki bolana nabitta, kega bolana nabitta, iya benreng. Jadi, iyako pole bolana Pu Imang, aja nalalo pintunna makmungnge nola, matterru illau benre, pole benre pi nappa tama. Akkibuaki onrong okoro ilaleng, massempajang. Siddi alaki sujadang khusus. Pura pi kama pi tauwe nappaki tama. Kalau sudah doa bersama, kembali lagi sholat di situ. Jadi sempajang sunna tako mana ru ilaleng tajama. Makkeda to panrita pattasawufu e, iyako engka imang, namo tellu taummi napannennungeng, de namati itu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakka. Yopu imangnge sesa, namo lalenna makkunrai nola to tama. Ega. Iya. Sebenarnya kan kuncinya cidi mi, Pak, Bu. Makkeda tau panrita, ini dalam tarekat ini. Saya pernah pelajari itu. Makkeda iyako engka imang, nalalenna makmunna nola, maderri tu tassakka bacana. Tapi iyako engka imang, tania lalenna makmunna nola, de natassakka bacana tu. Iya. Nasaba iyatu imangnge, tassakka tu bacana ko yase i makmunna. Na yase kehusuanna makmungnge na imangnge, tetta leppang alena. Na pada metu listiri e. Iyako sisebbu balongnge naserani ratuna pembatase, seppa ko tuo iyatu balongnge, makko matitu sitongenna imangnge. Iyako engka monriaseki kehusuanna, leppa tu alena. Saba de nulle patterru, icau ilamung istilahnya. Iyanatu nakkeda tau panrita, aja mole lalenna makmummu, lalo khusus ko iko. Jadi jalurmu de natagganggu. Makanya imam-imam besar itu kita tidak pernah lihat lewat di belakang. Biasa kama itu tenang ketama. Yo pui di imatta sesa, tapi de to nako aku de to. Pak, mega rupanna na imam makkokkoe. Iyatu imangnge biasa, Pak, namo massulara ponco e mitau to. De na mabela jokka tu. Ko imang yolli tongeng pitu mabbaca. Kalalo imang uruntu, Pak, mabbaca mabboko nanre. De na memmanre koro bolana tau nabacae anunna. Utanai makkeda biasa makkeda magi tuang guruna de tanre koro na manessa anre yollirengngi, naseng mitau ka na de kammana waja isakke'na napalenna. Hati-hatian itu. Kan de nengka to runtu idi imang lao mabbaca doang mabboko nanre. Manessa anre yollireng. Itu engka ga? Iya. Jadi itu kehati-hatiannya. Aku ya, mappatika. Iya. Jadi, makanya kan, itu ya ampai, Pak, dia memang mancaji imang. Dia mancaji imang. Saya ndak mau itu. Cia ulu, cia aje itu. Lebbirangi rewa lo boleh massempajang ya mancaji imang, ko nasoro mancaji imang. Iya. Berat. De na magampang tu mancaji imang. Iya. Bahkan posisi itu aja takkeda imang, iya bang okkoi monrinna imang ya nomor tu yonroi. Pitu tau okko, pak tau ipitte, iya tu. Walaupun iya ronrongnge istimewa, wae, makanja ladde tu ko monrinna imangnge. Magai, tau masijai paressa matu ko suri monri to ko monrinna imangnge. Iya, makanya, tapi aja tacapa lo ko de katappu. Tassakakai imangnge tuli makkedani, aga. Sambungi. Maraji. Itu jadi aja na sembarang. Iya. Ini tu nakata panrita, pitu tau imonrina imangnge makanja. Setelah itu, ashabul yamin, sebelah kanan. Napa ashabus shimal. Jadi itu sa pertama, utama pitu, nappa lao kanan, monri pi na lao kiri. Makutiha. Jadi sebelah kanannya imam. Makanya ko tamaki masigi na lao bammo pa sebelah kanan, lao kanan. Itu ashabul yamin itu. Iya. Imonri pi okko. Tapi de to na cocok, yala standar iyaro, Pak, ko makkedaki memaneng imonri kanan, lo basi okko. Atau sekalian ibawa imangnge lo koro sunna na to monri kanan maneng. Kan jadi masalah toh. Makanya fadilah itu tidak pernah merubah hukum. Keistimewaan tetap istimewa. Iya, ko de tellu lolongang, loni ko sebelah kiri. Kalau tidak bisa dapat saf pertama, alani saf kedua. Pangka sahabatna Nabitta, de nengkana, de meto nengkana tettangi saf pertama. We, takko engka mana nengka nalo dara'na naitai karomana mabbua, de ga karoma mabbua lengnge. We, tapa mabbua karomana, we, rio paga. Monroni tuli mite-mite maccenneri karomana, de naseddingangi tama wettue. Nasedding mani balla bilala, naseng labe'na. Abang karo kaloppo na yappunnai. Apa iya tu saddanna Bilal, engka riwayat makkeda 9 kilo nalaui. De napake mi. Tapi cocok memang, Pak. Na de agaga lawai saddanna. Padang pasir, maga je ko tokko bulue, gora namo koro siwalina bulue, nangkalinga to tauwe. Ya makkiro, iyanaro ko Bilal bang, itu maka 8 kilo itu. Nangkalinga saddanna, tetti wae matanna, we, iya na darakku tuli ucengari, buana karomae we, nasalaiyangnga, wai maperri-perri. Purai majjenne tamai, pennoni sappe. Okko meni nomoro 2 monro. Na nasappani te, naka melo milai sisele de ga melo, nakabbi ko riolona naseng. Melo ko to massele onrong. Engka ro karoma, dara karomaku, de gaga dara karoma mabbua sangadinna. Iya ko melo ko malengnga itu sa pertama, ala iyaro karomaku ro. Yang penting melo ko pasisele, sappe ya lo ko tui ko lo monri. Aga naseng iyaro tapa tau mappahatto naseng, iyaro dara'mu depa ni appunnai, iyo pu iya manessani mappunnai. Aja na usoro. Terri, ya mau sedih. Terri, iyo pu kapang ko idi hais de. Iya lalo idi, lai gatta di sujadanna, lai yolo maju sujadanna, de na maju taunna. De na melo, lai soro sipada sapi melo igere, matuppu makkoe. Padahal de disuro mancaji imang, isuro mi maju. Loko sa pertama, itu rejinna he. Tapi de to gaga, ko de to gaga. Aroane de to mi je tu makoro, iya di makkunrai, imonri satta. Sap paling belakang itu yang istimewa. Makanya ko massambung sap di makkunrai, sambung lai yoloki. Aja tassambung lao monri. Ya ko aroane massambung lao monri. Ya ko makkunrai massambung lai yolo. Iyolo jolo, na imonri jo naliseri, nappa nasambung iyolona. Iya. Iya, tuh. Nappa itu makkunrai, de tu nawedding pake parfum maserru. Makanya minyak wanginya wanita itu berbau, nampak tapi tidak berbau. Bangsana gincung. Kan de pita mi to, de nabbau. Iya, cilla pita mi de nabbau. Pada mitu perhiasanna makkunraie, potto makkali cubbu, rante makkali cubbu, anting-anting makkali cubbu. De tu gapita, iya makkukko to mana tu nattempele maneng saliweng, kanyuk, kanyuk, kanyuk. Iya, iya. Utamana wita tau tanru tedong. De to kata tanru tedong ko e. Maega. Iya, iya. Terkenal de nawedding berlebih-lebihan tauwe. Namo ulawetta dilarang berlebih-lebihan dalam agama. Makkasolangi. Aga makkasolang nomoro siddi bisa melahirkan fitnah. Yang kedua, iyaro kasi tau kasi-asie masirini maddeppe. Minderni, naseng palabai jolo lala. Aga nasengi. Oh, kadi tempel ko, katoni ko, katoni ko, katoni banrena. Napegang kasi kunong. Tapi de to gaga ko di. Makkada apa je tu nasa? Naiya mo melli, cocok ni, namo je idi melli, tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya, de nawedding. Nalarang agama itu berlebih-lebihan. Aja. Nappani aja mo tapasipulung ladde ulaweng, Pak. Iya ko mate, masa gi bani monri mi atu mala. Ki, gi mello de nabbaine lakkaitta ko mate. Tuoki lagi me mabbaine apalagi ko mate. Iya. Lo poda memang ni. Makko. Aja takkada napoji ka, napoji ka anyu. Degaga iya tu. Namo idi arone makko to. Makkada upoji lakkaiku, tapoji sani ko tuoi. Na de agaga tau mate keluargana melo pabbenni ko bolana tellumpenni. Paling siwenni makkada lemmai nakabbongiki ko monro. Terri memang motu, tellungngasso patangngasso. Ya nagenna siula napenre'na ko Facebook e, 1 bulan bapaknya telah meninggalkan. Iya. Tidak dirasa sudah 1 bulan. Iya. Terlalu cepat. Teppangka duda yawa makome nasa sabar ki se nasa nakaki. Anyu. Ya. Iya. Tasadari. Seandainna tissengngi, maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate, degaga tau tajampang. Degaga. Seandainna tissengngi maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo, wija-wija murennuang buta ciwaliko, tauleangngi murennuang buta rapa. Iya. Kenroki melo lao, pasti semua ditempuh perjalanan kematian. Iya, makoti. Ina de disadari tu manrasaki. Makanya makkedaka tapakanjaki. Iya makanja ko engka bola ko suruga nappaki lokko. Makkeda tu Nabitta, "Man bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko meloki mappunnai hotel okko suruga, abbangun masigi ki. De nakkeda Nabitta nigi-nigi tau bangun ciddi masigi, de. Yang penting engka masigi tabantu, insya Allah. Kabolata ko suruga. Namo de tassempajang. Iya. Namo de tassempajang, na tania tau massempajangngi janci bola ko suruga. Makkedami Nabitta nigi-nigi tau bangun masigi, lai bangungangngi istana ko suri monri. Namo de tassempajang, yang penting massumbangi ko masigi, engka bolata, demi tatama. Iya, na makkedami Nabitta bangungang de nakkeda tamai. Sempajangnge goncinna suruga. Passidakkae bola okko suruga. Makanya sitonra iyatu, aqimis shalah wa atuz zakah. Sitonra. Nasaba tamako nengka onrommu. Pak, mega to tu tau, Pak, rajin massumbang, de nakenna sempajang. Engka bolana de natama. Tapi engka to tau rajin massempajang, de nakenna sumbang. Iya tu tama de naonroi. Sabara ni. Jadi makanya kan makkomi tu. Magi Nabitta sedekah subuh rutin, Jumat, kemudian Jumat berkah itu kan. Ya tu Jumat berkah ya, Pak. Aga jero naseng itu Jumat berkah atau Jumat berkah atau berkah Jumat? Hah? Jumat berkah. Aga Jumat berkah na tekoe? Beppa. Tabalu mo. Gratis. Masalah tu iya tu. Tau kasi-asi masumba, tau sogi manre. Nama-namai gare. Mestinya, Pak, Bu, tabalui, tapi aja na ellinna. Akkibuarengngi kotak amal, makkedaki bersedekahlah seikhlasnya. Nalai beppai misalna, mabbere di 1000 atau 2000. Iyaro di e, iyana ripasipulung, yalliassi Jumat berkah nanti itambaiwi. Sehingga namo paja tai mabbere, engkana di tapake makkalola matteru. Apa iya Jumat berkah iya nappisau tai mappatama ko gratis ipaja toi. Tapi iya ko ipakkuiro, de napaja tattamba, bisa sampai 1000 dalam 6 bulan, tattamba matteru. Jaji namo de na nabbere tauwe, engkana tapake makkalola karena ada penghasilannya dari Jumat berkah itu. Jadi aja ni Pak Guru, tai bang manre gratis, iya ja tu tama suruga. Iya. Pak mega makoro, tau kasiasi mapasipulung di, napa majjuma berkah, weh, tau sogi manre. Pangotto inopa iya lagi, awe. Kunru paga. Asa Jumat berkah, Jumat berkah, aga Jumat berkah. Jumat kalasi. Ini penting ya. Kemudian, engka runtuk ko kita, Ibu. Iyaro Jumat berkah sitongenna itu bersedekah dengan dua unsur sedekah. Dena ciddi, dua unsur. Jadi bersedekah makanan sekaligus sedekah uang. Jadi makanya ko mappaketki, misalnya makkeda tasi kotak, ko nasi kotak, tatalengi ampello talisari mungkin 5.000 rupiah. Namo de na mega, namo pitung. Nappa purai majjuma tauwe, rewaki lao bolata, massempajang sunnah hajja dua rakaat, nappaki millau doang, maka Nabitta doanya pasti mustajab. Iya. Itu kuncinya. Jadi, engka tu doa-doa mustajabah itu. Ya, makanya, tak usahakan. Jadi, ro nampai makkeda rajingi massidekka bawang. Ya, tiap passidekka, makanja ko sessu, ya, ko de tulle minggu-minggu, ya, ko de tulle minggu-minggu, ulang-ulang. Apa iya tu malaika, iya mini lao doa ko to massumbang. Makanya ko engka sumbangan aja tacicengi. Makkeda sumbangan langsung sisa mi siuleng. Makkeda mestinya harian, ta 2000 siesso, pasipulu cica bana wa bereng. Ta setiap tanggal 1, 200.000. Aja rogiki. Magai apa iya tu malaika e, iya mini lao doa ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de ni lao doang. Makanya ko tanggal 1 tassumbang, millau doangi, napa napodang anggotana, istirahat ki, tanggal 1 pacini millau doang. Mate te istirahat. Makanya assossoki mabbere, iyanatu nangka aseng sadaka subuh. Makkeda metto Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu amala mannennungengnge, wa in qalla, namo cedde'ni. Tennato eganna. Namo cedde. Yang penting mannennungengngi. Pokoknya ele, 2000 si ele, sedekah subuh. Kan makkeda Nabitta, siapa yang bersedekah di waktu subuh, ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae abalae, ko de nengka nalaiyolo abalae, tuli laiyolo ko passidekkae. Iyanatu nakkeda tadfaul bala, mattola abala. Biasa ki tu katulu-tulu nakenna musibah. Biasa engka tau katulu-tulu kecelakaan, biasa to engka tau katulu-tulu naleppoto, biasa to engka tau katulu-tulu lepeddiri. Sebenarnya itu kita sudah ditakdirkan kena musibah. Tapi engka amalan tapigau, nassabari itu ditolak. Tapi iyaro musibah e turun di langit, sudah turun di langit dunia. Mesti no, mesti lettu ko idi. Maka Allah akan sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dirasakan, tapi tidak menyakitkan. Itulah yang disebut dengan tadfaul bala. Natola abalae. De nakkeda napateddeng abalae, natolani. Eko engka tau katulu-tulu mate, malampe sunge iya tu. Saba sitongenna nadapi mettoni tu wettunna. Cuma karena ada amalannya, maka ditambahkan umurnya. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo makkeda, "We, katulu-tulu ka mate, kada we maupa ko tu. Lampe sunge ko, bettuanna nadapi mettoni passukkamu iya tu." Tapi engka amala mupigau natambai Puang Allah Ta'ala. Makitu. Iya tu pattola abalae, maka tu ya, Bu. Tausahakan. Tapi mega to tu lalenna na to madosa, maega. Pada ko loki mappengajian mako nak bagi nasi kotak tau e. Mabbeppa kotak na yala dua. Nakenna laleng iya tu. Engka to tu macca, de nalai dua. Ciddi mi nala tapi napalembai isa'na iyaro siddi. Nawisseng lasanna. Iya. Iya. De nawedding, Bu. Loki bottingnge makkoto. Aja tale agaganna te ko dega, ndak boleh. Iyaro beppae kecuali nalengi tau aja lalo. Aja nedi malangi aleta. Iyanatu ko nanre wija-wijai cia madeceng, cia madeceng. Nasaba anu masalah, nan mapettang tu, iya ko anu haram tama, tetap mapettang apa anu macarepa. Iya, dega, de nulle mapaccingi, iyanatu namakai ganana cai podang ada. Nasamaja anakku nabettala ada tawarung-warungang acedde. De metto kompresor lagi warungang de namainga ko. Ko makkoiro. De nanu mapettang pole lalengi, de metto ga apa. Makanya jagaiwi makan makanan haram. Tajagai ladai. Iyana makanja muanrena pasti mattuju. Lakkai manre anu masalah tette napaccio maneng masussa. Baine makkoto toli lao mappangaja, mappangaja pede makaddomi. Magai makkuiro. Iya, maderri nala ta dua kota. Iya. Lebih meko palempurengi daripada masalah materru. Iyo, pokokna lemme mangi tau e namo 10 de to namarigaga. Makkiro. Iya. Pa engka je tu dosa ya nakada tau e takkalamoi. Lao salah ya tu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya tasadari Pak Bu. Idi tau koe maupaki, maggalung maupaki. Ada air ledeng. Namo de nabosi to mangka to ya dennuang. Maga pa tau de gaga. Iya. Tapi iya tu asewe makanja tu sakka napa makanja. Nyana de na makanja sakka na tu masalah. Iya. Apa iyana de nanre sakka de na makanja sakka itu mega tu makkasolang. Namo tu balawoe makkasolang to. Passinga sakka iya tu. Tapi iya ko tawajai sakka na de na mungkin. Iyana warampara mapaccing sakka na de nasolangiki. Makkotiha. Apa iyaro sakka e makkedani passui sakka na namapaccing, berarti iyaro sakka e carepa. Coba nama-namai. Keluarkan zakatnya supaya hartamu bersih. Iya ko engka gaga ilegga na mapaccing monro, berarti carepana mi rilegga. Iyanatu ampa iya ko engka bola nanre api, engka carepana tu. Tania roppo, tania engka carepana, paccingiwi. Iya, iya ko ciaki nakenna musibah makoro, paccingiwi. Bersihkan itu. Ulawengnge paccingi, passu manengngi sekka'na nappa yanre gagae. Asema ko to, namo pekko bateta paccingi werre'e bissa ka 10, narekko de'ni legga sekka'na tette'i macarepa. Nah, hati-hati tokki idi tau mattarima sekka. De kamma to berhak tarima sekka, talo mala sekka. Carepa tu tanre. Iya. Pak sideppe tu sekka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Iya. Jadi usahakan, de toje tu namega, Pak Bu, 2,5%. Maka gampang reke tu passui beresinna. Bersih baru keluarkan 2,5. Dena siaga. Nappa di komeki missengi waramparatta tattamba. Cidimi kuncinna, sekka, iya ku iya taungnge maka majasakka ki 500 sebbu, iya ko tau pe masih di juta berarti 100% waramparatta tattamba. Ka iya ko pasidekka de nulle misseng. Makanya ko meki missengi, saya dapat informasi itu, Pak Yusuf Kalla itu tidak pernah menghitung rezekinya secara ini. Sekka nami banakku tenang, siaga sekka, seko, oh berarti seko waramparakku. Selesai. Aja nana iyaro mega tahitung, iya manna ro 2,5. Kan manessa, siaga sekkana. Makkedai, sekkana 250 sebbu, berarti 10 juta. Kan manessa. Berarti mapaccing iya waramparaku 10 juta. Jadi ko meki missengi waramparatta tattamba, sekka ini tu. Nama dari apa je tu makuttu masuk sekka ko makkunrai na perikantong. Apalagi ku iya magalae macce ode. Enggak. Iya, jadi upasangi. Tapi memang makkunrai itu perhiasanna lino, belo-belona memang to lino. De memang to na matennang atinna iya tu ko de na mabello. Iya, iya toro tabiatna makkunrai. Iya. Namo tu jilbabna takkatellu tomi napake natolai. Iya, de ga. Apa de pa na baju-baju na madosa. Meppe mi pake baju na semakkeda matu te tulia mana napake, pala de na kena kada tau ya, alena mi makkada. Iya, Iya idi aroane de nengka niurusu iya tu makkedana te, makkedana ke de nengka niurusu. Makkunrai itu mi tu dega. Onro tona sininna modele na bobong yang kemana, mappamulai rampa-rampa e. Mattenre pole benre, maddingki-dingki kemana. Engka to tu biasa maggoro ilaleng pole laleng limanna massu. Kemana iya aroane iya motu jasa na toli napake. Arua to dena to laiwi, iya makkunrai iya dena mejaji. Makanya upasengi satu riwayat rampe makkeda, iya kongka pakeang 40 essona de dipake, kelak minta pertanggungjawaban di hari kemudian. Iya. Iya. 40 essona. Itu gaga waju juta 40 essona de tapake. Iya. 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 Pak dega magala ngetti massaragang. Di, bedana marigaga, Bu. Poda memang idi bapak-bapak e. Engka tulasanna makkunrai e. Namo tale di balanca genna, pakkamajana sikolana anakna genna, tale pakellia sosso tu genna, tapi degaga di kes nakatenni, dena tenang atinna. Makkotiha. Jaji namo genna maneng itu meloe na balanca na degaga di kes nakatenni, dena tenang atinna. Namo degaga menalli, yang penting kadi nakatenni, tenna pappeneddinna. Jadi tu makkunrai mesti memang to makkatenni saldo. Iya, makkotiha. Namo degaga menalli, makaraji memolli kada de to je gaga, yang penting kadi wakkatenni. Iya nangka na di tappa tenang atinna. Namo degaga menalli ko dega di na tuli masussa. Makkotiha. Iya, iya to tulasanna makkunrai. Mesti napahang aroanewe iyaro. Iya. Nappa nikongka dalle ta, tapagessaiwi makkunrai. Namo nakkatennimi, insya Allah mabbarakka. Okko tiha tu. Iya nangka aroane tuli nasubbu tassesa dina. Engka dina runtu nalai sesa na perikantong inappa nalebba inena. Cappu bawang matu iya tu na perikantong desseng kedaga nelli. Nasaba dega barakka. Jadi talemmetti baineta nakatenniwi. Tapodangngi makkeda, "Manupi de willau sesa." Pabbiring. Kuiro. Makanja aja takkeda iyalai sesa, alenni sesa, cappu bawang matu iya tu. Makanya di aroanewe ko magampang, Pak. Iya ko maladda matanre pappujitta lokko baineta. Kasih sayang sangat tinggi, magampang tu malomo tu dalle pole. Agi-agi ijama mattuju tu. Tapi jangan coba-coba menyeleweng. Nasaba magai, paddoangenna tu makkunraie akkatellui lebih cepat dibanding doanya suami. Iya. Makanya ko engka gaga irencanakan, tapoda memang ibeneta, nalena millau doang. Depa nappala limanna makkunraie tu natajeng memang malaika e paddoangenna. Iyanatu ampai makkunraie, makanja ko lao mita ase. Iya. Tasuroi lao macenne-cenneri galungnge. Iya. Millau doangengngi. Pak yase itu paddoangenna. Mega apa makkunrai mattajeng aseni. Iya. Iya. Suroi lao mita galungnge makkeda magaga sa galunna bapakna macenne-cenneri. Millau doang bacangi salawat. Itarima tu doanna. Iya. Ite gare, taitani gare tau yasengnge tau hebat okko Indonesia, niga? Soeharto, tasa hebat to, tapi kega wettu na jatuh ketika Ibu Tien wafat. Tidak bisa melanjutkan perjuangan. Yang kedua Habibie, orang hebat. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa ketika Ibu Ainun wafat? Kau patuo makkokko SBY, kedua manci presiden. Tapi kapan dia tidak bisa menentu kebijakannya di politik ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya? Pemimpin hebat itu lihat siapa yang mendampingi. Karena doanya itu sangat lembut sampai tembus ke langit ketujuh. Iya. Makanya ko engka susah tengka gatta, suroi makkunrai millau doang. Tembus itu. Ada tiga wanita itu hebat. Yang pertama ibumu, karena semua pintu langit dibuka ketika dia berdoa. Yang kedua istrimu, karena dia lebih cepat doanya dibanding dengan doamu. Kemudian yang ketiga anak perempuanmu, karena dia bisa engkau terselamatkan dari api neraka. Tiga wanita hebat itu. Makanya ko engka gaga tajama panakia berhasil, suro beneta millau doang. Iya ko pura millau doang na demopa natarima, suro si millau doang. Iya ko katellu ni tasuro na demopa, abbaini pemeng. Masalah paddoangeng itu. Yes. Iya. Iya. Oh, ini sudah 1 jam ini. Makanya saya wasiatkan itu penting, Bu. Tapi upasangi sempajangnge aja lalo tasalaiwi. Sholat fardu mutlak, iya sempajang sunnae engka pengaruhna tu. Iya ko duha tajama, Bu, paggenne'i patanrakang. Layase, aja na dua mi, apa iya ko dua mi tu pabbura uttu mi. Iya ko appa itu naseng Nabitta, de nakasia-sia tu tena mate. Anak-anaknya juga akan diberikan jaminan. Iya ko ennengngi kan melalui masuk surga melalui babu duha. Iya tosi tu sempajang tahajud e nakka derajat. Iya ko sempajang witiri e supaya masuk dalam kekasih Allah. Jadi de tu gaga tau mawitiri de nancaji walli. Makanya natu nakkeda Nabitta, aja lalo de mawitiri namo mani sirakang. Jadi iya ko iya Pak Bu, ya tapura massempajang issa, sempajang sunna ni, patanraka sempajang sunna munri issa, langsung ni mawitiri tellung rakang. Ya matu ko meki moto mattahajju aja na tawitiri karena de nawedding akkadua te mawitiri siwenni. Iya. De to tu gaga tau katulu-tulu maja ko mawitiri, de gaga. Ye ko pura mawitiri te, na de tu nanippi maja, ya ko engka nippitta ko puraki mawitiri, pasti isyarat itu, tasappai. Ada maknanya itu. Itu ampai makkeda witiri memang, iya ko terlambaki makkeda massalawa ni te ko masigi e, subuh, de na marigaga mawitiri ki, nasaba wedding mopa, sirakanna tala. Aja na tapaggenna itellu, nasaba terlambat. Pa itu witiri sirakangnge, ri witiri terlambat ni. Ko ijamai tellu, de na gawettu, de na nakenna, sirakanna. Kadaki usolli sunnata witir rakaatan lillahi ta'ala. Aja takkeda rakaataini, kadaki rakaatan. Wakkattai massempajang sunna witiri sirakang. Iya ko de tissa mabbasa Ara e, bicara ogi ni, wakkattai massempajang sunna witiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabeko mopi akkeda bami, witiri po ciddimi, Allahu Akbar. Makunru to. Ko de mo patissangi iyaro. Itu witir. Nah, kan semakin ro sempajang sunna. Iya tu konna passidekka, tolak bala. Makitu. Tapi saya tadi berterima kasih langsung ke Bapak Sekcam atas wakafnya. Sebenarnya ini juga, Bu, sebenarnya adalah launching untuk penggalangan dana. Kita mau bangun Istana Tahfizul Quran, Istana Ahlul Quran. Itu sekaligus nanti akan menjadi perguruan tinggi Nahdlatul Ulama di Kabupaten Sidrap. Jadi penggalangan dana, engka kupon, idi mani liseri. Siaga meta lisereng, tapi 23 uleng. Engka koro 20 sebbu, engka 30 sebbu, engka 50 sebbu, engka 70 sebbu, engka 100 sebbu. Iya. Jadi itu untuk selama 23 bulan tapancaji sedekah jariah. Karena itu akan di situ untuk nanti menjadi pengkajian Al-Quran dan hadis. Sebenarnya sudah dibangun, nappa itian menre, tapi kita tidak pakai dana pemerintah. Kemarin Ahmad Salihin Halim yang bersempat memberikan bantuan dari aspirasinya. Jadi itu kuncinya, makanya kegiatan ini sebenarnya adalah juga penggalangan dana. Idi mani matu, ko mani WC lau taro kupon. Kamu matu nomor HP ta, kalau kita tulis nomor HP kemudian berapa jumlahnya, siaga jumlahna meta wakaf siuleng, itu berlanjut hanya sampai 2 tahun, de na kena 2 tahun, kurang 1 bulan cukup 2 tahun. Jadi itu tak 20 sebbu, 20 sebbu, 20 sebbu siuleng, 1 bulan 20.000. Istilahnya sesuai kemampuan ta, tetap juga bersedekah di sekitar sini. Cuma saya anukan ini untuk pembangunan itu. Jadi makanya saya bilang untuk kegiatan dakwah, saya akan turun ke masyarakat untuk itu. Jadi terima kasih untuk Pak Sekcam sudah memberikan bantuan untuk pembangunan ini. Saya kira iya no pangolongan Bapak Ibu sekalian. Iya ko degaga cara mako tule mala mappamula pammulana lettu cappa'na, iya tona ciddi tala. Iya ko meki mancaji suruga magampang. Meki ke mancaji suruga. De tanteri tama suruga. Makkeda Nabitta pada ko lai mappasa na de nasso pasa. Bisa kilo pasa de nasso pasa. Namo meki lari. De natalleppo messangi kasoro lariki. Iya, iya rakka Nabitta engka tau tama suruga yadkhulunal jannata salam. Pokokna masagena lalengnge nola de nanteri. Tellu minasa Nabitta. Nomoro siddi wala idece tau mappejae lokko riko. Iya ko engka tau masekke abessako. Iya, ko engka tau paujako illau dongangi salama. Iya ko engka tau pitennako illau dongangi salama. Iya. Makkoti iyaro, iyo pui di ko engka tau masekke to makkeda to siakka perrenga perrenna cau. Diselle motu aja la yolo, iya aja. Aja. Iya ko makanja itai na to makanja, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itai maja itai na to makanja, makkibua deceng mi asenna. Iyanatu nauddani Puang Allah Ta'ala. Iyatonatu, innallaha yuhibbul muhsinin. Napoji Puang Allah Ta'ala orang yang berbuat ihsan. Kemudian yang kedua, otoki makasiwiang ri wettu mammana maneng tinrona tauwe, sempajang tahajud, namuddun rakang. Sujukki ri olona Puang Allah Ta'ala millau barakka, insyaallah. Alomoangeng atuo-tuongeng tillau ko. Karena di saat itu turun rahmat Allah, para malaikat turun. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodangi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppe. Iya ko tulle, insya Allah. De tanteri tama suruga. Tulle mo. Sesudah duhur itu sebenarnya disunnahkan tidur. Jadi, iyatu watakkalewe nasuroki Nabitta istirahatkan. Makanya itu tidur sampai asar. Jadi, pura pi assara tu nayattengngi matinro, makruh hukumnya. Sampai masuk waktu isya. Nasaba di situ banyak penyakit, termasuk rihil ahmar, angin merah. Iyanatu nasabari biasa tena kena stroke ringan. Itu adalah rihil ahmar. Jadi, makanya, iya ko idi pejabat, okko miro wettu istirahat, maka sebelum tidur baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari," supaya tidak kena penyakit itu. Apa lagi? "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbar." Itu tiga penyakit itu. Yang pertama adalah mimisan. Itu biasa masengo. Yang kedua adalah stroke. Yang ketiga adalah kanker, penyakit kanker. Gumpalan darah. Makanya kita minta kepada Allah supaya tidak terkena itu. Sebab iyaro lasae makkeda Nabitta, mega matu ummakku tu nakenna. Iya. Jadi makanya dibaca doa itu supaya tidak kena penyakit itu. Iya. Jadi maponco ni, "Allahumma inni a'udzubika," e Puang, millau alinrongeng lokko ridi pole minar rihil ahmari, dari angin merah, wad damil aswadi, dan dari darah hitam, wad da'il akbari, dan dari penyakit besar. Iyaro paddoangenna. Tapalani di? Makunru-kunru tongeng tu seddi ko de napala. Sininna tama-tama na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir, iyaro sitongenna meraja e, Pak Bu, setiap paccarama hampir semua itu nabahas tentang sempajang. Padahal sitongenna, iyako icukuki aya'e, tennia sempajang tujuanna Nabitta mammeraja. Tennia. Nasaba makkedami aya'e, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Itu perjalanan Isra. "Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Iyanaro mannessa. "Linuriyahu min ayatina." Untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi, iyako to makkeda, aga tujuanna meraja e? "Linuriyahu min ayatina." Kan makkeda itu kan tujuannya. "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Cuma magi nasempajang bicara, nasaba itu yang oleh-oleh. Iyaro napoleang Nabitta. Padahal Nabitta yolli untuk ipitang araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Tapi aga nabawa rewe? Sempajang. Makko memang tiwita. Iyako engka tau lao umrah, de nakkeda tu tauwe, aga muita koro, aga mupigau, makkedani, aga napoleang. Coba, itu, iyako engka tau pole umrah, aga napoleang, cere, sujadang, wae samsam, cilla, gincung. Iyamitu. De tu nangka nakkutana te, aga mupigau okoro kenro konge lao massiara, aga muita, akenro, de nakkutana te, iyamitu nakkeda aga nabawa. Pole Juppandang tauwe aga oleh-olehna, pole Malaysia aga Milo. Jadi semua yang ditanyakan adalah oleh-oleh. Padahal tujuan Isra Mi'raj bukan itu. Hanya linuriyahu min ayatina. Nasaba iyaro Nabitta nakennai musibah sitodong-todong. Mate bainena, makanya disebut Amul Huzun, tahun duka cita. Nasaba benena kaminang napuji ladda ero, maladda napuji benena. Makkeda Nabitta, iyana dena masengara Khadijah, dena gaga makkunrai masengara. Padahal siaga umuru'na Khadijah nipubene ko Nabitta, 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na Nabitta nabbaine, 25 taung. Kallolo campangnga siruntu janda, akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya meninggal, ada anaknya satu namanya Hindun. Suami keduanya juga meninggal, ada juga anaknya namanya Hindun. Makanya itu na, tapi dua ciddi makkunrai ciddi aroane. Satu pendek umurnya, satu panjang. Tapi ero siddi ahli sejarah. Makanya kalau ahli sejarah itu anaknya Khadijah. Yang dikenal dengan ahli sejarah itu. Namanya Hindun. Pura piro nappa ipubene ko Nabitta. Jaji 40 taung umuru'na. Maga ko engka makkunrai akkadua mallakkai, na 40 taung umuru'na, siruntu kallolo 25 taung umuru'na. Tapi aga nasa Nabitta, iyana de nisenga Khadijah de nagaga makkunrai masengareng. Jadi iyatu makkunraie tannia lolona na masengareng. Aganna pale, iya memang toko makanja i batena bobo i lakkainna, namo mato masengareng to. Pada memang ni. Aja takkada malolo mokka, namo malolo nasalai tokki. Iyana masalah. Iya. Iya. Jadi tapakanjaki ya. Tania to tu cantik na makkunrai naisenga, tania. Tania to lolona makkunrai naisenga. Aga pale? Pattumalinna lao ri lakkainna. We, kanja pametto patu tau makkunrai Khadijah. Wattunna ipubaine ko Nabitta aga naseng. Iya na atammu he. Sininna waramparakku appunnaiwi. Pas bahkan, oh, dia kan orang kaya. Sininna waramparangnge wappunnai, idi mana tukunna. Tapakei untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko mate ka matu, na dena gaga wedding tapake untuk maddakwah, dena marigaga tala kain kafanku tapake untuk maddakwah. Itu wanita hebat. Yopu idi baineta, ke ATM ini makkatenniwi. Ke sertifikat ini makkatenniwi. Gaga. Itu jadi makanya itu Nabi itu nasenga betul itu. Makanya dia itu nengka napammaruiwi Khadijah. Iya tomana tu nabbaine Nabitta lebih dari satu ketika Khadijah wafat. Mabbaine ni de memettona gaga passellena pada-pada. De na gaga. Iya. Jadi iya ko masengareng itu makkunrai, de nannawa-nawa sala lakkai. Yo, pomi ko tuli makkapala mi. Lo manre lakkainna nas kami tu nanre kurus sukar, kami tu pakada kono ko mencaki pale ko muare abeng. Lo manu mala tello ko kami. Napala mana minggu tu nasang kuro lo manu mala indomie ko boleh murami matu kuni ya waja. Nengka baine makko tu alirangi lo to dan apa tu lo yase tajeng. Iya, jadi penting sampaikan. Kemudian juga pamannya meninggal. Ekonominya diboikot. Jadi masussa kehidupan Nabitta pada waktu itu. Maka dipanggillah Rasulullah. Lawi maddakwah ko Taif, ilellungi, pasapisenna gubernur. Agasane, amurena. Engka makkeda sappo kaduanna amurena, gubernur koro makkeda de, natulunga ro matu, apa sijikumo, lettu iyo koro de, naiwewai. Makkeda, aga memang pigau, naseng meka maddakwah, makkeda maka memang muaddakwah, naseng, enakka ka Puang Allah Ta'ala mancaji nabi, naseng, salakka itu, tania bangsanamu. Itu kere. Itu, ini itu diterima, bahkan dilempari. Tantangannya dakwana Nabitta. Setelah itu kemudian dipanggil. Nabitta itu kere ayat. Makkedai, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram." Polokkui Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta cappa'nami iyaro Aqsa ro, nasaba okkoi Makkah ibawa lao Madinah. Okkoi Madinah nappa ibawa lao Gunung Sinai, Bukit Tursina. Okkoi Bukit Tursina nappa ibawa lao ko Baitul Lahmi. Nanti di Baitul Lahmi nappa ibawa tama ko Masjidil Aqsa. Jadi iyatu Nabitta ipameraja, Bu, leko-leko. Gitu. De nallempu lalenna. De nallempu makkeda dari Masjidil Haram langsung ke Masjidil Aqsa, de. Pole jolo ko Masjidil Haram, nappa ibawa lokko Madinah. Naisuro massempajang dua rakang okko malaikat Jibril, makkedai Nabitta, "Onrong aga Jibril e?" Makkedai, "Okko ko matu malaikat dapureng." Ini adalah Madinah. Jadi nisseng memang itu Nabitta, makkeda ko ka matu lette. Selesai itu, pura massempajang makkeda Jibril to matterruna. Kenri lao, laibawai lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Isuro massempajang, selesai massempajang Nabitta makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkeda malaikat Jibril, "Okkoni Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, wa kallamallahu Musa taklima." Setelah itu dibawa ke Baitul Lahmi, justru naliwangi Masjidil Aqsa, itu sebelah selatan. Ilotanna Masjidil Aqsa. Lettu yokko masjid aga senna? Baitul Lahmi, isuro massempajang Nabitta. Selesai massempajang dua rakaat, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkeda malaikat Jibril, "Ini adalah Baitul Lahmi, onronna Nabi Isa jaji." Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan. Setelah itu, nappai patama ko Masjidil Aqsa. Okkoni tu nancaji imang Nabitta. Alena pimpingi sempajangnge, Nabi Rasulullah yang menjadi imam, niga makmunna? Seluruh nabi dan rasul diturunkan oleh Allah untuk menjadi makmum. Jadi maga tasedding ko engka imang na tau mate maneng makmunna. Itu Nabi Adam mate, Nabi Musa mate, ya kan? Iya de namate koro kan Nabi Isa. Jadi iya tu yasengnge Isra, perjalanan malam, iya ko makkedai Mi'raj, tangga untuk naik. Naiya Nabi ipallalengnge, eppa Nabi ipallaleng. Salah satunya adalah Nabiullah Musa alaihissalam ketika dia ke negeri Madian. Belana iyaro kampongnge maneng kada cinampe mi nallalengi nadapi, ipaponcoki. Naleppi i lino nassabari namaponco nola. Iyana riaseng Isra. Iya tosi Mi'raj e, engka Nabi laipa Mi'raj, tapi tidak Isra. Ipenre tosi ko langie, de tosi nalaleng, niga? Nabi Isa. Langsung diangkat ke langit kedua. Jadi dia Mi'raj tapi tidak Isra. Iyopo Nabitta nala duai. Selain Isra, dia juga Mi'raj. Iyanatu wettunna Nabitta melo menre, nengka batu naccekkengi, nappa menre, maccutu iyaro batue. Iyanaro batu laiyamparengngi, yattengngi makkeda aja menre ko kono tu. Memaccuri Nabitta. Sehingga hari ini, menre ni, tapi isuro leppang. Jadi iyaro batue lettu iya essoewe, de nayase, de to nano, tapi de nataggessa ko tanae. Taggattu gangka iya essoewe. Sampai hari ini. Menre Nabitta dari langit pertama, mabbere selleng, siruntu'ni pangulutna sininna Nabi ero, istilahna ambo'na Nabi, Nabi Adam. Jadi, iyatu pangonronna langi pammulangi Nabi Adam. Iyaro Nabi Adam newa siruntu Nabitta, maka de to panrita magi Nabitta na Nabi Adam duppaiwi. Na maka moega Nabi. Ega 24 to pa Nabi dan Rasul, mana ke Nabi Adam okoro? Maka de to panrita pahikmah. Iyaro Nabi Adam tau masara. Magai pole suruga ya dempara loko lino. Maka kanja onrona nano ipasengi ya, Pak. Iyanaro nasiarai Nabitta supaya digembirakan hatinya. Teddeng mana sussana siruntu Nabitta. Iya. Jaji ya kongka cama nancaji staf. Nancaji staf, lao laloki siaraiwi. Atau kepala dinas mancaji guru biasa. Atau bupati mancaji camat. Tau sogi kasiasi, tasiaraiwi. Tau masara tinna iyatu. Yo poko camat mancaji bupati aja mo tasiaraiwi. Iya. Menre mo itu. Iya. Makanya dalam tasawuf itu namanya tamanni. Iya, jadi penting usampaikan ya, maka dero Nabitta nasaba Nabi Adam. Tapi iyanatu Nabi Adam tau macca toba. Nasaba kan kesalahanna ko suruga nanre buah huldie, apa iballisi la tammammuka je pengaruhiwi. Napodakka na natea memang biasa Puang Allah Ta'ala yanre itu, tapi pole kasi runtu wedding ni gare nanre tongeng. Gitu. Iyanaro iballisi, makalasi apa Puang Allah Ta'ala napenangkurang asenna. Yang kedua, toli engka topa bainena mabbici Siti Hawa nasa anreni. Itu kan. Jadi dua tu biasa solangi tauwe. Nomoro siddi pabbici, nomoro dua bainena. Itu bahaya. Pak, iya tu bainewe maderri masussa. Mia cairi codoi. Masussa. Iya nah, mabbici. Jadi perlu toki hati-hati tu idi pajaba e, engka to tu tau makotu, tuli mappenang kurang. Nasa pole siruntu Pak Bos. Ani gare cedde padahal nengka. Iya, pole nasa siruntu bos e, ani gare cedde. Padahal pole ni mappoto si Bapak Bupati, napa napitangi, nasa engka sibaka ona, engka anu gare cedde ko tu. Iya tu, mega tau makotu, tau kalasi-lasi. Itu perlu ki matika. Makanya perlunya tabayyun. Yang kedua, bainewe, aja na sininna bicaranna makkunrai tarima, angkalinga moi, tapi pakanjaki timbanna. Nah, iya. Gitu? Ini upoda memang ni. Apa iya ressolangi neneta? Iya ressolangi Nabi Adam. Nadani ya dempara loko lino kene tanne gara-gara iya ro. Bainena mi sibawa ibellisi mappenangkurang Puang Allah Taala. Apa makkeda Nabi Adam, de nengka na rapa itu akkalekku makkeda Puang Allah Taala mappenangkurang. Maga kira-kira ko camat napa makkeda, makkedai Pak Bupati, tappa mapeddi ulun. De na mungkin napoda Pak Bupati makkeda makkotonga ga. De. Makko mati Nabi Adam, de na konfirmasi, nasai wedding tonga niro. Iyana tu natassala. Itu pentingnya namanya tabayyun. Yang kedua, matteru ila yase, langit kedua. Niga onrongi langit kedua? Angka dua. Niga? Nabi Isa. Yang kedua, Nabi Yahya. Iya te dua e, Pak Bu, tau makalelleang maneng. Nabi Isa jaji de gambokna. Iya tosi Nabi Yahya, pajani macarepa indokna natampu mopa. Makalelleang, makalelleangi. Apa iya tu Nabi Yahya kan anakna Nabi Zakaria. Nah, Nabi Zakaria itu kan menopause istrinya, pajani macarepa, pajani maddara bulang-pulangang, tapi dia bisa hamil. Makanya kak demi gaga anakna Nabi Zakaria yang painala Maryam. Anurena, natillau bolana, napiarai, anak makkunra-kunrai, anak dara-darai nalai, asera taung umuru'na lebbi. Nalai Maryam, natillau bolana. Napiarai, nakkibuara kamara, iya ko nara bili, iyaro kamarana dega jendelana, pintu mi bang, tapi goncinna pintu Nabi Zakaria makkatenniwi. Jadi nalai bayana iyaro nanae, naurung memang tomi. De meto napalabai massu, pa nasuro mitta mo ko nalacakangi kamara, nakkibuareng onrong massempajang, nappa naparikanto goncinna. Iya mina tabbuka no kalau patamangi anre. Yo pu idi mappiara anak dara, yale gonci motoro. Yang pai Pak Jokka. Nah, yo pu Nabi Zakaria piara anak dara de. De meto nalengi gonci. Iya mi nabukkai narekko me patama anre. Apa yang terjadi? Ko ya narampe. Ko pakapala korang. Kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria ko ri lalenna onrong massempajanna Maryam do, wajada indaha rizqan. Tuli engka anre-anre naruntu. Nappani makalelleang. Makkeda maje nengka anre-anre makkoa pole na de tania wettu akkoro padini makkeda maje nengka dorio na tania wettu dorio. Kenroi monro iyaro anrewe, okkui laleng kamara'na. Na Nabi Zakaria makkatenni goncingnge. Jadi mappikkiri, naseng pole kenro iya anrewe. Makanya itu dalam ayat makkutana, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Aga jawabannya Maryam? "Huwa min indillah." Iyanatu aga-aga langsung pole Puang Allah Ta'ala. Ina de namerapa akkalanna Nabi Zakaria. Makkunra-kunrai anak dara tania ko nabi maneng ka mana yalekko anre langsung. De gaga iya tu. Itu de narapa akkalanna. Tapi makkeda, "Anna laki haza?" Makkeda, "Huwa min indillah." Makkeda mani Maryam, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Yako Puang Allah Ta'ala melo malengi dalle atanna, de namalalui proses, takkajenna Nabi Zakaria. We, ettaku naiya dega wijakku e. Namillau daung matokka wasarro. Nanabi ka e. Magiro de nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya makkunra-kunrai tania nabi. Na iya le bawa je anre we, berarti tania paddoangenna iya nanae makanja onronna. Iya onronna millau doang. Ya, iya naro napodai kale. Asuko ko tu. Sala iya tu kamara, naiya tamo ko tu millau doang. Itu nasaba nisseng naseng onronna tania. Jadi, hunalika da'a Zakaria rabbah. Laoni Nabi Zakaria ko ri lalenna mihrab e millau doang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Dalam ayat, mattangangngi tettong massempajang ri lalenna mihrabna. Aga nillau, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." E Puang, talengnga wija-wija. Nasaba idi mi wedding potarimai paddoangekku. Aga naseng? Fanadatshul malaikatu huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattengnga mopi massempajang Nabi Zakaria ku lalenna mihrab e, naturung malaika e pole ri langi e. Aga naseng malaika e napodangi Nabi Zakaria, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas salihin." Coba gare. Iya na de niakkibua idi he. Iyaro tau panritae engka to ko kamara'na onrong massempajang, tattutu, iyami natama ko me massempajang. Iyana pura massui, iyanaro yaseng mihrab. Iyo puidi, ko de nako banrenna lamari, ko lona kadera. Ko de ko kadera ko soppina kulkas e. Ya ko engka to ko lari tama kamara, kamara ko kamara, lari lo banre. Degaga onrong mattette nonroi massompa. Padahal WC-na ta 20 juta napakka nakkiborengngi, 50 juta WC ye. Onrong jambang makanja, onrong massempajang degaga. Marejji memang itarima dongngi. Nasaba dega mattette. Tacoba gare ko kamara'ta takkibuae. De to namalo, yang penting genna isi di sujadang. De ni onroi mabbere jama, yonroi memang tomi berdua-duaan dengan Allah. Iya ku yonroi mabbere jama musalla senna. Tania musalla, oko meti kamara itaro. Nappa ni tattutu, de na to tama ko dega jenne. Tapi tama mi mangaji, tama massikiri, tama massempajang, aja tabbicara lino ko ri lalenna. Tellu taummi tonroi iyatu tembus iyatu. Magi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, kongka anak santrinna melo rewe na dega nattampareng. Tama millau di okko gurutta, lai jellokami okko mihrab e, kada tama ko korona aku tiwana engka mula juara sujadangnge muita. Iya ko nassillikangngi limanna nanakku wana sujadangnge engka dina runtu, na de nengka nataro di gurutta pole kenrero. Huwa min indillah. Itu kuncinya. Tapi aja takkibo akor nasaba dui mi tasappa. Tuli lo kabasi tengkangi, tengkangi makko. Asam made pagaga. De nakko. Itu kuncinya. Aga maknana? Iya ko engka aga-aga yakkibua, na degaga bicara lino naleppakeng lileng ko ri lalenna, yonroi tongemmi tapakkoro makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka engka aga-aga napaturu Puang Allah Ta'ala di luar dari akal manusia. Tania laleng akkalengnge napake, tania. Makanya Nabi Isa lahir dari tanpa bapak, nasaba Maryam okoro. Yang kedua, Nabi Zakaria melahirkan bisa ada anaknya, padahal istrinya sudah menopause, itu juga karena dia berdoa di dalam mihrab. Nah, tapi engka manamo kapang okko bola tadi? Hah? Insya Allah. Makanja tu Pak Bu narekko yelliangengngi kain kafan. Yelliangengngi kaci sikaju, iyaro yalani ponriawa. Kaya tu mihrab pe de nakedo. Jadi ponriawa iyaro ilebba memang ini ponriawa, nappa itenre sudukna, nappa ipatadangi sujadai yase'na. Iyanaro sujadangnge wedding itolai untuk isessa ko macarepai. Tapi tappasengeng iya ko pole mate-mateta baja sangadie, tapodangngi anakta nala iyaro kain kafan iyaro nawalungengngi. De naburu watakkalena tauwe ku iyatu napake. Itu barakka. Namu iyatu kain kafanna de ciato tanae manre kono itu nonroi iyate massempajang. De itu nanu babu. Sebenarnya dalam masjid itu ada bukan masjid bahasa Arabnya, tapi disebut mihrab. Iyatu onronna imangnge, iyanatu yaseng mihrab. Iyanatu ampai imangnge sitongenna, de tu nasembarang. Cuma biasa tu masigi rioloe, iyatu tehele'na tujunna onrong sujadanna imangnge leo warnana. Biasa warna bolo, biasa warna coklat, iyatu tujunna sujadanna imangnge. Nasaba tau panrita makkibua masigi. Iyopo makkokkoe pada-pada mana warnana, apa insinyur makkibua masigi. Misalnya, wah, itu mihrab sebenarnya itu tidak boleh bergerak. De nakedo iyatu, makanya tu ampai magi iyatu sujadanna imangnge na dua susung. Yalengngi pallapi yawana, nappa yaleng sujada yase'na, biasa ambala yawana atau sujada ipompaki ni paggenna dua. Magai? Nasaba iyaro mihrabna Maryam dua anak tangga. Itu kaidahnya. Makanya sitongenna tu imangnge, Pak Bu, de nawedding tu mako kaidana, ko kaidah hakiki. Iya di imangnge aja to ko masigi massempajang sunna. Okkoki bolana Nabitta, kega bolana Nabitta, iya benreng. Jadi, iyako pole bolana Pu Imang, aja nalalo pintunna makmungnge nola, matterru i lao benre, pole benre pi napattama. Akkibuaki onrong okoro ilaleng, massempajang. Siddi alaki sujadang khusus. Pura pi kama pi tauwe nappaki tama. Kalau sudah doa bersama, kembali lagi sholat di situ. Jadi sempajang sunna tako maneng ro ilaleng tajama. Makkeda to panrita pattasawufu e, iyako engka imang, namo tellu taummi napannennungeng, de namati itu imangnge ko de nasiruntu Nabitta. Iya to tu barakka. Iyo Pu Imangnge sesa, namo lalenna makkunrai nola tottama. Ega. Iya. Sebenarnya kan kuncinya cidi mi, Pak Bu. Makkeda tau panrita, ini dalam tarekat ini. Saya pernah pelajari itu. Makkeda iyako engka imang, nalalenna makmunna nola, maderri tu tassakka bacana. Tapi iyako engka imang, tania lalenna makmunna nola, dena tassakka bacana tu. Iya. Nasaba iya tu imangnge, tassakka tu bacana ko yase i makmunna. Na yase i kehusuanna makmungnge na imangnge, tatta leppang alena. Na pada metu listiri e. Iya ko sisebbu wa ballongnge naserani ratu na pembatase, seppa ko tuo iya tu ballongnge, makko mati tu sitongenna imangnge. Iya ko engka monri aseki kehusuanna, leppa tu alena. Saba de nulle patterru i cau ilamung istilahnya. Iyanatu nakkeda tau panrita, aja mole lalenna makmummu, lalo khusus ko iko. Jadi jalurmu de natagganggu. Makanya imam-imam besar itu kita tidak pernah lihat lewat di belakang. Biasa kama itu tenang ketama. Dopui di imatta sesa, tapi de to nako aku de to. Pak, mega rupanna na imam makkokkoe. Iyatu imangnge biasa, Pak, namo massulara ponco e mitau to. Dena mabela jokka tu. Imang yolli tongeng pitu mabbaca. Kalalo imang uruntu, Pak, mabbaca mabboko nanre. Dena memmanre koro bolana tau nabacae anunna. Kutanai makkeda biasa makkeda magi tuang guruna de tanre koro na manessa anre yollirengngi naseng mitau ka na de kammana waja isakke'na napalenna. Hati-hatian itu. Nah, de nengka turuntu idi imang lao mabbaca doang mabboko nanre. Na manessa anre yollireng. Itu engka ga? Iya. Jadi itu kehati-hatiannya. Aku ya, mapatika. Iya. Jadi, makanya kan, itu ya ampai, Pak, dia memang mancaji imang. Dia mancaji imang. Saya ndak mau itu. Cia ulu, cia aja itu. Lebbirangi rewa lo boleh massempajang ya mancaji imang, ko nasoro mancaji imang. Iya. Berat. Dena magampang tu mancaji imang. Iya. Bahkan posisi itu aja takkeda imang, iya bang okkoi monrinna imang ya nomor tu yonroi. Pitu tau okko, Pak, tau ipitte iya tu. Walaupun iya ronrongnge istimewa, wae, makanja ladde tu ko monrinna imangnge. Magai tau masijai paressa matu ko suri monri to ko monrinna imangnge. Iya, makanya, tapi aja tacapa lo koro ko dega tappu. Tassakaka imangnge tuli makkedani, aga. Sambungi. Namaraji. Itu jadi aja na sembarang. Iya. Ini tu nakata panrita, pitu tau imonrina imangnge makanja. Setelah itu ashabul yamin, sebelah kanan. Napa ashabul shimal. Jadi itu sa pertama, utama pitu, nappa lao kanang, monri pi na lao kiri. Makutiha. Jadi sebelah kanannya imam. Makanya ko tamaki masigi na lo bammo pa sebelah kanan, lao kanang. Itu ashabul yamin itu. Iya. Imonri pi okko e. Tapi de to na cocok, yala standar iyaro, Pak, ko makkedaki memang imonri kanang, lo basi okko e. Atau sekalian ibawa imangnge lokko ro sunna na to monri kanang maneng. Jadi masalah to. Makanya fadilah itu tidak pernah merubah hukum. Keistimewaan tetap istimewa. Iya, ko de tellu lolongang, loni ko sebelah kiri. Kalau tidak bisa dapat saf pertama, ada di saf kedua. Pangka sahabatna Nabitta, de nengka na, de meto nengka na tettangi saf pertama. We, takko engka mana nengka nalo dara'na naitai karomana mabbua, de ga karoma mabbua lengnge. We, tapa mabbua karomana, we, rio paga. Monroni tuli mite-mite maccenneri karomana, de naseddingangi tama wettue. Nasedding mani balla bilala, naseng labe'na. Abangkarro kaloppona yappunnai. Apa iyatu saddanna Bilal, engka riwayat makkada 9 kilo nalaui. De napakemi. Tapi cocok memang, Pak. Na de agaga lawai saddanna. Padang pasir, maga je ko tokko bulue, gora namo koro siwalina bulue, nangkalinga to tauwe. Ya makkiro, iyanaro ko Bilal bang, itu maka 8 kilo itu. Nangkalinga saddanna, tetti wae matanna, we, iya nadarakku tuli ucengari, buana karomaewe, nasalaiyangnga, wae maperri-perri. Purai majjenne tamai, pennoni sappe. Okko meni nomoro 2 monro. Na nasappani te, naka melo millau sisele, dega melo, nakabbi ko riolona naseng. Eh, melo ko to massele onrong. Engka ro karoma, dara karomaku, degaga dara karoma mabbua sangadinna. Iya ko melo ko malengnga itu sa pertama, ala iyaro karomaku ro. Yang penting melo ko pasisele sappe ya lo ko tui ko lo monri. Aga naseng iyaro tapa tau mappahatto naseng, iyaro dara'mu depa ni appunnai, iyopu iya manessani mappunnai. Aja na usoro. Terri. Maksudnya, terri, iyopu kapang ko idi hais de. Iya lalo idi, lai gatta di sujadanna, lai yolo maju sujadanna, de na maju taunna. De na melo, lai soro sipada sapi melo igere, matuppu makkoe. Padahal de disuro mancaji imang, isuro mi maju. Loko sa pertama, tere jinna he. Tapi de to gaga, ko de to gaga. Aroanewe tomi je tu makkoro, jadi makkunrai imonri satta. Sap paling belakang itu yang istimewa. Makanya ko massambung sap di makkunrai sambung lai yoloki. Aja tassambung lao monri. Ya ko aroane massambung lao monri. Ya ko makkunrai massambung lai yolo. Iyolo jolo, na imonri jo naliseri, napa nasambung iyolona. Iya. Iya, tuh. Napa itu makkunrai, de tu nawedding pake parfum maserru. Makanya minyak wanginya wanita itu berbau, nampak tapi tidak berbau. Bangsana gincung. Kan de pita mi to, de nabbau. Iya, cilla pita mi de nabbau. Pada mitu perhiasanna makkunraie, potto makkali cubbu, rante makkali cubbu, anting-anting makkali cubbu. De tu gapita, iya makkukko to mana tu nattempele maneng saliweng, kanyuk, kanyuk, kanyuk. Iya, iya. Utamana wita tau tanru tedong. De tu kata tanru tedong ko e. Maega. Iya, iya. Terkenal de nawedding berlebih-lebihan tauwe. Namo ulawetta dilarang berlebih-lebihan dalam agama. Makkasolangi. Aga makkasolang nomoro siddi bisa melahirkan fitnah. Yang kedua, iyaro kasi tau kasi-asie masirini maddeppe. Minderni. Naseng palabai jolo lala. Aga nasengi. Oh, kadi tempel ko, katoni ko, katoni ko, katoni banrena. Napagang kasi kunong. Enggak. Tapi de to gaga ko di. Makkada apa je tu nasa? Naiya mo melli, cocok ni. Namo je idi melli, tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya, de nawedding. Nalarang agama itu berlebih-lebihan. Aja. Nappani aja mo tapassilpulu ladde ulawa, Pak. Iya ko mate, masa gi bani monri mi atu male. Ki gi mello de nabbaine lakkaitta ko mate. Tuoki lagi me mabbaine apalagi ko mate. Iya. Lo poda memang ni. Makko. Aja takkada napoji ka, napoji ka anyu. Degaga iya tu. Namo idi arone makko to. Makkada upoji lakkaikku, tapoji sani ko tuoi. Na de agaga tau mate keluargana melo pabbenni ko bolana tellumpenni. Paling assiwenni makkeda lemmai nakabbongiki ko monro. Terri memang motu, tellungngasso patangngasso. Ya nagenna siula napenre'na ko Facebook e, 1 bulan bapaknya telah meninggalkan. Iya. Tidak dirasa sudah 1 bulan. Iya, terlalu cepat. Teppangka duda yawa makome nasa sabar ki se nasa makasi. Anyu. Ya. Iya. Tasadari. Seandainya tissengngi maga sijakna tauwe nallupaiki ko to mate, degaga tau tajampang. Degaga. Seandaina tissengi maga sija'na te nallupaiki ko to mate. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo, wija-wija murennuang buta ciwaliko, tau leangngi murennuang buta rapa. Iya. Kenroki melo lao, pasti semua ditempuh perjalanan kematian. Iya, makuti. Ina de naidi sadari tu manrasaki. Makanya makkadaka tapakanjaki. Iya makanja ko engka bola ko suruga nappaki lokko. Makkada tu Nabitta, "Man bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko meloki mappunnai hotel okko suruga, abbangun masigi ki. De nakkada Nabitta nigi-nigi tau bangun ciddi masigi, de. Yang penting engka masigi tabantu, insya Allah. Kabolata ko suruga. Namo de tassempajang. Iya. Namo de tassempajang, na tania to massempajang, iya janci bola ko suruga. Makkedami Nabitta nigi-nigi tau bangun masigi, lai bangungangi istana ko suri monri. Namo de tassempajang, yang penting massumbangi ko masigi, engka bolata, demi tatama. Iya, na makkedami Nabitta bangungang, de nakkeda tamai. Sempajangnge goncinna suruga. Passidakkae bola okko suruga. Makanya sitonra iyatu, aqimis shalah wa atuz zakah. Sitonra. Nasaba tamako nengka onrommu. Pak, mega to tu tau, Pak, rajin massumba, de nakenna sempajang. Engka bolana de natama. Tapi engka to tau rajin massempajang, de nakenna sumbang. Iyatu tama de nakenna onroi. Sabara ni. Jadi makanya kan makomi tu. Magi Nabitta sedekah subuh rutin, Jumat, kemudian Jumat berkah itu kan. Ya tu Jumat berkah ya, Pak. Aga jero naseng te Jumat berkah atau Jumat berkah atau berkah Jumat? Hah? Jumat berkah. Aga Jumat berkah na te koe? Beppa. Tabalu'mo. Gratis. Masalah tu iya tu. Tau kasi-asi masumba, tau sogi manre. Nama-namai gare. Mestinya, Pak, Bu, tabalu'i, tapi aja na ellinna. Akkibuarengngi kotak amal, makkedaki bersedekahlah seikhlasnya. Nalai beppai misalna, mabbere di 1000 atau 2000. Iyaro die, iyana ripasipulung, yalliassi Jumat berkah nanti itambaiwi. Sehingga namo paja tai mabbere, engkana di tapake makkalola matteru. Apa iya Jumat berkah iya nappisau tai mappatama ko gratis sipaja toi. Tapi iya ko ipakkuiro, de napaja tattamba, bisa sampai 1000 dalam 6 bulan, tattamba matteru. Jaji namo de na nabbere tauwe, engkana tapake makkalola karena ada penghasilannya dari Jumat berkah itu. Jadi aja ni Pak Guru, tai bang manre gratis, iya ja tu ittama suruga. Iya. Pak mega makoro, tau kasi-asi mappasipulung di, nappa majjuma berkah, weh, tau sogi manre. Pangottoi nopa iya lagi, awe. Kunru paga. Asa Jumat berkah, Jumat berkah, aga Jumat berkah. Jumat kalasi. Ini penting ya. Kemudian, engka runtu ko kita, Bu. Iyaro Jumat berkah sitongenna itu bersedekah dengan dua unsur sedekah. De na ciddi, dua unsur. Jadi bersedekah makanan sekaligus sedekah uang. Jadi makanya ko mappaketki, misalnya makkeda tasi kotak, ko nasi kotak, tatalengi ampello talisari mungkin 5.000 rupiah. Namo de na mega, namo pitung. Nappa purai majjuma tauwe, rewaki lao bolata, massempajang sunnah hajja dua raka, nappaki millau doang, maka Nabitta doanya pasti mustajabah. Iya. Itu kuncinya. Jadi, engka tu doa-doa mustajabah itu. Makanya, tak usahakan. Jadi, ro nampai makkeda rajingi massidekka, Bapak. Ya, tiap passidekka, makanja ko sesso, ya, ko de tulle minggu-minggu, ko de tulle minggu-minggu, ulang-ulang. Apa iya tu malaika, iya mini lao doang ko to massumbang. Makanya ko engka sumbangan aja tacicengi. Makkeda sumbangan langsung sisa mi siuleng. Makkeda mestinya harian, ta 2.000 siesso, pasipulu cica bana wa bereng. Ta setiap tanggal 1, 200.000. Aja rogiki. Magai, apa iya tu malaikae, iya mi nillau doang ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau doang. Makanya ko tanggal 1 tassumbang, millau doangi, napa napodang anggotana, istirahat ki, tanggal 1 pacini millau doang. Mate te istirahat. Makanya assessoki mabbere, iyanatu nangka yaseng sadaka subuh. Makkada metto Nabitta, amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iyanaritu amala mannennungengnge, wa in qalla, namo cedde'ni. Tenna to eganna. Namo cedde. Yang penting mannennungengngi. Pokoknya ele, 2000 si ele, sedekah subuh. Kan makkeda Nabitta, siapa yang bersedekah di waktu subuh, ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae abalae, ko de nengka nalaiyolo abalae, tuli laiyolo ko passidekkae. Iyanatu nakkeda tadfa'ul bala, mattola abala. Biasa ki tu katulu-tulu nakenna musibah. Biasa engka tau katulu-tulu kecelakaan, biasa to engka tau katulu-tulu naleppoto, biasa to engka tau katulu-tulu lepeddiri. Sebenarnya itu kita sudah ditakdirkan kena musibah. Tapi engka amalan tapigau, nassabari itu ditolak. Tapi iyaro musibah turun di langit, sudah turun di langit dunia. Mesti no, mesti lettu ko idi. Maka Allah akan sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dirasakan, tapi tidak menyakitkan. Itulah yang disebut dengan tadfa'ul bala. Natola abalae. De nakkeda napateddeng abalae, natolani. Eko engka tau katulu-tulu mate, malampe sunge iya tu. Saba sitongenna nadapi mettoni tu wettunna. Cuma karena ada amalannya, maka ditambahkan umurnya. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo makkeda, "We, katulu-tulu ka mate, kada we maupa ko tu. Lampe sunge ko, bettuanna nadapi mettoni passukemu iya tu." Tapi engka amala mupigau natambai Puang Allah Ta'ala. Nah, makkitu. Iya tu pattola abalae, maka tega, Bu. Tausahakan. Tapi mega to tu lalenna na to madosa, maega. Pada ko loki mappengajian makkoe na bagi nasi kotak tau e. Mabbeppa kotak na yala dua. Nakenna laleng iya tu. Engka to tu macca, de nalai dua. Ciddi mi nala tapi napalembai isa'na iyaro siddi. Nabisseng lasanna. Iya. Iya. De nawedding, Bu. Loki bottingnge makkoto. Aja tale agaganna te ko dega, ndak boleh. Iyaro beppae kecuali nalengngi tau aja lalo. Aja nedi malangi aleta. Iyanatu ko nanre wija-wijai cia madeceng, cia madeceng. Nasaba anu masalah, nan mapettang tu, iya ko anu haram tama, tetap mapettang apa anu macarepa. Iya, dega, de nulle mapaccingi, iyanatu namakai ganana cai podang ada. Nasemaja anakku nabettala, ada tawarung-warungang acedde. De metto, kompresor lagi warungang, de namainga ko, ko makkoi. De, nanu mapettang pole lalengngi, de metto ga apa. Makanya jagaiwi makan makanan haram. Tajagai ladai. Iyana makanja muanrena pasti mattuju. Lakkai manre nu masalah tette napaccio maneng masussa. Baine makkoto toli lao mappangaja, mappangaja pede makaddomi. Magai makkuiro. Iya, maderri nala ta dua kota. Iya. Lebih meko pallempurengi daripada masalah materru. Iyo, pokona lemme mangi tau e namo 10 de to namarigaga. Namakiro. Iya. Pa engka je tu dosa ya nakada tau e takkalamui. Lao salah ya tu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya tasadari Pak Bu. Idi tau koe maupaki, maggalung maupaki. Ada air ledeng. Namo de nabosi to mangka to ya dennuang. Maga pa tau de gaga. Iya. Tapi iya tu asewe makanja tu sakka napa makanja. Nyana de na makanja sakka na tu masalah. Iya. Apa iyana de nanre sakka de na makanja sakka itu mega tu makasolang. Namo tu balawoe makasolang to. Passinga sakka iya tu. Tapi iya ko tawajai sakka na de na mungkin. Iyana warampara mapaccing sakka na de nasolangiki. Makkotiha. Apa iyaro sakka e makkedani passui sakka na namapaccing, berarti iyaro sakka e carepa. Coba nama-namai. Keluarkan zakatnya supaya hartamu bersih. Iya kongka gaga ilegga na mapaccing monro berarti carepana mi rilegga. Iyana tu ampa iya ko engka bola nanre api, engka carepana tu. Tania roppo, tania engka carepana, paccingiwi. Iya, jadi ko ciaki nakenna musibah makoro, paccingiwi. Bersihkan itu. Ulawengnge paccingi, passu manengngi sekke'na nappa yanre gagae. Asema ko to, namo pekko bateta paccingi werre'e bissai ka 10, narekko de'ni lega sekke'na tette'i macarepa. Nah, hati-hati tokki idi tau mattarima sekke. De kamma to berhak tarima sekke, talo mala sekke. Carepa tu tanre. Iya. Pak sideppe tu sekke, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Iya. Jadi usahakan, de toje tu namega, Pak, Bu, 2,5%. Maka gampang reke tu passui beresinna. Bersih baru keluarkan 2,5. Dena siaga. Nappa ni komeki missengi waramparatta tattamba. Cidimi kuncinna, sekke, iya ku iya taungnge maka maja sekke ki 500 sebbu, iya ko tau pe masih di juta berarti 100% waramparatta tattamba. Ka iya ko pasidekka den rulle misseng. Makanya ko meki missengi, saya dapat informasi itu, Pak Yusuf Kalla itu tidak pernah menghitung rezekinya secara ini. Sekke nami banakku tenang, siaga sekke, seko, oh berarti seko waramparakku. Selesai. Aja nana iyaro mega tahitung, iya manna ro 2,5. Kan manessa, siaga sekkana. Makkedai, sekkana 250 sebbu, berarti 10 juta. Kan manessa. Berarti mapaccing iya waramparakku 10 juta. Jadi ko meki missengi waramparatta tattamba, sekke ini tu. Nama dari apa je tu makuttu masuk sekke ko makkunrai na perikantong. Apalagi ko iya magalae macce ode. Enggak. Iya, jadi upasangi. Tapi memang makkunrai itu perhiasanna lino, belo-belona memang to lino. De memang to na matennang atinna iya tu, ko de na mabello. Iya, iya toro tabiatna makkunrai. Iya. Namo tu jilbabna takkatellu tomi napake natolai. Iya, de ga. Apa depa na baju-baju na madosa. Mappe mi pake baju naseng makkeda matu te tulia mana napake, padahal de nakkeda kada tau ya, alena mi makkeda. Iya, idi aroane de nengka niurusu iya tu makkedana te, makkedana ke de nengka niurusu. Makkunrai to mi tu de ga. Onro tona sininna modele'na bobong yang kemana, mappamulai rampa-rampa e. Tare pole benre, maddingki-dingki kemana. Engka to tu biasa maggoro ilaleng pole laleng limanna massu. Kemana? Iya roane iya motu jasana toli napake. Arua to dena to laiwi, iya makkunrai iya dena mejaji. Makanya upasangi tatu riwayat rampe makkeda, iya kongka pakeang 40 essona de dipake, kelak minta pertanggungjawaban di hari kemudian. Iya. Iya. 40 essona. Itu gaga waju juta 40 essona de tapake. Iya. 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 Pak dega magalak neti massaragang. Di, bedana marigaga, Bu. Poda memang idi bapak-bapak e. Engka tulasanna makkunrai e. Namo tale di balanca genna, pakkamajana sikolana anakna genna, tale pakallia sosso tu genna, tapi degaga di kes nakatenni, dena tenang atinna. Makkotiha. Jaji namo genna maneng itu meloe na balanca na degaga di kes nakatenni, dena tenang atinna. Namo degaga menalli, yang penting kadi nakatenni, tenna pappeneddinna. Jadi tu makkunrai mesti memang to makkatenni saldo. Iya, makkotiha. Namo degaga menalli, maka lagi memoli kada de to je gaga. Yang penting kadi wakkatenni. Iya nangka na di tappa tenang atinna. Namo dega menalli ko dega dina tuli masussa. Makkotiha. Iya, iya to tulasanna makkunrai. Mesti napahang aroanewe iyaro. Iya. Nappa dikongka dalle ta, tapagessaiwi makkunrai. Namo nakkatennimi, insya Allah mabbarakkani. Okko tiha tu. Iya nengka aroane tuli nasubbu tassesa dina. Engka dina runtu nalai sesa na perikantongi nappa nalebba inena. Cappu bawang matu iya tu na perikantongi desseng kedaga nelli. Nasaba dega barakka. Jadi talemmetti baineta nakatenniwi. Tapodangngi makkeda, "Manupi de willau sesa." Pabbiring. Kuiro. Makanja aja takkeda iyalai sesa, alenni sesa, cappu bawang matu iya tu. Makanya di aroanewe ko magampang, Pak. Iya ko maladda matanre pappujitta lokko baineta. Kasih sayang sangat tinggi, magampang tu malomo tu dalle pole. Agi-agi ijama mattuju tu. Tapi jangan coba-coba menyeleweng. Nasaba magai, paddoangenna tu makkunraie akkatellui lebih cepat dibanding doanya suami. Iya. Makanya ko engka gaga irencanakan, tapoda memang i beneta, nalena millau doang. Depa nappala limanna makkunrai itu natajeng memang malaika e paddoangenna. Iyanatu ampai makkunrai, makanja ko lo mita ase. Iya. Tasuroi lao macenni-cenni ri galungnge. Iya. Millau doangengngi. Pak yase itu paddoangenna. Mega apa makkunrai mattajeng ngaseng ni. Iya. Iya. Suroi lao mita galungnge makkeda magaga sang galunna bapakna macenni-cenni ri. Millau doang bacangi salawat. Itarima tu doanna. Iya. Ite gare, taitani gare tau yasengnge tau heba okko Indonesia, niga? Soeharto, tasa heba to, tapi kega wettu na jatuh ketika Ibu Tien wafat. Tidak bisa melanjutkan perjuangan. Yang kedua Habibie, orang hebat. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa ketika Ibu Ainun wafat? Kau patuo makkokko SBY. Kedua manci presiden. Tapi kapan dia tidak bisa menentu kebijakannya di politik ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya? Pemimpin hebat itu lihat siapa yang mendampingi. Karena doanya itu sangat lembut sampai tembus ke langit ketujuh. Iya. Makanya ko engka susah tengka gatta, suroi makkunrai millau doang. Tembus itu. Ada tiga wanita itu hebat. Yang pertama ibumu, karena semua pintu langit dibuka ketika dia berdoa. Yang kedua istrimu, karena dia lebih cepat doanya dibanding dengan doamu. Kemudian yang ketiga anak perempuanmu, karena dia bisa engkau terselamatkan dari api neraka. Tiga wanita hebat itu. Makanya ko engka gaga tajama pa nakia berhasil, suroi beneta millau doang. Iya ko pura millau doang na demopa natarima, suro si millau doang. Iya ko katellu ni tasuro na demopa, abbaini pemeng. Masalah paddoangeng itu. Yes. Iya. Iya. Oh, ini sudah 1 jam ini. Makanya saya wasiatkan itu penting, Bu. Tapi upasangi sempajangnge aja lalo tasalaiwi. Sholat fardu mutlak, iya sempajang sunnae engka pengaruhna tu. Iya ko duha tajama, Bu, paggenne'i patanrakang. Layase, aja na dua mi, apa iya ko dua mi tu pabbura uttu mi. Iya ko appa itu naseng Nabitta, de nakasia-sia tu tena mate. Anak-anaknya juga akan diberikan jaminan. Iya ko ennengngi kan melalui masuk surga melalui babu duha. Iya tosi tu sempajang tahajud e, nakka derajat e. Iya ko sempajang wittiri e supaya masuk dalam kekasih Allah. Jadi de tu gaga tau mawittiri de nancaji walli. Makanya itu nakkeda Nabitta aja lalo de mawittiri namo mani sirakang. Jadi iya ko iya Pak Bu ya tapura massempajang issa, sempajang sunna ni patanraka sempajang sunna munri na issa, langsung ni mawittiri tellunrakang. Iya matu ko meki moto mattahajju aja na tawittiri karena de nawedding akkadua te mawittiri siwenni. Iya. De to tu gaga tau katulu-tulu majako mawittiri, de gaga. Ye ko pura mawittiri te, na de tu nanippi maja. Ya ko engka nippitta ko puraki mawittiri, pasti isyarat itu tasappai. Ada maknanya itu. Itu ampai makkeda wittiri memang iya ko terlambaki makkeda massalawa ni te ko masigi e subuh, de na marigaga mawittiri ki nasaba wedding mopa sirakanna tala. Aja na tapaggenna itellu, nasaba terlambat. Pa itu wittiri sirakangnge, ri wittiri terlambat ni. Ko ijamai tellu, de na gawettu, de na nakenna sirakanna. Kadaki usolli sunnata wittir rakaatan lillahi ta'ala. Aja takkeda rakaataini, kadaki rakaatan. Wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang. Iya ko de tissa mabbasa Ara, bicara ogi ni, wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabeko mopi akkeda bami, wittiri po ciddimi, Allahu Akbar. Makunru tu. Ko de mo patissangi iyaro. Itu witir. Nah, kan semakin ro sempajang sunna. Iya tu konna passidekka, tolak bala. Makitu. Tapi saya tadi berterima kasih langsung ke Bapak Sekcam atas wakafnya. Sebenarnya ini juga, Bu, sebenarnya adalah launching untuk penggalangan dana. Kita mau bangun istana tahfizul Quran, istana ahlul Quran. Itu sekaligus nanti akan menjadi perguruan tinggi Nahdlatul Ulama di Kabupaten Sidrap. Jadi penggalangan dana, engka kupon, idi mani liseri. Siaga meta lisereng, tapi 23 uleng. Engka koro 20 sebbu, engka 30 sebbu, engka 50 sebbu, engka 70 sebbu, engka 100 sebbu. Iya, jadi itu untuk selama 23 bulan tapancaji sedekah jariah. Karena itu akan di situ untuk nanti menjadi pengkajian Al-Quran dan hadis. Sebenarnya sudah dibangun, nappa itianna menre, tapi kita tidak pakai dana pemerintah. Kemarin Ama Salihin Halim yang bersempat memberikan bantuan dari aspirasinya. Jadi itu kuncinya, makanya kegiatan ini sebenarnya adalah juga penggalangan dana. Idi mani matu, ko mani WC lau taro kupon. Kamu matu nomor HP ta, kalau kita tulis nomor HP kemudian berapa jumlahnya, siaga jumlahna meta wakaf siuleng, itu berlanjut hanya sampai 2 tahun, de' kena 2 tahun, kurang 1 bulan cukup 2 tahun. Jadi itu ta 20 sebbu, 20 sebbu, 20 sebbu siuleng, 1 bulan 20 ribu. Istilahnya sesuai kemampuan ta, tetap juga bersedekah di sekitar sini. Cuma saya anukan ini untuk pembangunan itu. Jadi makanya saya bilang untuk kegiatan dakwah, saya akan turun ke masyarakat untuk itu. Jadi terima kasih untuk Pak Sekcam sudah memberikan bantuan untuk pembangunan ini. Saya kira iya no pangolongan Bapak Ibu sekalian. Iya ko degaga cara mako tulle mala mappamula pammulana lettu cappa'na, iya tona ciddi tala. Iya ko meki mancaji suruga magampang. Meki ga mancaji suruga. De tanteri tama suruga. Makkeda Nabitta pada ko lai mappasa na de nasso pasa. Bisa kilo pasa de nasso pasa. Namo meki lari. De natalleppo messangi kasoro lariki. Iya, iya rakka Nabitta engka tau tama suruga yadkhulunal jannata salam. Pokokna masagena lalengnge nola de nanteri. Tellu minasa Nabitta. Nomoro siddi wala i deceng tau mappejae lokko riko. Iya ko engka tau masekke abessako. Iya, ko engka tau paujako illau dongangi salama. Iya ko engka tau petennako illau dongangi salama. Iya. Makkotiro, iya, iya pui di ko engka tau masekke to makkeda to siakka perrenga perrenna cau. Diselle moto aja la yolo, iya aja. Aja. Iya ko makanja itai na to makanja, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itai maja itai na to makanja, makkibua deceng mi asenna. Iyanatu nauddani Puang Allah Ta'ala. Iyatonatu, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Napoji Puang Allah Ta'ala orang yang berbuat ihsan. Kemudian yang kedua, otoki makasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona tauwe, sempajang tahajud, nabudu rakang. Sujukki ri olona Puang Allah Ta'ala millau barakka, insyaallah. Alo muangeng atuo-tuongeng tillau yokko, karena di saat itu turun rahmat Allah, para malaikat turun. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja tapodangi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppe. Iya ko tulle, insyaallah de tanteri tama suruga. Tulle mo. Sesudah duhur itu sebenarnya disunnahkan tidur. Jadi iya tu watakkalewe nasuroki Nabitta istirahatkan. Makanya itu tidur sampai asar. Jadi pura piassaratu nayattiangi matinro, makruh hukumnya sampai masuk waktu isya. Nasaba di situ banyak penyakit, termasuk rihil ahmar, angin merah. Iyanatu nasabari biasa tena kena stroke ringan. Itu adalah rihil ahmar. Jadi makanya iya ko idi pejabae okko miro wettu istirahat, maka sebelum tidur baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari," supaya tidak kena penyakit itu. Apa lagi, Bu? "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari." Itu tiga penyakit itu. Yang pertama adalah mimisan. Itu biasa masengo. Yang kedua adalah stroke. Yang ketiga adalah kanker, penyakit kanker. Gumpalan darah. Makanya kita minta kepada Allah supaya tidak terkena itu. Sebab iyaro lasae makkeda Nabitta, mega matu ummakku tu nakenna. Iya. Jadi makanya dibaca doa itu supaya tidak kena penyakit itu. Iya. Jadi maponco ni, "Allahumma inni a'udzubika," e Puang, millau alinrongeng lokko ridi pole minar rihil ahmari, dari angin merah, wad damil aswadi, dan dari darah hitam, wad da'il akbari, dan dari penyakit besar. Iro padongenna. Tapala ni di? Makunru-kunru tongeng tu seddi ko de napala. Sininna tama-tama na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Iyaro sitongenna meraja e, Pak Bu, setiap paccarama hampir semua itu nabahas tentang sempajang. Padahal sitongenna, iyako icukuki aya'e, tennia sempajang tujuanna Nabitta mammeraja. Tennia. Nasaba makkedami aya'e, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Itu perjalanan Isra. "Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Iyanaro mannessa. "Linuriyahu min ayatina." Untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi, iyako to makkeda, aga tujuanna meraja e? "Linuriyahu min ayatina." Kan makkeda itu kan tujuannya. "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Cuma magi nasempajang bicara, nasaba itu yang oleh-oleh. Iyaro napoleang Nabitta. Padahal Nabitta yolli untuk ipitang araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Tapi aga nabawa rewe? Sempajang. Makko memang tiwita. Iyako engka tau lao umrah, de nakkeda tu tauwe, "Aga muita koro, aga mupigau?" Makkedani, "Aga napoleang?" Coba, itu? Iyako engka tau pole umrah, aga napoleang? Cere, sujadang, wae samsam, cilla, gincung. Iyami tu. De tu nangka nakkutana te, "Aga mupigau okoro kenro konge lao massiara, aga muita, kenro." De nakkutana te, iyami tu nakkeda aga nabawa. Pole Juppandang tau e, aga oleh-olehna, pole Malaysia aga Milo. Jadi semua yang ditanyakan adalah oleh-oleh. Padahal tujuan Isra Mi'raj bukan itu. Hanya linuriyahu min ayatina. Nasaba iyaro Nabitta nakennai musibah sitodong-todong. Mate bainena, makanya disebut Amul Huzun, tahun duka cita. Nasaba benena kaminang napuji ladda ero, maladda napuji benena. Makkeda Nabitta, iyana dena masengara Khadijah, dena gaga makkunrai masengara. Padahal siaga umuru'na Khadijah nipubene ko Nabitta? 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na Nabitta nabbaine? 25 taung. Kalau lo campangnga siruntu janda, akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya meninggal, ada anaknya satu namanya Hindun. Suami keduanya juga meninggal, ada juga anaknya namanya Hindun. Makanya itu na, tapi dua ciddi makkunrai ciddi aroane. Satu pendek umurnya, satu panjang. Tapi ero siddi ahli sejarah. Makanya kalau ahli sejarah itu anaknya Khadijah yang dikenal dengan ahli sejarah itu. Namanya Hindun. Pura piro nappa ipubene ko Nabitta. Jaji 40 taung umuru'na. Maga ko engka makkunrai akkadua mallakkai, na 40 taung umuru'na, siruntu kallolo 25 taung umuru'na. Tapi aga nasa Nabitta, iyana de nisenga Khadijah, de nagaga makkunrai masengareng. Jadi iyatu makkunrai tannia lolona na masengareng. Aganna pale, iya memang toko makanja i batena bobo i lakkainna, namo mato masengareng to. Pada memang ni. Aja takkada malolo mokka, namo malolo nasalai tokki. Iyana masalah. Iya. Iya. Kita pakanjaki ya. Tania to tu cantik na makkunrai naisenga, tania. Tania to lolo na makkunrai naisenga. Aga pale? Pattumalinna lao ri lakkainna. We, kanja pametto patu tau makkunrai Khadijah. Wattunna ipubaine okko Nabitta aga naseng. Iya na atammu he. Sininna waramparakku appunnaiwi. Pas bahkan, oh, dia kan orang kaya. Sininna waramparangnge wappunnai, idi mana tu punna. Tapakei untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko mate ka matu, na dena gaga wedding tapake untuk maddakwah, dena marigaga tala kain kafanku tapake untuk maddakwah. Itu wanita hebat. Yo pui di baineta, ke ATM ini makkatenniwi. Ke sertifikat ini makkatenniwi. Gaga. Itu jadi makanya itu Nabi itu nasenga betul itu. Makanya dia itu nengka napammaruiwi Khadijah. Iya tomana tu nabbaine Nabitta lebih dari satu ketika Khadijah wafat. Mabbaineni de memettona gaga passellena pada-pada. Dena gaga. Iya. Jadi, iya ko masengareng itu makkunrai, de nannawa-nawa sala lakkai. Yo, pomi ko tuli makkapala'mi. Elo manre lakkainna nas kami tu nanre terus kare kami tu pakada kono ko mencaki pale ko muare abiang. Bana mala tello ko kami. Napala mana mingka tu nasang ko lo manu male ndo ko boleh murami matu pene ya waja. Nengka baine makko tu alirangi lao to dan apa to lo yase tajeng. Iya, jadi penting sampaikan. Kemudian juga pamannya meninggal. Ekonominya diboikot. Jadi masussa kehidupanna Nabitta pada waktu itu. Maka dipanggillah Rasulullah. Lawi maddakwah ko Taif, ilellungi, pasapisenna gubernur. Aga asenna, amurena. Engka makkeda sappo kaduanna amurena, gubernur koro makkeda de, natulunga ro matu, apa sijikumo, lettu iyo koro de, naiwewai. Makkeda, aga memang pigau, naseng meka maddakwah, makkeda maka memang muaddakwah, naseng, nakka ka Puang Allah Ta'ala mancaji nabi, naseng, salakka itu, tania bangsanamu. Itu kere. Itu, ide itu diterima, bahkan dilempari. Tantangannya dakwana Nabitta. Setelah itu kemudian dipanggil. Nabitta itu kere ayat. Makkedai, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram." Polokkui Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta cappa'nami iyaro Aqsa ro, nasaba okkoi Makkah ibawa lao Madinah. Okkoi Madinah nappa ibawa lao Gunung Sinai, Bukit Tursina. Okkoi Bukit Tursina nappa ibawa lao ko Baitul Lahmi. Nanti di Baitul Lahmi nappa ibawa tama ko Masjidil Aqsa. Jadi iyatu Nabitta ipameraja, Bu, leko-leko. Gitu. De nallempu lalenna. De nallempu makkeda dari Masjidil Haram langsung ke Masjidil Aqsa, de. Pole jolo ko Masjidil Haram, nappa ibawa lokko Madinah. Naisuro massempajang dua rakang okko malaikat Jibril, makkedai Nabitta, "Onrong aga Jibril e?" Makkedai, "Okko ko matu malaikat dapureng." Ini adalah Madinah. Jadi nisseng memang itu Nabitta, makkeda okko ka matu lette. Selesai itu, pura massempajang makkeda Jibril to matterruna. Kenri lao, laibawai lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Isuro massempajang. Selesai massempajang Nabitta makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Okkoni Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Wa kallamallahu Musa taklima." Setelah itu dibawa ke Baitul Lahmi, justru naliwangi Masjidil Aqsa, itu sebelah selatan. Ilotanna Masjidil Aqsa. Lettu yokko masjid aga asenna? Baitul Lahmi, isuro massempajang Nabitta. Selesai massempajang dua rakang, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Ini adalah Baitul Lahmi, onronna Nabi Isa jaji." Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan. Setelah itu, nappai patama ko Masjidil Aqsa. Okkoni tu nancaji imang Nabitta. Alena pimpingi sempajangnge, Nabi Rasulullah yang menjadi imam, niga makmunna? Seluruh nabi dan rasul diturunkan oleh Allah untuk menjadi makmum. Jadi maga tasedding ko engka imang na tau mate maneng makmunna. Itu Nabi Adam mate, Nabi Musa mate, ya kan? Iya de namate koro kan Nabi Isa. Jadi iya tu yasengnge Isra, perjalanan malam, iya ko makkedai Mi'raj, tangga untuk naik. Naiya Nabi ipallalengnge, eppa Nabi ipallaleng. Salah satunya adalah Nabiullah Musa alaihissalam ketika dia ke negeri Madian. Belana iyaro kampongnge maneng kena cinampe minang laleng nadapi, ipaponcoki. Naleppi i lino nassabari namaponco nola. Iyanaro yaseng Isra. Iya tosi Mi'raj e, engka Nabi laipa Mi'raj, tapi tidak Isra. Ipenre tosi ko langie, de tosi nalaleng, niga? Nabi Isa. Langsung diangkat ke langit kedua. Jadi dia Mi'raj tapi tidak Isra. Iyopo Nabitta nala duai. Selain Isra, dia juga Mi'raj. Iyanatu wettunna Nabitta melo menre, nengka batu naccekkengi, nappa menre, maccio tu iyaro batue. Iyanaro batu la yamparengngi, yattengngi makkeda aja menre ko kono tu. Memacciori Nabitta. Sehingga hari ini menre ni, tapi isuro leppang. Jadi iyaro batue lettu iya essoewe, de na yase, de to nano, tapi de na taggessa ko tanae. Taggattu gangka iya essoewe. Sampai hari ini. Menre Nabitta dari langit pertama, mabbere selleng, siruntu'ni pangulunna sininna Nabi ero, istilahna ambo'na Nabi, Nabi Adam. Jadi, iyatu pangonronna langi pammulangnge Nabi Adam. Iyaro Nabi Adam newa siruntu Nabitta, maka de to panrita magi Nabitta na Nabi Adam duppaiwi. Na maka moega Nabi. Ega 24 nabi dan rasul, maneng ka Nabi Adam okoro. Makkeda to panrita pahikmae. Iyaro Nabi Adam tau masara. Magai pole suruga yaddempereng lao ko lino. Maka kanja onrona nano ipasengi ya, Pak. Iyanaro nasiarai Nabitta supaya digembirakan hatinya. Teddeng mana sussana siruntu Nabitta. Iya. Jaji iya kongka cama nancaji staf. Mancaji staf, lao laloki siaraiwi. Atau kepala dinas mancaji guru biasa. Atau bupati mancaji camat. Tau sogi kasiasi, tasiaraiwi. Tau masara tinna iyatu. Yo poko camat mancaji bupati aja mo tasiaraiwi. Iya. Menre mu itu. Iya. Makanya dalam tasawuf itu namanya tamanni. Iya, jadi penting usampaikan ya, makkeda ero Nabitta nasaba Nabi Adam. Tapi iyanatu Nabi Adam tau macca toba. Nasaba kan kesalahanna ko suruga nanre buah huldie, apa iballisi la tammammuka je pengaruhiwi. Napodakka na natea memang biasa Puang Allah Taala yanre tu, tapi pole ka siruntu weddinni gare nanre tongang. Gitu. Iyanaro iballisi, makalasi apa Puang Allah Taala nappenangkurang asenna. Yang kedua, toli engka topa bainena mabbici Siti Hawa nasa anreni. Itu kan. Jadi dua tu biasa solangi tauwe. Nomoro siddi pabbici, nomoro dua bainena. Itu tu bahaya. Pak, iya tu bainewe maderri masussa. Mia cairi codoi. Itu masussa. Iya nah, mabbici. Jadi perlu toki hati-hati tu idi pajaba'e, engka pa, engka to tu tau makkotu, tuli mappenangkurang. Naseng pole siruntu Pak Bos. Ani gare cedde padahal nengka. Iya, pole naseng siruntu bos e, ani gare cedde. Padahal pole ni mappoto si Bapak Bupati, napa napitangi, naseng engka sibaka ona, engka anu gare cedde ko tu. Iya tu, mega tau makkotu, tau kalasi-lasi. Itu perlu ki matika. Makanya perlunya tabayyun. Yang kedua, bainewe, aja na sininna bicaranna makkunrai tarima, angkalinga moi, tapi pakanjaki timbanna. Nah, iya. Gitu? Ini upoda memang ni. Apa iya ressolangi neneta? Iya ressolangi Nabi Adam. Nadani addempara loko lino kene tanne gara-gara iyaro. Bainena mi sibawa ibellisi mappenangkurang Puang Allah Taala. Apa makkeda Nabi Adam, de nengka narapa itu akkalekku makkeda Puang Allah Taala mappenangkurang. Maga kira-kira ko camat napa makkeda, makkedai Pak Bupati, tappa mapeddi ulunna. De na mungkin napoda Pak Bupati makkeda makkotonga ga. De. Makko mati Nabi Adam, de na konfirmasi, nasai wedding tongenni ro. Iyanatu natassala. Itu pentingnya namanya tabayyun. Yang kedua, matteru ila yase, langit kedua. Niga onrongi langit kedua? Engka dua. Niga? Nabi Isa. Yang kedua, Nabi Yahya. Iya te dua e, Pak Bu, tau makalelleang maneng. Nabi Isa jaji de gambo'na. Iya tosi Nabi Yahya, pajani macarepa indo'na natampu mopa. Makalelleang, makalelleangi. Apa iya tu Nabi Yahya kan anakna Nabi Zakaria. Nah, Nabi Zakaria itu kan menopause istrinya, pajani macarepa, pajani maddara bulang-pulangang, tapi dia bisa hamil. Makanya kak demi gaga anakna Nabi Zakaria yang painala Maryam. Anurena, natillau bolana, napiarai, anak makkunra-kunrai, anak dara-dara inalai, 9 taung umuru'na lebbi. Nalai Maryam, natillau bolana. Napiarai, nakkibuara kamara, iya, iya ko nara, bili. Iyaro kamara'na dega jendelana, pintu mi bang, tapi goncinna pintu Nabi Zakaria makkatenniwi. Jadi nalai bayana iyaro nanae, naurung memattomi. De metto napalabai massu, pa nasuromi tama ko nalacakangi kamara, nakibuareng onrong massempajang, nappa naparikanto goncinna. Iyami natabbuka no kalau pattamangi anre. Yopu idi mappiara anak dara, yale gonci motoro. Yang pai Pak Jokka. Nah, yopo Nabi Zakaria piara anak dara de. De metto nalengi goncing. Iyami nabukkai narekko me patama anre. Apa yang terjadi? Ko ya e narampe. Ko pakapala Korang. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria ko ri lalenna onrong massempajanna Maryam do, wajada indaha rizqan. Tuli engka anre-anre naruntuk. Nappani makalelleang. Makkeda maje nengka anre-anre makkoa pole na de tania wettu akkoro padini, makkeda maje nengka dorio na tania wettu dorio. Kenroi monro iyaro anrewe, okkui laleng kamara'na. Na Nabi Zakaria makkatenni goncingnge. Jadi mappikkiri, naseng pole kenroi anrewe. Makanya itu dalam ayat makkutana, "Anna laki haza?" Pole kenroi iye. Aga jawabannya Maryam? "Huwa min indillah." Iyanatu aga-aga langsung pole Puang Allah Ta'ala. Ina de namerapa akkalanna Nabi Zakaria. Makkunra-kunrai anak dara, tanniako nabi maneng ka mana yalekko anre langsung. De gaga iyatu. Itu de narapa akkalanna. Tapi makkeda, "Anna laki haza?" Makkeda, "Huwa min indillah." Makkeda mani Maryam, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Yako Puang Allah Ta'ala melo malengi dalle atanna, de namalalui proses, takkajenna Nabi Zakaria. We, ettaku naiya dega wijakku e. Namillau daung matakka waseng ro. Nanabi ka, magi ro de nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya makkunra-kunrai tania nabi. Na iya le bawa je anre we, berarti tania paddoangenna iya nanae makanja onronna. Iya onronna millau doang. Ya, iyanaro napodai kale, asuko ko tu. Salah iya tu kamara, naiya tamo ko tu millau doang. Itu nasaba nisseng naseng onronna tania. Jadi, hunalika da'a Zakaria rabbah. Laoni Nabi Zakaria ko ri lalenna mihrab e millau doang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Dalam ayat, mattangangi tettong massempajang ri lalenna mihrabna. Aga nillau, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." E Puang, talengnga wija-wija. Nasaba idi mi wedding pottarimai paddoangekku. Aga naseng? Fanadathul malaikatu huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattengnga mopi massempajang Nabi Zakaria ku lalenna mihrab e, naturung malaika e pole ri langi e. Aga naseng malaika e napodangi Nabi Zakaria, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas solihin." Coba gare. Iya na de niakkibua idi he. Iyaro tau panrita e, engka tu ko kamara'na onrong massempajang, tattutu, iya mi natama, ko me massempajang. Iyana pura massui, iyanaro yaseng mihrab. Iya upuidi, ko de nako banrenna lamari, ko lona kadera. Ko de ko kadera ko surpinna gulukase. Ya ko engka toko lari tama kamara, kamara ko kamara, lari lo banre. De gaga onrong mattette nonroi massompa. Padahal WC-na ta 20 juta napakka nakiborengi, 50 juta WC ye. Onrong jambang makanja, onrong massempajang de gaga. Marejji memang itarima dongngi. Nasaba de ga mattette. Tacoba gare ko kamara'ta takkibuai. De tu namalong. Yang penting genna isi di sujadang. De nionroi mabbere jama, yonroi memettomi berdua-duaan dengan Allah. Iya ku yonroi mabbere jama musalla senna. Tania musalla, pokok meti kamara itaro. Nappa ni tattutu, de na to tama ko de ga jenne. Tapi tama mi mangaji, tama massikiri, tama massempajang, aja tabbicara lino ko ri lalenna. Tellu taummi tonro iya tu tembus iya tu. Magi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, kongka anak santrinna melo rewe na dega nattampareng. Tama millau di okko gurutta, lai jallokang mi okko mihrab e kada tama ko korona aku tiwa nangka mulai sujadangnge mita. Iya ko nassillikang limanna nanakku wana sujadangnge engka dina runtu, na de nangka nataro di gurutta pole kenrero. Huwa min indillah. Itu kuncinya. Tapi aja takkibo akkoro nasaba duimi tasappa. Tuli lo kabasi tengkangi-tengkangi makko. Asal made pagaga. De nakko. Itu kuncinya. Aga maknana? Iya ko engka aga-aga yakkibua, na degaga bicara lino naleppakeng lino ko ri lalenna, yonroi tongengmi tapakkoro makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka engka aga-aga napaturu Puang Allah Ta'ala di luar dari akal manusia. Tania laleng akkalengnge napake, tania. Makanya Nabi Isa lahir dari tanpa bapak, nasaba Maryam okoro. Yang kedua, Nabi Zakaria melahirkan bisa ada anaknya, padahal istrinya sudah menopause, itu juga karena dia berdoa di dalam mihrab. Nah, tapi engka manamo kapang okko bola tadi? Hah? Insya Allah. Makanja tu Pak Bu narekko yelliangengngi kain kafan. Yelliangengngi kaci sikaju, iyaro yalani ponriawa. Kaya tu mihrab pe de nakedo. Jadi ponriawa iyaro, ilebba memeng ini ponriawa, nappa itenre sudukna, nappa ipatadangi sujjadai yase'na. Iyanaro sujjadangnge wedding itolai untuk isessa ko macarepai. Tapi tappasengeng iya ko pole mate-mateta baja sangadie, tapodangngi anakta nala iyaro kain kafan iyaro nawalungengngi. De naburu watakkalena tauwe ko iyatu napake. Itu barakka. Namu iyatu kain kafanna de ciato tanae manre ko itu nonroi iyate massempajang. De itu nanu babu. Sebenarnya dalam masjid itu ada bukan masjid bahasa Arabnya, tapi disebut mihrab. Yaitu onronna imangnge, iyanatu yaseng mihrab. Iyanatu ampai imangnge sitongenna, de itu nasembarang. Cuma biasa tu masigi rioloe, iyatu tehele'na tujunna onrong sujjadanna imangnge leo warnana. Biasa warna bolo, biasa warna coklat, iyatu tujunna sujjadanna imangnge. Nasaba tau panrita makkibua masigi. Iyopo makkokkoe pada-pada mana warnana, apa insinyur makkibua masigi. Misalnya, wah, itu mihrab sebenarnya itu tidak boleh bergerak. De nakedo iyatu. Makanya tu ampai, magi iyatu sujjadanna imangnge na dua susung. Yalengngi pallapi yawana, nappa yaleng sujjada yase'na, biasa ambala yawana atau sujjada ipompaki ni paggenna dua. Magai. Nasaba iyaro mihrabna Maryam dua anak tangga. Itu kaidahnya. Makanya sitongenna tu imangnge, Pak Bu, de nawedding tu mako kaidana, ko kaidah hakiki. Iya di imangnge aja tu ko masigi massempajang sunna. Okkoki bolana nabitta, kega bolana nabitta, iya benreng. Jadi, iyako pole bolana Pu Imang, aja nalalo pintunna makmungnge nola, matterru illau benre, pole benre pi napattama. Akkibuaki onrong okoro ilaleng, massempajang. Siddi alaki sujadang khusus. Pura pi kama pi tauwe nappaki tama. Kalau sudah doa bersama, kembali lagi sholat di situ. Jadi sempajang sunna tako mana ru ilaleng tajama. Makkeda to panrita pattasawufu e. Iya ko engka imang, namo tellu taummi napannennungeng, de namati itu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakka. Yopu imangnge sesa, namo lalenna makkunrai nola tottama. Ega. Iya. Sebenarnya kan kuncinya cidi nih, Pak Bu. Makanya tau panrita, ini dalam tarekat ini. Saya pernah pelajari itu. Makkeda iya ko engka imang, nalalenna makmunna nola, maderri tu tassakka bacana. Tapi iya ko engka imang, tania lalenna makmunna nola, de na tassakka bacana tu. Iya. Nasaba iya tu imangnge, tassakka tu bacana ko yase i makmunna. Na yase kehusyuanna makmungnge na imangnge, tetta leppang alena. Na pada metu listiri e. Iya ko sisebua balongnge naserani ratuna pembatase, seppa ko tuo iya tu balongnge, makko matitu sitongenna imangnge. Iya ko engka monriaseki kehusyuanna, leppa tu alena. Saba de nu leppa terru, icau ilamung istilahnya. Iyanatu nakkeda tau panrita, aja mole lalenna makmummu, lalo khusus ko iko. Jadi jalurmu de na tagganggu. Makanya imam-imam besar itu kita tidak pernah lihat lewat di belakang. Biasa kama itu tenang ketama. Yopu idi imatta sesa, tapi de to nakko akko de to. Pak, mega rupanna na imam makkokkoe. Iyatu imangnge biasa, Pak, namo massulara ponco e mitau to. De na mabela jokka tu. Ko imang yolli tongeng pitu mabbaca. Kalalo imang uruntu, Pak, mabbaca mabboko nanre. Dena memmanre koro bolana tau nabacae anunna. Kutane makkeda biasa makkeda magi tuang guruna de tanre koro na manessa anre yollirengngi naseng mitau ka na de kammana waja isakke'na napalenna. Hati-hatian itu. Ande nengka turuntu idi imang lao mabbaca doang mabboko nanre. Manessa anre yollireng. Itu engka ga? Iya. Jadi itu kehati-hatiannya. Aku ya, mappatika. Iya. Jadi, makanya kan, itu ya ampai, Pak, dia memang mancaji imang. Dia mancaji imang. Saya ndak mau itu. Cia ulu, cia aje itu. Lebbirengngi rewa lo bola massempajang ya mancaji imang, ko nasoro mancaji imang. Iya. Berat. Dena magampang tu mancaji imang. Iya. Bahkan posisi itu aja takkeda imang, iya bang okkoi monrinna imang ya anu marejji tu yonroi. Pitu tau okko, Pak, tau ipitte iya tu. Iya. Walaupun iya ronrongi istimewa, wae makanja ladde tu okko monrinna imangnge. Magai tau masijai paressa matu ko suri monri tu okko monrinna imangnge. Iya, makanya, tapi aja tacapa lo koro ko dega tappu. Tassakakai imangnge tuli makkedani, aga. Sambungi. Namaraji. Itu jadi aja na sembarang. Iya. Ini tu nakata panrita, pitu tau imonrina imangnge makanja. Setelah itu, ashabul yamin, sebelah kanan. Napa ashabul shimal. Jaji itu sa pertama, utama pitu, nappa lao kanang, monri pi na lao kiri. Makkutiha. Jadi sebelah kanannya imam. Makanya ko tamaki masigi na lo bammo pa sebelah kanan, lao kanan. Itu ashabul yamin itu. Iya. Imonri pi okko e. Tapi de to na cocok, yala standar iya ro, Pak, ko makkedaki memang monri kanan, lo basi okko e. Atau sekalian ibawa imang lo koro sunna na to monri kanan maneng. Jadi masalah to. Makanya fadilah itu tidak pernah merubah hukum. Keistimewaan tetap istimewa. Iya, ko de tellu lolongang loni ko sebelah kiri. Kalau tidak bisa dapat saf pertama, ada ni saf kedua. Pangka sahabatna Nabitta, de nengkana, de meto nengkana tettangi saf pertama. We, takko engka mana nengka nalo dara'na naitai karomana mabbua, de ga karoma mabbua lengnge. We, tapa mabbua karomana, we, rio paga. Monroni tuli mite-mite maccenneri karomana, de naseddingangngi tama wettue. Nasedding mani balla bilala, naseng labe'na. Abang karro kaloppo na yappunnai. Apa iya tu saddanna Bilal, engka riwayat makkeda 9 kilo nalaui. De napake mi. Tapi cocok memang, Pak. Na de agaga lawai saddanna. Padang pasir, maga je ko tokko bulue, gora namo koro siwalina bulue, nangkalinga to tauwe. Ya makkiro, iyanaro ko Bilal bang, itu maka 8 kilo itu. Nangkalinga saddanna, tetti wae matanna, we, iya na darakku tuli ucengari, buana karomae we, nasalaiyangnga, wae maperri-perri. Purai majjenne tamai, pennoni sappe. Okko meni nomoro 2 monro. Na nasappani te naka melo milai sisele dega melo, nakabbi ko riolona naseng. Melo ko to massele onrong. Engka ro karoma, dara karomaku, degaga dara karoma mabbua sangadinna. Iya ko melo ko malengnga itu sa pertama, ala iyaro karomaku ro. Yang penting melo ko pasisele, sappe yallo ko tui ko lo monri. Aga naseng iyaro tapa tau mappahatto naseng, iyaro daramu depa ni appunnai, iyo pu iya manessani mappunnai. Aja na usoro. Terri, ya mau sedih. Terri, iyo pu kapang ko idi hais de. Iya lalo idi, lai gatta di sujadanna, lai yolo maju sujadanna, de na maju taunna. De na melo, lai soro sipada sapi melo igere, mattuppu makkoe. Padahal de disuro mancaji imang, isuro mi maju. Loko sa pertama, itu rejinna he. Tapi de to gaga, ko de to gaga. Aroane de to mi je tu makoro, iya di makkunrai, iya imonri sabta. Sap paling belakang itu yang istimewa. Makanya ko massambung sap ki di makkunrai, sambung lai yolo ki. Aja tassambung lao monri. Ya ko aroane massambung lao monri. Ya ko makkunrai massambung lai yolo. Iyolo jolo, na imonri jo, naliseri, napa nasambung iyolona. Iya. Iya, tuh. Napa itu makkunrai, dia tu nawedding pake parfum maserru. Makanya minyak wanginya wanita itu berbau, nampak tapi tidak berbau. Bangsana gincung. Kade pita mito, de nabbau. Iya, cilla pita mi de nabbau. Pada mitu perhiasanna makkunraie, potto makkeli cubbu, rante makkeli cubbu, anting-anting makkeli cubbu. De tu gapita, iya makkukko to mana tu nattempele maneng saliweng, kenyuk, kenyuk, kenyuk. Iya, iya. Utamana wita tau tanru tedong. De tu kata tanru tedong ko e. Maega. Iya, iya. Terkenal de nawedding berlebih-lebihan tauwe. Namo ulawetta dilarang berlebih-lebihan dalam agama. Makkasolangi. Aga makkasolang nomoro siddi bisa melahirkan fitnah. Yang kedua, iyaro kasi tau kasi-asie masirini maddeppe. Minderni, naseng palabai jolo lala. Aga nasengi. Oh, kadi tempel ko, katoni ko, katoni ko, katoni banrena. Napagang kasi kunong. Tapi de to gaga ko di. Makkada apa je tu nasa, naiya mo melli, cocok ni, namo je idi melli, tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya, de nawedding. Nalarang agama itu berlebih-lebihan. Aja. Nappani aja mo tapassilpulu ladde ulawa, Pak. Iya ko mate, masa gi bani monri mi atu male. Ki gi mello de nabbaine lakkaitta ko mate. Tuoki lagi me mabbaine apalagi ko mate. Iya. Lo poda memang ni. Makko. Aja takkada napoji ka, napoji ka anyu. Degaga iya tu. Namo idi arone makko to. Makkada upoji lakkaikku, tapoji sani ko tuoi. Na de agaga tau mate keluargana melo pabbenni ko bolana tellumpenni. Paling assiwenni makkada lemmai nakabbongiki ko monroi. Terri memang motu, tellungngasso patangngasso. Iya nagenna siuleng napenre'na ko Facebook e, 1 bulan bapaknya telah meninggalkan. Iya. Tidak dirasa sudah 1 bulan. Iya, terlalu cepat. Teppangka duda yawa mako me nasa sabar ki se nasa makasi. Anyu. Ya. Iya. Tasadari. Seandainna tissengngi, maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate, degaga tau tajampang. Degaga. Seandainna tissengngi maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo, wija-wija murennuang buta ciwaliko, tau laingnge murennuang buta rapa. Iya. Kenroki melo lao, pasti semua ditempuh perjalanan kematian. Iya, makutiha. Ina de na disadari tu manrasaki. Makanya makkedaka tapakanjaki. Iya makanja ko engka bola ko suruga nappaki lokko. Makkeda tu Nabitta, "Man bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko meloki mappunnai hotel okko suruga, abbangun masigi ki. De nakkeda Nabitta nigi-nigi tau bangun ciddi masigi, de. Yang penting engka masigi tabantu, insya Allah. Kabolata ko suruga. Namo de tassempajang. Iya. Namo de tassempajang, na tania to massempajang, iya janci bola ko suruga. Makkedami Nabitta nigi-nigi tau bangun masigi, lai bangungangi istana ko suri monri. Namo de tassempajang, yang penting massumbangi ko masigi, engka bolata, demi tatama. Iya, na makkedami Nabitta, bangungang de nakkeda tamai. Sempajangnge goncinna suruga. Passidakkae bola okko suruga. Makanya sitonra iyatu, aqimis shalah wa atuz zakah. Sitonra. Nasaba tamako nengka onrommu. Pak, mega to tu tau, Pak, rajin massumba, de nakenna sempajang. Engka bolana de natama. Tapi engka to tau rajin massempajang, de nakenna sumbang. Iya tu tama de kanonroi. Sabara ni. Jadi makanya kan makomi tu. Magi Nabitta sadaka subuh rutin, Jumat, kemudian Jumat berkah itu kan. Ya tu, tu Jumat berkah ya, Pak. Aga jolo naseng te Jumat berkah atau Jumat berkah atau berkah Jumat? Hah? Jumat berkah. Aga Jumat berkah na te koe? Beppa. Tabalu'mo. Gratis. Ah, masalah to iya tu. Tau kasi-asi masumba, tau sogi manre. Nama-nama gare. Mestinya, Pak, Bu, tabalui, tapi aja na ellinna. Akkibuarengngi kotak amal, makkedaki bersedekahlah seikhlasnya. Nalai beppai misalna, mabbere di 1.000 atau 2.000. Iyaro die, iyana ripasipulung, yalliassi Juma berkah nanti itambaiwi. Sehingga namo paja tai mabbere, engkana di tapake makkalola matteru. Apa iya Juma berkah iya nappisau tai mappatama ko gratis sipaja toi. Tapi iya ko ipakkuiro, de napaja tattamba, bisa sampai 1.000 dalam 6 bulan, tattamba matteru. Jaji namo de na nabbere tauwe, engkana tapake makkalola karena ada penghasilannya dari Jumat berkah itu. Jadi aja ni Pak Guru, tai bang manre gratis, iya ja tu ittama suruga. Iya. Pak mega makoro, tau kasi-asi mappasipulung di, nappa majjuma berkah, weh, tau sogi manre. Pangotto inopa iya lagi, awe. Kunru paga. Asa Juma berkah, Juma berkah, aga Juma berkah. Juma kalasi. Ini penting ya. Kemudian, engka runtu ko kita, Bu. Iyaro Juma berkah sitongenna itu bersedekah dengan dua unsur sedekah. Dena ciddi, dua unsur. Jadi bersedekah makanan sekaligus sedekah uang. Jadi makanya ko mappaketki, misalnya makkeda tasi kotak, ko nasi kotak, tatalengi ampello talisari mungkin 5.000 rupiah. Namo de na mega, namo pitung. Nappa purai majjuma tauwe, rewaki lao bolata, massempajang sunnah hajja dua rakaat, nappaki millau doang, maka Nabitta doanya pasti mustajab. Iya. Itu kuncinya. Jadi, engka tu doa-doa mustajabah itu. Ya, makanya, tak usahakan. Jadi, ro nampai makkeda rajingi massidekka bawang. Ya, tiap passidekka, makanja ko sesso, ya, ko de tulle minggu-minggu, ko de tulle minggu-minggu, ulang-ulang. Apa iya tu malaika, iya mini lao doang ko to massumbang. Makanya ko engka sumbangan aja tacicengi. Makkeda sumbangan langsung sisa mi siuleng. Makkeda mestinya harian, tak 2.000 siesso, ah, pasipulu cica bana wa bereng. Tak setiap tanggal 1, 200.000. Aja, rogiki. Magai apa iya tu malaika e, iya mini lao doang ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau doang. Makanya ko tanggal 1 tassumbang, millau doangi, napa napodang anggotana, istirahat ki, tanggal 1 pasti nillau doang. Mate te istirahat. Makanya assossoki mabbere, iyanatu nangka asa sadaka subuh. Makkada metto Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu amala mannennungengnge, wa in qalla, namo cedde'ni. Tenna to eganna. Namo cedde. Yang penting mannennungengngi. Pokoknya ele, 2.000 si ele, sedekah subuh. Kan makkeda Nabitta, siapa yang bersedekah di waktu subuh, ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae abalae, ko de nengka nalaiyolo abalae, tuli laiyolo ko passidekkae. Iyanatu nakkeda tadfa'ul bala, mattola abala. Biasa ki tu katulu-tulu nakenna musibah. Biasa engka tau katulu-tulu kecelakaan, biasa to engka tau katulu-tulu naleppoto, biasa to engka tau katulu-tulu lepeddiri. Sebenarnya itu kita sudah ditakdirkan kena musibah. Tapi engka amalan tapi gau, nassabari itu ditolak. Tapi iyaro musibah turun di langit, sudah turun di langit dunia. Mesti noi, mesti lettu ko idi. Maka Allah akan sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dirasakan, tapi tidak menyakitkan. Itulah yang disebut dengan tadfa'ul bala. Natolak abalae. De nakkeda napateddeng abalae, natolak. Eko engka tau katulu-tulu mate, malampe sunge iya tu. Saba sitongenna nadapi mettoni tu wettunna. Cuma karena ada amalannya, maka ditambahkan umurnya. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo makkeda, "We, katulu-tulu ka mate, kada we maupa ko tu. Lampe sunge ko, bettuanna nadapi mettoni passukkamu iya tu." Tapi engka amala mupigau natambai Puang Allah Ta'ala. Makitu. Iya tu pattola abalae, maka tu ya, Bu. Tausahakan. Tapi mega to tu lalenna na to madosa, maega. Pada ko loki mappengajian mako nak bagi nasi kotak tau e. Mabbeppa kotak na yala dua. Nakenna laleng iya tu. Engka to tu macca, de nalai dua. Ciddi mi nala tapi napalembai isa'na iyaro siddi. Nawisseng lasanna. Iya. Iya. De nawedding, Bu. Loki bottingnge makkoto. Aja tale agaganna te ko dega, ndak boleh. Iyaro beppae kecuali nalengi tau aja lalo. Aja nedi malangi aleta. Iyanatu ko nanre wija-wijai cia madeceng, cia madeceng. Nasaba anu masalah, nan mapettang tu, iya ko anu haram tama, tetap mapettang apa anu macarepa. Iya, dega, de nulle mapaccingi, iyanatu namake ganana cai podang ada. Nasamaja anakku nabettala, ada tawarung-warungang acedde. De metto, kompresor lagi warungang de namainga ko. Ko makkoi de nanu mapettang pole lalengi, de metto ga apa. Makanya jagaiwi makan makanan haram. Tajagai ladai. Iyana makanja muanrena pasti mattuju. Lakkai manre nu masalah tette napaccio maneng masussa. Baine makkoto toli lao mappangajian, mappangajian pede makeddomi. Magai makkuiro. Iya, maderri nala ta dua kota. Iya. Lebih baik ko palempurengi daripada masalah materru. Iyo, pokokna lemme mangi tau e namo 10 de to namarigaga. Makkiro. Iya. Pa engka je tu dosa ya nakada tau e takkalamoi. Lao salah ya tu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya tasadari Pak Bu. Idi tau koe maupaki, maggalung maupaki. Ada air ledeng. Namo de nabosi to mangka to ya dennuang. Maga pa tau de gaga. Iya. Tapi iya tu asewe makanja tu sakka napa makanja. Nyana de na makanja sakka na tu masalah. Iya. Apa iyana de nanre sakka de na makanja sakka itu mega tu makasolang. Namo tu balaoe makasolang to. Passinga sakka iya tu. Tapi iya ko tawajai sakka na de na mungkin. Iyana warampara mapaccing sakka na de nasolangiki. Makkotiha. Apa iyaro sakka e makkedami passui sakka na namapaccing, berarti iyaro sakka e carepa. Sebenarnya nama-nama ini. Keluarkan zakatnya supaya hartamu bersih. Iya kongka gaga ilegga na mapaccing monro berarti carepana mi rilegga. Iyana tu ampa iya kongka bola nanre api, engka carepana tu. Tania roppo tania, engka carepana paccingiwi. Iya, iya ko ciaki nakenna musibah makoro paccingiwi. Bersihkan itu. Ulawengnge paccingi, passu manengngi sekka'na nappa yanre gagae. Ase makoto, namo pekko bateta paccingi werre'e bissai ka 10, narekko de'ni legga sekka'na tette'i macarepa. Nah, hati-hati tokki idi tau mattarima sekka. De kamma to berhak tarima sekka, talo mala sekka. Carepa tu tanre. Iya. Pak sideppe tu sekka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Iya. Jadi usahakan, de toje tu namega, Pak, Bu, 2,5%. Maka gampang reke tu passui beresinna. Bersih baru keluarkan 2,5. Dena siaga. Nappa ni komeki missengi waramparatta tattamba. Cidimi kuncinna, sekka. Iya ku iya tau maka majasa ki 500 sebbu, iya ko tau pe masih di juta berarti 100% waramparatta tattamba. Ka iya ko pasidekka denrulle misseng. Makanya ko meki missengi, saya dapat informasi itu, Pak Yusuf Kalla itu tidak pernah menghitung rezekinya secara ini. Sekka nami banakku tenang, siaga sekka, seko, oh berarti seko waramparakku. Selesai. Aja nana iyaro mega tahitung, iya manna ro 2,5. Kan manessa, siaga sekkana. Makkedai, sekkana 250 sebbu, berarti 10 juta. Kan manessa. Berarti mapaccing iya waramparaku 10 juta. Jadi ko meki missengi waramparatta tattamba, sekka ini tu. Nama dari apa je tu makuttu masuk sekka ko makkunrai na perikantong. Apalagi ko iya magalae macce ode. Enggak. Iya, jadi upasangi. Tapi memang makkunrai itu perhiasanna lino, belo-belona memang to lino. De memang to na matennang atinna iya tu ko de na mabello. Iya, iya toro tabiatna makkunrai. Iya. Namo tu jilbabna takkatellu tomi napake natolai. Iya, de ga. Apa depa na baju-baju na madosa. Mappai mi pake baju nasa makkeda matu te tulia mana napake, padahal de na kena kada tau ya, alena mi makkeda. Ya, idi aroane de nengka niurusu iya tu makkedana te, makkedana ke de nengka niurusu. Makkunrai to mi tu dega. Onro tona sininna modele na bobong yang kemana, mappamulai rampa-rampa e. Mattenre pole benre, maddingki-dingki kemana. Engka to tu biasa maggoro ilala pole laleng limanna massu. Kemana ya roane ya motu jasa na toli napake. Arua to dena to laiwi ya makkunrai ya dena mejaji. Makanya upasengi satu riwayat rampe makkeda, ya kongka pakeang 40 essona de dipake, kelak minta pertanggungjawaban di hari kemudian. Iya. Iya. 40 essona. Itu gaga waju juta 40 essona de tapake. Iya. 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 Pak dega magalak ngetti massaragang. Di, bedana marigaga, Bu. Boda memang idi bapak-bapak e. Engka tulasanna makkunrai e. Namo tale di balanca genna, pakkamajana sikolana anakna genna, tale pakellia sosso tu genna, tapi degaga di kes nakatenni, dena tenang atinna. Makkotiha. Jaji namo genna maneng itu meloe na balanca na degaga di kes nakatenni, dena tenang atinna. Namo degaga menalli, yang penting kadi nakatenni, tenna pappeneddinna. Jadi tu makkunrai mesti memang to makkatenni saldo. Iya, makkotiha. Namo degaga menalli, maka lagi memoli kada deto je gaga, yang penting kadi wakatenni. Iya nangka na di tappa tenang atinna. Namo dega menalli ko dega dina tuli masussa. Makkotiha. Iya, iya to tulasanna makkunrai. Mesti napahang aroanewe iyaro. Iya. Nappa nikongka dalle ta, tapagessaiwi makkunrai. Namo nakkatennimi, insya Allah mabbarakkani. Okkotiha tu. Iya nangka aroane tuli nasubbu tassesa dina. Engka dina runtu nalai sesa na perikantong inappa nalebba inena. Cappu bawang matu iya tu na perikantong desseng kedaga nelli. Nasaba dega barakka. Jadi talemmetti baineta nakatenniwi. Tapodangngi makkeda, "Manupi de willau sesa." Pabbiring. Kuiro. Makanja aja takkeda, "Iyalai sesa, alenni sesa," cappu bawang matu iya tu. Makanya di aroanewe ko magampang, Pak. Iya ko maladda matanre pappujitta lokko baineta. Kasih sayang sangat tinggi, magampang tu malomo tu dalle pole. Agi-agi ijama mattuju tu. Tapi jangan coba-coba menyeleweng. Nasaba magai, paddoangenna tu makkunrai akkatellui lebih cepat dibanding doanya suami. Iya. Makanya ko engka gaga irencanakan, tapoda memang ibeneta, nalena millau doang. Depa nappala limanna makkunrai itu natajeng memang malaika e paddoangenna. Iyanatu ampai makkunrai, makanja ko lao mita ase. Iya. Tasuroi lao macenne-cenneri galungnge. Iya. Millau doangengngi. Pak yase itu paddoangenna. Mega apa makkunrai mattajeng ngaseng ni. Iya. Iya. Suroi lao mita galungnge makkeda magaga sang galunna bapakna macenne-cenneri. Millau doang bacangi salawat. Itarima tu doanna. Iya. Ite gare, taitani gare tau yasengnge tau heba okko Indonesia, niga? Soeharto, tasa heba to, tapi kega wettu na jatuh ketika Ibu Tien wafat. Tidak bisa melanjutkan perjuangan. Yang kedua Habibie, orang hebat. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa ketika Ibu Ainun wafat? Kau patuo makkokko SBY. Kedua manci presiden. Tapi kapan dia tidak bisa menentu kebijakannya di politik ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya? Pemimpin hebat itu lihat siapa yang mendampingi. Karena doanya itu sangat lembut sampai tembus ke langit ketujuh. Iya. Makanya ko engka susah tengka gatta, suroi makkunrai millau doang. Tembus itu. Ada tiga wanita itu hebat. Yang pertama ibumu, karena semua pintu langit dibuka ketika dia berdoa. Yang kedua istrimu, karena dia lebih cepat doanya dibanding dengan doamu. Kemudian yang ketiga anak perempuanmu, karena dia bisa engkau terselamatkan dari api neraka. Tiga wanita hebat itu. Makanya ko engka gaga tajama pa nakia berhasil, suroi beneta millau doang. Iya ko pura millau doang na demopa natarima, suro si millau doang. Iya ko katellu ni tasuro na demopa, abbaini pemeng. Masalah paddoangeng itu. Yes. Iya. Iya. Oh, ini sudah 1 jam ini. Makanya saya wasiatkan itu penting, Bu. Tapi upasangi. Sempajangnge aja lalo tasalaiwi. Sholat fardu mutlak, iya sempajang sunnae engka pengaruhna tu. Iya ko duha tajama, Bu, paggenne'i patanrakang. Layase, aja na dua mi, apa iya ko dua mi tu pabburautu mi. Iya ko appa itu naseng Nabitta, de nakasia-sia tu tena mate. Anak-anaknya juga akan diberikan jaminan. Iya ko ennengngi kan melalui masuk surga melalui babu duha. Iya tosi tu sempajang tahajud e, nakka derajat e. Iya ko sempajang wittiri e supaya masuk dalam kekasih Allah. Jadi de tu gaga tau mawittiri de nancaji walli. Makanya natu nakkeda Nabitta aja lalo de mawittiri namo mani sirakang. Jadi iya ko iya Pak Bu, ya tapura massempajang issa, sempajang sunna ni patanraka sempajang sunna munri na issa, langsung ni mawittiri tellunrakang. Ya matu ko meki moto mattahajju aja na tawittiri karena de nawedding akkadua te mawittiri siwenni. Iya. De to tu gaga tau katulu-tulu majako mawittiri, de gaga. Ye ko pura mawittiri te, na de tu nanippi maja, ya ko engka nippitta ko puraki mawittiri, pasti isyarat itu, tasappai. Ada maknanya itu. Itu ampai makkeda wittiri memang, iya ko terlambaki makkeda massalawa ni te ko masigi e, subuh, de na marigaga mawittiri ki, nasaba wedding mopa, sirakanna tala. Aja na tapaggenna itellu, nasaba terlambat. Pa itu wittiri sirakangnge, riwittiri terlambat ni. Ko ijamai tellu, de na gawettu, de na nakenna, sirakanna. Kadaki usolli sunnata wittir rakaatan lillahi ta'ala. Aja takkeda rakaataini, kadaki rakaatan. Wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang. Iya ko de tissa mabbasa Ara, bicara ogi ni, wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabeko mopi akkeda bami, wittiri po ciddimi, Allahu Akbar. Makunru to. Ko de mo patissangi iyaro. Itu witir. Nah, kan semakin ro sempajang sunna. Iya tu konna passidekka, tolak bala. Makitu. Tapi saya tadi berterima kasih langsung ke Bapak Sekcam atas wakafnya. Sebenarnya ini juga, Bu, sebenarnya adalah launching untuk penggalangan dana. Kita mau bangun istana tahfizul Quran, istana ahlul Quran. Itu sekaligus nanti akan menjadi perguruan tinggi Nahdlatul Ulama di Kabupaten Sidrap. Jadi penggalangan dana, engka kupon, idi mani liseri. Siaga meta lisereng, tapi 23 uleng. Engka koro 20 sebbu, engka 30 sebbu, engka 50 sebbu, engka 70 sebbu, engka 100 sebbu. Iya, jadi itu untuk selama 23 bulan tapancaji sedekah jariah. Karena itu akan di situ untuk nanti menjadi pengkajian Al-Quran dan hadis. Sebenarnya sudah dibangun, nappa itian menre, tapi kita tidak pakai dana pemerintah. Kemarin Ahmad Salihin Halim yang bersempat memberikan bantuan dari aspirasinya. Jadi itu kuncinya, makanya kegiatan ini sebenarnya adalah juga penggalangan dana. Idi mani matu, ko mani WC lo taro kupon. Kamu matu nomor HP ta, kalau kita tulis nomor HP kemudian berapa jumlahnya, siaga jumlahna meta wakaf siuleng, itu berlanjut hanya sampai 2 tahun, de na kena 2 tahun, kurang 1 bulan cukup 2 tahun. Jadi itu ta 20 sebbu, 20 sebbu, 20 sebbu siuleng, 1 bulan 20.000. Istilahnya sesuai kemampuan ta, tetap juga bersedekah di sekitar sini. Cuma saya anukan ini untuk pembangunan itu. Jadi makanya saya bilang untuk kegiatan dakwah, saya akan turun ke masyarakat untuk itu. Jadi terima kasih untuk Pak Sekcam sudah memberikan bantuan untuk pembangunan ini. Saya kira iya no pangolongan Bapak Ibu sekalian. Iya ko degaga cara mako tule mala mappamula pamulana lettu capa'na, iya tona ciddi tala. Iya ko meki mancaji suruga magampang. Meki ga mancaji suruga. De tanteri tama suruga. Makkeda Nabitta pada ko lai mappasa na de nasso pasa. Bisa kilo pasa de nasso pasa. Namo meki lari. De natalleppo messangi kasoro lariki. Iya, iya rakka Nabitta engka tau tama suruga yadkhuluna jannata salam. Pokokna masagena laleng inola de nanteri. Tellu minasa Nabitta. Nomoro siddi wala idece tau mappejae loko riko. Iya ko engka tau masekke abessako. Iya, ko engka tau paujako illau dongangi salama. Iya ko engka tau pitennako illau dongangi salama. Iya. Makkoti iro, iyo pui di ko engka tau masekke to makkeda to siakka perrenga perrenna cau. Diselle moto aja la yolo, iya aja. Aja. Iya ko makanja itai na to makanja, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itai maja itai na to makanja, makkibua deceng mi asenna. Iyanatu nauddani Puang Allah Ta'ala. Iyatonatu, innallaha yuhibbul muhsinin. Napoji Puang Allah Ta'ala orang yang berbuat ihsan. Kemudian yang kedua, otoki makkasiwiang ri wettu memma namana tinrona tau, sempajang tahajud, namo dua rakang. Sujuki ri olona Puang Allah Ta'ala millau barakka, insya Allah. Alomoangeng atuo-tuongeng tillau okoro. Karena di saat itu turun rahmat Allah, para malaikat turun. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja tapodangi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppe. Iya ko tulle, insya Allah. De tanteri tama suruga. Tulle mo. Sesudah duhur itu sebenarnya disunnahkan tidur. Jadi, iyatu watakkalewe nasuroki Nabitta istirahatkan. Makanya itu tidur sampai asar. Jadi, pura pi assara tu nayattengi matinro, makruh hukumnya. Sampai masuk waktu isya. Nasaba di situ banyak penyakit, termasuk rihil ahmar, angin merah. Iyanatu nasabari biasa tena kena stroke ringan. Itu adalah rihil ahmar. Jadi, makanya, iya ko idi pejabat, okko miro wettu istirahat, maka sebelum tidur baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari," supaya tidak kena penyakit itu. Apa lagi, Bu? "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari." Itu tiga penyakit itu. Yang pertama adalah mimisan. Itu biasa masengo. Yang kedua adalah stroke. Yang ketiga adalah kanker, penyakit kanker. Gumpalan darah. Makanya kita minta kepada Allah supaya tidak terkena itu. Sebab iyaro lasae makkeda Nabitta, mega matu ummakku tu nakenna. Iya. Jadi makanya dibaca doa itu supaya tidak kena penyakit itu. Iya. Jadi maponcomi, "Allahumma inni a'udzubika," e Puang, millau alinrongeng lokko ridi pole minar rihil ahmari, dari angin merah, wad damil aswadi, dan dari darah hitam, wad da'il akbari, dan dari penyakit besar. Iyaro padongenna. Tapalani di? Makunru-kunru tongeng tu seddi ko de napala. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir, iyaro sitongenna meraja e, Pak Bu, setiap paccarama hampir semua itu nabahas tentang sempajang. Padahal sitongenna, iyako icukuki aya'e, tennia sempajang tujuanna Nabitta mammeraja. Tennia. Nasaba makkedami aya'e, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Itu perjalanan Isra. "Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Iyanaro mannessa. "Linuriyahu min ayatina." Untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi, iyako to makkeda, aga tujuanna meraja e? "Linuriyahu min ayatina." Kan makkeda itu kan tujuannya. "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Cuma magi nasempajang bicara, nasaba itu yang oleh-oleh. Iyaro napoleang Nabitta. Padahal Nabitta yolli untuk ipitang araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Tapi aga nabawa rewe? Sempajang. Makko memang tiwita. Iyako engka tau lao umrah, de nakkeda tu tauwe, aga muita koro, aga mupigau, makkedani, aga napoleang. Coba, itu? Iyako engka tau pole umrah, aga napoleang, cere, sujadang, wae samsam, cilla, gincung. Iyamitu. De tu nangka nakkutana te, aga mupigau okoro kenro konge lao massiara, aga muita, akenro. De nakkutana te, iyamitu nakkeda aga nabawa. Pole Juppandang tauwe aga oleh-olehna, pole Malaysia aga Milo. Jadi semua yang ditanyakan adalah oleh-oleh. Padahal tujuan Isra Mi'raj bukan itu. Hanya linuriyahu min ayatina. Nasaba iyaro Nabitta nakennai musibah sitodong-todong. Mate bainena, makanya disebut Amul Huzun, tahun duka cita. Nasaba benena kaminang napuji ladda ero, malada napuji benena. Makkeda Nabitta, iyana dena masengara Khadijah, dena gaga makkunrai masengara. Padahal siaga umuru'na Khadijah nipubene ko Nabitta, 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na Nabitta nabbaine, 25 taung. Kalau lo campengnga siruntu janda, akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya meninggal, ada anaknya satu namanya Hindun. Suami keduanya juga meninggal, ada juga anaknya namanya Hindun. Makanya itu na, tapi dua cidi makkunrai cidi aroane. Satu pendek umurnya, satu panjang. Tapi ero sidi ahli sejarah. Makanya kalau ahli sejarah itu anaknya Khadijah yang dikenal dengan ahli sejarah itu. Namanya Hindun. Pura piro nappa ipubene ko Nabitta. Jaji 40 taung umuru'na. Maga ko engka makkunrai akkadua mallakkai, na 40 taung umuru'na, siruntu kallolo 25 taung umuru'na. Tapi aga nasa Nabitta, iyana de nisenga Khadijah de nagaga makkunrai masengareng. Jadi iyatu makkunrai tannia lolona na masengareng. Aganna pale, iya memang toko makanja i batena bobo i lakkainna, namo matoa masengareng to. Pada memang ni. Aja takkada malolo mokka, namo malolo nasalai tokki. Iyana masalah. Iya. Iya. Iya, tapakanjaki ya. Tania to tu cantik na makkunrai naisenga, tania. Tania to lolo na makkunrai naisenga. Aga pale? Pattumalinna lao ri lakkainna. We, kanja pametto patu tau makkunrai Khadijah. Wettunna ipubaine okko Nabitta aga naseng, "Iya na atammu he. Sininna waramparakku appunnaiwi." Pas bahkan, oh, dia kan orang kaya. Sininna waramparangnge wappunnai, idi mana tu punna. Tapakei untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko mate ka matu, na dena gaga wedding tapake untuk maddakwah, dena marigaga tala kain kafanku tapake untuk maddakwah. Itu wanita hebat. Yo pui di baineta, ke ATM ini makkatenniwi. Ke sertifikat ini makkatenniwi. Gaga. Itu jadi makanya itu Nabi itu nasenga betul itu. Makanya dia itu nengka napammaruiwi Khadijah. Iya tomana tu nabbaine Nabitta lebih dari satu ketika Khadijah wafat. Mabbaine ni de memettona gaga passellena pada-pada. De nagaga. Iya. Jadi iya ko masengareng itu makkunrai, de nannawa-nawa sala lakkai. Yo pomi ko tuli makkapala'mi. Melo manre lakkainna nas kami tu nanre kurus sukare kami tu pakada kono be ko mencaki pale ko muare abeng. Ko bana mala tello ko kami. Napala mana mingka tu nasang koro lo manu male ndo ko boleh murami matu pene ya waja. Nengka baine makko tu alirangi lo to dan apa to lo yase tajo. Iya, jadi penting sampaikan. Kemudian juga pamannya meninggal. Ekonominya diboikot. Jadi masussa kehidupanna Nabitta pada waktu itu. Maka dipanggillah Rasulullah. Lawi maddakwah ko Taif, ilellungi pasapisenna gubernur. Aga senna amurena. Engka makkeda sappo kaduanna amurena, gubernur koro makkeda de, natulungnga ro matu, apa sijikumo, lettu iyo koro de naiwewai. Makkeda, aga memang pigau, naseng meka maddakwah, makkeda maka memang muaddakwah, naseng, enakka ka Puang Allah Ta'ala mancaji nabi, naseng, salakka itu, tania bangsa namu. Itu kere. Itu, ini itu diterima, bahkan dilempari. Tantangannya dakwahna Nabitta. Setelah itu kemudian dipanggil. Nabitta itu kere ayat. Makkedai, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram." Polokkui Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta cappa'nami iyaro Aqsa ro, nasaba okkoi Makkah ibawa lao Madinah. Okkoi Madinah nappa ibawa lao Gunung Sinai, Bukit Tursina. Okkoi Bukit Tursina nappa ibawa lao ko Baitul Lahmi. Nanti di Baitul Lahmi nappa ibawa tama ko Masjidil Aqsa. Jadi iyatu Nabitta ipameraja, Bu, leko-leko. Gitu. De nallempu lalenna. De nallempu makkeda dari Masjidil Haram langsung ke Masjidil Aqsa, de. Pole jolo ko Masjidil Haram, nappa ibawa lokko Madinah. Naisuro massempajang dua rakang okko malaikat Jibril, makkedai Nabitta, "Onrong aga Jibril e?" Makkedai, "Okko ko matu malaikat dapureng. Ini adalah Madinah." Jadi nisseng memang itu Nabitta, makkeda okko ka matu lette. Selesai itu, pura massempajang makkedai Jibril to matterruna. Kenri lao, laibawai lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Isuro massempajang, selesai massempajang Nabitta makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Okkoni Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, wa kallamallahu Musa taklima." Setelah itu dibawa ke Baitul Lahmi, justru naliwangi Masjidil Aqsa, itu sebelah selatan. Ilotanna Masjidil Aqsa. Lettu yokko masjid aga senna? Baitul Lahmi, isuro massempajang Nabitta. Selesai massempajang dua rakang, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Ini adalah Baitul Lahmi, onronna Nabi Isa jaji." Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan. Setelah itu, nappai patama ko Masjidil Aqsa. Okkoni tu nancaji imang Nabitta. Alena pimpingi sempajangnge, Nabi Rasulullah yang menjadi imam, niga makmunna? Seluruh nabi dan rasul diturunkan oleh Allah untuk menjadi makmum. Jadi maga tasedding ko engka imang na tau mate maneng makmunna. Itu Nabi Adam mate, Nabi Musa mate, ya kan? Iya de namate koro kan Nabi Isa. Jadi iya tu yasengnge Isra, perjalanan malam, iya ko makkedai Mi'raj, tangga untuk naik. Naiya Nabi ipallalengnge, eppa Nabi ipallaleng. Salah satunya adalah Nabiullah Musa alaihissalam ketika dia ke negeri Madian. Belana iyaro kampongnge maneng kada cinampe minallalengi nadapi, ipaponcoki. Naleppi i lino nassabari namaponco nola. Iyana riaseng Isra. Iya tosi Mi'raj e, engka Nabi laipa Mi'raj, tapi tidak Isra. Ipenre tosi ko langie, de tosi nalaleng, niga? Nabi Isa. Langsung diangkat ke langit kedua. Jadi dia Mi'raj tapi tidak Isra. Iyopo Nabitta nala duai. Selain Isra, dia juga Mi'raj. Iyanatu wettunna Nabitta melo menre, nengka batu naccekkengi, nappa menre, maccutu iyaro batue. Iyanaro batu laiyampareng, yattengi makkeda aja menre kokono tu. Memaccuri Nabitta. Sehingga hari ini, menre ni, tapi isuro leppang. Jadi iyaro batue lettu iya sewe, de na yase, de to nano, tapi de na taggessa ko tane. Taggattu gangka iya sewe. Sampai hari ini. Menre Nabitta dari langit pertama, mabbere selleng, siruntu'ni pangulutna sininna Nabi ero, istilahna ambo'na Nabi, Nabi Adam. Jadi, iyatu pangonronna langi pammulangi Nabi Adam. Iyaro Nabi Adam newa siruntu Nabitta, maka de to panrita magi Nabitta na Nabi Adam duppaiwi. Na maka moega Nabi. Ego 24 nabi dan rasul, mana ke Nabi Adam okoro? Maka de to panrita pahikmai. Iyaro Nabi Adam tau masara. Magai pole suruga ya dempara loko lino. Maka kanja onrona nano ipasengi ya, Pak. Iyanaro nasiarai Nabitta supaya digembirakan hatinya. Teddeng mana sussana siruntu Nabitta. Iya. Jaji ya kongka cama nancaji staf. Nancaji staf, lao laloki siarai. Atau kepala dinas mancaji guru biasa. Atau bupati mancaji camat. Tau sogi kasiasi, tasiaraiwi. Tau masara tinna iyatu. Yo poko camat mancaji bupati aja mo tasiaraiwi. Iya. Menre mu itu. Iya. Makanya dalam tasawuf itu namanya tamanni. Iya. Jadi penting usampaikan ya, maka dero Nabitta nasaba Nabi Adam. Tapi iyanatu Nabi Adam tau macca toba. Nasaba kan kesalahanna ko suruga, nanre buah huldie, apa iballisi la tammammuka je pengaruhiwi. Napodakka na natea memang biasa Puang Allah Ta'ala yanre tu, tapi pole kasi runtu weddinni gare, nanre tongeng. Gitu. Iyanaro iballisi, makalasi apa Puang Allah Ta'ala napenangkurang asenna. Yang kedua, toli engka topa bainena mabbici, Siti Hawa nasa anreni. Itu kan. Jadi dua tu biasa solangi tauwe. Nomoro siddi pabbici, nomoro dua bainena. Itu tu bahaya. Pak, iya tu bainewe maderri masussa. Mia cairi codoi. Itu masussa. Iya nah, mabbici. Jadi perlu toki hati-hati tu idi pajaba e, engka to tu tau makkotu, tuli mappenang kurang. Nasa pole siruntu Pak Bos. Ani gare cedde padahal nengka. Iya, pole nasa siruntu bos e, ani gare cedde. Padahal pole ni mappoto si Bapak Bupati, napa napitangi, nasa engka si baka ona, engka anu gare cedde ko tu. Iya tu, mega tau makkotu, tau kalasi-lasi. Itu perlu ki matika. Makanya perlunya tabayyun. Yang kedua bainewe, aja na sininna bicaranna makkunrai tarima, angkalinga moi, tapi pakanjaki timbanna. Nah, iya. Gitu? Ini upoda memang ni. Apa iya ressolangi neneta? Iya ressolangi Nabi Adam. Nadani ya dempara loko lino kene tanne gara-gara iya ro. Bainena mi sibawa ibellisi mappenangkurang Puang Allah Ta'ala. Apa makkeda Nabi Adam, de nengka na rapa itu akkalekku makkeda Puang Allah Ta'ala mappenangkurang. Maga kira-kira ko camat napa makkeda, makkedai Pak Bupati, tappa mapeddi ulun. De na mungkin napoda Pak Bupati makkeda makkotonga ga. De. Makko mati Nabi Adam, de na konfirmasi, nasai wedding tongenni ro. Iyana tu natassala. Itu pentingnya namanya tabayyun. Yang kedua, matterru ila yase, langit kedua. Niga onrongi langit kedua? Angka dua. Niga? Nabi Isa. Yang kedua, Nabi Yahya. Iya te dua e, Pak Bu, tau makalelleang maneng. Nabi Isa jaji de gambokna. Iya tosi Nabi Yahya, pajani macarepa indo'na natampu mopa. Makalelleang, makalelleangi. Apa iya tu Nabi Yahya kan anakna Nabi Zakaria. Nah, Nabi Zakaria itu kan menopause istrinya, pajani macarepa, pajani maddara bulang-pulangang, tapi dia bisa hamil. Makanya kak demi gaga anakna Nabi Zakaria yang painala Maryam. Anurena, natillau bolana, napiarai, anak makkunra-kunrai, anak dara-dara inalai, 9 taung umuru'na lebbi. Nalai Maryam, natillau bolana. Napiarai, nakkibuara kamara, iya ko nara e bili, iyaro kamara'na dega jendelana, pintu mi bang, tapi goncinna pintu e Nabi Zakaria makkatenniwi. Jadi nalai bayana iyaro nanae, naurumme mattomi. De metto napalabai massu, pa nasuro mi tama ko nalacakangi kamara, nakkibuareng onro massempajang, nappa naparikanto goncinna. Iya mina tabbuka no kada pattamangi anre. Yopi idi mappiara anak dara, yale gonci motoro. Yang pai Pak Jokka. Nah, yopo Nabi Zakaria piara anak dara de, de metto nalengi gonci. Iya mi nabukka narekko me patama anre. Apa yang terjadi? Pokoknya ya, narampe. Ko pakapala korang. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria ko ri lalenna onrong massempajanna Maryam do, wajada indaha rizqan. Tuli engka anre-anre naruntu. Nappani makalelleang. Makkeda maje nengka anre-anre makkoa pole na de tania wettu akkoro padini makkeda maje nengka dorio na tania wettu dorio. Kenroi monro iyaro anrewe, okkui laleng kamara'na. Na Nabi Zakaria makkatenni goncingnge. Jadi mappikkiri, nasa pole kenroi anrewe. Makanya itu dalam ayat makkutana, "Anna laki haza?" Pole kenroi iye. Aga jawabannya Maryam? "Huwa min indillah." Iyanatu agaga langsung pole Puang Allah Ta'ala. Ina de namerapa akkalanna Nabi Zakaria. Makkunra-kunrai anak dara, tanniako nabi maneng ka mana yalekko anre langsung. De gaga iya tu. Itu de narapa akkalanna. Tapi makkedai, "Anna laki haza?" Makkedai, "Huwa min indillah." Makkedamani Maryam, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Yako Puang Allah Ta'ala melo malengi dalle atanna, de namalalui proses, takkajenna Nabi Zakaria. We, ettaku naiya dega wijakku e. Namillau daung matakka wasarro. Nanabika, magiro de nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya makkunra-kunrai tania nabi. Na iya le bawa je anre we, berarti tania paddoangenna iya nanae makanja onronna. Iya onronna millau doang. Ya, iya naro napodai kale, asuko ko tu. Sala iya tu kamara, naiya tamo ko tu millau doang. Itu nasaba nisseng naseng onronna tania. Jadi, hunalika da'a Zakaria rabbah. Laoni Nabi Zakaria ko ri lalenna mihrab e millau doang, wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Dalam ayat, mattangangngi tettong massempajang ri lalenna mihrabna. Aga nillau? Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. E Puang, talengnga wija-wija. Nasaba idi'mi wedding potarimai paddoangekku. Aga naseng? Fanadatshul malaikatu huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattengnga mopi massempajang Nabi Zakaria ku lalenna mihrab e, naturung malaika'e pole ri langi'e. Aga naseng malaika'e napodangi Nabi Zakaria, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Coba gare. Iyana de niakkibbua idi he. Iyaro tau panritae engka tu ko kamara'na onrong massempajang, tattutu. Iyami natama ko me massempajang. Iyana pura massui. Iyanaro yaseng mihrab. Iyo puidi, ko de nako banrenna lamari, ko lona kadera. Ko de ko soppinna kulkas e. Ya ko engka tokoro lari tama kamara, ko kamara, lari lo banreng. Degaga onrong mattette nonroi massompa. Padahal WC-na ta 20 juta nakkiborengngi, 50 juta WC ye. Onrong jambang makanja, onrong massempajang degaga. Marejji memang itarima dongngi. Nasaba dega mattette. Tacoba gare ko kamara'ta takkibuae. De to namalong. Yang penting genna isi di sujadang. De nionroi mabbere jama, yonroi memang tomi berdua-duaan dengan Allah. Iya ku yonroi mabbere jama musalla senna. Tania musalla, okko meti kamara itaro. Nappa ni tattutu, de na to tama ko dega jenne. Tapi tamami mangaji, tama massikkiri, tama massempajang, aja tabbicara lino ko ri lalenna. Tellu taummi tonroi iyatu tembus iyatu. Magi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, kongka anak santrinna melo rewe na dega nattampareng. Tamami lao di okko gurutta, lai jellokami okko mihrab e, kada tama ko korona aku tiwana engka mulai sujadangnge mita. Iya ko nassillikangngi limanna nanakku wana sujadangnge engka dina runtu, na de nengka nataro di gurutta pole kenrero. Huwa min indillah. Itu kuncinya. Tapi aja takkibo akkoro nasaba duimi tasappa. Tuli lo kamasi tengkangi, tengkangi makko. Asal made pagaga. De nakko. Itu kuncinya. Aga maknana? Iya ko engka aga-aga yakkibua, na degaga bicara lino naleppakeng lillo ko ri lalenna, yonroi tongemmi tapakkoro makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka engka aga-aga napaturu Puang Allah Ta'ala di luar dari akal manusia. Tania laleng akkalengnge napake, tania. Makanya Nabi Isa lahir dari tanpa bapak, nasaba Maryam okoro. Yang kedua, Nabi Zakaria melahirkan bisa ada anaknya, padahal istrinya sudah menopause, itu juga karena dia berdoa di dalam mihrab. Nah, tapi engka mana mau kapang okko bola tadi? Hah? Insya Allah. Makanja tu Pak Bu narekko yelliangengngi kain kafan. Yelliangengngi kaci sikaju, iyaro yalani ponriawa. Kaya tu mihrab pe de nakedo. Jadi ponriawa iyaro ilebba memang ini ponriawa nappa itenre sudukna, nappa ipatadangi sujada yase'na. Iyanaro sujadangnge wedding itolai untuk isessa ko macarepai. Tapi tappasengeng iya ko pole mate-mateta baja sangadie, tapodangngi anakta nala iyaro kain kafan iyaro nawalungengngi. De naburu watakkalena tauwe ko iyatu napake. Itu barakka. Namu iyatu kain kafanna de ciato tanae manre ko metu nonroi iyate massempajang. De tu nanu, Babu. Sebenarnya dalam masjid itu ada bukan masjid bahasa Arabnya, tapi disebut mihrab. Yaitu onronna imangnge, iyanatu yaseng mihrab. Iyanatu ampai imangnge sitongenna, de tu nasembarang. Cuma biasa tu masigi rioloe, iyatu tehele'na tujunna onrong sujadanna imangnge leo warnana. Biasa warna bolo, biasa warna coklat, iyatu tujunna sujadanna imangnge. Nasaba tau panrita makkibua masigi. Iyopo makkokkoe pada-pada mana warnana, apa insinyur makkibua masigi. Misalnya, wah, itu mihrab sebenarnya itu tidak boleh bergerak. De nakedo iyatu, makanya tu ampai magi iyatu sujadanna imangnge na dua susung. Yalengngi pallapi yawana, nappa yaleng sujada yase'na, biasa ambala yawana atau sujada ipompaki ni paggenna dua. Magai? Nasaba iyaro mihrabna Maryam dua anak tangga. Itu kaidahnya. Makanya sitongenna tu imangnya, Pak Bu, de nawedding tu mako kaidana, ko kaidah hakiki. Iya di imangnge aja to ko masigi massempajang sunna. Okkoki bolana nabitta, kega bolana nabitta, iya benreng. Jadi, yako pole bolana Pu Imang, aja nalalo pintunna makmungnge nola, matterru illau benre, pole benre pi nappa tama. Akkibuaki onrong okoro ilaleng, massempajang. Siddi alaki sujadang khusus. Pura pi kama pi tauwe nappaki tama. Kalau sudah doa bersama, kembali lagi sholat di situ. Jadi sempajang sunna tako mana ru ilaleng tajama. Makkeda to panrita pattasawufu e, iya ko engka imang, namo tellu taummi napannennungeng, de namati itu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakka. Yupu imangnge sesa, namo lalenna makkunrai nola to tama. Ega. Iya. Sebenarnya kan kuncinya cidi mi, Pak Bu. Makkeda tau panrita, ini dalam tarekat ini. Saya pernah pelajari itu. Makkeda iya ko engka imang, nalalenna makmunna nola, maderri tu tassakka bacana. Tapi iya ko engka imang, tania lalenna makmunna nola, de na tassakka bacana tu. Iya. Nasaba iya tu imangnge, tassakka tu bacana ko yase i makmunna. Na yase kehusuanna makmungnge na imangnge, tetta leppang alena. Na pada metu listiri e. Iya ko sisebua balongnge naserani ratuna pembatase, seppa ko tuo iya tu balongnge, makko matitu sitongenna imangnge. Iya ko engka monriaseki kehusuanna, leppa tu alena. Saba de nu leppa terru, icau ilamung istilahnya. Iyanatu nakkeda tau panrita, aja mole lalenna makmummu, lalo khusus ko iko. Jadi jalurmu de na tagganggu. Makanya imam-imam besar itu kita tidak pernah lihat lewat di belakang. Biasa kama itu tenang ketama. Dopui di imatta sesa, tapi de to nako aku de to. Pak, mega rupanna na imam makkokkoe. Iya tu imangnge biasa, Pak, namo massulara ponco e mitau to. De na mabela jokka tu. Imang yolli tongeng pitu mabbaca. Kalalo imang uruntu, Pak, mabbaca mabboko nanre. De na memmanre koro bolana tau nabacae anunna. Utanai makkeda biasa makkeda magi tuang guruna de tanre koro na manessa anre yollirengngi naseng mitau ka na de kammana waja isakke'na napalenna. Hati-hatian itu. Ande nengka turuntu idi imang lao mabbaca doang mabboko nanre. Manessa anre yollireng. Itu engka ga? Iya. Jadi itu kehati-hatiannya. Aku ya, mappatika. Iya. Jadi, makanya kan, itu ya ampai, Pak, dia memang caji imang. Dia memang caji imang. Saya ndak mau itu. Cia ulu, cia aja itu. Lebbirangi rewa lo boleh massempajang ya mancaji imang, ko nasoro mancaji imang. Iya. Berat. De na magampang tu mancaji imang. Iya. Bahkan posisi itu aja takkeda imang, iya bang okkoi monrinna imang ya nomor tu yonroi. Pitu tau okko, Pak, tau ipitte iya tu. Walaupun iya ronrongi istimewa, wae makanja ladde tu ko monrinna imangnge. Magai tau masijai paressa matu ko suri monri tu ko monrinna imangnge. Iya, makanya, tapi aja tacapa lo ko dega tappu. Tassakakai imangnge tuli makkedani, aga. Sambungi. Namaraji. Itu jadi aja na sembarang. Iya. Ini tu nakata panrita, pitu tau imonrina imangnge makanja. Setelah itu ashabul yamin, sebelah kanan. Napa ashabul shimal. Jadi itu sa pertama, utama pitu, nappa lao kanan, monri pi na lao kiri. Makutiha. Jadi sebelah kanannya imam. Makanya ko tamaki masigi na lo bammo pa sebelah kanan, lao kanan. Itu ashabul yamin itu. Iya. Imonri pi okko e. Tapi de to na cocok, yala standar iyaro, Pak, ko makkedaki memaneng imonri kanan, lo basi okko e. Atau sekalian ibawa imangnge lo koro sunna na to monri kanan maneng. Jadi masalah to. Makanya fadilah itu tidak pernah merubah hukum. Keistimewaan tetap istimewa. Iya ko de tellu lolongang, loni ko sebelah kiri. Kalau tidak bisa dapat saf pertama, alani saf kedua. Pa engka sahabatna Nabitta, de nengka na, de meto nengka natettangi saf pertama. We, takko engka mana nengka nalo dara'na naitai karomana mabbua, de ga karoma mabbua lengnge. We, tappa mabbua karomana, we, rio paga. Monroni tuli mite-mite maccenneri karomana, de naseddingangngi tama wettue. Nasedding mani balla bilala, naseng labe'na. Abang karo kaloppo na yappunnai. Apa iyatu saddanna Bilal, engka riwayat makkada 9 kilo nalaui. De napakemi. Tapi cocok memang, Pak. Na de agaga lawai saddanna. Padang pasir, maga je ko tokko bulue, gora namo koro siwalina bulue, nangkalinga to tauwe. Ya makkiro, iyanaro ko Bilal bang, itu maka 8 kilo itu. Nangkalinga saddanna, tetti wae matanna, we, iya na darakku tuli ucengari, buana karomae we, nasalaiyangnga, wai maperri-perri. Purai majjenne tamai, pennoni sappe. Okko meni nomoro 2 monro. Na nasappani te, naka melo milai sisele dega melo, nakabbi ko riolona naseng. Eh, melo ko to massele onrong. Engka ro karoma, dara karomaku, degaga dara karoma mabbua sangadinna. Iya ko melo ko malengnga itu saf pertama, ala iyaro karomaku ro. Yang penting melo ko pasisele sappe ya lo ko tu iko lo monri. Aga naseng iyaro tapa tau mappahatto naseng, iyaro dara'mu depa ni appunnai, iyo pu iya manessani mappunnai. Aja na usoro. Terri, maksudnya. Terri, iyo pu kapang ko idi hais de. Iya lalo idi, lai gatta di sujadanna, lai yolo maju sujadanna, de na maju taunna. De na melo, lai soro sipada sapi melo igere, matuppu makkoe. Padahal de disuro mancaji imang, isuro mi maju. Loko saf pertama, terejinna he. Tapi de to gaga, ko de to gaga. Aroanewe tomi je tu makoro, iya di makkunrai, iya imonri safta. Saf paling belakang itu yang istimewa. Makanya ko massambung saf ki di makkunrai, sambung lai yolo ki. Aja tassambung lao monri. Ya ko aroane massambung lao monri. Ya ko makkunrai massambung lai yolo. Iyolo jolo, na imonri jo naliseri, napa nasambung iyolona. Iya. Iya, tuh. Napa itu makkunrai, de tu nawedding pake parfum maserru. Makanya minyak wanginya wanita itu berbau, nampak tapi tidak berbau. Bangsana gincung. Kan de pita mi to, de nabbau. Iya, cilla pita mi de nabbau. Pada mitu perhiasanna makkunraie, potto makkali cubbu, rante makkali cubbu, anting-anting makkali cubbu. De tu gapita, iya makkukko to mana tu nattempele maneng saliweng, kanyuk, kanyuk, kanyuk. Iya, iya. Utamana wita tau tanru tedong. De to kata tanru tedong okko e. Maega. Iya, iya. Terkenal de nawedding berlebih-lebihan tauwe. Namo ulawetta dilarang berlebih-lebihan dalam agama. Makkasolangi. Aga makkasolang nomoro siddi bisa melahirkan fitnah. Yang kedua, iyaro kasi tau kasi-asie masirini maddeppe. Minderni, naseng palabai jolo lala. Aga nasengi. Oh, kadi tempel ko, katoni ko, katoni ko, katoni banrena. Napagang kasi kunong. Tapi de to gaga ko di. Makkada apa je tu nasa, naiya mo melli, cocok ni, namo je idi melli, tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya, de nawedding. Nalarang agama itu berlebih-lebihan. Aja. Nappani aja mo tapasipulung ladde ulaweng, Pak. Iya ko mate, masa gi bani monri mi atu male. Ki, gi mello de nabbaine lakkaitta ko mate. Tuoki lagi me mabbaine apalagi ko mate. Iya. Lo poda memang ni. Makko. Aja takkada napoji ka, napoji ka anyu. Degaga iya tu. Namo idi arone makko to. Makkada upoji lakkaiku, tapoji sani ko tuoi. Na de agaga tau mate keluargana melo pabbenni ko bolana tellumpenni. Paling siwenni makkada lemmai nakabbongiki ko monro. Terri memang motu, tellungngesso patangngesso. Ya nagenna siula napenre'na ko Facebook e, 1 bulan bapaknya telah meninggalkan. Iya. Tidak dirasa sudah 1 bulan. Wih, terlalu cepat. Teppang keduda yawa makome nasa sabar ki se nasa makasi. Anyu. Ya. Iya. Tasadari. Seandainya tissengi, maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate, degaga tau tajampang. Degaga. Seandainya tissengi maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo, wija-wija murennuang buta ciwaliko, tau leangngi murennuang buta rapa. Iya. Kenroki melo lao, pasti semua ditempuh perjalanan kematian. Iya, makuti. Ina de nadi sadari tu manrasaki. Makanya makkedaka tapakanjaki. Iya makanja ko engka bola ko suruga nappaki lokko. Makkeda tu Nabitta, "Man bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko meloki mappunnai hotel okko suruga, abbangun masigi ki. De nakkeda Nabitta nigi-nigi tau bangun ciddi masigi, de. Yang penting engka masigi tabantu, insya Allah. Kabolata ko suruga. Namo de tassempajang. Iya. Namo de tassempajang, na tania tau massempajangnge janci bola ko suruga. Makkedami Nabitta nigi-nigi tau bangun masigi, lai bangungangi istana ko suri monri. Namo de tassempajang, yang penting massumbangi ko masigi, engka bolata, demi tatama. Iya, na makkedami Nabitta bangungang de nakkeda tamai. Sempajangnge goncinna suruga. Passidakkae bola okko suruga. Makanya sitonra iyatu, aqimis shalah wa atuz zakah. Sitonra. Nasaba tamako nengka onrommu. Pak, mega to tu tau, Pak, rajin massumba, de nakenna sempajang. Engka bolana de natama. Tapi engka to tau rajin massempajang, de nakenna sumbang. Iya tu tama de nakenna onroi. Sabara ni. Jadi makanya kan makkuami tu. Magi Nabitta sedekah subuh rutin, Jumat, kemudian Jumat berkah itu kan. Ya tu, tu Jumat berkah ya, Pak. Aga jero naseng itu Jumat berkah atau Jumat berkah atau berkah Jumat? Hah? Jumat berkah. Aga Jumat berkah na te koe? Beppa. Tabalu mo. Gratis. Ah, masalah tu iya tu. Tau kasi-asi masumba, tau sogi manre. Nama-nama gare. Mestinya, Pak, Bu, tabalui, tapi aja na ellinna. Akkibuarengngi kotak amal, makkedaki bersedekahlah seikhlasnya. Nalai beppai misalna, mabbere di 1000 atau 2000. Iyaro die, iyana ripasipulung, yalliassi Jumat berkah nanti itambaiwi. Sehingga namo paja tai mabbere, engkana di tapake makkalola matteru. Apa iya Jumat berkah iya nappisau tai mappatama ko gratis ipaja toi. Tapi iya ko ipakkuiro, de napaja tattamba, bisa sampai 1000 dalam 6 bulan, tattamba matteru. Jaji namo de na nabbere tauwe, engkana tapake makkalola karena ada penghasilannya dari Jumat berkah itu. Jadi aja ni Pak Guru, tai bang manre gratis, iya ja tu tama suruga. Iya. Pak mega makoro, tau kasi-asi mappasipulung di, nappa majjuma berkah, weh, tau sogi manre. Pangotto inopa iya lagi, awe. Kunru paga. Asa Juma berkah, Juma berkah, aga Juma berkah. Juma kalasi. Ini penting ya. Kemudian, engka runtu ko kita, Bu. Iyaro Juma berkah sitongenna itu bersedekah dengan dua unsur sedekah. Dena ciddi, dua unsur. Jadi bersedekah makanan sekaligus sedekah uang. Jadi makanya ko mappaketki, misalnya makkeda tasi kotak, ko nasi kotak, tatalengi ampello talisari mungkin 5.000 rupiah. Namo de na mega, namo pitung. Nappa purai majjuma tauwe, rewaki lao bolata, massempajang sunna hajja dua raka, nappaki millau doang, maka Nabitta doanya pasti mustajab. Iya. Itu kuncinya. Jadi, engka tu doa-doa mustajabah itu. Ya, makanya, tak usahakan. Jadi, ro nampai makkeda rajingi massidekka, Bapak. Ya, tiap passidekka, makanja ko sessu, ya, ko de tulle minggu-minggu, ya, ko de tulle minggu-minggu, ulang-ulang. Apa iya tu malaika, iya mini lo doa ko to massumbang. Makanya ko engka sumbangan aja tacicengi. Makkeda sumbangan langsung siseng mi siuleng. Makkeda mestinya harian, ta 2000 siesso, pasipulu cicak bana wa bereng. Ta setiap tanggal 1, 200.000. Aja rogiki. Magai apa iya tu malaika e, iya mini lo doa ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau doang. Makanya ko tanggala 1 tassumbang, millau doangi, napa napodang anggotana, istirahat ki, tanggala 1 pasti millau doang. Maka te istirahat. Makanya assossoki mabbere, iyanatu nangka aseng sadaka subuh. Makkada metto Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu amala mannennungengnge, wa in qalla, namo cedde'ni. Tennato eganna. Namo cedde. Yang penting mannennungengngi. Pokoknya ele, 2000 si ele, sedekah subuh. Kan makkeda Nabitta, siapa yang bersedekah di waktu subuh, ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae abalae, ko de nengka nalaiyolo abalae, tuli lalaiyolo ko passidekkae. Iyanatu nakkeda tadfa'ul bala, mattola abala. Biasa ki tu katulu-tulu nakenna musibah. Biasa engka tau katulu-tulu kecelakaan, biasa to engka tau katulu-tulu naleppoto, biasa to engka tau katulu-tulu lepeddiri. Sebenarnya itu kita sudah ditakdirkan kena musibah. Tapi engka amalan tapigau, nassabari itu ditolak. Tapi iyaro musibah turun di langit, sudah turun di langit dunia. Mesti no, mesti lettu ko idi. Maka Allah akan sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dirasakan, tapi tidak menyakitkan. Itulah yang disebut dengan tadfa'ul bala. Natolak abalae. De nakkeda napateddeng abalae, natolak. Eko engka tau katulu-tulu mate, malampe sunge iya tu. Saba sitongenna nadapi mettoni tu wettunna. Cuma karena ada amalannya, maka ditambahkan umurnya. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo makkeda, "We, katulu-tulu ka mate, kada we maupa ko tu. Lampe sunge ko, bettuanna nadapi mettoni passukemu iya tu." Tapi engka amala mupigau natambai Puang Allah Ta'ala. Makitu. Iya tu pattola abalae, maka tu ya, Bu. Tausahakan. Tapi mega to tu lalenna na to madosa, maega. Pada ko loki mappengajian makkoe na bagi nasi kotak tau e. Mabbeppa kotak na yala dua. Nakenna laleng iya tu. Engka to tu macca, de nalai dua. Ciddi mi nala tapi napalembai isa'na iyaro siddi. Nawisseng lasanna. Iya. Iya. De nawedding, Bu. Loki bottingnge makkoto. Aja tale agaganna te ko dega, ndak boleh. Iyaro beppae kecuali nalengi tau aja lalo. Aja nedi malangi aleta. Iyanatu ko nanre wija-wijai cia madeceng, cia madeceng. Nasaba anu masalah, nan mapettang tu, iya ko anu haram tama, tetap mapettang apa anu macarepa. Iya, dega, de nulle mapaccingi, iyanatu namakai ganana cai podang ada. Nasamaja anakku na bettala, ada tawarung-warungang acedde. De metto, kompresor lagi warungang de namainga ko, ko makkoi. De, nanu mapettang pole lalengi, de metto ga apa. Makanya jagaiwi makan makanan haram. Tajagai ladai. Iyana makanja muanrena pasti mattuju. Lakkai manre nu masalah tette napaccio maneng masussa. Baine makkoto toli lao mappangaja, mappangaja pede makaddomi. Magai makkuiro. Iya, maderri nala ta dua kota. Iya. Lebih meko pallempurengi daripada masalah materru. Iyo, pokokna lemme mangi tau e namo 10 de to namarigaga. Makkiro. Iya. Pa engka je tu dosa ya nakada tau e takkalamoi. Lao salah ya tu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya tasadari Pak Bu. Idi tau koe maupaki, maggalung maupaki. Ada air ledeng. Namo de nabosi to mangka to ya dennuang. Maga pa tau de gaga. Iya. Tapi iya tu asewe makanja tu sakka napa makanja. Nyana de na makanja sakka na tu masalah. Iya. Apa iyana de nanre sakka, de namakanja sakka itu, mega tu makkasolang. Namo tu balawoe makkasolang to. Passinga sakka iya tu. Tapi iya ko tawajai sakka na de na mungkin. Iyana warampara mapaccing sakka na de nasolangiki. Makkotiha. Apa iyaro sakka e makkedani passui sakka na namapaccing, berarti iyaro sakka e carepa. Coba nama-namai. Keluarkan zakatnya supaya hartamu bersih. Iya ko engka gaga ilegga na mapaccing monroe, berarti carepana mi rilegga. Iyanatu ampai iya ko engka bola nanre api, engka carepana tu. Tania roppo, tania engka carepana, paccingiwi. Iya, jadi ko ciaki nakenna musibah makoro, paccingiwi. Bersihkan itu. Ulawengnge paccingi, passu manengngi sekka'na nappa yanre gagae. Asema ko to, namo pekko bateta paccingi werre'e bissa ka 10, narekko de'ni legga sekka'na tette'i macarepa. Nah, hati-hati tokki idi tau mattarima sekka. De kamma to berhak tarima sekka, talo mala sekka. Carepa tu tanre. Iya. Pak sideppe tu sekka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Iya. Jadi usahakan, de toje tu namega, Pak, Bu, 2,5%. Maka gampang reke tu passui beresinna. Bersih baru keluarkan 2,5. Dena siaga. Nappa di komeki missengi waramparatta tattamba. Cidimi kuncinna, sekka, iya ku iya taungnge maka majasakka ki 500 sebbu, iya ko tau pe masih di juta berarti 100% waramparatta tattamba. Ka iya ko pasidekka den rulle misseng. Makanya ko meki missengi, saya dapat informasi itu, Pak Yusuf Kalla itu tidak pernah menghitung rezekinya secara ini. Sekka nami banakku tenang, siaga sekka, seko, oh berarti seko waramparakku. Selesai. Aja nana iyaro mega tahitung, iya manna ro 2,5. Kan manessa, siaga sekkana. Makkedai, sekkana 250 sebbu, berarti 10 juta. Kan manessa. Berarti mapaccing iya waramparaku 10 juta. Jadi ko meki missengi waramparatta tattamba, sekka ini tu. Nama dari apa je tu makuttu masuk sekka ko makkunrai na perikantong. Apalagi ku iya magalae macce ode. Enggak. Iya, jadi upasangi. Tapi memang makkunrai itu perhiasanna lino, belo-belona memang to lino. De memang to na matennang atinna iya tu, ko de na mabello. Iya, iya toro tabiatna makkunrai. Iya. Namo tu jilbabna takkatellu tomi napake natolai. Iya, de ga. Apa depa na baju-baju na madosa. Mappai mi pake baju naseng makkeda matu te tulia mana napake, padahal de nakana kada tau ya, alena mi makkeda. Iya, idi aroane de nengka niurusu iya tu makkedana te, makkedana ke de nengka niurusu. Makkunrai itu mi tu de ga. Onro tona sininna modele'na bobong yang kemana, mappamulai rampa-rampa e. Mattenre pole benre, maddingki-dingki kemana. Engka to tu biasa maggoro ilaleng, pole laleng limanna massu. Kemana? Iya roane, iya motu jasana toli napake. Arua to, dena to laiwi, iya makkunrai, iya dena mejaji. Makanya upasangi satu riwayat rampe makkeda, iya kongka pakeang 40 essona de dipake, kelak minta pertanggungjawaban di hari kemudian. Iya. Iya. 40 essona. Itu gaga waju juta 40 essona de tapake. Iya. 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 Pak dega magala ngetti massaragang. Di, bedana marigaga, Bu. Poda memang idi bapak-bapak e. Engka tu lasanna makkunraie. Namo tale di balanca genna, pakkamajana sikolana anakna genna, tale pakellia sosso tu genna, tapi degaga di kes nakatenni, de natennang atinna. Makkotiha. Jaji namo genna maneng itu meloe na balanca na degaga di kes nakatenni, de natennang atinna. Namo degaga melelli, yang penting kadi nakatenni, tenna pappeneddinna. Jadi tu makkunraie mesti memang to makkatenni saldo. Iya, makkotiha. Namo de gaga menelli, makalaji memolli kada de to je gaga. Yang penting kadi wakkatenni. Iya nangka na di tappa tennang atinna. Namo de gaga menelli ko de gadina tuli masussa. Makkotiha. Iya, iya to tu lasanna makkunraie. Mesti napahang aroanewe iyaro. Iya. Nappa dikongka dalle ta, tapagessaiwi makkunraie. Namo nakkatennimi, insya Allah mabbarakka. Okko tiha tu. Iya nengka aroane tuli nasubbu tassesa dina. Engka dina runtu nalai sesa naparikantongi nappa nalebba inena. Cappu bawang matu iya tu naparikantongi desseng kedaga nelli. Nasaba dega barakka. Jadi talemmetti baineta nakatenniwi. Tapodangngi makkeda, "Manupi de willau sesa." Pabbiring. Kuiro. Makanja aja takkeda, "Iyalai sesa, aleni sesa," cappu bawa matu iyatu. Makanya di aroanewe ko magampang, Pak. Iya ko maladda matanre pappojitta lokko baineta. Kasih sayang sangat tinggi, magampang tu malomo tu dalle pole. Agi-agi ijama mattuju tu. Tapi jangan coba-coba menyeleweng. Nasaba magai, paddoangenna tu makkunraie akkatellui lebih cepat dibanding doanya suami. Iya. Makanya ko engka gaga irencanakan, tapoda memang i beneta, nalena millau doang. Depa nappala limanna makkunraie tu natajeng memang i malaika e paddoangenna. Iyanatu ampai makkunraie, makanja ko lao mita ase. Iya. Tasuroi lao macenni-cenneri galungnge. Iya. Millau doangengngi. Pak yase itu paddoangenna. Mega apa makkunrai mattajeng ngaseng. Iya. Iya. Suroi lao mita galungnge makkeda magaga sang galunna bapakna macenni-cenneri. Millau doang bacangi salawat. Itarima tu doanna. Iya. Ite gare, taitani gare tau yasengnge tau hebat okko Indonesia, niga? Soeharto, tasa hebat to, tapi kega wettu na jatuh ketika Ibu Tien wafat. Tidak bisa melanjutkan perjuangan. Yang kedua Habibie, orang hebat. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa ketika Ibu Ainun wafat? Kau patuo makkokko SBY, kedua manci presiden. Tapi kapan dia tidak bisa menentu kebijakannya di politik ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya? Pemimpin hebat itu lihat siapa yang mendampingi. Karena doanya itu sangat lembut sampai tembus ke langit ketujuh. Iya. Makanya ko engka susah engka gatta, suroi makkunrai millau doang. Tembus itu. Ada tiga wanita itu hebat. Yang pertama ibumu, karena semua pintu langit dibuka ketika dia berdoa. Yang kedua istrimu, karena dia lebih cepat doanya dibanding dengan doamu. Kemudian yang ketiga anak perempuanmu, karena dia bisa engkau terselamatkan dari api neraka. Tiga wanita hebat itu. Makanya ko engka gaga tajama panakia berhasil, suroi beneta millau doang. Iya ko pura millau doang na demopa natarima, suro si millau doang. Iya ko katellu ni tasuro na demopa, abbaini pemeng. Masalah paddoangeng itu. Iya. Iya. Oh, ini sudah 1 jam ini. Makanya saya wasiatkan itu penting, Bu. Tapi upasangi sempajangnge aja lalo tasalai. Sholat fardu mutlak, iya sempajang sunnae engka pengaruhna tu. Iya ko duha tajama, Bu, paggenna'i patanrakang. Layase, aja na dua mi, apa iya ko dua mi tu pabbura uttu mi. Iya ko appa itu naseng Nabitta, de nakasia-sia tu tena mate. Anak-anaknya juga akan diberikan jaminan. Iya ko ennengngi kan melalui masuk surga melalui babu duha. Iya tosi tu sempajang tahajud e nakka derajat. Iya ko sempajang witiri e supaya masuk dalam kekasih Allah. Jadi de tu gaga tau mawitiri de nancaji walli. Makanya natu nakkeda Nabitta aja lalo de mawitiri namo mani sirakang. Jadi iya ko iya Pak Bu ya tapura massempajang issa, sempajang sunna ni patanraka sempajang sunna munri issa, langsung ni mawitiri tellung rakang. Iya matu ko meki moto mattahajju aja na tawitiri karena de nawedding akkadua te mawitiri siwenni. Iya. De to tu gaga tau katulu-tulu maja ko mawitiri, de gaga. Ye ko pura mawittiri te, na de tu nanippi maja. Ya ko engka nippitta ko puraki mawittiri, pasti isyarat itu, tasappai. Ada maknanya itu. Itu ampai makkeda wittiri memang, iya ko terlambaki makkeda massalawa ni te ko masigi e, subuh, de na marigaga mawittiriki, nasaba wedding mopa, sirakanna tala. Aja na tapaggenna itellu, nasaba terlambat. Pa itu wittiri sirakangnge, ri wittiri terlambat ni. Ko ijamai tellu, de na gawettu, de na nakenna, sirakanna. Kadaki usolli sunnata wittir rakaatan lillahi ta'ala. Aja takkeda rakaataini, kadaki rakaatan. Wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang. Iya ko de tissa mabbasa Ara e, bicara ogi ni, wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabeko mopi akkeda bami, wittiri po ciddimi, Allahu Akbar. Makunru to. Ko de mopa tissengi iyaro. Itu witir. Nah, kan semakin ro sempajang sunna. Iya tu konna passidekka, tolak bala. Makitu. Tapi saya tadi berterima kasih langsung ke Bapak Sekcam atas wakafnya. Sebenarnya ini juga, Bu, sebenarnya adalah launching untuk penggalangan dana. Kita mau bangun istana tahfizul Quran, istana ahlul Quran. Itu sekaligus nanti akan menjadi perguruan tinggi Nahdlatul Ulama di Kabupaten Sidrap. Jadi penggalangan dana, engka kupon, idi mani liseri. Siaga meta lisereng, tapi 23 uleng. Engka koro 20 sebbu, engka 30 sebbu, engka 50 sebbu, engka 70 sebbu, engka 100 sebbu. Iya, jadi itu untuk selama 23 bulan tapancaji sedekah jariah. Karena itu akan di situ untuk nanti menjadi pengkajian Al-Quran dan hadis. Sebenarnya sudah dibangun, nappa itianna menre, tapi kita tidak pakai dana pemerintah. Kemarin Ahmad Salihin Halim yang bersempat memberikan bantuan dari aspirasinya. Jadi itu kuncinya, makanya kegiatan ini sebenarnya adalah juga penggalangan dana. Idi mani matu, ko mani WC lo taro kuponna. Kamu matu nomor HP ta, kalau kita tulis nomor HP kemudian berapa jumlahnya, siaga jumlahna meta wakaf siuleng, itu berlanjut hanya sampai 2 tahun, de' kena 2 tahun, kurang 1 bulan cukup 2 tahun. Jadi itu ta 20 sebbu, 20 sebbu, 20 sebbu siuleng, 1 bulan 20.000. Istilahnya sesuai kemampuan ta, tetap juga bersedekah di sekitar sini. Cuma saya anukan ini untuk pembangunan itu. Jadi makanya saya bilang untuk kegiatan dakwah, saya akan turun ke masyarakat untuk itu. Jadi terima kasih untuk Pak Sekcam sudah memberikan bantuan untuk pembangunan ini. Saya kira iya no pangolongan Bapak Ibu sekalian. Iya ko degaga ceramah ko tulle mala mappamula pammulana lettu cappa'na, iya tona ciddi tala. Iya ko meki mancaji suruga magampang. Meki ga mancaji suruga. De tantri tama suruga. Makkeda Nabitta pada ko lai mappasa na de nasso pasa. Bisa kilo pasa de nasso pasa. Namo meki lari. De natalleppo messangi kasoro lariki. Iya, iya rakka Nabitta engka tau tama suruga yadkhulunal jannata salam. Pokokna masagena laleng inola de nantri. Tellu minasa Nabitta. Nomoro siddi wala idece tau mappejae lokko riko. Iya ko engka tau masekke abessako. Iya, ko engka tau paujako illau dongangi salama. Iya ko engka tau pitennako illau dongangi salama. Iya. Makkotiro, iya pui di ko engka tau masekke to makanya to siakka perrenga perrenna cau. Diselle moto aja la yolo. Iya aja. Aja. Iya ko makanja itaina to makanja, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke ite maja itaina to makanja, makkibua deceng mi asenna. Iyanatu nauddani Puang Allah Ta'ala. Iyatonatu, innallaha yuhibbul muhsinin. Napoji Puang Allah Ta'ala orang yang berbuat ihsan. Kemudian yang kedua, otoki makasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona tauwe, sempajang tahajud, nabuddung rakang. Sujukki ri olona Puang Allah Ta'ala millau barakka, insyaallah. Alo muangeng atuo-tuongeng tillau yokor. Karena di saat itu turun rahmat Allah, para malaikat turun. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodangi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppa. Iya ko tulle insyaallah. De tantri tama suruga. Tulle mo. Sesudah duhur itu sebenarnya disunnahkan tidur. Jadi iya tu watakkalewe nasuroki Nabitta istirahatkan. Makanya itu tidur sampai asar. Jadi pura piassara tu nayattengi matinro, makruh hukumnya sampai masuk waktu isya. Nasaba di situ banyak penyakit termasuk rihil ahmar, angin merah. Iyanatu nasabari biasa tena kena stroke ringan. Itu adalah rihil ahmar. Jadi makanya iya ko idi pejabat, okko miro wettu istirahat, maka sebelum tidur baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari," supaya tidak kena penyakit itu. Apa lagi? "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari." Itu tiga penyakit itu. Yang pertama adalah mimisan. Itu biasa masengo. Yang kedua adalah stroke. Yang ketiga adalah kanker, penyakit kanker. Gumpalan darah. Makanya kita minta kepada Allah supaya tidak terkena itu. Sebab iyaro lasae makkeda Nabitta mega matu ummakku tu nakenna. Iya. Jadi makanya dibaca doa itu supaya tidak kena penyakit itu. Iya. Jadi maponco ni, "Allahumma inni a'udzubika," e Puang millau alinrongeng lokko ridi pole minar rihil ahmari, dari angin merah, waddamil aswadi, dan dari darah hitam, wadda'il akbari, dan dari penyakit besar. Iyaro paddoangenna. Tapalani di? Makunru-kunru tongeng tu seddi ko de napala. Sininna tama-tama Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir, iyaro sitongenna meraja e, Pak Bu, setiap paccarama hampir semua itu nabahas tentang sempajang. Padahal sitongenna, iyako icukuki aya'e, tennia sempajang tujuanna Nabitta mammeraja. Tennia. Nasaba makkedami aya'e, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Itu perjalanan Isra. "Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Iyanaro mannessa. "Linuriyahu min ayatina." Untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi, iyako to makkeda, aga tujuanna meraja e? "Linuriyahu min ayatina." Kan makkeda itu kan tujuannya. "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Cuma magi nasempajang bicara, nasaba itu yang oleh-oleh. Iyaro napoleang Nabitta. Padahal Nabitta yolli untuk ipitang araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Tapi aga nabawa rewe sempajang, makko memang tiwita. Iyako engka tallo umrah, de nakkeda tu tauwe, aga muita koro, aga mupigau, makkedani, aga napoleang. Coba, itu, iyako engka tau pole umrah, aga napoleang, cere, sujadang, wae samsam, cilla, gincung. Iyamitu. De tu nangka nakkutana te, aga mupigau okoro kenro konge lao massiara, aga muita, akenro. De nakkutana te, iyamitu nakkeda aga nabawa. Pole Juppandang tau e, aga oleh-olehna, pole Malaysia aga Milo. Jadi semua yang ditanyakan adalah oleh-oleh. Padahal tujuan Isra Mi'raj bukan itu. Hanya linuriyahu min ayatina. Nasaba iyaro Nabitta nakennai musibah sitodong-todong. Mate bainena, makanya disebut Amul Huzun, tahun duka cita. Nasaba benena kaminang napuji ladda ero, maladda napuji benena. Makkedai Nabitta, iyana dena masengara Khadijah, dena gaga makkunrai masengara. Padahal siaga umuru'na Khadijah nipubene ko Nabitta, 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na Nabitta nabbaine, 25 taung. Kallolo campengnga siruntu janda. Akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya meninggal, ada anaknya satu namanya Hindun. Suami keduanya juga meninggal, ada juga anaknya namanya Hindun. Makanya itu na, tapi dua ciddi makkunrai ciddi aroane. Satu pendek umurnya, satu panjang. Tapi ero siddi ahli sejarah. Makanya kalau ahli sejarah itu anaknya Khadijah. Yang dikenal dengan ahli sejarah itu. Namanya Hindun. Pura piero nappa ipubene ko Nabitta. Jaji 40 taung umuru'na. Maga ko engka makkunrai akkadua mallakkai, na 40 taung umuru'na, siruntu kallolo 25 taung umuru'na. Tapi aga nasa Nabitta, iyana de nisenga Khadijah de nagaga makkunrai masengarang. Jadi iyatu makkunrai tannia lolona na masengarang. Aganna pale, iya memang toko makanja i batena bobo i lakkainna, namo matoa masengarang to. Pada memang ni. Aja takkada malolo mokka, namo malolo nasalai tokki. Iyana masalah. Iya. Iya. Kita pakanjaki ya. Tania to tu cantik na makkunrai naisenga, tania. Tania to lolona makkunrai naisenga. Aga pale? Pattumalinna lao ri lakkainna. We, kanja pametto patu tau makkunrai Khadijah. Wattunna ipubaine okko Nabitta aga naseng. Iya na atammu he. Sininna waramparakku appunnaiwi. Pas bahkan, oh, dia kan orang kaya. Sininna waramparangnge wappunnai, idi mana tu punna. Tapakei untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Iyako mate ka matu, na dena gaga wedding tapake untuk maddakwah, dena marigaga tala kain kafanku tapake untuk maddakwah. Itu wanita hebat. Yopu idi baineta, ke ATM nia makkatenniwi. Kegi sertifikat nia makkatenniwi. Degaga. Itu jadi makanya itu Nabi itu nasenga betul itu. Makanya de tu nengka napammaruiwi Khadijah. Iya tomana tu nabbaine Nabitta lebih dari satu ketika Khadijah wafat. Mabbaine ni de memettona gaga passellena pada-pada. De na gaga. Iya. Jadi iya ko masengareng itu makkunrai, de nannawa-nawa sala lakkai. Yo pomi ko tuli makkapala'mi. Melo manre lakkainna naskami tu nanre sukare kami tu pakada kono ko mencaki pale ko muare abengi. Bana mala tello ko kami. Napala mana mingka tu nasang koro bana mala indo ko boleh murami matu pene ya waja. Nengka baine makko tu alirangi lao to dan apa to lo yase tajeng. Iya, jadi penting sampaikan. Kemudian juga pamannya meninggal. Ekonominya diboikot. Jadi masussa kehidupanna Nabitta pada waktu itu. Maka dipanggillah Rasulullah. Lawi maddakwah ko Taif, ilellungi pasapisenna gubernur. Aga asenna, amurena. Engka makkeda sappo kaduanna amurena, gubernur koro makkeda de, natulunga ro matu, apa sijikumo, lettu iyo koro de, naiwewai. Makkeda, aga memang pigau, naseng meka maddakwah, makkeda maka memang muaddakwah, naseng, enakka ka Puang Allah Ta'ala mancaji nabi, naseng, salakka itu, tania bangsanamu. Itu kere. Itu, ini itu diterima, bahkan dilempari. Tantangannya dakwana Nabitta. Setelah itu kemudian dipanggil. Nabitta itu kere ayat. Makkedai, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram." Polokki Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta cappa'nami iyaro Aqsa ro, nasaba okkoi Makkah ibawa lao Madinah. Okkoi Madinah nappa ibawa lao Gunung Sinai, Bukit Tursina. Okkoi Bukit Tursina nappa ibawa lao ko Baitul Lahmi. Nanti di Baitul Lahmi nappa ibawa tama ko Masjidil Aqsa. Jadi iyatu Nabitta ipameraja, Bu, leko-leko. Gitu. De nallempu lalenna. De nallempu makkeda dari Masjidil Haram langsung ke Masjidil Aqsa, de. Pole jolo ko Masjidil Haram, nappa ibawa lokko Madinah. Naisuro massempajang dua rakang ko malaikat Jibril, makkedai Nabitta, "Onrong aga Jibril e?" Makkedai, "Okko ko matu malaikat dapureng. Ini adalah Madinah." Jadi nisseng memang itu Nabitta, makkeda, "Okko ka matu lette." Selesai itu, pura massempajang, makkedai Jibril to matterruna. Kenri lao, laibawai lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Isuro massempajang. Selesai massempajang Nabitta, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Okkoni Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Wa kallamallahu Musa taklima." Setelah itu dibawa ke Baitul Lahmi, justru naliwangi Masjidil Aqsa, itu sebelah selatan. Ilotanna Masjidil Aqsa. Lettu yokko masjid aga asenna? Baitul Lahmi, isuro massempajang Nabitta. Selesai massempajang dua rakang, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Ini adalah Baitul Lahmi, onronna Nabi Isa jaji." Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan. Setelah itu, nappai patama ko Masjidil Aqsa. Okkoni tu nancaji imang Nabitta. Alena pimpingi sempajangnge, Nabi Rasulullah yang menjadi imam, niga makmunna? Seluruh nabi dan rasul diturunkan oleh Allah untuk menjadi makmum. Jadi maga tasedding ko engka imang na tau mate maneng makmunna. Itu Nabi Adam mate, Nabi Musa mate, ya kan? Iya de namate koro kan Nabi Isa. Jadi iya tu yasengnge Isra, perjalanan malam, iya ko makkedai Mi'raj, tangga untuk naik. Naiya Nabi ipallalengnge, eppa Nabi ipallaleng. Salah satunya adalah Nabiullah Musa alaihissalam ketika dia ke negeri Madian. Belana iyaro kampongnge maneng kada cinampe minallalengi nadapi, ipaponcoki. Naleppi i lino nassabari namaponco nola. Iyana riaseng Isra. Iya tosi Mi'raj e, engka Nabi laipa Mi'raj, tapi tidak Isra. Ipenre tosi ko langie, de tosi nalaleng, niga? Nabi Isa. Langsung diangkat ke langit kedua. Jadi dia Mi'raj tapi tidak Isra. Iyopo Nabitta nala duai. Selain Isra, dia juga Mi'raj. Iyanatu wettunna Nabitta melo menre, nengka batu naccekkengi, nappa menre, maccutu iyaro batue. Iyanaro batu laiyamparengngi, yattengngi makkeda aja menre ko kono tu. Memaccuri Nabitta. Sehingga hari ini, menre ni, tapi isuro leppang. Jadi iyaro batue lettu iya essoewe, de nayase, de to nano, tapi de nataggessa ko tanae. Taggattu gangka iya essoewe. Sampai hari ini. Menre Nabitta dari langit pertama, mabbere selleng, siruntu'ni pangulutna sininna Nabi ero, istilahna ambo'na Nabi, Nabi Adam. Jadi, iyatu pangonronna langi pammulangnge Nabi Adam. Iyaro Nabi Adam newa siruntu Nabitta, maka de to panrita magi Nabitta na Nabi Adam duppaiwi. Na maka moega Nabi. Ego na 20 tu pa Nabi dan Rasul, mana ke Nabi Adam okoro? Maka de to panrita pahikmah. Iyaro Nabi Adam tau masara. Magai pole suruga ya dempara loko lino. Maka kanja onrona nano, ipasengi ya, Pak. Iyanaro nasiarai Nabitta supaya digembirakan hatinya. Teddeng mana sussana siruntu Nabitta. Iya. Jaji ya kongka cama nancaji staf. Nancaji staf, lao laloki siarai. Atau kepala dinas mancaji guru biasa. Atau bupati mancaji camat. Tau sogi kasiasi, tasiaraiwi. Tau masara tinna iyatu. Yo poko camat mancaji bupati aja mo tasiaraiwi. Iya. Menre mu itu. Iya. Makanya dalam tasawuf itu namanya tamanni. Iya. Jadi penting usampaikan ya, maka dero Nabitta nasaba Nabi Adam. Tapi iyanatu Nabi Adam tau macca toba. Nasaba kan kesalahanna ko suruga, nanre buah huldie, apa iballisi la tammammuka je pengaruhiwi. Napodakka na natea memang biasa Puang Allah Ta'ala yanre tu, tapi pole kasi runtu weddinni gare, nanre tongeng. Gitu. Iyanaro iballisi, makalasi apa Puang Allah Ta'ala nappenangkurang asenna. Yang kedua, toli engka topa bainena mabbici Siti Hawa nasa anreni. Itu kan. Jadi dua tu biasa solangi tauwe. Nomoro siddi pabbici, nomoro dua bainena. Itu tu bahaya. Pak, iya tu bainewe maderri masussa. Mia cairi codoi. Itu masussa. Iya nah, mabbici. Jadi perlu toki hati-hati tu idi pajaba e, engka pa engka to tu tau makotu tuli mappenangkurang. Nasepole siruntu Pak Bos. Ani gare cedde padahal nengka. Iya, pole nasa siruntu bos e, ani gare cedde. Padahal pole ni mappoto si Bapak Bupati napa napitangi nasengkai sibaka ona engka anu gare cedde ko tu. Iya tu mega tau makotu, tau kalasi-lasi. Itu perlu ki matika. Makanya perlunya tabayyun. Yang kedua bainewe, aja na sininna bicaranna makkunrai tarima, angkalinga moi, tapi pakanjaki timbanna. Nah, iya. Gitu? Ini upoda memang ni, apa iyaro solangi neneta? Iyaro solangi Nabi Adam. Nadani ya dempara loko lino kene tanne gara-gara iyaro. Bainena mi sibawa iballisi mappenangkurang Puang Allah Ta'ala. Apa makkeda Nabi Adam, de nengka narapa itu akkalekku makkeda Puang Allah Ta'ala mappenangkurang. Maga kira-kira ko camat napa makkeda, makkedai Pak Bupati, tappa mapeddi ulun. De na mungkin napoda Pak Bupati makkeda makkotonga ga. De, makko mati Nabi Adam, de na nakonfirmasi, nasai wedding tonga niro. Iyanatu natassala. Itu pentingnya namanya tabayyun. Yang kedua, matterru ila yase langit kedua. Niga onrongi langit kedua? Angka dua. Niga? Nabi Isa. Yang kedua Nabi Yahya. Iya te dua e Pak Bu tau makalelleang maneng. Nabi Isa jaji de gambo'na. Iya tosi Nabi Yahya pajani macarepa indo'na natampu mopa. Makalelleang, makalelleangi. Apa iya tu Nabi Yahya kan anakna Nabi Zakaria. Nah, Nabi Zakaria itu kan menopause istrinya, pajani macarepa, pajani maddara bulan-pulangang, tapi dia bisa hamil. Makanya kak deni gaga anakna Nabi Zakaria yang painala Maryam. Anurena, natillau bolana, napiarai, anak makkunra-kunrai, anak dara-darai nalai, 9 taung umuru'na lebbi. Nalai Maryam, natillau bolana. Napiarai, nakibuara kamara, iya ko nara bili, iyaro kamarana dega jendelana, pintu mi bang, tapi goncinna pintu Nabi Zakaria makkatenniwi. Jadi nalai bayana iyaro nanae, naurung memang tomi. De metto napalabai massu, pa nasuro mi tama ko nalacakangi kamara, nakibuareng onrong massempajang, nappa naparikanto goncinna. Iya mi natabbuka no kalau pattamangi anre. Yo pi idi mappiara anak dara, yale gonci motoro. Yang pai Pak Jokka. Nah, yo po Nabi Zakaria piara anak dara de. De metto nalengi goncing. Iya mi nabukkai narekko me patama anre. Apa yang terjadi? Pokok ya narampe. Ko pakapala Quran. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria ko ri lalenna onrong massempajanna Maryam do, wajada indaha rizqan. Tuli engka anre-anre naruntuk. Nappani makalelleang. Makkeda maje nengka anre-anre makkoa pole na de tania wettu akkoro padini makkeda maje nengka dorio na tania wettu dorio. Kenroi monro iyaro anrewe, okkui laleng kamara'na. Na Nabi Zakaria makkatenni goncingnge. Jadi mappikkiri, na sepule kenroi anrewe. Makanya itu dalam ayat makkutana, "Anna laki haza?" Pole kenroi iye. Aga jawabannya Maryam? "Huwa min indillah." Iyanatu agaga langsung pole Puang Allah Ta'ala. Ina de namerapa akkalanna Nabi Zakaria. Makkunra-kunrai anak dara tania ko nabi maneng ka mana yalekko anre langsung. De gaga iya tu. Itu de narapa akkalanna. Tapi makkeda, "Anna laki haza?" Makkeda, "Huwa min indillah." Makkeda mani Maryam, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Yakko Puang Allah Ta'ala melo malengi dalle atanna, de namalalui proses, takkajenna Nabi Zakaria. We, ettaku naiya dega wijakku e. Namillau daung matakka wasarro. Nanabi ka, magi ro de nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya makkunra-kunrai tania nabi. Na iya le bawa je anre we, berarti tania paddoangenna iya nanae makanja onronna. Iya onronna millau doang. Ya, iyanaro napodai kale, asuko ko tu. Salai tu kamara, naiya tamo ko tu millau doang. Itu nasaba nisseng naseng onronna tania. Jadi, hunalika da'a Zakaria rabbah. Laoni Nabi Zakaria ko ri lalenna mihrab e millau doang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Dalam ayat, mattangangngi tettong massempajang ri lalenna mihrabna. Aga nillau, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." E Puang, talengnga wija-wija. Nasaba idi mi wedding potarimai paddoangekku. Aga naseng? Fanadatshul malaikatu huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattengnga mopi massempajang Nabi Zakaria ku lalenna mihrab e, naturung malaika e pole ri langi e. Aga naseng malaika e napodangi Nabi Zakaria, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Coba gare. Iya na deni yakkibua idi he. Iyaro tau panrita e, engka tu ko kamara'na onrong massempajang, tattutu, iya mi natama, ko me massempajang. Iyana pura massui, iyanaro yaseng mihrab. Iya upuidi, ko de nako banrenna lamari, ko lona kadera. Ko de ko soppina gulu kasse. Ya ko engka toko lari tama kamara, ko kamara, lari lo banre. Degaga onrong mattette nonroi massompa. Padahal WC-na tak 20 juta nakkibuarengngi 50 juta WC ye. Onrong jambang makanja, onrong massempajang degaga. Marejji memang itarima dongngi. Nasaba dega mattette. Tacoba gare ko kamara'ta takkibuae. De tu namalong. Yang penting genna isi di sujadang. De ni onroi mabbere jama, yonroi memang tomi berdua-duaan dengan Allah. Iya ku yonroi mabbere jama musalla senna. Tania musalla, pokok meti kamara itaro. Nappa ni tattutu, de na to tama ko dega jenne. Tapi tama mi mangaji, tama massikkiri, tama massempajang, aja tabbicara lino ko ri lalenna. Tellu taung mi tonroi iyatu tembus iyatu. Magi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, kongka anak santrinna melo rewe na dega nattampareng. Tama millau di okko gurutta, lai jelloka mi okko mihrab e, kada tama ko korona aku tiwana engka mulai sujadangnge mita. Iya ko nassillikang limanna nanak ke wana sujadangnge engka di naruntu, na de nengka nataro di gurutta pole kenrero. Huwa min indillah. Itu kuncinya. Tapi aja takkibo akkoro nasaba dui mi tasappa. Tuli lo kamasi tengkangi, tengkangi makko. Asam made pagaga. De nakko. Itu kuncinya. Aga maknana? Iya ko engka aga-aga yakkibua, na de gaga bicara lino naleppakang lilekko ri lalenna, yonroi tongeng mi tapakkoro makkasiwiang melo ri Puang Allah Ta'ala. Maka engka aga-aga napaturu Puang Allah Ta'ala di luar dari akal manusia. Tania laleng akkalengnge napake, tania. Makanya Nabi Isa lahir dari tanpa bapak, nasaba Maryam okoro. Yang kedua, Nabi Zakaria melahirkan bisa ada anaknya, padahal istrinya sudah menopause, itu juga karena dia berdoa di dalam mihrab. Nah, tapi engka mana mau kapang ko bola tadi? Hah? Insya Allah. Makanja tu Pak Bu narekko yelliangengngi kain kafan. Yelliangengngi kaci sikaju, iyaro yalani ponriawa. Kaya tu mihrab pe de nakedo. Jadi ponriawa iyaro ilebba memang ini ponriawa nappa itenre sudukna, nappa ipatadangi sujada yase'na. Iyanaro sujadangnge wedding itolai untuk isessa ko macarepai. Tapi tappasengeng iya ko pole mate-mateta baja sangadie, tapodangngi anakta nala iyaro kain kafan iyaro nawalungengngi. De naburu watakkalena tauwe ko iyatu napake. Itu barakka. Namu iyatu kain kafanna de ciato tanae manre ko itu nonroi iya te massempajang. De itu nanu babu. Sebenarnya dalam masjid itu ada bukan masjid bahasa Arabnya tapi disebut mihrab. Yaitu onronna imangnge, iyanatu yaseng mihrab. Iyanatu ampai imangnge sitongenna, de tu nasembarang. Cuma biasa tu masigi rioloe, iyatu tehele'na tujunna onrong sujadanna imangnge leo warnana. Biasa warna bolo, biasa warna coklat, iyatu tujunna sujadanna imangnge. Nasaba tau panrita makkibua masigi. Iyopo makkokkoe pada-pada mana warnana, apa insinyur makkibua masigi. Misalnya, wah, itu mihrab sebenarnya itu tidak boleh bergerak. De nakedo iyatu. Makanya tu ampai, magi iyatu sujadanna imangnge na dua susung. Yalengngi pallapi yawana, nappa yaleng sujada yase'na, biasa ambala yawana atau sujada ipompaki ni paggenna dua. Magai. Nasaba iyaro mihrabna Maryam dua anak tangga. Itu kaidahnya. Makanya sitongenna tu imangnge, Pak Bu, de nawedding tu mako kaidana, ko kaidah hakiki. Iya di imangnge aja tu ko masigi massempajang sunna. Okkoki bolana nabitta, kega bolana nabitta, iya benreng. Jadi, iya ko pole bolana Pu Imang, aja nalalo pintunna makmungnge nola, matterru illau benre, pole benre pi nappa tama. Akkibuaki onrong okoro ilaleng, massempajang. Siddi alaki sujadang khusus. Pura pi kama pi tauwe nappaki tama. Kalau sudah doa bersama, kembali lagi sholat di situ. Jadi sempajang sunna tako mana ru ilaleng tajama. Makkeda to panrita pattasawufu e, iya ko engka imang, namo tellu taummi napannennungeng, de namati itu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakka. Yopu imangnge sesa, namo lalenna makkunrai nola tottama. Ega. Iya. Sebenarnya ke kuncinya cidi mi, Pak Bu. Makkeda tau panrita, ini dalam tarekat ini. Saya pernah pelajari itu. Makkeda iya ko engka imang, nalalenna makmunna nola, maderri tu tassakka bacana. Tapi iya ko engka imang, tania lalenna makmunna nola, de na tassakka bacana tu. Iya. Nasaba iya tu imangnge, tassakka tu bacana ko yase i makmunna. Na yase kehusuanna makmungnge na imangnge, tatta leppang alena. Na pada metu listiri e. Iya ko sisebua balongnge naserani ratuna pembatase, seppa ko tuo iya tu balongnge, makko matitu sitongenna imangnge. Iya ko engka monriaseki kehusuanna, leppa tu alena. Saba de nu leppa terru, icau ilamung istilahnya. Iyanatu nakkeda tau panrita, aja mole lalenna makmummu, lalo khusus ko iko. Jadi jalurmu de na tagganggu. Makanya imam-imam besar itu kita tidak pernah lihat lewat di belakang. Biasa kama itu tenang ketama. Jopui di imatta sesa, tapi de to nako aku de to. Pak, mega rupanna na imang makkokkoe. Iyatu imangnge biasa, Pak, namo massulara ponco e mitau to. Dena mabela jokka tu. Imang yolli tongeng pitu mabbaca. Kalalo imang uruntu, Pak, mabbaca mabboko nanre. Dena memmanre koro bolana tau nabacae anunna. Kutane makkeda biasa makkeda magi tuang guruna de tanre koro na manessa anre yollirengngi naseng mitau ka na de kammana waja isakke'na napalenna. Hati-hatian itu. Ande nengka turuntu idi imang lao mabbaca doang mabboko nanre. Manessa anre yollireng. Itu engka ga? Iya. Jadi itu kehati-hatiannya. Aku ya, mappatika. Iya. Jadi, makanya kan, itu ya ampai, Pak, dia memang caji imang. Dia memang caji imang. Saya ndak mau itu. Cia ulu, cia aja itu. Lebbirangi rewa lo boleh massempajang ya mancaji imang, ko nasoro mancaji imang. Iya. Berat. Dena magampang tu mancaji imang. Iya. Bahkan posisi itu aja takkeda imang, iya bang okkoi monrinna imang ya nomor tu yonroi. Pitu tau okko, Pak, tau ipitte iya tu. Walaupun iya ronrongnge istimewa, wae, makanja ladde tu ko monrinna imangnge. Magai, tau masijai paressa matu ko suri monri tu ko monrinna imangnge. Iya, makanya, tapi aja tacapa lo ko de katappu. Tassakakai imangnge tuli makkedani, "Hem, aga hem." Sambungi. Namaraji. Itu jadi aja na sembarang. Iya. Ina tu nakata panrita, pitu tau imonrina imangnge makanja. Setelah itu, ashabul yamin, sebelah kanan. Napa ashabus shimal. Jadi itu sa pertama, utama pitu, nappa lao kanan, monri pi na lao kiri. Makutiha. Jadi sebelah kanannya imam. Makanya ko tamaki masigi na lo bammo pa sebelah kanan, lao kanan. Itu ashabul yamin itu. Iya. Imonri pi okko. Tapi de to na cocok, yala standar iyaro, Pak, ko makkedaki memaneng imonri kanan, lo basi okko. Atau sekalian ibawa imangnge lo koro sunna na to monri kanan maneng. Jadi masalah to. Makanya fadilah itu tidak pernah merubah hukum. Keistimewaan tetap istimewa. Iya, ko de tellu lolongang lo ni ko sebelah kiri. Kalau tidak bisa dapat saf pertama, ada ni saf kedua. Pangka sahabatna Nabitta, de nengkana, de meto nengkana tettangi saf pertama. We, takko engka mana nengka nalo dara'na naitai karomana mabbua, de ga karoma mabbua lengnge. We, tapa mabbua karomana, we, rio paga. Monro ni tuli mite-mite maccenneri karomana, de naseddingangi tama wettue. Nasedding mani balla bilala, naseng labe'na. Abang karo kaloppo na yappunnai. Apa iya tu saddanna Bilal, engka riwayat makkeda 9 kilo nalaui. De napake mi. Tapi cocok memang, Pak. Na de agaga lawai saddanna. Padang pasir, maga je ko tokko bulue, gora namo koro siwalina bulue, nangkalinga to tauwe. Ya makiro, iyanaro ko Bilal bang, itu maka 8 kilo itu. Nangkalinga saddanna, tetti wae matanna, we, iya na darakku tuli ucengari, buana karomae we, nasalaiyangnga, wai maperri-perri. Purai majjenne tamai, pennoni sappe. Okko meni nomoro 2 monro. Na nasappani te, naka melo milai sisele de ga melo, nakabbi ko riolona naseng. Eh, melo ko to massele onrong. Engka ro karoma, dara karomaku, de gaga dara karoma mabbua sangadinna. Iya ko melo ko malengnga itu saf pertama, ala iyaro karomaku ro. Yang penting melo ko pasisele, sappe ya lo ko tu iko lo monri. Aga naseng iyaro tapa tau mappahatto naseng, iyaro dara'mu depa ni appunnai, iyo pu iya manessani mappunnai. Aja na usoro. Terri, maksudnya. Terri, iyo pu kapang ko idi hais de. Iya lalo idi, lai gatta di sujadanna, lai yolo maju sujadanna, de na maju taunna. De na melo, lai soro sipada sapi melo igere, matuppu makkoe. Padahal de disuro mancaji imang, isuro mi maju. Loko saf pertama, terejinna he. Tapi de to gaga, ko de to gaga. Aroane de to mi je tu makoro, iya di makkunrai, iya imonri safta. Saf paling belakang itu yang istimewa. Makanya ko massambung saf ki di makkunrai, sambung lai yolo ki. Aja tassambung lao monri. Ya ko aroane massambung lao monri. Ya ko makkunrai massambung lai yolo. Iyolo jolo, na imonri jo, na liseri, napa nasambung yolona. Iya. Iya. Tuh. Napa itu makkunrai, de tu nawedding pake parfum maserru. Makanya minyak wanginya wanita itu berbau, nampak tapi tidak berbau. Bangsana gincung. Kan de pita mi to, de nabbau. Iya, cilla pita mi de nabbau. Pada mitu perhiasanna makkunraie, potto makkali cubbu, rante makkali cubbu, anting-anting makkali cubbu. De tu gapita, iya makkukko to mana tu natempele maneng saliweng, konyuk, konyuk. Iya, iya. Utamana wita tau tanru tedong. De tu kata tanru tedong ko e. Maega. Iya, iya. Terkenal de nawedding berlebih-lebihan tauwe. Namo ulawetta dilarang berlebih-lebihan dalam agama. Makkasolangi. Aga makkasolang nomoro siddi bisa melahirkan fitnah. Yang kedua, iyaro kasi tau kasi-asie masirini maddeppe. Minderni, nasepalabai jolo lala. Aga nasengi. Oh, kadi tempel ko, katonyok ko, katonyok ko, katoni banrena. Napagang kasi kunong. Tapi de to gaga ko di. Makkada apa je tu nasa, naiya mo melli, cocok ni, namo je idi melli, tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya, de nawedding. Nalarang agama itu berlebih-lebihan. Aja. Nappa ni aja mo tapassilpulu ladde ulawa, Pak. Iya ko mate, masa gi bani monri mi atu male. Ki, gi mello de nabbaine lakkaitta ko mate. Tuoki lagi me mabbaine apalagi ko mate. Iya. Lo poda memang ni. Makko. Aja takkada napoji ka, napoji ka anyu. Degaga iya tu. Namo idi arone makko to. Makkada upoji lakkaiku, tapoji sani ko tuoi. Na de agaga tau mate keluargana melo pabbenni ko bolana tellumpenni. Paling siwenni makkada lemmai nakabongiki ko monro. Terri memang motu, tellungngasso patangngasso. Ya nagenna siula napenre'na ko Facebook e, 1 bulan bapaknya telah meninggalkan. Iya. Tidak dirasa sudah 1 bulan. Iya. Terlalu cepat. Teppangka duda yawa makome nasa sabar ki se nasa makasi. Anyu. Ya. Iya. Tasadari. Seandainna tissengngi, maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate, degaga tau tajampang. Degaga. Seandainna tissengngi maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo, wija-wija murennuang buta ciwaliko, tauleangngi murennuang buta rapa. Iya. Kenroki melo lao, pasti semua ditempuh perjalanan kematian. Iya, makuti. Ina de nadi sadari tu manrasaki. Makanya makkadaka tapakanjaki. Iya makanja ko engka bola ko suruga nappaki lokko. Makkada tu Nabitta, "Man bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko meloki mappunnai hotel okko suruga, abbangun masigi ki. De nakkeda Nabitta nigi-nigi tau bangun ciddi masigi, de. Yang penting engka masigi tabantu, insya Allah. Kabolata ko suruga. Namo de tassempajang. Iya. Namo de tassempajang, na tania tau massempajang, iya janci bola ko suruga. Makkedani Nabitta nigi-nigi tau bangun masigi, lai bangungangi istana ko suri monri. Namo de tassempajang, yang penting massumbangi ko masigi, engka bolata, demi tatama. Iya, na makkedani Nabitta bangungang de nakkeda tamai. Sempajangnge goncinna suruga. Passidakkae bola okko suruga. Makanya sitonra iyatu, aqimis shalah wa atuz zakah. Sitonra. Nasaba tamako nengka onrommu. Pak mega to tu tau, Pak, rajin massumba, de nakenna sempajang. Engka bolana de natama. Tapi engka to tau rajin massempajang, de nakenna sumbang. Iya tu tama de nakenna onroi. Sabara ni. Jadi makanya kan makkuami tu. Magi Nabitta sedekah subuh rutin, Jumat, kemudian Jumat berkah itu kan. Ya tu Jumat berkah ya, Pak. Aga jero naseng itu Jumat berkah atau Jumat berkah atau berkah Jumat? Hah? Jumat berkah. Aga Jumat berkah na tekoe? Beppa. Tabalu'mo. Gratis. Ah, masalah tu iya tu. Tau kasiasi masumba, tau sogi manre. Nama-namai gare. Mestinya, Pak, Bu, tabalu'i, tapi aja na ellinna. Akkibuarengngi kotak amal, makkedaki bersedekahlah seikhlasnya. Nalai beppai misalna, mabbere di 1000 atau 2000. Iyaro die, iyana ripasipulung, yalliassi Jumat berkah nanti itambaiwi. Sehingga namo paja tai mabbere, engkana di tapake makkalola matteru. Apa iya Jumat berkah iya nappisau tai mappatama ko gratis ipaja toi. Tapi iya ko ipakkuiro, de napaja tattamba, bisa sampai 1000 dalam 6 bulan, tattamba matteru. Jaji namo de na nabbere tauwe, engkana tapake makkalola karena ada penghasilannya dari Jumat berkah itu. Jadi aja ni Pak Guru, tai bang manre gratis, iya ja tu tama suruga. Iya. Pak mega makoro, tau kasiasi mappasipulung di, napa majjuma berkah, weh, tau sogi manre. Pangotto inopa iya lagi, awe. Kunru paga. Asa Jumat berkah, Jumat berkah, aga Jumat berkah. Jumat kalasi. Ini penting ya. Kemudian, engka runtu ko kita, Ibu. Iyaro Jumat berkah sitongenna itu bersedekah dengan dua unsur sedekah. Dena ciddi, dua unsur. Jadi bersedekah makanan sekaligus sedekah uang. Jadi makanya ko mappaketki, misalnya makkeda tasi kotak, ko nasi kotak, tatalengi ampello talisari mungkin 5.000 rupiah. Namo de na mega, namo pitung. Nappa purai majjuma tauwe, rewaki lao bolata, massempajang sunna hajja dua rakaat, nappaki millau doang, maka Nabitta doanya pasti mustajab. Iya. Itu kuncinya. Jadi, engka tu doa-doa mustajabah itu. Ya, makanya, tak usahakan. Jadi, ro nampai makkeda rajingi massidekka bawang. Ya, tiap passidekka, makanja ko sessu, ya, ko de tulle minggu-minggu, ya, ko de tulle minggu-minggu, ulang-ulang. Apa iya tu malaika, iya mini lao doa ko to massumbang. Makanya ko kesumbangan aja tacicengi. Makkeda sumbangan langsung sisa mi siuleng. Makkeda mestinya harian, ta 2.000 siesso, pasipulu cica bana wa bereng. Ta setiap tanggal 1, 200.000. Aja rogiki. Magai apa iya tu malaika e, iya mini lao doa ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de ni lao doang. Makanya ko tanggal 1 tassumbang, millau doangi, napa napodang anggotana, istirahat ki, tanggal 1 pacini millau doang. Mate te istirahat. Makanya assossoki mabbere, iyanatu nangka asa sadaka subuh. Makkada metto Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu amala mannennungengnge, wa in qalla, namo cedde'ni. Tenna to eganna. Namo cedde. Yang penting mannennungengngi. Pokoknya ele, 2.000 si ele, sedekah subuh. Kan makkeda Nabitta, siapa yang bersedekah di waktu subuh, ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae abalae, ko de nengka nalaiyolo abalae, tuli laiyolo ko passidekkae. Iyanatu nakkeda tadfa'ul bala, mattola abala. Biasa ki tu katulu-tulu nakenna musibah. Biasa engka tau katulu-tulu kecelakaan, biasa to engka tau katulu-tulu naleppoto, biasa to engka tau katulu-tulu lepeddiri. Sebenarnya itu kita sudah ditakdirkan kena musibah. Tapi engka amalan tapigau, nassabari itu ditolak. Tapi iyaro musibah e turun di langit, sudah turun di langit dunia. Mesti no, mesti lettu ko idi. Maka Allah akan sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dirasakan, tapi tidak menyakitkan. Itulah yang disebut dengan tadfa'ul bala. Natolak abalae. De nakkeda napateddeng abalae, natolakni. Eko engka tau katulu-tulu mate, malampe sunge iya tu. Saba sitongenna nadapi mettoni tu wettunna. Cuma karena ada amalannya, maka ditambahkan umurnya. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo makkeda, "We, katulu-tulu ka mate, kada we maupa ko tu. Lampe sunge ko, bettuanna nadapi mettoni passukemu iya tu." Tapi engka amala mupigau natambai Puang Allah Ta'ala. Makitu. Itu pattola abala, maka tu ya, Bu. Tausahakan. Tapi mega to tu lalenna na to madosa, maega. Pada ko loki mappengajian makkoe na bagi nasi kotak tau e. Mabbeppa kotak na yala dua. Nakenna laleng iya tu. Engka to tu macca, de nalai dua. Ciddi mi nala tapi napalembai isa'na iyaro siddi. Nawisseng lasanna. Iya. Iya. De nawedding, Bu. Loki bottingnge makkoto. Aja tale agaganna te ko dega, ndak boleh. Iyaro beppae kecuali nalengi tau aja lalo. Aja nedi malangi aleta. Iyanatu ko nanre wija-wijai cia madeceng, cia madeceng. Nasaba anu masalah, nan mapettang tu, iya ko anu haram tama, tetap mapettang apa anu macarepa. Iya, dega, de nulle mapaccingi, iyanatu namakai ganana cai podang ada. Nasamaja anakku na bettala, ada tawarung-warungang acedde. De metto, kompresor lagi warungang de namainga ko, ko makkoi. De, nanu mapettang pole lalengi, de metto ga apa. Makanya jagaiwi makan makanan haram. Tajagai ladai. Iyana makanja muanrena pasti mattuju. Lakkai manre anu masalah tette napaccio maneng masussa. Baine makkoto toli lao mappangaja, mappangaja pede makaddomi. Magai makkuiro. Iya, mandari nala tak dua kotak. Iya. Lebih meko palempurengi daripada masalah materru. Iyo, pokokna lemme mangi tau e namo 10 de to namarigaga. Makkiro. Iya. Pa engka je tu dosa ya nakada tau e takkalamoi. Lao salah ya tu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya tasadari Pak Bu. Idi tau koe maupaki, maggalung maupaki. Ada air ledeng. Namo de nabosi to mangka to ya dennuang. Maga pa tau de gaga. Iya. Tapi iya tu asewe makanja tu sakka napa makanja. Nyana de na makanja sakka na tu masalah. Iya. Apa iyana de nanre sakka de na makanja sakka itu mega tu makkasolang. Namo tu balawoe makkasolang to. Passinga sakka iya tu. Tapi iya ko tawajai sakka na de na mungkin. Iyana warampara mapaccing sakka na de nasolangiki. Makkotiha. Apa iyaro sakka e makkedani passui sakka na namapaccing, berarti iyaro sakka e carepa. Coba nama-namai. Keluarkan zakatnya supaya hartamu bersih. Iya ko engka gaga ilegga na mapaccing monroe berarti carepana mi rilegga. Iyanatu ampai iya ko engka bola nanre api, engka carepana tu. Tania roppo tania, engka carepana paccingiwi. Iya, iya ko ciaki nakenna musibah makoro paccingiwi. Bersihkan itu. Ulawengnge paccingi, passu manengngi sekka'na nappa yanre gagae. Asema ko to, namo pekko bateta paccingi werre'e bissa ka 10, narekko de'ni legga sekka'na tette'i macarepa. Nah, hati-hati tokki idi tau mattarima sekka. De kamma to berhak tarima sekka, talo mala sekka. Carepa tu tanre. Iya. Pak sideppe tu sekka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Iya. Jadi usahakan, de toje tu namega, Pak Bu, 2,5%. Maka gampang reke tu passui beresinna. Bersih baru keluarkan 2,5. Dena siaga. Nappa di komeki missengi waramparatta tattamba. Cidimi kuncinna, sekka, iya ku iya taungnge maka majasakka ki 500 sebbu, iya ko tau pe masih di juta berarti 100% waramparatta tattamba. Ka iya ko pasidekka denrulle misseng. Makanya ko meki missengi, saya dapat informasi itu, Pak Yusuf Kalla itu tidak pernah menghitung rezekinya secara ini. Sekka nami banakku tenang, siaga sekka, seko, oh berarti seko waramparakku. Selesai. Aja nana iyaro mega tahitung, iya manna ro 2,5. Kan manessa, siaga sekkana. Makkedai, sekkana 250 sebbu, berarti 10 juta. Kan manessa. Berarti mapaccing iya waramparaku 10 juta. Jadi ko meki missengi waramparatta tattamba, sekka ini tu. Nama dari apa je tu makuttu masuk sekka ko makkunrai na parikantong. Apalagi ku iya magalae macce ode. Enggak. Iya, jadi upasangi. Tapi memang makkunrai itu perhiasanna lino, belo-belona memang to lino. De memang tona matennang atinna iya tu ko de na mabello. Iya, iya toaro tabia'na makkunrai. Iya. Namo tu jilba'na takkatellu tomi napake natolai. Iya, de ga. Apa de pa na baju-baju na madosa. Mappai mi pake baju naseng makkeda matu te tulia mana napake, padahal de na kena kada tau ya, alena mi makkeda. Iya, idi aroane de na kan diurusu iya tu makkedana te, makkedana ke de na kan diurusu. Makkunrai itu mi tu de ga. Onro tona sininna modele na bobong yang kemana, mappamulai rampa-rampa e. Mattenre pole benre, maddingki-dingki kemana. Engka to tu biasa maggoro ilaleng, pole laleng limanna massu. Kemana? Iya roane, iya motu jasa na toli napake. Arua to, de na tolaiwi, iya makkunrai, iya de na mejaji. Makanya upasengi satu riwayat rampe makkeda, iya kongka pakeang 40 essona de dipake, kelak minta pertanggungjawaban di hari kemudian. Iya. Iya. 40 essona. Itu gaga waju juta 40 essona de tapake. Iya. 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 Pak dega magalak ngetti massaragang. Di, bedana marigaga, Bu. Poda memang idi bapak-bapak e. Engka tulasanna makkunrai e. Namo tale di balanca genna, pakkamajana sikolana anakna genna, tale pakellia sosso tu genna, tapi degaga di kes nakatenni, de natennang atinna. Makkotiha. Jaji namo genna maneng itu meloe na balanca na degaga di kes nakatenni, de natennang atinna. Namo degaga menalli, yang penting kadi nakatenni, tenna pappeneddinna. Jadi tu makkunrai mesti memang to makkatenni saldo. Iya, makkotiha. Namo de gaga menelli, makaraji memolli kada de to je gaga. Yang penting kadi wakkatenni. Iya nangka na di tappa tennang atinna. Namo de gaga menelli ko de gadi na tuli masussa. Makkotiha. Iya, iya to tulasanna makkunrai. Mesti napahang aroanewe iyaro. Iya. Nappa dikongka dalle ta, tapagessaiwi makkunrai. Namo nakkatennimi, insya Allah mabbarakka. Okko tiha tu. Iya nengka aroane tuli nasubbu tassesa dina. Engka dina runtu nalai sesa naparikantongi nappa nalebba inena. Cappu bawang matu iya tu naparikantongi desseng kedaga nelli. Nasaba dega barakka. Jadi talemmetti baineta nakatenniwi. Tapodangngi makkeda, "Manupi de willau sesa." Pabbiring. Kuiro. Makanja aja takkeda iyalai sesa, alenni sesa, cappu bawang matu iya tu. Makanya di aroanewe ko magampang, Pak. Iya ko maladda matanre pappujitta lokko baineta. Kasih sayang sangat tinggi, magampang tu malomo tu dalle pole. Agi-agi ijama mattuju tu. Tapi jangan coba-coba menyeleweng. Nasaba magai, paddoangenna tu makkunraie akkatellui lebih cepat dibanding doanya suami. Iya. Makanya ko engka gaga irencanakan, tapoda memang ibeneta, nalena millau doang. Depa nappala limanna makkunrai itu natajeng memang malaika e paddoangenna. Iyanatu ampai makkunrai, makanja ko lao mita ase. Iya. Tasuroi lao macenni-cenneri galungnge. Iya. Millau doangengngi. Pak yase itu paddoangenna. Mega apa makkunrai mattajeng aseni. Iya. Iya. Suroi lao mita galungnge makkeda magaga sang galunna bapakna macenni-cenneri. Millau doang bacangi salawat. Itarima tu donna. Iya. Ite gare, taitani gare tau yasengnge tau hebat okko Indonesia, niga? Soeharto, tasa hebat to, tapi kega wettu na jatuh ketika Ibu Tien wafat. Tidak bisa melanjutkan perjuangan. Yang kedua Habibie, orang hebat. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa ketika Ibu Ainun wafat? Kau patuo makkokko SBY, kedua manci presiden. Tapi kapan dia tidak bisa menentu kebijakannya di politik ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya? Pemimpin hebat itu lihat siapa yang mendampingi. Karena doanya itu sangat lembut sampai tembus ke langit ketujuh. Iya. Makanya ko engka susah tengka gatta, suroi makkunrai millau doang. Tembus itu. Ada tiga wanita itu hebat. Yang pertama ibumu, karena semua pintu langit dibuka ketika dia berdoa. Yang kedua istrimu, karena dia lebih cepat doanya dibanding dengan doamu. Kemudian yang ketiga anak perempuanmu, karena dia bisa engkau terselamatkan dari api neraka. Tiga wanita hebat itu. Makanya ko engka gaga tajama pa nakia berhasil, suro beneta millau doang. Iya ko pura millau doang na demopa natarima, suro si millau doang. Iya ko katelluni tasuro na demopa, abbaini pemeng. Masalah paddoangeng itu. Iya. Iya. Oh, ini sudah 1 jam ini. Makanya saya wasiatkan itu penting, Bu. Tapi upasangi, sempajangnge aja lalo tasalai. Sholat fardu mutlak, iya sempajang sunnae engka pengaruhna tu. Iya ko duha tajama, Bu, paggenne'i patanrakang. Layase, aja na dua mi, apa iya ko dua mi tu pabbura uttu mi. Iya ko appa itu naseng Nabitta, de nakasia-sia tu tena mate. Anak-anaknya juga akan diberikan jaminan. Iya ko ennengngi kan melalui masuk surga melalui babu duha. Iya tosi tu sempajang tahajud e nakka derajat. Iya ko sempajang witiri e supaya masuk dalam kekasih Allah. Jadi de tu gaga tau mawitir de nancaji walli. Makanya natu nakkeda Nabitta, aja lalo de mawitiri namo mani sirakang. Jadi iya ko iya Pak Bu, ya tapura massempajang issa, sempajang sunna ni patanraka sempajang sunna munri issa, langsung ni mawitiri tellung rakang. Ya matu ko meki moto mattahajju aja na tawitiri karena de nawedding akkadua te mawitiri siwenni. Iya. De to tu gaga tau katulu-tulu maja ko mawitiri, de gaga. Ye ko pura mawittiri te, na de tu nanippi maja. Ya ko engka nippitta ko puraki mawittiri, pasti isyarat itu, tasappai. Ada maknanya itu. Itu ampai makkeda wittiri memang, iya ko terlambaki makkeda massalawa ni te ko masigi e, subuh, de na marigaga mawittiri ki, nasaba wedding mopa, sirakanna tala. Aja na tapaggenna itellu, nasaba terlambat. Pa itu wittiri sirakangnge, ri wittiri terlambat ni. Ko ijamai tellu, de na gawettu, de na nakenna, sirakanna. Kadaki usolli sunnata wittir rakaatan lillahi ta'ala. Aja takkeda rakaataini, kadaki rakaatan. Wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang. Iya ko de tissa mabbasa Ara e, bicara ogi ni, wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabeko mopi akkeda bami, wittiri po ciddimi, Allahu Akbar. Makunru to. Ko de mo patissangi iyaro. Itu witir. Nah, kan semakin ro sempajang sunna. Iya tu konna passidekka, tolak bala, makitu. Tapi saya tadi berterima kasih langsung ke Bapak Sekcam atas wakafnya. Sebenarnya ini juga, Bu, sebenarnya adalah launching untuk penggalangan dana. Kita mau bangun istana tahfizul Quran, istana ahlul Quran. Itu sekaligus nanti akan menjadi perguruan tinggi Nahdlatul Ulama di Kabupaten Sidrap. Jadi penggalangan dana, engka kupon, idi mani liseri. Siaga meta lisereng, tapi 23 uleng. Engka koro 20 sebbu, engka 30 sebbu, engka 50 sebbu, engka 70 sebbu, engka 100 sebbu. Iya, jadi itu untuk selama 23 bulan tapancaji sedekah jariah. Karena itu akan di situ untuk nanti menjadi pengkajian Al-Quran dan hadis. Sebenarnya sudah dibangun, nappa itian menre, tapi kita tidak pakai dana pemerintah. Kemarin Ahmad Salihin Halim yang bersempat memberikan bantuan dari aspirasinya. Jadi itu kuncinya, makanya kegiatan ini sebenarnya adalah juga penggalangan dana. Idi mani matu, ko mani WC lo taro kupon. Kamu matu nomor HP ta, kalau kita tulis nomor HP kemudian berapa jumlahnya, siaga jumlahna meta wakaf siuleng, itu berlanjut hanya sampai 2 tahun, de kena 2 tahun, kurang 1 bulan cukup 2 tahun. Jadi itu tak 20 sebbu, 20 sebbu, 20 sebbu siuleng, 1 bulan 20.000. Istilahnya sesuai kemampuan ta, tetap juga bersedekah di sekitar sini. Cuma saya anukan ini untuk pembangunan itu. Jadi makanya saya bilang untuk kegiatan dakwah, saya akan turun ke masyarakat untuk itu. Jadi terima kasih untuk Pak Sekcam sudah memberikan bantuan untuk pembangunan ini. Saya kira iya no pangolongan Bapak Ibu sekalian. Iya ko degaga cara mako tule mala mappamula pammulana lettu cappa'na, iya tona ciddi tala. Iya ko meki mancaji suruga magampang. Meki ke mancaji suruga. De tanteri tama suruga. Makkeda Nabitta pada ko lai mappasa na de nasso pasa. Bisa kilo pasa de nasso pasa. Namo meki lari. De natalleppo messangi kasoro lariki. Iya, iya rakka Nabitta engka tau tama suruga yadkhulunal jannata salam. Pokokna masagena lalengnge nola de nanteri. Tellu minasa Nabitta. Nomoro siddi wala idece tau mappejae lokko riko. Iya ko engka tau masekke abessako. Iya, ko engka tau paujako illau dongangi salama. Iya ko engka tau petennako illau dongangi salama. Iya. Makkoti iyaro, iya pui di ko engka tau masekke to makkeda to siakka perrenga perrenna cau. Diselle moto aja la yolo, iya aja. Aja. Iya ko makanja itai na to makanja, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itai, maja itai na to makanja, makkibua deceng mi asenna. Iyanatu nauddani Puang Allah Ta'ala. Iyatonatu, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Napoji Puang Allah Ta'ala orang yang berbuat ihsan. Kemudian yang kedua, otoki makasiwiang ri wettu mammana maneng tinrona tauwe, sempajang tahajud, namo dua rakang. Sujukki ri olona Puang Allah Ta'ala millau barakka, insyaallah. Alo muangeng atuo-tuongeng tillau yokor, karena di saat itu turun rahmat Allah, para malaikat turun. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodangi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppe. Iya ko tulle, insyaallah. De tanteri tama suruga. Tulle mo. Sesudah duhur itu sebenarnya disunnahkan tidur. Jadi, iyatu watakkalewe nasuroki Nabitta istirahatkan. Makanya itu tidur sampai asar. Jadi, pura piassara tu nayattengi matinro, makruh hukumnya. Sampai masuk waktu Isya. Nasaba di situ banyak penyakit, termasuk rihil ahmar, angin merah. Iyanatu nasabari biasa tena kena stroke ringan. Itu adalah rihil ahmar. Jadi, makanya, iya ko idi pejabat, okko miro wettu istirahat, maka sebelum tidur baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari." Supaya tidak kena penyakit itu. Apa lagi, Bu? "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari." Itu tiga penyakit itu. Yang pertama adalah mimisan. Itu biasa masengo. Yang kedua adalah stroke. Yang ketiga adalah kanker, penyakit kanker. Gumpalan darah. Makanya kita minta kepada Allah supaya tidak terkena itu. Sebab iyaro lasae makkeda Nabitta, mega matu ummakku tu nakenna. Iya. Jadi makanya dibaca doa itu supaya tidak kena penyakit itu. Iya. Jadi maponco ni, "Allahumma inni a'udzubika," e Puang, millau alinrongeng lokko ridi pole minar rihil ahmari, dari angin merah, wad damil aswadi, dan dari darah hitam, wad da'il akbari, dan dari penyakit besar. Iro padongenna. Tapala ni di? Makunru-kunru tongeng tu seddi ko de napala. Sininna tama-tama Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir, iyaro sitongenna meraja e, Pak Bu, setiap paccarama hampir semua itu nabahas tentang sempajang. Padahal sitongenna, iyako icukuki aya'e, tennia sempajang tujuanna Nabitta mammeraja. Tennia. Nasaba makkedami aya'e, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Itu perjalanan Isra. "Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Iyanaro mannessa. "Linuriyahu min ayatina." Untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi, iyako to makkeda, aga tujuanna meraja e? "Linuriyahu min ayatina." Kan makkeda itu kan tujuannya. "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Cuma magi nasempajang bicara, nasaba itu yang oleh-oleh. Iyaro napoleang Nabitta. Padahal Nabitta yolli untuk ipitang araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Tapi aga nabawa rewe? Sempajang. Makko memang tiwita. Iyako engka tau lao umrah, de nakkeda tu tauwe, aga muita koro, aga mupigau, makkedani, aga napoleang. Coba, itu, iyako engka tau pole umrah, aga napoleang, cere, sujadang, wae samsam, cilla, gincung. Iyamitu. De tu nangka nakkutana te, aga mupigau okoro kenro konge lao massiara, aga muita, akenro. De nakkutana te, iyamitu nakkeda aga nabawa. Pole Juppandang tauwe aga ole-olena, pole Malaysia aga Milo. Jadi semua yang ditanyakan adalah oleh-oleh. Padahal tujuan Isra Mi'raj bukan itu. Hanya linuriyahu min ayatina. Nasaba iyaro nabitta nakennai musibah sitodong-todong. Mate bainena, makanya disebut Amul Huzun, tahun duka cita. Nasaba benena kaminang napuji ladda ero, maladda napuji benena. Makanya nabitta iyana dena masengara Khadijah, dena gaga makkunrai masengara. Padahal siaga umuru'na Khadijah nipubene ko nabitta, 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na nabitta nabbaine, 25 taung. Kallolo campengnga siruntu janda. Akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya meninggal, ada anaknya satu namanya Hindun. Suami keduanya juga meninggal, ada juga anaknya namanya Hindun. Makanya itu na, tapi dua cidi makkunrai cidi aroane. Satu pendek umurnya, satu panjang. Tapi ero siddi ahli sejarah. Makanya kalau ahli sejarah itu anaknya Khadijah yang dikenal dengan ahli sejarah itu. Namanya Hindun. Pura piro nappa ipubene ko nabitta. Jaji 40 taung umuru'na. Maga ko engka makkunrai akkadua mallakkai, na 40 taung umuru'na, siruntu kallolo 25 taung umuru'na. Tapi aga nasa nabitta, iyana de nisenga Khadijah de nagaga makkunrai masengareng. Jadi iyatu makkunraie tannia lolona na masengareng. Aganna pale, iya memang toko makanja i batena bobo i lakkainna, namo mato masengareng to. Pada memang ni. Aja takkada malolo mokka, namo malolo nasalai tokki. Iyana masalah. Iya. Iya. Kita pakanjaki ya. Tania to tu cantik na makkunrai naisenga, tania. Tania to lolona makkunrai naisenga. Aga pale? Pattumalinna lao ri lakkainna. Weh, kanja pametto patu tau makkunrai Khadijah. Wattunna ipubaine ko nabitta aga naseng. Iya na atammu he. Sininna waramparakku appunnaiwi. Pas bahkan, oh, dia kan orang kaya. Sininna waramparangnge wappunnai, idi mana tu punna. Tapakei untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko mate ka matu, na dena gaga wedding tapake untuk maddakwah, dena marigaga tala kain kafanku tapake untuk maddakwah. Itu wanita hebat. Yopu idi baineta, ke ATM ini makkatenniwi. Ke sertifikat ini makkatenniwi. Gaga. Itu jadi makanya itu Nabi itu nasenga betul itu. Makanya dia itu nengka napammaruiwi Khadijah. Iya tomana tu nabbaine Nabitta lebih dari satu ketika Khadijah wafat. Mabbaine ni de memettona gaga passellena pada-pada. De na gaga. Iya. Jadi iya ko masengareng itu makkunrai, de nannawa-nawa sala lakkai. Yo pomi ko tuli makkapala mi. Lo manre lakkainna nas kami tu nanre terus kami tu pakada kono ko mencaki pale ko muare adeng. Bana mala tello ko kami. Napala mana mingka tu nasang koro lo manu male dulu ko boleh murami matu pene ya waja. Nengka baine makko tu alirangi lo to dan apa tu lo yase tajeng. Iya, jadi penting sampaikan. Kemudian juga pamannya meninggal. Ekonominya diboikot. Jadi masussa kehidupan Nabitta pada waktu itu. Maka dipanggillah Rasulullah. Lawi maddakwah ko Taif, ilellungi pasapisenna gubernur. Aga sana amurena. Engka makkeda sappo kaduanna amurena, gubernur koro makkeda de, natulunga ro matu, apa sijikumo, lettu iyo koro de, naiwewai. Makkeda, aga memang pigau, naseng meka maddakwah, makkeda maka memang muaddakwah, naseng, enakka ka Puang Allah Ta'ala mancaji nabi, naseng, salakka itu, tania bangsanamu. Itu kere. Itu, ide itu diterima, bahkan dilempari. Tantangannya dakwana Nabitta. Setelah itu kemudian dipanggil. Nabitta itu kere ayat. Makkedai, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram." Polokkui Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta cappa'nami iyaro Aqsa ro, nasaba okkoi Makkah ibawa lao Madinah. Okkoi Madinah nappa ibawa lao Gunung Sinai, Bukit Tursina. Okkoi Bukit Tursina nappa ibawa lao ko Baitul Lahmi. Nanti di Baitallahmi nappa ibawa tama ko Masjidil Aqsa. Jadi iyatu Nabitta ipameraja, Bu, leko-leko. Gitu. De nallempu lalenna. De nallempu makkeda dari Masjidil Haram langsung ke Masjidil Aqsa, de. Pole jolo ko Masjidil Haram, nappa ibawa lokko Madinah. Naisuro massempajang dua rakang okko malaikat Jibril, makkedai Nabitta, "Onrong aga Jibril e?" Makkedai, "Okko ko matu malaikat dapureng." Ini adalah Madinah. Jadi nisseng memang itu Nabitta, makkeda okko ka matu lette. Selesai itu, pura massempajang makkeda Jibril to matterruna. Kenri lao, laibawai lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Isuro massempajang. Selesai massempajang Nabitta makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Okkoni Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Wa kallamallahu Musa taklima." Setelah itu dibawa ke Baitallahmi, justru naliwangi Masjidil Aqsa, itu sebelah selatan. Ilotanna Masjidil Aqsa. Lettu yokko masjid aga senna? Baitallahmi, isuro massempajang Nabitta. Selesai massempajang dua rakang, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Ini adalah Baitallahmi, onronna Nabi Isa jaji." Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan. Setelah itu, nappai patama ko Masjidil Aqsa. Okkoni tu nancaji imang Nabitta. Alena pimpingi sempajangnge, Nabi Rasulullah yang menjadi imam, niga makmunna? Seluruh nabi dan rasul diturunkan oleh Allah untuk menjadi makmum. Jadi maga tasedding ko engka imang na tau mate maneng makmunna. Itu Nabi Adam mate, Nabi Musa mate, ya kan? Iya de namate koro kan Nabi Isa. Jadi iya tu yasengnge Isra, perjalanan malam, iya ko makkedai Mi'raj, tangga untuk naik. Naiya Nabi ipallalengnge, eppa Nabi ipallaleng. Salah satunya adalah Nabiullah Musa alaihissalam ketika dia ke negeri Madian. Belana iyaro kampongnge maneng kada cinampe mi nallalengi nadapi, ipaponcoki. Naleppi i lino nassabari namaponco nola. Iyanaro yaseng Isra. Iya tosi Mi'raj e, engka nabi laipa Mi'raj, tapi tidak Isra. Ipenre tosi ko langie, de tosi nalaleng, niga? Nabi Isa. Langsung diangkat ke langit kedua. Jadi dia Mi'raj tapi tidak Isra. Iyopo Nabitta nala duai. Selain Isra, dia juga Mi'raj. Iyanatu wettunna Nabitta melo menre, nengka batu naccekkengi, nappa menre, maccutu iyaro batue. Iyanaro batu laiyampareng, yattengi makkeda aja menre ko kono tu. Memaccuri Nabitta. Sehingga hari ini, menre ni, tapi isuro leppang. Jadi iyaro batue lettu iya essoewe, de na yase, de to nano, tapi de na taggessa ko tanae. Taggattu gangka iya essoewe. Sampai hari ini. Menre Nabitta dari langit pertama, mabbere selleng, siruntu'ni pangulutna sininna Nabi ero, istilahna ambo'na Nabi, Nabi Adam. Jadi, iyatu pangonronna langi pammulangi Nabi Adam. Iyaro Nabi Adam newa siruntu Nabitta, maka de to panrita magi Nabitta na Nabi Adam duppaiwi. Na maka moega Nabi. Ega 24 tu pa nabi dan rasul, mana ke Nabi Adam okoro? Maka de to panrita pahikmah. Iyaro Nabi Adam tau masara. Magai pole suruga ya dempara loko lino. Maka kanja onrona nano ipasengi ya, Pak. Iyanaro nasiarai Nabitta supaya digembirakan hatinya. Teddeng mana sussana siruntu Nabitta. Iya. Jaji ya kongka cama nancaji staf. Nancaji staf, lao laloki siaraiwi. Atau kepala dinas mancaji guru biasa. Atau bupati mancaji camat. Tau sogi kasiasi, tasiaraiwi. Tau masara tinna iyatu. Yo poko camat mancaji bupati aja mo tasiaraiwi. Iya. Menre mo itu. Iya. Makanya dalam tasawuf itu namanya tamanni. Iya, jadi penting usampaikan ya, maka dero Nabitta nasaba Nabi Adam. Tapi iyanatu Nabi Adam tau macca toba. Nasaba kan kesalahanna ko suruga, nanre buah huldie, apa iballisi la tammammuka je pengaruhiwi. Napodakka na natea memang biasa Puang Allah Ta'ala yanre tu, tapi pole ka siruntu, weddinni gare, nanre tongeng. Gitu. Iyanaro iballisi, makalasi apa Puang Allah Ta'ala nappenangkurang asenna. Yang kedua, toli engka topa bainena mabbici Siti Hawa nasa anreni. Itu kan. Jadi dua tu biasa solangi tauwe. Nomoro siddi pabbici, nomoro dua bainena. Itu tu bahaya. Pak, iya tu bainewe maderri masussa. Mia cairi codoi. Itu masussa. Iya nah, mabbici. Jadi perlu toki hati-hati tu idi pajaba e, engka to tu tau makotu, tuli mappenangkurang. Nasa pole siruntu Pak Bos. Ani gare cedde padahal nengka. Iya, pole nasa siruntu bos e, ani gare cedde. Padahal pole ni mappoto si Bapak Bupati, napa napitangi, nasa engka sibaka ona, engka anu gare cedde ko tu. Iya tu, mega tau makotu, tau kalasi-lasi. Itu perlu ki matika. Makanya perlunya tabayyun. Yang kedua, bainewe, aja na sininna bicaranna makkunrai tarima, angkalinga moi, tapi pakanjaki timbanna. Nah, iya. Gitu? Ini upoda memang ni. Apa iya ressolangi neneta? Iya ressolangi Nabi Adam. Nadani addempara loko lino kene tanne gara-gara iyaro. Bainena mi sibawa iballisi mappenangkurang Puang Allah Ta'ala. Apa makkeda Nabi Adam, de nengka na rapa itu akkalekku makkeda Puang Allah Ta'ala mappenangkurang. Maga kira-kira ko camat napa makkeda, makkedai Pak Bupati, tappa mapeddi ulun. De na mungkin napoda Pak Bupati makkeda makkotonga ga. De. Makko mati Nabi Adam, de na konfirmasi, nasai wedding tonga niro. Iyana tu natassala. Itu pentingnya namanya tabayyun. Yang kedua, matteru ila yase, langit kedua. Niga onrongi langit kedua? Angka dua. Niga? Nabi Isa. Yang kedua, Nabi Yahya. Iya te dua e, Pak Bu, tau makalelleang maneng. Nabi Isa jaji de gambokna. Iya tosi Nabi Yahya, pajani macarepa indokna natampu mopa. Makalelleang, makalelleangi. Apa iya tu Nabi Yahya kan anakna Nabi Zakaria. Nah, Nabi Zakaria itu kan menopause istrinya, pajani macarepa, pajani maddara bulang-pulangang, tapi dia bisa hamil. Makanya kak demi gaga anakna Nabi Zakaria yang painala Maryam. Anurena, natillau bolana, napiarai, anak makkunra-kunrai, anak dara-darai nalai, asserata umuru'na lebbi. Nalai Maryam, natillau bolana. Napiarai, nakkibuara kamara, iya ko nara bili. Iyaro kamara'na dega jendelana, pintu mi bang, tapi goncinna pintu Nabi Zakaria makkatenniwi. Jadi nalai bayana iyaro nanae, naurung memang tomi. De meto napalabai massu, pa nasuro mitta mo ko nalacakangi kamara, nakkibuareng onrong massempajang, nappa naparikanto goncinna. Iya mina tabbuka no kalau patamangi anre. Yopu idi mappiara anak dara, yale gonci motoro. Yang pai Pak Jokka. Nah, yopo Nabi Zakaria piara anak dara de, de meto nalengi gonci. Iya mi nabukka narekko me patama anre. Apa yang terjadi? Ko ya narampe. Ko pakapala Korang. Kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria ko ri lalenna onrong massempajanna Maryam do, wajada indaha rizqan. Tuli engka anre-anre naruntuk. Nappani makalelleang. Makkeda maje nengka anre-anre makkoa pole na de tania wettu akkoro padini makkeda maje nengka dorio na tania wettu dorio. Kenroi monro iyaro anrewe, okkui laleng kamara'na. Na Nabi Zakaria makkatenni goncingnge. Jadi mappikkiri, naseng pole kenro iya anrewe. Makanya itu dalam ayat makkutana, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Aga jawabannya Maryam? "Huwa min indillah." Iyanatu aga-aga langsung pole Puang Allah Ta'ala. Ina de namerapa akkalanna Nabi Zakaria. Makkunra-kunrai anak dara, tania ko nabi maneng ka mana yalekko anre langsung. De gaga iya tu. Itu de narapa akkalanna. Tapi makkeda, "Anna laki haza?" Makkeda, "Huwa min indillah." Makkeda mani Maryam, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Iyako Puang Allah Ta'ala melo malengi dalle atanna, de namalalui proses, takkajenna Nabi Zakaria. We, ettaku naiya dega wijakku e. Namillau daung matakka waseng ro. Nanabi ka e. Magiro de nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya makkunra-kunrai tania nabi. Na iya le bawa je anre we, berarti tania paddoangenna iya nanae makanja onronna. Iya onronna millau doang. Ya, iyanaro napodai kale, asuko ko tu. Salah iya tu kamara, na iya tamo ko tu millau doang. Itu nasaba nisseng naseng onronna tania. Jadi, hunalika da'a Zakaria rabbah. Laoni Nabi Zakaria ko ri lalenna mihrab e millau doang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Dalam ayat, mattangangngi tettong massempajang ri lalenna mihrabna. Aga nillau? Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. E Puang, talengnga wija-wija. Nasaba idi'mi wedding potarimai paddoangekku. Aga naseng? Fanadatshul malaikatu huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattengnga mopi massempajang Nabi Zakaria ku lalenna mihrab e, naturung malaika e pole ri langi'e. Aga naseng malaika e napodangi Nabi Zakaria, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas shalihin." Coba gare. Iya na deni yakkibua idi he. Iyaro tau panritae engka tu ko kamara'na onrong massempajang, tattutu, iyami natama ko memang massempajang. Iyana pura massui, iyanaro yaseng mihrab. Iya upu idi, ko de nako banrenna lamari, ko lona kadera. Ko de ko kadera ko soppina kulkas e. Ya ko engka toko lari tama kamara, ko kamara, lari lo banre. Degaga onrong mattette nonroi massompa. Padahal WC-na ta 20 juta napakka nakkiborengngi, 50 juta WC ye. Onrong jambang makanja, onrong massempajang degaga. Marejji memang itarima dongngi. Nasaba dega mattette. Tacoba gare ko kamara'ta takkibuae. De to namalong. Yang penting genna isi di sujadang. De nionroi mabbere jama, yonroi memang tomi berdua-duaan dengan Allah. Iya ku yonroi mabbere jama musalla senna. Tania musalla, okko meti kamara itaro. Nappa ni tattutu, de na to tama ko dega jenne. Tapi tamami mangaji, tama massikkiri, tama massempajang, aja tabbicara lino ko ri lalenna. Tellu taummi tonroi iyatu tembus iyatu. Magi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, kongka anak santrinna melo rewe na dega nattampareng. Tama millau di okko gurutta, lai jellokami okko mihrab e kada tama ko korona aku tiwa nangka mulai sujadangnge muita. Iya ko nassillikangngi limanna nanakku wana sujadangnge engka dina runtu, na de nangka nataro di gurutta pole kenrero. Huwa min indillah. Itu kuncinya. Tapi aja takkibo akor nasaba duimi tasappa. Tuli lo kabasi tengkangi, tengkangi makko. Asam made pagaga. De nakko. Itu kuncinya. Aga maknana? Iya ko engka aga-aga yakkibua, na degaga bicara lino naleppakeng lilekko ko ri lalenna, yonroi tongeng mi tapakkoro makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka engka aga-aga napaturu Puang Allah Ta'ala di luar dari akal manusia. Tania laleng akkalengnge napake, tania. Makanya Nabi Isa lahir dari tanpa bapak, nasaba Maryam okoro. Yang kedua, Nabi Zakaria melahirkan bisa ada anaknya, padahal istrinya sudah menopause, itu juga karena dia berdoa di dalam mihrab. Nah, tapi engka manamo kapang okko bola tadi? Hah? Insya Allah. Makanja tu Pak Bu narekko yelliangengngi kain kafan. Yelliangengngi kaci sikaju, iyaro yalani ponriawa. Kaya tu mihrab de nakedo. Jadi ponriawa iyaro, ilebba memang ini ponriawa, nappa itenre sudu'na, nappa ipatadangi sujadai yase'na. Iyanaro sujadangnge wedding itolai untuk isessa ko macarepai. Tapi tappasengeng iya ko pole mate-mateta baja sangadie, tapodangngi anakta nala iyaro kain kafan iyaro nawalungengngi. De naburu watakkalena tauwe ko iyatu napake. Itu barakka. Namu iyatu kain kafanna de ciato tanae manre kono itu nonroi iyate massempajang. De itu nanu babu. Sebenarnya dalam masjid itu ada bukan masjid bahasa Arabnya, tapi disebut mihrab. Iyatu onronna imangnge, iyanatu yaseng mihrab. Iyanatu ampai imangnge sitongenna, de tu nasembarang. Cuma biasa tu masigi rioloe, iyatu tehele'na tujunna onrong sujadanna imangnge leo warnana. Biasa warna bolo, biasa warna coklat. Iyatu tujunna sujjadanna imangnge. Nasaba tau panrita makkibbua masigi. Iyopo makkokkoe pada-pada maneng warnana. Apa insinyur makkibbua masigi. Misalnya, wah, itu mihrab sebenarnya itu tidak boleh bergerak. De nakedo iyatu. Makanya itu ampai magi iyatu sujjadanna imangnge na dua susung. Yalengngi pallapi yawana, nappa yaleng sujjada yase'na, biasa ambala yawana atau sujjada ipompaki ni paggenna dua. Magai? Nasaba iyaro mihrabna Maryam dua anak tangga. Itu kaidahnya. Makanya sitongenna tu imangnge, Pak Bu, de nawedding tu mako kaidana, ko kaidah hakiki. Iya di imangnge aja to ko masigi massempajang sunna. Okkoki bolana Nabitta, kega bolana Nabitta, iya benreng. Jadi, iyako pole bolana Pu Imang, aja nalalo pintunna makmungnge nola, matterru i lao benre, pole benre pi napattama. Akkibbuaki onrong okkoro ilaleng, massempajang. Siddi alaki sujadang khusus. Pura pi kama pi tauwe nappaki tama. Kalau sudah doa bersama, kembali lagi sholat di situ. Jadi sempajang sunna tako maneng ro ilaleng tajama. Makkeda to panrita pattasawufu e, iyako engka imang, namo tellu taummi napannennungeng, de namati itu imangnge ko de nasiruntu Nabitta. Iya to tu barakka. Iyopu imangnge sesa, namo lalenna makkunrai nola tottama. Ega. Iya. Sebenarnya kan kuncinya cidi mi, Pak Bu. Makkeda tau panrita, ini dalam tarekat ini. Saya pernah pelajari itu. Makkeda iyako engka imang, nalalenna makmunna nola, maderri tu tassakka bacana. Tapi iyako engka imang, tania lalenna makmunna nola, de natassakka bacana tu. Iya. Nasaba iyatu imangnge, tassakka tu bacana ko yase i makmunna. Na yase i kehusuanna makmungnge na imangnge, tatta leppang alena. Na pada metu listiri e. Iyako sisebbu wa ballongnge naserani ratu na pembatase, seppa ko tuo iyatu ballongnge, makko matitu sitongenna imangnge. Iyako engka monri aseki kehusuanna, leppa tu alena. Saba de nulle patterru i, cau ilamung istilahnya. Iyanatu nakkeda tau panrita, aja mole lalenna makmummu, lalo khusus ko iko. Jadi jalurmu de natagganggu. Makanya imam-imam besar itu kita tidak pernah lihat lewat di belakang. Biasa kama itu tenang ketama. Yopu di imatta sesa, tapi de to nako aku de to. Pak, mega rupanna na imam makkokkoe. Iyatu imangnge biasa, Pak, namo massulara ponco e mitau to. Dena mabela jokka tu. Ko imang yolli tongeng pitu mabbaca. Kalalo imang uruntu, Pak, mabbaca mabboko nanre. Dena memmanre koro bolana tau nabacae anunna. Kutanai makkeda biasa makkeda magi tuang guruna de tanre koro na manessa anre yollirengngi, naseng mitau ka nak de kammana waja isekke'na napalenna. Hati-hatian itu. Ande nengka turuntu idi imang lao mabbaca doang mabboko nanre. Manessa anre yollireng. Itu engka ga? Iya. Jadi itu kehati-hatiannya. Aku ya, mappatika. Iya. Jadi, makanya kan, itu ya ampai, Pak, dia memang mancaji imang. Dia mancaji imang. Saya ndak mau itu. Cia ulu, cia aja itu. Lebbirengngi rewa lo boleh massempajang ya mancaji imang, ko nasoro mancaji imang. Iya. Berat. Dena magampang tu mancaji imang. Iya. Bahkan posisi itu aja takkeda imang, iya bang okkoi monrinna imang ya nomor tu yonroi. Pitu tau okko, Pak, tau ipitte iya tu. Walaupun iya ronrongnge istimewa, wae, makanja ladde tu ko monrinna imangnge. Magai, tau masijai paressa matu ko suri monri to ko monrinna imangnge. Iya, makanya, tapi aja tacapa lo koro ko de katappu. Tassakaka imangnge tuli makkedani, aga. Sambungi. Maraji. Itu jadi aja na sembarang. Iya. Ini tu nakata panrita, pitu tau imonrina imangnge makanja. Setelah itu ashabul yamin, sebelah kanan. Napa ashabul shimal. Jadi itu sa pertama, utama pitu, nappa lao kanan, monri pi na lao kiri. Makutiha. Jadi sebelah kanannya imam. Makanya ko tamaki masigi na lo bammo pa sebelah kanan, lao kanan. Itu ashabul yamin itu. Iya. Imonri pi okko. Tapi de to na cocok, yala standar iyaro, Pak, ko makkedaki memang nangi monri kana, lo basi okko. Atau sekalian ibawa imangnge lokko ro sunna na to monri kana maneng. Jadi masalah to. Makanya fadilah itu tidak pernah merubah hukum. Keistimewaan tetap istimewa. Iya ko de tellu lolongang, loni ko sebelah kiri. Kalau tidak bisa dapat saf pertama, alani saf kedua. Pa engka sahabatna Nabitta, de nengka na, de meto nengka na tettangi saf pertama. We, takko engka mana nengka nalo dara'na naitai karomana mabbua, de gaga karoma mabbua lengnge. We, tappa mabbua karomana, we, rio paga. Monroni tuli mite-mite maccenneri karomana, de naseddingangi tama wettue. Nasedding mani balla bilala, naseng labe'na. Abangkarro kaloppo na yappunnai. Apa iyatu saddanna Bilal, engka riwayat makkeda 9 kilo nalaui. De napakemi. Tapi cocok memang, Pak. Na de agaga lawai saddanna. Padang pasir, maga je ko tokko bulue, gora namo koro siwalina bulue, nangkalinga to tauwe. Ya makkiro, iyanaro ko Bilal bang, itu maka 8 kilo itu. Nangkalinga saddanna, tetti wae matanna, we, iya na darakku tuli ucengari, buana karomae we, nasalaiyangnga, wae maperri-perri. Purai majjenne tamai, pennoni sappe. Okko meni nomoro 2 monro. Na nasappa-nasappani te, naka melo milai sisele, dega melo, nakabbi ko riolona naseng. Eh, melo ko to massele onrong. Engka ro karoma, dara karomaku, degaga dara karoma mabbua sangadinna. Iya ko melo ko malengnga itu saf pertama, ala iyaro karomaku ro. Yang penting melo ko pasisele saf ya lo ko tu iko lo monri. Aga naseng iyaro tapa tau mappahatto naseng, iyaro dara'mu depa ni appunnai, iyo pu iya manessani mappunnai. Aja na usoro. Terri. Maksud sedih. Terri, iyo pu kapang ko idi khais de. Iya lalo idi, lai gatta di sujadanna, lai yolo maju sujadanna, de na maju taunna. De na melo, lai soro sipada sapi melo igere, mattuppu makkoe. Padahal de disuro mancaji imang, isuro mi maju. Loko saf pertama, itu rejinna he. Tapi de to gaga, ko de to gaga. Aroanewe tomi je tu makkoro, iya di makkunrai, iya imonri safta. Saf paling belakang itu yang istimewa. Makanya ko massambung saf ki di makkunrai, sambung lai yolo ki. Aja tassambung lao monri. Ya ko aroane massambung lao monri. Ya ko makkunrai massambung lai yolo. Iyolo jolo, na imonri jo, na liseri, napa nasambung iyolona. Iya. Iya, tuh. Napa di tu makkunrai, de tu nawedding pake parfum maserru. Makanya minyak wanginya wanita itu berbau, nampak tapi tidak berbau. Bangsana gincung. Kan de pita mi to, de nabbau. Iya, cilla pita mi de nabbau. Pada mitu perhiasanna makkunraie, potto makkali cubbu, rante makkali cubbu, anting-anting makkali cubbu. De tu gapita, iya makkukko to mana tu nattempele maneng saliweng, kanyuk, kanyuk, kanyuk. Iya, iya. Utamana wita tau tanru tedong. De tu kata tanru tedong ko e. Maega. Iya, iya. Terkenal de nawedding berlebih-lebihan tauwe. Namo ulawetta dilarang berlebih-lebihan dalam agama. Makkasolangi. Aga makkasolang nomoro siddi bisa melahirkan fitnah. Yang kedua, iyaro kasi tau kasi-asie masirini maddeppe. Minderni. Naseng palabai jolo lala. Aga nasengi. Oh, kadi tempel ko, katoni ko, katoni ko, katoni banrena. Napegang kasi kunong. Enggak. Tapi de to gaga ko di. Makkada apa je tu nasa? Naiya mo melli, cocok ni. Namo je idi melli, tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya, de nawedding. Nalarang agama itu berlebih-lebihan. Aja. Nappa ni aja mo tapassilpulu ladde ulawa, Pak. Iya ko mate, masa gi bani monri mi atu male. Ki gi mello de nabbaine lakkaitta ko mate. Tuoki lagi me mabbaine apalagi ko mate. Iya. Lo poda memang ni. Makko. Aja takkada napoji ka, napoji ka anyu. Tegaga iya tu. Namo idi arone makko to. Makkada poji lakkaikku, ah, tapoji sani ko tuoi. Na de agaga tau mate keluargana melo pabbenni ko bolana tellumpenni. Paling assiwenni makkeda lemmai nakebbongiki ko monro. Terri memang motu, tellungngesso patangngesso. Iya nagenna siuleng napenre'na ko Facebook e, 1 bulan bapaknya telah meninggalkan. Iya. Tidak dirasa sudah 1 bulan. Iya. Terlalu cepat. Teppangka duda yawa makome nasa sabar kise nasa makasi. Anyu. Ya. Iya. Tasadari. Seandainya tissengngi, maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate, degaga tau tajampang. Degaga. Seandainya tissengngi maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo, wija-wija murennuang buta ciwaliko. Tau laingnge murennuang buta rapa. Iya. Kenroki melo lao, pasti semua ditempuh perjalanan kematian. Iya, makotiha. Ina de na disadari tu manrasaki. Makanya makkedaka tapakanjaki. Iya makanja ko engka bola ko suruga nappaki lokko. Makkeda tu Nabitta, "Man bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko meloki mappunnai hotel okko suruga, abbangun masigi ki. De nakkeda Nabitta nigi-nigi tau bangun ciddi masigi, de. Yang penting engka masigi tabantu, insya Allah. Kabolata ko suruga. Namo de tassempajang. Iya. Namo de tassempajang, na tania to massempajang, ya janci bola ko suruga. Makkedami Nabitta nigi-nigi tau bangun masigi, lai bangungangi istana ko suri monri. Namo de tassempajang, yang penting massumbangi ko masigi, engka bolata, demi tatama. Iya, na makkedami Nabitta bangungang, de nakkeda tamai. Sempajangnge goncinna suruga. Passidakkae bola okko suruga. Makanya sitonra iyatu, aqimis shalah wa atuz zakah. Sitonra. Nasaba tamako nengka onrommu. Pak, mega to tu tau, Pak, rajin massumba, de nakkeda sempajang. Engka bolana de natama. Tapi engka to tau rajin massempajang, de nakkeda sumbang. Iyatu tama de nakkeda onroi. Sabara ni. Jadi makanya kan makomi tu. Magi Nabitta sedekah subuh rutin, Jumat, kemudian Jumat berkah itu kan. Ya tu Jumat berkah ya, Pak. Aga jero naseng te Jumat berkah atau Jumat berkah atau berkah Jumat? Hah? Jumat berkah. Aga Jumat berkah na te koe? Beppa. Tabalu'mo. Gratis. Masalah tu iya tu. Tau kasi-asi masumba, tau sogi manre. Nama-namai gare. Mestinya, Pak, Bu, tabalu'i, tapi aja na ellinna. Akkibuarengngi kotak amal, makkedaki bersedekahlah seikhlasnya. Nalai beppai misalna, mabbere di sisebbu atau 2.000. Iyaro di e, iyana ripasipulung, yalliassi Jumat berkah nanti itambaiwi. Sehingga namo paja tai mabbere, engkana di tapake makkalola matteru. Apa iya Jumat berkah iya nappisau tai mappatama ko gratis sipaja toi. Tapi iya ko ipakko iro, de napaja tattamba, bisa sampai 1.000 dalam 6 bulan, tattamba matteru. Jaji namo de na nabbere tauwe, engkana tapake makkalola karena ada penghasilannya dari Jumat berkah itu. Jadi aja ni Pak Guru, tai bang manre gratis, iya ja tu ittama suruga. Iya. Pak mega makoro, tau kasi-asi mappasipulung di, nappa majjuma berkah, weh, tau sogi manre. Pangotto inopa iya lagi, awe. Kunru paga. Asa Jumat berkah, Jumat berkah, aga Jumat berkah. Jumat kalasi. Ini penting ya. Kemudian, engka runtu ko kita, Bu. Iyaro Jumat berkah sitongenna itu bersedekah dengan dua unsur sedekah. De na ciddi, dua unsur. Jadi bersedekah makanan sekaligus sedekah uang. Jadi makanya ko mappaketki, misalnya makkeda tasi kotak, ko nasi kotak, tatalengi ampello talisari mungkin 5.000 rupiah. Namo de na mega, namo pitung. Nappa purai majjuma tauwe, rewaki lao bolata, massempajang sunna hajja dua raka, nappaki millau doang, make Nabitta doanya pasti mustajab. Iya. Itu kuncinya. Jadi, engka tu doa-doa mustajabah itu. Ya, makanya, ta usahakan. Jadi, ro nampai makkeda rajingi massidekka, Bapak. Ya, tiap passidekka, makanja ko sesso, ya, ko de tulle minggu-minggu, ko de tulle minggu-minggu, ulang-ulang. Apa iya tu malaika, iya mini lao doa ko to massumbang. Makanya ko engka sumbangan aja tacicengi. Makkeda sumbangan langsung sisemmi siuleng. Makkeda mestinya harian, ta 2.000 siesso, pasipulu cica bana wa bereng. Ta setiap tanggal 1, 200.000. Aja rogiki. Magai apa iya tu malaika e, iya mini lao doa ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de ni lao doang. Makanya ko tanggala 1 tassumbang, millau doangi, napa napodang anggotana, istirahat ki, tanggala 1 pacini millau doang. Mate te istirahat. Makanya assossoki mabbere, iyanatu nangka yaseng sadaka subuh. Makkada metto Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu amala mannennungengnge, wa in qalla, namo cedde'ni. Tennato eganna. Namo cedde. Yang penting mannennungengngi. Pokoknya ele, 2.000 si ele, sedekah subuh. Kan makkeda Nabitta, siapa yang bersedekah di waktu subuh, ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae abalae, ko de nengka nalaiyolo abalae, tuli laiyolo ko passidekkae. Iyanatu nakkeda tadfa'ul bala, mattola abala. Biasa ki tu katulu-tulu nakenna musibah. Biasa engka tau katulu-tulu kecelakaan, biasa to engka tau katulu-tulu naleppoto, biasa to engka tau katulu-tulu lepeddiri. Sebenarnya itu kita sudah ditakdirkan kena musibah. Tapi engka amalan tapigau, nassabari itu ditolak. Tapi iyaro musibah turun di langit, sudah turun di langit dunia. Mesti no, mesti lettu ko idi. Maka Allah akan sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dirasakan, tapi tidak menyakitkan. Itulah yang disebut dengan tadfa'ul bala. Natola abalae. De nakkeda napateddeng abalae, natolani. Eko engka tau katulu-tulu mate, malampe sunge iya tu. Saba sitongenna nadapi mettoni tu wettunna. Cuma karena ada amalannya, maka ditambahkan umurnya. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo makkeda, "We, katulu-tulu ka mate, kada we maupa ko tu. Lampe sunge ko, bettuanna nadapi mettoni passukemu iya tu." Tapi engka amala mupigau natambai Puang Allah Ta'ala. Makkitu. Iya tu pattola abalae, maka tu ya, Bu. Tausahakan. Tapi mega to tu lalenna na to madosa, maega. Pada ko loki mappengajian makko na bagi nasi kotak tau e. Mabbeppa kotak na yala dua. Nakenna laleng iya tu. Engka to tu macca, de nalai dua. Ciddi mi nala tapi napalembai isa'na iyaro siddi. Nabisseng lasanna. Iya. Iya. De nawedding, Bu. Loki bottingnge makkoto. Aja tale agaganna te ko dega, ndak boleh. Iyaro beppae kecuali nalengi tau aja lalo. Aja nedi malangi aleta. Iyanatu ko nanre wija-wijai cia madeceng, cia madeceng. Nasaba anu masalah, nan mapettang tu, iya ko anu haram tama, tetap mapettang apa anu macarepa. Iya, dega, de nulle mapaccingi, iyanatu namake ganana cai podang ada. Nasamaja anakku nabettala, ada tawarung-warungang acedde. De metto, kompresor lagi warungang, de namainga ko, ko makkoi. De, nanu mapettang pole lalengi, de metto ga apa. Makanya jagaiwi makan makanan haram. Tajagai ladai. Iyana makanja muanrena pasti mattuju. Lakkai manre nu masalah tette, napaccio maneng, masussa. Baine makkoto toli lao mappangaja, mappangaja pede makaddomi. Magai, makkuiro. Iya, maderri nala ta dua kota. Iya. Lebih meko pallempurengi daripada masalah materru. Iyo, pokokna lemme mangi tau e namo 10 de to namarigaga. Namakkiro. Iya. Pa engka je tu dosa iya nakada tau e takkalamoi. Lao salah iya tu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya tasadari Pak Bu. Idi tau koe maupaki, maggalung maupaki. Ada air ledeng. Namo de nabosi to mangka to ya dennuang. Maga pa tau de gaga. Iya. Tapi iya tu asewe, makanja tu sakka napa makanja. Iyana de na makanja sakka na tu masalah. Iya. Apa iyana de nanre sakka, de na makanja sakka itu mega tu makkasolang. Namo tu balawoe makkasolang tu. Passinga sakka iya tu. Tapi iya ko tawajai sakka na de na mungkin. Iyana warampara mapaccing sakka na de nasolangiki. Makkotiha. Apa iyaro sakka e makkedani passui sakka na namapaccing, berarti iyaro sakka e carepa. Coba nama-namai. Keluarkan zakatnya supaya hartamu bersih. Iya kongka gaga ilegga na mapaccing monro, berarti carepana mi rilegga. Iyana tu ampa iya kongka bola nanre api, engka carepana tu. Tania roppo, tania engka carepana, paccingiwi. Iya, iya ko ciaki nakenna musibah makoro, paccingiwi. Bersihkan itu. Ulawengnge paccingi, passu manengngi sekka'na nappa yanre gagae. Asema ko to, namo pekko bateta paccingi werre'e bissai ka 10, narekko de'ni lega sekka'na tette'i macarepa. Nah, hati-hati tokki idi tau mattarima sekka. De kamma to berhak tarima sekka, talo mala sekka. Carepa tu tanre. Iya. Pak sideppe tu sekka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Iya. Jadi usahakan, de toje tu namega, Pak, Bu, 2,5%. Maka gampang reke tu passui beressinna. Bersih baru keluarkan 2,5. Dena siaga. Nappa di komeki missengi waramparatta tattamba. Cidimi kuncinna, sekka, iya ku iya taungnge maka majasakka ki 500 sebbu, iya ko tau pe masih di juta berarti 100 persen waramparatta tattamba. Ka iya ko pasidekka denrulle misseng. Makanya ko meki missengi, saya dapat informasi itu, Pak Yusuf Kalla itu tidak pernah menghitung rezekinya secara ini. Sekka nami banakku tenang, siaga sekka, seko, oh berarti seko waramparakku. Selesai. Aja nana iyaro mega tahitung, iya manna ro 2,5. Kan manessa, siaga sekkana. Makkedai, sekkana 250 sebbu, berarti 10 juta. Kan manessa. Berarti mapaccing iya waramparakku 10 juta. Jadi ko meki missengi waramparatta tattamba, sekka ini tu. Nama dari apa je tu makuttu masuk sekka ko makkunrai na perikantong. Apalagi ko iya magalae macce ode. Enggak. Iya, jadi upasangi. Tapi memang makkunrai itu perhiasanna lino, belo-belona memang to lino. De memang to na matennang atinna iya tu, ko de na mabello. Iya, iya toro tabia'na makkunrai. Iya. Namo tu jilba'na takkatellu tomi napake natolai. Iya, de ga. Apa depa na baju-baju na madosa. Mappe mi pake baju na semakkeda matu te tulia mana napake, pala de na kena kada tau ya, alena mi makkada. Iya, idi aroane de na kan diurusu iya tu makkadana te, makkadana ke de na kan diurusu. Makkunrai itu mi tu de ga. Onro tona sininna modele'na bobong yang kemana, mappamulai rampa-rampa. Mattenre pole menre, maddingki-dingki kemana. Engka to tu biasa maggoro ilaleng pole laleng limanna massu. Kemana ya roane ya motu jasa na toli napake. Arua to dena to laiwi ya makkunrai ya dena mejaji. Makanya upasangi katu riwayat rampe makkeda ya kongka pakeang 40 essona de dipake, kelak minta pertanggungjawaban di hari kemudian. Iya. Iya. 40 essona. Itu gaga waju juta 40 essona de tapake. Iya. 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 Pak dega magalak ngetti massaragang. Di, bedana marigaga, Bu. Boda memang idi bapak-bapak e. Engka tulasanna makkunraie. Namo tale di balanca genna, pakkamajana sikolana anakna genna, tale pakallia sosso tu genna, tapi degaga di kes nakatenni, de natennang atinna. Makkotiha. Jaji namo genna maneng itu meloe na balanca na degaga di kes nakatenni, de natennang atinna. Namo degaga menalli, yang penting kadi nakatenni, tenna pappeneddinna. Jadi tu makkunraie mesti memang to makkatenni saldo. Iya, makkotiha. Namo degaga menalli, maka lagi memolli kada de to je gaga. Yang penting kadi wakkatenni. Iya nangka na di tappa tennang atinna. Namo dega menalli ko dega dina tuli masussa. Makkotiha. Iya, iya to tulasanna makkunraie. Mesti napahang aroanewe iyaro. Iya. Nappa nikongka dalle ta, tapagessaiwi makkunraie. Namo nakkatennimi, insya Allah mabbarakkani. Okkotiha tu. Iya nangka aroane tuli nasubbu tassesa dina. Engka dina runtu nalai sesa naparikantongi nappa nalebba inena. Cappu bawang matu iyatu naparikantongi de seng kedaga nelli. Nasaba dega barakka. Jadi talemmetti baineta nakatenniwi. Tapodangngi makkeda, "Manupi de willau sesa." Pabbiring. Kuiro. Makanja aja takkeda iyalai sesa, alenni sesa, cappu bawang matu iyatu. Makanya di aroanewe ko magampang, Pak. Iya ko maladda matanre pappuji tellokko baineta. Kasih sayang sangat tinggi, magampang tu malomo tu dalle pole. Agi-agi ijama mattuju tu. Tapi jangan coba-coba menyeleweng. Nasaba magai, paddoangenna tu makkunraie akkatellui lebih cepat dibanding doanya suami. Iya. Makanya ko engka gaga irencanakan, tapoda memang ibeneta, nalena millau doang. Depa nappala limanna makkunraie tu natajeng memang malaika e paddoangenna. Iyanatu ampai makkunraie, makanja ko lao mita ase. Iya. Tasuroi lao macenni-cenni ri galungnge. Iya. Millau doangengngi. Pak yase itu paddoangenna. Mega apa makkunrai mattajeng aseni. Iya. Iya. Suroi lao mita galungnge makkeda magaga sa galunna bapakna macenni-cenni ri. Millau doang bacangngi salawat. Itarima tu doanna. Iya. Ite gare, taitani gare tau yasengnge tau heba okko Indonesia, niga? Soeharto, tasa heba to, tapi kega wettu na jatuh ketika Ibu Tien wafat. Tidak bisa melanjutkan perjuangan. Yang kedua Habibie, orang hebat. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa ketika Ibu Ainun wafat? Kau patuo makkokko SBY. Kedua manci presiden. Tapi kapan dia tidak bisa menentu kebijakannya di politik ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya? Pemimpin hebat itu lihat siapa yang mendampingi. Karena doanya itu sangat lembut sampai tembus ke langit ketujuh. Iya. Makanya ko engka susah tengka gatta, suroi makkunrai millau doang. Tembus itu. Ada tiga wanita itu hebat. Yang pertama ibumu, karena semua pintu langit dibuka ketika dia berdoa. Yang kedua istrimu, karena dia lebih cepat doanya dibanding dengan doamu. Kemudian yang ketiga anak perempuanmu, karena dia bisa engkau terselamatkan dari api neraka. Tiga wanita hebat itu. Makanya ko engka gaga tajama pa nakia berhasil, suroi beneta millau doang. Iya ko pura millau doang na demopa natarima, suro si millau doang. Iya ko katellu ni tasuro na demopa, abbaini pemeng. Masalah paddoangeng itu. Yes. Iya. Iya. Oh, ini sudah 1 jam ini. Makanya saya wasiatkan itu penting, Bu. Tapi upasangi sempajangnge aja lalo tasalaini. Sholat fardu mutlak, iya sempajang sunnae engka pengaruhna tu. Iya ko duha tajama, Bu, paggenna'i patanrakang. Layase, aja na dua mi, apa iya ko dua mi tu pabburautu mi. Iya ko appa itu naseng Nabitta, de nakasia-sia tu tena mate. Anak-anaknya juga akan diberikan jaminan. Iya ko ennengngi kan melalui masuk surga melalui babu duha. Iya tosi tu sempajang tahajud e nakka derajat e. Iya ko sempajang wittiri e supaya masuk dalam kekasih Allah. Jadi de tu gaga tau mawittiri de nancaji walli. Makanya natu nakkeda Nabitta aja lalo de mawittiri namo mani sirakang. Jadi iya ko iya Pak Bu ya tapura massempajang issa, sempajang sunna ni patanraka sempajang sunna munri na issa, langsung ni mawittiri tellunrakang. Iya matu ko meki moto mattahajju aja na tawittiri karena de nawedding akkadua te mawittiri siwenni. Iya. De to tu gaga tau katulu-tulu majako mawittiri, de gaga. Ye ko pura mawittiri te, na de tu nanippi maja, ya ko engka nippitta ko puraki mawittiri, pasti isyarat itu, tasappai. Ada maknanya itu. Itu ampai makkeda wittiri memang, iya ko terlambaki makkeda massalawa ni te ko masigi e, subuh, de na marigaga mawittiri ki, nasaba wedding mopa, sirakanna tala. Aja na tapaggenna itellu, nasaba terlambat. Pa itu wittiri sirakangnge, ri wittiri terlambat ni. Ko ijamai tellu, de na gawettu, de na nakenna, sirakanna. Kadaki usolli sunnata wittir rakaatan lillahi ta'ala. Aja takkeda rakaataini, kadaki rakaatan. Wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang. Iya ko de tissa mabbasa raya bicara ogi ni, wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabeko mopi akkeda bami wittiri po ciddimi, Allahu Akbar. Makunru tu. Ko de mo patissangi iyaro. Itu witir. Nah, kan semakin ro sempajang sunna. Iya tu konna passidekka, tolak bala. Makitu. Tapi saya tadi berterima kasih langsung ke Bapak Sekcam atas wakafnya. Sebenarnya ini juga, Bu, sebenarnya adalah launching untuk penggalangan dana. Kita mau bangun Istana Tahfizul Quran, Istana Ahlul Quran. Itu sekaligus nanti akan menjadi perguruan tinggi Nahdlatul Ulama di Kabupaten Sidrap. Jadi penggalangan dana, engka kupon, idi mani liseri. Siaga meta lisereng, tapi 23 uleng. Engka koro 20 sebbu, engka 30 sebbu, engka 50 sebbu, engka 70 sebbu, engka 100 sebbu. Iya. Jadi itu untuk selama 23 bulan tapancaji sedekah jariah. Karena itu akan di situ untuk nanti menjadi pengkajian Al-Quran dan hadis. Sebenarnya sudah dibangun, nappa itianna menre, tapi kita tidak pakai dana pemerintah. Kemarin Ahmad Salihin Halim yang bersempat memberikan bantuan dari aspirasinya. Jadi itu kuncinya, makanya kegiatan ini sebenarnya adalah juga penggalangan dana. Idi mani matu, ko mani WC lau taro kupon. Kamu matu nomor HP ta, kalau kita tulis nomor HP kemudian berapa jumlahnya, siaga jumlahna meta wakaf siuleng, itu berlanjut hanya sampai 2 tahun, de na kena 2 tahun, kurang 1 bulan cukup 2 tahun. Jadi itu ta 20 sebbu, 20 sebbu, 20 sebbu siuleng, 1 bulan 20 ribu. Istilahnya sesuai kemampuan ta, tetap juga bersedekah di sekitar sini. Cuma saya anukan ini untuk pembangunan itu. Jadi makanya saya bilang untuk kegiatan dakwah, saya akan turun ke masyarakat untuk itu. Jadi terima kasih untuk Pak Sekcam sudah memberikan bantuan untuk pembangunan ini. Saya kira iya no pangolongan Bapak Ibu sekalian. Iya ko degaga cara mako tule mala mappamula pamulana lettu cappana, iya tona ciddi tala. Iya ko meki mancaji suruga magampang. Meki ga mancaji suruga. De tanteri tama suruga. Makkeda Nabitta pada ko lai mappasa na de nasso pasa. Bisa kilo pasa de nasso pasa. Namo meki lari. De natalleppo messangi kasoro lariki. Iya, iya rakka Nabitta engka tau tama suruga yadkhulunal jannata salam. Pokokna masagena laleng inola de nanteri. Tellu minasa Nabitta. Nomoro siddi wala i deceng tau mappejae lokko riko. Iya ko engka tau masekke abessako. Iya, ko engka tau paujako illau dongangi salama. Iya ko engka tau pitennako illau dongangi salama. Iya. Makkotiro, iya pui di ko engka tau masekke to makkeda to siakka perrenga perrenna cau. Diselle moto aja la yolo, iya aja. Aja. Iya ko makanja itai na to makanja, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itai maja itai na to makanja, makkibua deceng mi asenna. Iyanatu nauddani Puang Allah Ta'ala. Iyatonatu, innallaha yuhibbul muhsinin. Napoji Puang Allah Ta'ala orang yang berbuat ihsan. Kemudian yang kedua, otoki makasiwiang ri wettu mamma maneng tinrona tauwe, sempajang tahajud, namuddun rakang. Sujukki ri olona Puang Allah Ta'ala millau barakka, insyaallah. Alo muangeng atuo-tuongeng tillau okko, karena di saat itu turun rahmat Allah, para malaikat turun. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja tapodangi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppa. Iya ko tulle, insyaallah de tanteri tama suruga. Tulle mo. Sesudah duhur itu sebenarnya disunnahkan tidur. Jadi iya tu watakkalewe nasuroki Nabitta istirahatkan. Makanya itu tidur sampai asar. Jadi pura piassaratu na yattengi matinro, makruh hukumnya sampai masuk waktu isya. Nasaba di situ banyak penyakit, termasuk rihil ahmar, angin merah. Iyanatu nasabari biasa tena kena stroke ringan. Itu adalah rihil ahmar. Jadi makanya iya ko idi pejabae okko miro wettu istirahat, maka sebelum tidur baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari," supaya tidak kena penyakit itu. Apa lagi, Bu? "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari." Itu tiga penyakit itu. Yang pertama adalah mimisan. Itu biasa masengo. Yang kedua adalah stroke. Yang ketiga adalah kanker, penyakit kanker. Gumpalan darah. Makanya kita minta kepada Allah supaya tidak terkena itu. Sebab iyaro lasae makkeda Nabitta, mega matu ummakku tu nakenna. Iya. Jadi makanya dibaca doa itu supaya tidak kena penyakit itu. Iya. Jadi, maponcomi, "Allahumma inni a'udzubika," e Puang, millau alinrongeng lokko ridi pole minar rihil ahmari, dari angin merah, wad damil aswadi, dan dari darah hitam, wad da'il akbari, dan dari penyakit besar. Iro paddoangenna. Tapalani di? Makunru-kunru tongeng tu seddi ko de napala. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir, iyaro sitongenna meraja e, Pak Bu, setiap paccarama hampir semua itu nabahas tentang sempajang. Padahal sitongenna, iyako icukuki aya'e, tennia sempajang tujuanna Nabitta mammeraja. Tennia. Nasaba makkedami aya'e, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Itu perjalanan Isra. "Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Iyanaro mannessa. "Linuriyahu min ayatina." Untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi, iyako to makkeda, aga tujuanna meraja e? "Linuriyahu min ayatina." Kan makkeda itu kan tujuannya. "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Cuma magi nasempajang bicara, nasaba itu yang oleh-oleh. Iyaro napoleang Nabitta. Padahal Nabitta yolli untuk ipitang araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Tapi aga nabawa rewe? Sempajang. Makko memang tiwita. Iyako engka tau lao umrah, de nakkeda tu tauwe, aga muita koro, aga mupigau, makkedani, aga napoleang. Coba, itu? Iyako engka tau pole umrah, aga napoleang? Cere, sujadang, wae samsam, cilla, gincung. Iyamitu. De tu nangka nakkutana te, aga mupigau okoro kenro konge lao massiara, aga muita, kenro. De nakkutana te, iyamitu nakkeda aga nabawa. Pole Juppandang tau e, aga oleh-olehna, pole Malaysia aga Milo. Jadi semua yang ditanyakan adalah oleh-oleh. Padahal tujuan Isra Mi'raj bukan itu. Hanya linuriyahu min ayatina. Nasaba iyaro Nabitta nakennai musibah sitodong-todong. Mate bainena, makanya disebut Amul Huzun, tahun duka cita. Nasaba benena kaminang napuji ladda ero, maladda napuji benena. Makkeda Nabitta, iyana dena masengara Khadijah, dena gaga makkunrai masengara. Padahal siaga umuru'na Khadijah nipubene ko Nabitta? 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na Nabitta nabbaine? 25 taung. Kallolo campangnga siruntu janda. Akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya meninggal, ada anaknya satu namanya Hindun. Suami keduanya juga meninggal, ada juga anaknya namanya Hindun. Makanya itu, nah, tapi dua, ciddi makkunrai, ciddi aroane. Satu pendek umurnya, satu panjang. Tapi ero siddi ahli sejarah. Makanya kalau ahli sejarah itu anaknya Khadijah yang dikenal dengan ahli sejarah itu. Namanya Hindun. Pura piero nappa ipubene ko Nabitta. Jaji 40 taung umuru'na. Maga ko engka makkunrai akkadua mallakkai, na 40 taung umuru'na, siruntu kallolo 25 taung umuru'na. Tapi aga nasa Nabitta, iyana de nisenga Khadijah, de nagaga makkunrai masengareng. Jadi iyatu makkunraie tannia lolona na masengareng. Aganna pale, iya memang toko makanja i batena bobo i lakkainna, namo mato masengareng to. Pada memang ni. Aja takkada malolo mokka, namo malolo nasalai tokki. Iyana masalah. Iya. Iya. Jadi tapakanjaki ya. Tania to tu cantik na makkunrai naisenga, tania. Tania to lolo na makkunrai naisenga. Aga pale? Pattumalinna lao ri lakkainna. We, kanja pametto patu tau makkunrai Khadijah. Wattunna ipubaine okko Nabitta aga naseng. Iya na atammu he. Sininna waramparakku appunnaiwi. Pas bahkan dia kan orang kaya, sininna waramparang wappunna idi mana tu punna. Tapakei untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko mate ka matu, na dena gaga wedding tapake untuk maddakwah, dena marigaga tala kain kafanku tapake untuk maddakwah. Itu wanita hebat. Yo pui di baineta, ke ATM ini makkatenniwi. Ke sertifikat ini makkatenniwi. De gaga. Itu jadi makanya itu Nabi itu nasenga betul itu. Makanya de itu nengka napammaruiwi Khadijah. Iya tomana tu nabbaine Nabitta lebih dari satu ketika Khadijah wafat. Mabbaine ni de memettona gaga passellena pada-pada. De na gaga. Iya. Jadi iya ko masengareng itu makkunrai, de nannawa-nawa sala lakkai. Yo, pomi ko tuli makkapala mi. Melo manre lakkaina nas kami tu nanre sukare kami tu pakada kono be ko mencake pale ko muare addeng. Bana mala tello ko kami. Napala mana mingka tu nasa ko lo manu male ndo ko boleh murami matu pene ya waja. Nengka baine makko tu alirangi lao to dan apa to lo yase tajo. Iya, jadi penting sampaikan. Kemudian juga pamannya meninggal. Ekonominya diboikot. Jadi masussa kehidupanna Nabitta pada waktu itu. Maka dipanggillah Rasulullah. Lawi maddakwah ko Taif, ilellungi, pasapisenna gubernur. Aga asenna, amurena. Engka makkeda sappo kaduanna amurena, gubernur koro makkeda de, natulunga ro matu, apa sijikumo, lettu iyo koro de, naiwewai. Makkeda, aga memang pigau, nasa meka maddakwah, makkeda maka memang muaddakwah, nasa, enakka ka Puang Allah Ta'ala mancaji nabi, nasa, salakka itu, tania bangsanamu. Itu kere. Itu, ide itu diterima, bahkan dilempari. Tantangannya dakwana Nabitta. Setelah itu kemudian dipanggil. Nabitta itu kere ayat. Makkedai, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram." Polokkui Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta cappa'nami iyaro Aqsa ro, nasaba okkoi Makkah ibawa lao Madinah. Okkoi Madinah nappa ibawa lao Gunung Sinai, Bukit Tursina. Okkoi Bukit Tursina nappa ibawa lao ko Baitul Lahmi. Nanti di Baitul Lahmi nappa ibawa tama ko Masjidil Aqsa. Jadi iyatu Nabitta ipameraja, Bu, leko-leko. Gitu. De nallempu lalenna. De nallempu makkeda dari Masjidil Haram langsung ke Masjidil Aqsa, de. Pole jolo ko Masjidil Haram, nappa ibawa lokko Madinah. Naisuro massempajang dua rakang ko malaikat Jibril, makkedai Nabitta, "Onrong aga Jibril e?" Makkedai, "Okko ko matu malaikat dapureng." Ini adalah Madinah. Jadi nisseng memang itu Nabitta, makkeda okko ka matu lette. Selesai itu, pura massempajang makkeda Jibril to matterruna. Kenri lao, laibawai lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Isuro massempajang. Selesai massempajang Nabitta makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Okkoni Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Wa kallamallahu Musa taklima." Setelah itu dibawa ke Baitul Lahmi, justru naliwangi Masjidil Aqsa, itu sebelah selatan. Ilotanna Masjidil Aqsa. Lettu yokko masjid aga asenna? Baitul Lahmi, isuro massempajang Nabitta. Selesai massempajang dua rakang, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Ini adalah Baitul Lahmi, onronna Nabi Isa jaji." Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan. Setelah itu, nappai patama ko Masjidil Aqsa. Okkoni tu nancaji imang Nabitta. Alena pimpingi sempajangnge, Nabi Rasulullah yang menjadi imam, niga makmunna? Seluruh nabi dan rasul diturunkan oleh Allah untuk menjadi makmum. Jadi maga tasedding ko engka imang na tau mate maneng makmunna. Itu. Nabi Adam mate, Nabi Musa mate, ya kan? Iya de namate koro kan Nabi Isa. Jadi iya tu yasengnge Isra, perjalanan malam, iya ko makkedai Mi'raj, tangga untuk naik. Naiya Nabi ipallalengnge, eppa Nabi ipallaleng. Salah satunya adalah Nabiullah Musa alaihissalam ketika dia ke negeri Madian. Belana iyaro kampongnge maneng kena cinampe' minang lalengnge nadapi. Ipaponcokiwi. Naleppi lino nassabari namaponco nola. Iyanaro yaseng Isra. Iya tosi Mi'raj e, engka Nabi laipa Mi'raj, tapi tidak Isra. Ipenre tosi ko langie, de tosi nalaleng, niga? Nabi Isa. Langsung diangkat ke langit kedua. Jadi dia Mi'raj, tapi tidak Isra. Iyopo Nabitta nala duai. Selain Isra, dia juga Mi'raj. Iyanatu wettunna Nabitta melo menre, nengka batu naccekkengi, nappa menre, maccutu iyaro batue. Iyanaro batu laiyampareng, yattengi makkeda aja menre ko kono tu. Memaccuri Nabitta. Sehingga hari ini, menre ni, tapi isuro leppang. Jadi iyaro batue lettu iya sewe, de na yase, de to nano, tapi de na taggessa ko tane. Taggattu gangka iya sewe. Sampai hari ini. Menre Nabitta dari langit pertama, mabbere selleng, siruntu'ni pangulutna sininna Nabi ero, istilahna ambo'na Nabi, Nabi Adam. Jadi, iyatu pangonronna langi pammulangi Nabi Adam. Iyaro Nabi Adam newa siruntu Nabitta, maka de to panrita magi Nabitta na Nabi Adam duppaiwi. Na maka moega Nabi. Ega 20 to pa Nabi dan Rasul, mana ke Nabi Adam okoro? Maka de to panrita pahikmai. Iyaro Nabi Adam tau masara. Magai pole suruga yaddempereng lao ko lino. Maka kanja onronna nano, ipasengi ya, Pak. Iyanaro nasiarai Nabitta supaya digembirakan hatinya. Teddeng mana sussana siruntu Nabitta. Iya. Jaji iya kongka cama nancaji staf. Nancaji staf, lao laloki siaraiwi. Atau kepala dinas mancaji guru biasa. Atau bupati mancaji camat. Tau sogi kasiasi, tasiaraiwi. Tau masara tinna iyatu. Yo poko camat mancaji bupati, jamo tasiaraiwi. Iya. Menre mu itu. Iya. Makanya dalam tasawuf itu namanya tamanni. Iya, jadi penting usampaikan ya, maka dero Nabitta nasaba Nabi Adam. Tapi iyanatu Nabi Adam tau macca toba. Nasaba kan kesalahanna ko suruga nanre buah huldie, apa iballisi la tammammuka je pengaruhiwi. Napodakka na natea memang biasa Puang Allah Taala yanre itu, tapi pole ka siruntu weddinni gare nanre tongang. Gitu. Iyanaro iballisi, makalasi apa Puang Allah Taala napenangkurang asenna. Yang kedua, toli engka topa bainena mabbici Siti Hawa nasa anreni. Itu kan. Jadi dua tu biasa solangi tauwe. Nomoro siddi pabbici, nomoro dua bainena. Itu tu bahaya. Pak, iya tu bainewe maderri masussa. Mie cairi codoi. Masussa. Iya nah, mabbici. Jadi perlu toki hati-hati tu idi pajaba e, engka to tu tau makko tu, tuli mappenangkurang. Nasa pole siruntu Pak Bos. Ani gare cedde padahal nengka. Iya, pole nasa siruntu bos e, ani gare cedde. Padahal pole ni mappoto si Bapak Bupati, napa napitangi, nasa engka si baka ona, engka anu gare cedde ko tu. Iya tu, mega tau makko tu. Tau kalasi-lasi. Itu perlu ki matika. Makanya perlunya tabayyun. Yang kedua, bainewe, aja na sininna bicaranna makkunrai tarima, angkalinga moi, tapi pakanjaki timbanna. Nah, iya. Gitu? Ini upoda memang ni. Apa iya ressolangi neneta? Iya ressolangi Nabi Adam. Nadani addempara loko lino kene tanne gara-gara iyaro. Bainena mi sibawa ibellisi mappenangkurang Puang Allah Taala. Apa makkeda Nabi Adam, de nengka narapa itu akkalekku makkeda Puang Allah Taala mappenangkurang. Maga kira-kira ko camat napa makkeda, makkedai Pak Bupati, tappa mapeddi ulun. De na mungkin napoda Pak Bupati makkeda makkotonga ga. De. Makko mati Nabi Adam, de na konfirmasi, nasai wedding tongenni ro. Iyanatu natassala. Itu pentingnya namanya tabayyun. Yang kedua, matteru ila yase, langit kedua. Niga onrongi langit kedua? Engka dua. Niga? Nabi Isa. Yang kedua, Nabi Yahya. Iya te dua e, Pak Bu, tau makalelleang maneng. Nabi Isa jaji de gambo'na. Iya tosi Nabi Yahya, pajani macarepa indo'na natampu mopa. Makalelleang, makalelleangi. Apa iya tu Nabi Yahya kan anakna Nabi Zakaria. Nah, Nabi Zakaria itu kan menopause istrinya, pajani macarepa, pajani maddara bulang-pulangeng, tapi dia bisa hamil. Makanya kak demi gaga anakna Nabi Zakaria yang painala Maryam. Anurena, natillau bolana, napiarai, anak makkunra-kunrai, anak dara-darai nalai, asera taung umuru'na lebbi. Nalai Maryam, natillau bolana. Napiarai, nakibuara kamara, iyaro, iyako nara bili, iyaro kamarana dega jendelana, pintu mi bang, tapi goncinna pintu Nabi Zakaria makkatenniwi. Jadi nalai bayana iyaro nanae, naurung memattomi. De metto napalabai massu, pa nasuromi tama, ko nalacakangi kamara, nakibuareng onrong massempajang, nappa naparikanto goncinna. Iyami natabbuka, no, kalau pattamangi anre. Yopi idi mappiara anak dara, yale gonci motoro. Yang pai Pak Jokka. Nah, yopo Nabi Zakaria piara anak dara de. De metto nalengi goncing. Iyami nabukkai narekko me patama anre. Apa yang terjadi? Pokok ya, narampe. Ko pakapala Korang. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria ko ri lalenna onrong massempajanna Maryam do, wajada indaha rizqan. Tuli engka anre-anre naruntu. Nappani makalelleang. Makkeda maje nengka anre-anre makkoa pole na de tania wettu akkoro padini makkeda maje nengka dorio na tania wettu dorio. Kenroi monro iyaro anrewe, okkui laleng kamara'na. Na Nabi Zakaria makkatenni goncingnge. Jadi mappikkiri, naseng pole kenroi anrewe. Makanya itu dalam ayat makkutana, "Anna laki haza?" Pole kenroi iye. Aga jawabannya Maryam? "Huwa min indillah." Iyanatu aga-aga langsung pole Puang Allah Ta'ala. Ina de namerapa akkalanna Nabi Zakaria. Makkunra-kunrai anak dara, tanniako nabi maneng ka mana yalekko anre langsung. De gaga iyatu. Itu de narapa akkalanna. Tapi makkeda, "Anna laki haza?" Makkeda, "Huwa min indillah." Makkeda mani Maryam, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Yako Puang Allah Ta'ala melo malengi dalle atanna, de namalalui proses, takkajenna Nabi Zakaria. We, ettaku naiya dega wijakku e. Namillau daung matakka waseng ro. Nanabi ka, magi ro de naleng Puang Allah Ta'ala. Iya makkunra-kunrai tania nabi. Na iya le bawa je anre we, berarti tania paddoangenna iya nanae makanja onronna. Iya onronna millau doang. Ya, iya naro napodai kale, asuko ko tu. Salah iya tu kamara, naiya tamo ko tu millau doang. Itu nasaba nisseng naseng onronna tania. Jadi, hunalika da'a Zakaria rabbah. Laoni Nabi Zakaria ko ri lalenna mihrab e millau doang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Dalam ayat, mattangangngi tettong massempajang ri lalenna mihrabna. Aga nillau, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." E Puang, talengnga wija-wija. Nasaba idi mi wedding pottarimai paddoangekku. Aga naseng? Fanadathul malaikatu huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattengnga mopi massempajang Nabi Zakaria ku lalenna mihrab e, naturung malaika e pole ri langi e. Aga naseng malaika e napodangi Nabi Zakaria, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas salihin." Coba gare. Iya na deni yakkibua idi he. Iyaro tau panrita e, engka tu ko kamara'na onrong massempajang, tattutu, iya minatama ko memang massempajang. Iyana pura massui, iyana riaseng mihrab. Iyo puidi, ko dena ko banrenna lamari, ko lona kadera. Ko de ko kadera ko soppina gulu kasse. Ya ko engka tokoro lari tama kamara, kamara ko kamara, lari lo banre. Degaga onrong mattette nonroi massompa. Padahal WC-na tak 20 juta napakka nakiborengi, 50 juta WC ye. Onrong jambang makanja, onrong massempajang degaga. Marejji memang itarima dongngi. Nasaba dega mattette. Tacoba gare ko kamara'ta takkibuai. De tu namalong. Yang penting genna isi di sujadang. De ni onroi mabbere jama, yonroi memettomi berdua-duaan dengan Allah. Iya ku yonroi mabbere jama musalla senna. Tania musalla, pokok meti kamara itaro. Nappa ni tattutu, de na to tama ko dega jenne. Tapi tama mi mangaji, tama massikkiri, tama massempajang, aja tabbicara lino ko ri lalenna. Tellu taummi tonroi iyatu tembus iyatu. Magi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle kongka anak santrinna melo rewe na dega nattampareng. Tama millau di okko gurutta, lai jelloka mi okko mihrab e kada tama ko korona aku tiwa nangka mulai wa sujadangnge mita. Iya ko nassillikang limanna nanakku wana sujadangnge engka dina runtu, na de nangka nataro di gurutta pole kenrero. Huwa min indillah. Itu kuncinya. Tapi aja takkibo akor nasaba dui mi tasappa. Tuli lo kabasi tengkangi, tengkangi makko. Asam made pagaga. De nakko. Itu kuncinya. Aga maknana? Iya ko engka aga-aga yakkibua, na degaga bicara lino naleppakang lino ko ri lalenna, yonroi tongeng mi tapakkoro makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka engka aga-aga napaturu Puang Allah Ta'ala di luar dari akal manusia. Tania laleng akkalengnge napake, tania. Makanya Nabi Isa lahir dari tanpa bapak, nasaba Maryam okoro. Yang kedua, Nabi Zakaria melahirkan bisa ada anaknya, padahal istrinya sudah menopause, itu juga karena dia berdoa di dalam mihrab. Nah, tapi engka mana mau kapang ko bola tadi? Hah? Insya Allah. Makanja tu Pak Bu narekko yelliangengngi kain kafan. Yelliangengngi kaci sikaju, iyaro yalani ponriawa. Kaya tu mihrab pe de nakedo. Jadi ponriawa iyaro ilebba memang ini ponriawa nappa itenre sudukna, nappa ipatadangi sujadai yase'na. Iyanaro sujadangnge wedding itolai untuk isessa ko macarepai. Tapi tappasengeng iya ko pole mate-mateta baja sangadie, tapodangngi anakta nala iyaro kain kafan iyaro nawalungengngi. De naburu watakkalena tauwe ko iyatu napake. Itu barakka. Namu iyatu kain kafanna de ciato tanae manre ko itu nonroi iyate massempajang. De itu nanu babu. Sebenarnya dalam masjid itu ada bukan masjid bahasa Arabnya tapi disebut mihrab. Yaitu onronna imangnge, iyanatu yaseng mihrab. Iyanatu ampai imangnge sitongenna, de tu nasembarang. Cuma biasa tu masigi rioloe, iyatu tehele'na tujunna onrong sujadanna imangnge leo warnana. Biasa warna bolo, biasa warna coklat, iyatu tujunna sujadanna imangnge. Nasaba tau panrita makkibua masigi. Iyopo makkokkoe pada-pada mana warnana, apa insinyur makkibua masigi. Misalnya, wah, itu mihrab sebenarnya itu tidak boleh bergerak. De nakedo iyatu, makanya tu ampai magi iyatu sujadanna imangnge na dua susung. Yalengngi pallapi yawana, nappa yaleng sujada yase'na, biasa ambala yawana atau sujada ipompaki ni paggenna dua. Magai. Nasaba iyaro mihrabna Maryam dua anak tangga. Itu kaidahnya. Makanya sitongenna tu imangnge, Pak Bu, de nawedding tu mako kaidana, ko kaidah hakiki. Iya di imangnge aja tu ko masigi massempajang sunna. Okkoki bolana nabitta, kega bolana nabitta, iya benreng. Jadi, iyako pole bolana Pu Imang, aja nalalo pintunna makmungnge nola, matterru illau benre, pole benre pi napattama. Akkibuaki onrong okoro ilaleng, massempajang. Siddi alaki sujadang khusus. Pura pi kama pi tauwe nappaki tama. Kalau sudah doa bersama, kembali lagi sholat di situ. Jadi sempajang sunna tako mana ru ilaleng tajama. Makkeda to panrita pattasawufu e. Iya ko engka imang, namo tellu taummi napannennungeng, de namati itu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakka. Yopu imangnge sesa, namo lalenna makkunrai nola tottama. Ega. Iya. Sebenarnya ke kuncinya cidi nih, Pak Bu. Makanya tau panrita, ini dalam tarekat ini. Saya pernah pelajari itu. Makkeda iya ko engka imang, nalalenna makmunna nola, maderri tu tassakka bacana. Tapi iya ko engka imang, tania lalenna makmunna nola, de natassakka bacana tu. Iya. Nasaba iya tu imangnge, tassakka tu bacana ko yase i makmunna. Na yase kehusuanna makmungnge na imangnge, tatta leppang alena. Na pada metu listiri e. Iya ko sisebua ballongnge naserani ratuna pembatase, seppa ko tuo iya tu ballongnge, makko matitu sitongenna imangnge. Iya ko engka monriaseki kehusuanna, leppa tu alena. Saba de nu leppa terru, icau ilamung istilahnya. Iyanatu nakkeda tau panrita, aja mole lalenna makmummu, lalo khusus ko iko. Jadi jalurmu de natagganggu. Makanya imam-imam besar itu kita tidak pernah lihat lewat di belakang. Biasa kama itu tenang ketama. Jopui di imatta sesa, tapi de to nakko akko de to. Pak, mega rupanna na imang makkokkoe. Iyatu imangnge biasa, Pak, namo massulara ponco e mitau to. Dena mabela jokka tu. Ko imang yolli tongeng pitu mabbaca. Kalalo imang uruntu, Pak, mabbaca mabboko nanre. Dena memmanre koro bolana tau nabacae anunna. Kutanai makkeda biasa makkeda magi tuang guruna de tanre koro na manessa anre yollirengngi naseng mitau ka na de kammana waja isakke'na napalenna. Hati-hatian itu. Ande nengka to runtu idi imang lao mabbaca doang mabboko nanre. Manessa anre yollireng. Itu engka ga? Iya. Jadi itu kehati-hatiannya. Aku ya, mappatika. Iya. Jadi, makanya kan, itu ya ampai, Pak, dia memang mancaji imang. Dia mancaji imang. Saya ndak mau itu. Cia ulu, cia aje itu. Lebbirengngi rewa lo bola massempajang, dia mancaji imang, ko nasoro mancaji imang. Iya. Berat. Dena magampang tu mancaji imang. Iya. Bahkan posisi itu aja takkeda imang, iya bang okkoi monrinna imang ya anu marejji tu yonroi. Pitu tau okko, Pak, tau ipitte iya tu. Iya. Walaupun iya ronrongi istimewa, wae makanja ladde tu okko monrinna imangnge. Magai tau masijai paressa matu ko suri monri tu okko monrinna imangnge. Iya, makanya, tapi aja tacapa lo koro ko dega tappu. Tassakakai imangnge tuli makkedani, "Ahem, aga, ahem." Sambungi. Kan maraji. Itu jadi aja na sembarang. Iya. Ini tu nakata parita pitu tau imonrina imangnge makanja. Setelah itu ashabul yamin sebelah kanan. Napa ashabul shimal. Jaji itu sa pertama, utama pitu, nappa lao kanang, monri pi na lao kiri. Makkutiha. Jadi sebelah kanannya imam. Makanya ko tamaki masigi na lo bammo pa sebelah kanan, lao kanangngi. Itu ashabul yamin itu. Iya. Imonri pi okko e. Tapi de to na cocok, yala standar iyaro, Pak, ko makkedaki memaneng imonri kanan, lo basi okko e. Atau sekalian ibawa imangnge lo koro sunna na to monri kanan maneng. Jadi masalah to. Makanya fadilah itu tidak pernah merubah hukum. Keistimewaan tetap istimewa. Iya, ko de tellu lolongang loni ko sebelah kiri. Kalau tidak bisa dapat saf pertama, ada ni saf kedua. Pangka sahabatna Nabitta, de nengkana, de meto nengkana tettangi saf pertama. We, takko engka mana nengka nalo dara'na naitai karomana mabbua, de ga karoma mabbua lengnge. We, tapa mabbua karomana, we, rio paga. Monroni tuli mite-mite maccenneri karomana, de naseddingangngi tama wettue. Nasedding mani balla bilala, naseng labe'na. Abang karo kaloppo na yappunnai. Apa iya tu saddanna Bilal, engka riwayat makkeda 9 kilo nalaui. De napake mi. Tapi cocok memang, Pak. Na de agaga lawai saddanna. Padang pasir, maga je ko tokko bulue, gora namo koro siwalina bulue, nangkalinga to tau. Ya makkiro, iyanaro ko Bilal bang, itu maka 8 kilo itu. Nangkalinga saddanna, tetti wae matanna, we, iya na darakku tuli ucengari, buana karomae we, nasalaiyangnga, wai maperri-perri. Purai majjenne tamai, pennoni sappe. Okko meni nomoro 2 monro. Na nasappani te, naka melo milai sisele, dega melo, nakabbi ko riolona naseng. Melo ko to massele onrong. Engka ro karoma, dara karomaku, degaga dara karoma mabbua sangadinna. Iya ko melo ko malengnga itu saf pertama, ala iyaro karomaku ro. Yang penting melo ko pasisele sappe ya lo ko tu iko lo monri. Aga naseng iyaro tapa tau mappahatto naseng, iyaro dara'mu depa ni appunnai, yopu iya manessani mappunnai. Aja na usoro. Terri. Ya, maksudnya, terri, yopu kapang ko idi hais de. Iya lalo idi, lai gatta di sujadanna, lai yolo maju sujadanna, de na maju taunna. De na melo, lai soro sipada sapi melo igere, mattuppu makkoe. Padahal de disuro mancaji imang, isuro mi maju. Loko saf pertama, itu rejinna he. Tapi de to gaga, ko de to gaga. Aroane de to mi je tu makoro, iya di makkunrai, iya imonri safta. Saf paling belakang itu yang istimewa. Makanya ko massambung saf ki di makkunrai, sambung lai yolo ki. Aja tassambung lao monri. Ya ko aroane massambung lao monri. Ya ko makkunrai massambung lai yolo. Iyolo jolo, na imonri jo, naliseri, nappa nasambung iyolona. Iya. Iya. Tuh. Napa itu makkunrai de tu nawedding pake parfum maserru. Makanya minyak wanginya wanita itu berbau, nampak tapi tidak berbau. Bangsana gincung. Kan de pita mi to, de nabbau. Iya, cilla pita mi de nabbau. Pada mitu perhiasanna makkunraie, potto makkali cubbu, rante makkali cubbu, anting-anting makkali cubbu. De tu gapita, iya makkukko to mana tu natempele maneng saliweng, konyuk, konyuk. Iya, iya. Utamana wita tau tanru tedong. De tu kata tanru tedong ko e. Maega. Iya, iya. Terkenal de nawedding berlebih-lebihan tauwe. Namo ulawetta dilarang berlebih-lebihan dalam agama. Makkasolangi. Aga makkasolang nomoro siddi bisa melahirkan fitnah. Yang kedua, iyaro kasi tau kasi-asie masirini maddeppe. Minderni, naseng palabai jolo lala. Aga nasengi. Oh, kadi tempel ko, katoni ko, katoni ko, katoni banrena. Napagang kasi kunong. Tapi de to gaga ko di. Makkada apa je tu nasa, naiya mo melli, cocok ni, namo je idi melli, tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya, de nawedding. Nalarang agama itu berlebih-lebihan. Aja. Nappa ni aja mo tapassilpulu ladde ulawa, Pak. Iya ko mate, masa gi bani monri mi atu male. Ki gi mello de nabbaine lakkaitta ko mate. Tuoki lagi me mabbaine apalagi ko mate. Iya. Lo poda memang ni. Makko. Aja takkada napoji ka, napoji ka anyu. Degaga iya tu. Namo idi arone makko to. Makkada upoji lakkaiku, tapoji sani ko tuoi. Na de agaga tau mate keluargana melo pabbenni ko bolana tellumpenni. Paling assiwenni makkada lemmai nakabbongiki ko monroi. Terri memang motu, tellungngasso patangngasso. Iya nagenna siuleng napenre'na ko Facebook e, "Satu bulan bapaknya telah meninggalkan." Iya. Tidak dirasa sudah satu bulan. Iya, terlalu cepat. Teppang kaduda yawa makome nasa sabar ki se nasa makasi. Anyu. Ya. Iya. Tasadari. Seandainna tissengngi, maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate, degaga tau tajampangi. Degaga. Seandainna tissengngi maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo, wija-wija murennuang buta ciwaliko, tau leangngi murennuang buta rapa. Iya. Kenroki melo lao, pasti semua ditempuh perjalanan kematian. Iya, makuti. Ina de nadi sadari tu manrasaki. Makanya makkadaka tapakanjaki. Iya makanja ko engka bola ko suruga nappaki lokko. Makkada tu Nabitta, "Man bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko meloki mappunnai hotel okko suruga, abbangun masigi ki. De nakkeda Nabitta nigi-nigi tau bangun ciddi masigi, de. Yang penting engka masigi tabantu, insya Allah. Kabolata ko suruga. Namo de tassempajang. Iya. Namo de tassempajang, na tania to massempajang, iya janci bola ko suruga. Makkedami Nabitta nigi-nigi tau bangun masigi, lai bangungangi istana ko suri monri. Namo de tassempajang, yang penting massumbangi ko masigi, engka bolata, demi tatama. Iya, na makkedami Nabitta, bangungang de nakkeda tamai. Sempajangnge goncinna suruga. Passidakkae bola okko suruga. Makanya sitonra iyatu, aqimis shalah wa atuz zakah. Sitonra. Nasaba tamako nengka onrommu. Pak, mega to tu tau, Pak, rajin massumba, de nakenna sempajang. Engka bolana de natama. Tapi engka to tau rajin massempajang, de nakenna sumbang. Iya tu tama de kanonroi. Sabara ni. Jadi makanya kan makomi tu. Magi Nabitta sadaka subuh rutin, Jumat, kemudian Jumat berkah itu kan. Ya tu Jumat berkah ya, Pak. Aga jolo naseng itu Jumat berkah atau Jumat berkah atau berkah Jumat? Hah? Jumat berkah. Aga Jumat berkah na tekkoe? Beppa. Tabalu'mo. Gratis. Ah, masalah tu iya tu. Tau kasiasi masumba, tau sogi manre. Nama-nama gare. Mestinya, Pak, Bu, tabalu'i, tapi aja na ellinna. Akkibuarengngi kotak amal, makkedaki bersedekahlah seikhlasnya. Nalai beppai misalna, mabbere di 1.000 atau 2.000. Iyaro die, iyana ripasipulung, yalliassi Jumat berkah nanti itambaiwi. Sehingga namo paja tai mabbere, engkana di tapake makkalola matteru. Apa iya Jumat berkah iya nappisau tai mappatama ko gratis ipaja toi. Tapi iya ko ipakkuiro, de napaja tattamba, bisa sampai 1.000 dalam 6 bulan, tattamba matteru. Jaji namo de na nabbere tauwe, engkana tapake makkalola karena ada penghasilannya dari Jumat berkah itu. Jadi aja ni Pak Guru, tai bang manre gratis, iya ja tu ittama suruga. Iya. Pak mega makoro, tau kasiasi mappasipulung di, napa majjuma berkah, weh, tau sogi manre. Pangotto inopa iya lagi, awe. Kunru paga. Asa Jumat berkah, Jumat berkah, aga Jumat berkah. Jumat kalasi. Ini penting ya. Kemudian, engka runtu ko kita, Bu. Iyaro Jumat berkah sitongenna itu bersedekah dengan dua unsur sedekah. Dena ciddi, dua unsur. Jadi bersedekah makanan sekaligus sedekah uang. Jadi makanya ko mappaketki, misalnya makkeda tasi kotak, ko nasi kotak, tatalengi ampello talisari mungkin 5.000 rupiah. Namo de namega, namo pitung. Nappa purai majjuma tauwe, rewaki lao bolata, massempajang sunnah hajja dua rakaat, nappaki millau doang, maka Nabitta doanya pasti mustajabah. Iya. Itu kuncinya. Jadi, engka tu doa-doa mustajabah itu. Ya, makanya, tak usahakan. Jadi, ro nampai makkeda rajingi massidekka bawang. Ya, tiap passidekka, makanja ko sesso, ya, ko de tulle minggu-minggu, ko de tulle minggu-minggu, ulang-ulang. Apa iya tu malaika, iya mini lao doa ko to massumbang. Makanya ko engka sumbangan aja tacicengi. Makkeda sumbangan langsung sisa mi siuleng. Makkeda mestinya harian, ta 2.000 siesso, pasipulu cica bana wa bereng. Ta setiap tanggal 1, 200.000. Aja rogiki. Magai apa iya tu malaika e, iya mini lao doa ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de millau doang. Makanya ko tanggal 1 tassumbang, millau doangi, napa napodang anggotana, istirahat ki, tanggal 1 pasti millau doang. Mate te istirahat. Makanya assossoki mabbere, iyanatu nangka asa sadaka subuh. Makkada metto Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu amala mannennungengnge, wa in qalla, namo cedde'ni. Tennato eganna. Namo cedde. Yang penting mannennungengngi. Pokoknya ele, 2.000 si ele, sedekah subuh. Kan makkeda Nabitta, siapa yang bersedekah di waktu subuh, ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae abalae, ko de nengka nalaiyolo abalae, tuli laiyolo ko passidekkae. Iyanatu nakkeda tadfa'ul bala, mattola abala. Biasa ki tu katulu-tulu nakenna musibah. Biasa engka tau katulu-tulu kecelakaan, biasa to engka tau katulu-tulu naleppoto, biasa to engka tau katulu-tulu lepeddiri. Sebenarnya itu kita sudah ditakdirkan kena musibah. Tapi engka amalan tapi gau, nassabari itu ditolak. Tapi iyaro musibah turun di langit, sudah turun di langit dunia. Mesti no, mesti lettu ko idi. Maka Allah akan sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dirasakan, tapi tidak menyakitkan. Itulah yang disebut dengan tadfa'ul bala. Natolak abalae. De nakkeda napateddeng abalae, natolak. Eko engka tau katulu-tulu mate, malampe sunge iya tu. Saba sitongenna nadapi mettoni tu wettunna. Cuma karena ada amalannya, maka ditambahkan umurnya. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo makkeda, "We, katulu-tulu ka mate, kada we maupa ko tu. Lampe sunge ko, bettuanna nadapi mettoni passukemu iya tu." Tapi engka amala mupigau natambai Puang Allah Ta'ala. Nah, makkitu. Iyatu pattola abala e, maka tu ega, Bu. Tausahakan. Tapi mega to tu lalenna na to madosa, maega. Pada ko laoki mappengajian makkoe na bage nasi kotak tau e. Mabbeppa kotak na yala dua. Nakenna laleng iya tu. Engka to tu macca, de nalai dua. Ciddi mi nala tapi napalembai isa'na iyaro siddi. Nawisseng lasanna. Iya. Iya. De nawedding, Bu. Loki bottingnge makkoto. Aja tale agaganna te ko dega, ndak boleh. Iyaro beppae kecuali nalengi tau aja lalo. Aja nedi malangi aleta. Iyanatu ko nanre wija-wijai cia madeceng, cia madeceng. Nasaba anu masalah, nan mapettang tu, iya ko anu haram tama, tetap mapettang apa anu macarepa. Iya, dega, de nulle mapaccingi, iyanatu namake ganana cai podang ada. Nasamaja anakku nabettala, ada tawarung-warungang acedde. De metto, kompresor lagi warungang de namainga ko. Pamakkoi de, nanu mapettang pole lalengi, de metto ga apa. Makanya jagaiwi makan makanan haram. Tajagai ladai. Iyana makanja muanrena pasti mattuju. Lakkai manre nu masalah tette, napaccio maneng, masussa. Baine makkoto toli lao mappangaja, mappangaja pede makaddomi. Magai, makkuiro. Iya, maderri nala tak dua kotak. Iya. Lebih baik ko pallempurengi daripada masalah materru. Iyo, pokokna lemme mangi tau e namo 10 de to namarigaga. Namakkiro. Iya. Pa engka je tu dosa iya nakada tau e takkalamoi. Lao salah iya tu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya tasadari Pak Bu. Idi tau koe maupaki, maggalung maupaki. Ada air ledeng. Namo de nabosi tu mangka to ya dennuang. Maga pa tau e de gaga. Iya. Tapi iya tu asewe makanja tu sakka napa makanja. Nyana de na makanja sakka na tu masalah. Iya. Apa iyana de nanre sakka de na makanja sakka itu mega tu makasolang. Namo tu balawo e makasolang to. Passinga sakka iya tu. Tapi iya ko tawajai sakka na de na mungkin. Iyana warampara mapaccing sakka na de nasolangiki. Makkotiha. Apa iyaro sakka e makkedani passui sakka na namapaccing, berarti iyaro sakka e carepa. Coba nama-namai. Keluarkan zakatnya supaya hartamu bersih. Iya ko engka gaga ilegga na mapaccing monro, berarti carepana mi rilegga. Iyanatu ampai iya ko engka bola nanre api, engka carepana tu. Tania roppo, tania engka carepana, paccingiwi. Iya, iya ko ciaki nakenna musibah makoro, paccingiwi. Bersihkan itu. Ulawengnge paccingi, passu manengngi sekka'na nappa yanre gagae. Ase makoto, namo pekko bateta paccingi werre'e bissai ka 10, narekko de'ni legga sekka'na tette'i macarepa. Nah, hati-hati tokki idi tau mattarima sekka. De kamma to berhak tarima sekka, talo mala sekka. Carepa tu tanre. Iya. Pak sideppe tu sekka, wakka, sekke, rakka. Sicabekang itu. Iya. Jadi usahakan, de toje tu namega, Pak, Bu, 2,5%. Maka gampang reke tu passui bersihna. Bersih baru keluarkan 2,5. Dena siaga. Nappa ni komeki missengi waramparatta tattamba. Cidimi kuncinna, sekka. Iya ku iya taungnge maka majasakka ki 500 sebbu, iya ko tau pema 1 juta berarti 100% waramparatta tattamba. Ka iya ko passidekka denrulle misseng. Makanya ko meki missengi, saya dapat informasi itu, Pak Yusuf Kalla itu tidak pernah menghitung rezekinya secara ini. Sekka nami bana kutana, siaga sekka, seko, oh berarti seko waramparaku. Selesai. Aja nana iyaro mega tahitung, iya manna ro 2,5. Kan manessa, siaga sekkana. Makkedai, sekkana 250 sebbu, berarti 10 juta. Kan manessa. Berarti mapaccing iya waramparaku 10 juta. Jadi ko meki missengi waramparatta tattamba, sekka ini tu. Nama dari apa je tu makuttu masuk sekka iko makkunrai na perikantong. Apalagi ko iya magalae macce ode. Enggak. Iya, jadi upasangi. Tapi memang makkunrai itu perhiasanna lino, belo-belona memang to lino. De memang to na matennang atinna iya tu ko de na mabello. Iya, iya toro tabiatna makkunrai. Iya. Namo tu jilbabna takkatellu tomi napake natolai. Iya, de ga. Apa de pa na baju-baju na madosa. Mappai mi pake baju nasa makkeda matu te tulia mana napake, padahal de na kena kada tau ya, alena mi makkeda. Iya, idi aroane de na kan diurusu iya tu makkedana te, makkedana ke de na kan diurusu. Makkunrai itu mi tu de ga. Onro tona sininna modele na bobong yang kemana, mappamulai rampa-rampa e. Matten tare pole benre, maddingki-dingki kemana. Engka to tu biasa maggoro ilaleng pole laleng limanna massu. Kemana ya roane ya motu jasa na toli napake. Arua to de na tolaiwi ya makkunrai ya de na mejaji. Makanya upasengi satu riwayat rampe makkeda ya kongka pakeang 40 essona de dipake, kelak minta pertanggungjawaban di hari kemudian. Iya. Iya. 40 essona. Itu gaga waju juta 40 essona de tapake. Iya. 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 Pak Dega magalak neti massaragang. Di, bedana marigaga, Bu. Poda memang idi bapak-bapak e. Engka tulasanna makkunrai e. Namo tale di balanca genna, pakkamajana sikolana anakna genna, tale pakellia sosso tu genna, tapi degaga di kes nakatenni, de natennang atinna. Makkotiha. Jaji namo genna maneng itu meloe na balanca na degaga di kes nakatenni, de natennang atinna. Namo degaga menalli, yang penting kadi nakatenni, tenna pappeneddinna. Jadi tu makkunrai mesti memang to makkatenni saldo. Iya, makkotiha. Namo degaga menalli, maka lagi memolli kada de to je gaga. Yang penting kadi wakkatenni. Iya nangka na di tappa tennang atinna. Namo degaga menalli ko dega dina tuli masussa. Makkotiha. Iya, iya to tulasanna makkunrai. Mesti napahang aroanewe iyaro. Iya. Nappa dikongka dalle ta, tapagessaiwi makkunrai. Namo nakkatennimi, insya Allah mabbarakkani. Okkotiha tu. Iya nengka aroane tuli nasubbu tassesa dina. Engka dina runtu na, nalai sesa na parikantong inappa nalebba inena. Cappu bawang matu iyatu na parikantong desseng kedaga nelli. Nasaba dega barakka. Jadi talemmetti baineta nakatenniwi. Tapodangngi makkeda, "Manupi de willau sesa." Pabbiring. Kuiro. Makanja aja takkeda iyalai sesa, alenni sesa, cappu bawang matu iyatu. Makanya di aroanewe ko magampang, Pak. Iya ko maladda matanre pappujitta lokko baineta. Kasih sayang sangat tinggi, magampang tu malomo tu dalle pole. Agi-agi ijama mattuju tu. Tapi jangan coba-coba menyeleweng. Nasaba magai, paddoangenna tu makkunraie akkatellui lebih cepat dibanding doanya suami. Iya. Makanya ko engka gaga irencanakan, tapoda memang ibeneta, nalena millau doang. Depa nappala limanna makkunrai itu natajeng memang malaika e paddoangenna. Iyanatu ampai makkunrai, makanja ko lao mita ase. Iya. Tasuroi lao macenne-cenneri galungnge. Iya. Millau doangengngi. Pak yase itu paddoangenna. Mega apa makkunrai mattajeng ngaseng. Iya. Iya. Suroi lao mita galungnge makkeda magaga sang galunna bapakna macenne-cenneri. Millau doang bacangi salawat. Itarima tu doanna. Iya. Ite gare, taitani gare tau yasengnge tau heba okko Indonesia, niga? Soeharto, tasa heba to, tapi kega wettu na jatuh ketika Ibu Tien wafat. Tidak bisa melanjutkan perjuangan. Yang kedua Habibie, orang hebat. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa ketika Ibu Ainun wafat? Kau patuo makkokko SBY. Kedua manci presiden. Tapi kapan dia tidak bisa menentu kebijakannya di politik ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya? Pemimpin hebat itu lihat siapa yang mendampingi. Karena doanya itu sangat lembut sampai tembus ke langit ketujuh. Iya. Makanya ko engka susah tengka gatta, suroi makkunrai millau doang. Tembus itu. Ada tiga wanita itu hebat. Yang pertama ibumu, karena semua pintu langit dibuka ketika dia berdoa. Yang kedua istrimu, karena dia lebih cepat doanya dibanding dengan doamu. Kemudian yang ketiga anak perempuanmu, karena dia bisa engkau terselamatkan dari api neraka. Tiga wanita hebat itu. Makanya ko engka gaga tajama pa nakia berhasil, suroi beneta millau doang. Iya ko pura millau doang na demo pa natarima, suro si millau doang. Ya ko katellu ni tasuro na demo pa, abbaini pemeng. Masalah paddoangeng itu. Yes. Iya. Iya. Oh, ini sudah 1 jam ini. Makanya saya wasiatkan itu penting, Bu. Tapi upasangi, sempajangnge aja lalo tasalai. Sholat fardu mutlak, ya sempajang sunnae engka pengaruhna tu. Iya ko duha tajama, Bu, paggenne'i patanrakang. Layase, aja na dua mi, apa iya ko dua mi tu pabburautu mi. Iya ko appa itu naseng Nabitta, de nakasia-sia tu tena mate. Anak-anaknya juga akan diberikan jaminan. Iya ko ennengngi kan melalui masuk surga melalui babu duha. Iya tosi tu sempajang tahajud e nakka derajat. Iya ko sempajang wittiri e supaya masuk dalam kekasih Allah. Jadi de tu gaga tau mawittiri de nancaji walli. Makanya natu nakkeda Nabitta aja lalo de mawittiri namo mani sirakang. Jadi iya ko iya Pak Bu, ya tapura massempajang issa, sempajang sunna ni patanraka sempajang sunna munri issa, langsung ni mawittiri tellung rakang. Ya matu ko meki moto mattahajju aja na tawittiri karena de nawedding akkadua te mawittiri siwenni. Iya. De to tu gaga tau katulu-tulu majako mawittiri, de gaga. Ye ko pura mawittiri te, na de tu nanippi maja. Ya ko engka nippitta ko puraki mawittiri, pasti isyarat itu tasappai. Ada maknanya itu. Itu ampai makkeda wittiri memang iya ko terlambaki makkeda massalawa ni te ko masigi e subuh, de na marigaga mawittiri ki nasaba wedding mopa sirakanna tala. Aja na tapaggenna itellu nasaba terlambat. Pa itu wittiri sirakangnge ri wittiri terlambat ni. Ko ijamai tellu de na gawettu, de na nakenna sirakanna. Kadaki usolli sunnata wittir rakaatan lillahi ta'ala. Aja takkeda rakaataini, kadaki rakaatan. Wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang. Iya ko de tissa mabbasa raya bicara ogi ni, wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabeko mopi akkeda bami wittiri pocciddimi, Allahu Akbar. Makunru to. Ko de mo patissangi iyaro. Itu witir. Nah, kan semakin ro sempajang sunna. Iya tu konna passidekka, tolak bala. Makitu. Tapi saya tadi berterima kasih langsung ke Bapak Sekcam atas wakafnya. Sebenarnya ini juga, Bu, sebenarnya adalah launching untuk penggalangan dana. Kita mau bangun istana tahfizul Quran, istana ahlul Quran. Itu sekaligus nanti akan menjadi perguruan tinggi Nahdlatul Ulama di Kabupaten Sidrap. Jadi penggalangan dana, engka kupon, idi mani liseri. Siaga meta lisereng, tapi 23 uleng. Engka koro 20 sebbu, engka 30 sebbu, engka 50 sebbu, engka 70 sebbu, engka 100 sebbu. Iya, jadi itu untuk selama 23 bulan tapancaji sedekah jariah. Karena itu akan di situ untuk nanti menjadi pengkajian Al-Quran dan hadis. Sebenarnya sudah dibangun, nappa itianna menre, tapi kita tidak pakai dana pemerintah. Kemarin Ahmad Salihin Halim yang bersempat memberikan bantuan dari aspirasinya. Jadi itu kuncinya, makanya kegiatan ini sebenarnya adalah juga penggalangan dana. Idi mani matu, ko mani WC lo taro kupon. Kamu matu nomor HP ta, kalau kita tulis nomor HP kemudian berapa jumlahnya, siaga jumlahna meta wakaf siuleng, itu berlanjut hanya sampai 2 tahun, de na kena 2 tahun, kurang 1 bulan cukup 2 tahun. Jadi itu ta 20 sebbu, 20 sebbu, 20 sebbu siuleng, 1 bulan 20.000. Istilahnya sesuai kemampuan ta, tetap juga bersedekah di sekitar sini. Cuma saya anukan ini untuk pembangunan itu. Jadi makanya saya bilang untuk kegiatan dakwah, saya akan turun ke masyarakat untuk itu. Jadi terima kasih untuk Pak Sekcam sudah memberikan bantuan untuk pembangunan ini. Saya kira iya no pangolongan Bapak Ibu sekalian. Iya ko degaga cara mako tule mala mappamula pammulana lettu cappa'na, iya tona ciddi tala. Iya ko meki mancaji suruga magampang. Meki ke mancaji suruga. De tanteri tama suruga. Makkeda Nabitta pada ko lai mappasa na de nasso pasa. Bisa kilo pasa de nasso pasa. Namo meki lari. De natalleppo messangi kasoro lariki. Iya, iya rakka Nabitta engka tau tama suruga yadkhuluna jannata salam. Pokokna masagena lalengnge nola de nanteri. Tellu minasa Nabitta. Nomoro siddi wala idece tau mappejae lokko riko. Iya ko engka tau masekke abessako. Iya, ko engka tau paujako illau dongengngi salama. Iya ko engka tau pitennako illau dongengngi salama. Iya. Makkotiro, iyo pui di ko engka tau masekke to makkeda to siakka perrenga perrenna cau. Diselle moto aja la yolo, iya aja. Aja. Iya ko makanja itai na to makanja, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itai, maja itai na to makanja, makkibbua deceng mi asenna. Iyanatu nauddani Puang Allah Ta'ala. Iyatonatu, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Napoji Puang Allah Ta'ala orang yang berbuat ihsan. Kemudian yang kedua, otoki makasiwiang ri wettu mammana maneng tinrona tauwe, sempajang tahajud, namo dua rakang. Sujukki ri olona Puang Allah Ta'ala millau barakka, insyaallah. Alo muangeng atuo-tuongeng tillau okoro, karena di saat itu turun rahmat Allah, para malaikat turun. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodangi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppe. Iya ko tulle, insyaallah. De tanteri tama suruga. Tulle mo. Sesudah duhur itu sebenarnya disunnahkan tidur. Jadi, iyatu watakkalewe nasuroki Nabitta istirahatkan. Makanya itu tidur sampai asar. Jadi, pura pi assara tu nayattengi matinro, makruh hukumnya. Sampai masuk waktu isya. Nasaba di situ banyak penyakit, termasuk rihil ahmar, angin merah. Iyanatu nasabari biasa tena kena stroke ringan. Itu adalah rihil ahmar. Jadi, makanya, iya ko idi pejabat, okko miro wettu istirahat, maka sebelum tidur baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari," supaya tidak kena penyakit itu. Apa lagi, Bu? "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari." Itu tiga penyakit itu. Yang pertama adalah mimisan. Itu biasa masengo. Yang kedua adalah stroke. Yang ketiga adalah kanker, penyakit kanker. Gumpalan darah. Makanya kita minta kepada Allah supaya tidak terkena itu. Sebab iyaro lasae makkeda Nabitta, mega matu ummakku tu nakenna. Iya. Jadi makanya dibaca doa itu supaya tidak kena penyakit itu. Iya. Jadi maponco ni, "Allahumma inni a'udzubika," e Puang, millau alinrongeng lokko ridi pole minar rihil ahmari, dari angin merah, wad damil aswadi, dan dari darah hitam, wad da'il akbari, dan dari penyakit besar. Iyaro padongenna. Tapala ni di? Makunru-kunru tongeng tu seddi ko de napala. Sininna tama-tama Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir, iyaro sitongenna meraja e, Pak Bu, setiap paccarama hampir semua itu nabahas tentang sempajang. Padahal sitongenna, iyako icukuki aya'e, tania sempajang tujuanna Nabitta mammeraja. Tania. Nasaba makkedami aya'e, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Itu perjalanan Isra. "Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Iyanaro manessa. "Linuriyahu min ayatina." Untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi, iyako to makkeda, aga tujuanna meraja e? "Linuriyahu min ayatina." Kan makkeda itu kan tujuannya. "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Cuma magi nasempajang bicara, nasaba itu yang oleh-oleh. Iyaro napoleang Nabitta. Padahal Nabitta yolli untuk ipitang araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Tapi aga nabawa rewe? Sempajang. Makko memang tiwita. Iyako engka tau lao umrah, de nakkeda tu tauwe, aga muita koro, aga mupigau, makkedani, aga napoleang. Coba, itu, iyako engka tau pole umrah, aga napoleang, cere, sujadang, wae samsam, cilla, gincung. Iyamitu. De tu nangka nakkutana te, aga mupigau okoro kenro konge lao massiara, aga muita, akenro. De nakkutana te, iyamitu nakkeda aga nabawa. Pole Jupanda tau aga oleh-olehna, pole Malaysia aga Milo. Jadi semua yang ditanyakan adalah oleh-oleh. Padahal tujuan Isra Mi'raj bukan itu. Hanya linuriyahu min ayatina. Nasaba iyaro nabitta nakennai musibah sitodong-todong. Mate bainena, makanya disebut Amul Huzun, tahun duka cita. Nasaba benena kaminang napuji ladda ero, malada napuji benena. Makkeda Nabitta, iyana dena masengara Khadijah, dena gaga makkunrai masengarang. Padahal siaga umuru'na Khadijah nipubene ko Nabitta, 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na Nabitta nabbaine, 25 taung. Kalau lo campengnga siruntu janda, akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya meninggal, ada anaknya satu namanya Hindun. Suami keduanya juga meninggal, ada juga anaknya namanya Hindun. Makanya itu na, tapi dua cidi makkunrai cidi aroane. Satu pendek umurnya, satu panjang. Tapi ero sidi ahli sejarah. Makanya kalau ahli sejarah itu anaknya Khadijah yang dikenal dengan ahli sejarah itu. Namanya Hindun. Pura piro nappa ipubene ko Nabitta. Jaji 40 taung umuru'na. Maga ko engka makkunrai akkadua mallakkai, na 40 taung umuru'na, siruntu kallolo 25 taung umuru'na. Tapi aga nasa Nabitta, iyana de nisenga Khadijah de nagaga makkunrai masengarang. Jadi iyatu makkunrai tannia lolona na masengarang. Aganna pale, iya memang toko makanja i batena bobo i lakkainna, namo matoa masengarang to. Pada memang ni. Aja takkada malolo mokka, namo malolo nasalai tokki. Iyana masalah. Iya. Iya. Kita pakanjaki ya. Tania to tu cantik na makkunrai naisenga, tania. Tania to lolo na makkunrai naisenga. Aga pale pattumalinna lao ri lakkainna. We, kanja pametto patu tau makkunrai Khadijah. Wattunna ipubaine okko Nabitta aga naseng. Iya na atammu he. Sininna waramparakku appunnaiwi. Pas bahkan, oh, dia kan orang kaya. Sininna waramparangnge wappunnai idi mana tu punna. Tapakei untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko mate ka matu, na dena gaga wedding tapake untuk maddakwah, dena marigaga tala kain kafanku tapake untuk maddakwah. Itu wanita hebat. Yo pui di baineta, ke ATM ini makkatenniwi. Ke sertifikat ini makkatenniwi. Gaga. Itu jadi makanya itu Nabi itu nasenga betul itu. Makanya dia itu nengka napammaruiwi Khadijah. Iya tomana tu nabbaine Nabitta lebih dari satu ketika Khadijah wafat. Mabbaine ni de memettona gaga passellena pada-pada. De na gaga. Iya. Jadi iya ko masengarang itu makkunrai, de nannawa-nawa sala lakkai. Yo pomi ko tuli makkapala'mi. Melo manre lakkainna nas kami tu nanre terus sukare kami tu pakada kono ko mencaki pale ko muare abeng. Bana mala tello ko kami. Napala mana mingka tu nasang koro bana mala indomie ko boleh murami matu pene ya waja. Nengka baine makko tu alirangi lao to dan apa to lo yase tajo. Iya, jadi penting sampaikan. Kemudian juga pamannya meninggal. Ekonominya diboikot. Jadi masussa kehidupanna Nabitta pada waktu itu. Maka dipanggillah Rasulullah. Lawi maddakwah ko Taif, ilellungi pasapisenna gubernur. Aga senna amurena. Engka makkeda sappo kaduanna amurena, gubernur koro makkeda de, natulungnga ro matu, apa sijikumo, lettu iyo koro de naiwewai. Makkeda, aga memang pigau, naseng meka maddakwah, makkeda maka memang muaddakwah, naseng, enakka ka Puang Allah Ta'ala mancaji nabi, naseng, salakka itu, tania bangsa namu. Itu kere. Itu, ini itu diterima, bahkan dilempari. Tantangannya dakwahna Nabitta. Setelah itu kemudian dipanggil. Nabitta itu kere ayat. Makkedai, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram." Polokkui Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta cappa'nami iyaro Aqsa ro, nasaba okkoi Makkah ibawa lao Madinah. Okkoi Madinah nappa ibawa lao Gunung Sinai, Bukit Tursina. Okkoi Bukit Tursina nappa ibawa lao ko Baitul Lahmi. Nanti di Baitul Lahmi nappa ibawa tama ko Masjidil Aqsa. Jadi iyatu Nabitta ipameraja, Bu, leko-leko. Gitu. De nallempu lalenna. De nallempu makkeda dari Masjidil Haram langsung ke Masjidil Aqsa, de. Pole jolo ko Masjidil Haram, nappa ibawa lokko Madinah. Naisuro massempajang dua rakang okko malaikat Jibril, makkedai Nabitta, "Onrong aga Jibril e?" Makkedai, "Okko ko matu malaikat dapureng. Ini adalah Madinah." Jadi nisseng memang itu Nabitta, makkeda okko ka matu lette. Selesai itu, pura massempajang, makkedai Jibril to matterruna. Kenri lao, laibawai lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Isuro massempajang, selesai massempajang Nabitta makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Okkoni Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, wa kallamallahu Musa taklima." Setelah itu dibawa ke Baitul Lahmi, justru naliwangi Masjidil Aqsa, itu sebelah selatan. Ilotanna Masjidil Aqsa. Lettu yokko masjid aga senna, Baitul Lahmi, isuro massempajang Nabitta. Selesai massempajang dua rakang, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Ini adalah Baitul Lahmi, onronna Nabi Isa jaji." Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan. Setelah itu, nappai patama ko Masjidil Aqsa. Okkoni tu nancaji imang Nabitta. Alena pimpingi sempajangnge, Nabi Rasulullah yang menjadi imam, niga makmunna? Seluruh nabi dan rasul diturunkan oleh Allah untuk menjadi makmum. Jadi maga tasedding ko engka imang na tau mate maneng makmunna. Itu Nabi Adam mate, Nabi Musa mate, ya kan? Iya de namate koro kan Nabi Isa. Jadi iya tu yasengnge Isra, perjalanan malam, iya ko makkedai Mi'raj, tangga untuk naik. Naiya Nabi ipallalengnge, eppa Nabi ipallaleng. Salah satunya adalah Nabiullah Musa alaihissalam ketika dia ke negeri Madian. Belana iyaro kampongnge maneng kada cinampe minallalengi nadapi, ipaponcoki. Naleppi i lino nassabari namaponco nola. Iyana riaseng Isra. Iya tosi Mi'raj e, engka Nabi laipa Mi'raj, tapi tidak Isra. Ipenre tosi ko langie, de tosi nalaleng, niga? Nabi Isa. Langsung diangkat ke langit kedua. Jadi dia Mi'raj tapi tidak Isra. Iyopo Nabitta nala duai. Selain Isra, dia juga Mi'raj. Iyanatu wettunna Nabitta melo menre, nengka batu naccekkengi, nappa menre, maccutu iyaro batue. Iyanaro batu laiyampareng, yattengi makkeda aja menre kokono tu. Memaccuri Nabitta. Sehingga hari ini, menre ni, tapi isuro leppang. Jadi iyaro batue lettu iya sewe, de na yase, de to nano, tapi de na taggessa ko tana. Taggattu gangka iya sewe. Sampai hari ini. Menre Nabitta dari langit pertama, mabbere selleng, siruntu'ni pangulutna sininna Nabi ero, istilahna ambo'na Nabi, Nabi Adam. Jadi, iyatu pangonronna langi pammulangi Nabi Adam. Iyaro Nabi Adam newa siruntu Nabitta, maka de to panrita magi Nabitta na Nabi Adam duppaiwi. Na maka moega Nabi. Ega 24 nabi dan rasul, manengka Nabi Adam okoro. Maka de to panrita pahikmah. Iyaro Nabi Adam tau masara. Magai pole suruga ya dempara loko lino. Maka kanja onrona nano ipasengi ya, Pak. Iyanaro nasiarai Nabitta supaya digembirakan hatinya. Teddeng mana sussana siruntu Nabitta. Iya. Jaji iya kongka cama nancaji staf. Nancaji staf, lao laloki siaraiwi. Atau kepala dinas mancaji guru biasa. Atau bupati mancaji camat. Tau sogi kasiasi, tasiaraiwi. Tau masara tinna iyatu. Yo poko camat mancaji bupati, aja mo tasiaraiwi. Iya. Menre mo itu. Iya. Makanya dalam tasawuf itu namanya tamanni. Iya, jadi penting usampaikan ya, maka dero Nabitta nasaba Nabi Adam. Tapi iyanatu Nabi Adam tau macca toba. Nasaba kan kesalahanna ko suruga nanre buah huldie, apa iballisi la tammammuka je pengaruhiwi. Napodakka na natea memang biasa Puang Allah Ta'ala yanre tu, tapi pole kasi runtu weddinni gare nanre tongeng. Gitu. Iyanaro iballisi, makalasi apa Puang Allah Ta'ala nappenangkurang asenna. Yang kedua, toli engka topa bainena mabbici Siti Hawa nasa anreni. Itu kan. Jadi dua tu biasa solangi tauwe. Nomoro siddi pabbici, nomoro dua bainena. Itu tu bahaya. Pak, iya tu bainewe maderri masussa. Mia cairi codoi. Itu masussa. Iya nah, mabbici. Jadi perlu toki hati-hati tu idi pajaba'e, engka to tu tau makko tu, tuli mappenangkurang. Naseng pole siruntu Pak Bos. Ani gare cedde padahal nengka. Iya, pole naseng siruntu bos e, ani gare cedde. Padahal pole ni mappoto si Bapak Bupati, napa napitangi, naseng engka sibaka ona, engka anu gare cedde ko tu. Iya tu, mega tau makko tu, tau kalasi-lasi. Itu perlu ki matika. Makanya perlunya tabayyun. Yang kedua bainewe, aja na sininna bicaranna makkunrai tarima, angkalinga moi, tapi pakanjaki timbanna. Nah, iya. Gitu? Ini upoda memang ni. Apa iya ressolangi neneta? Iya ressolangi Nabi Adam. Nadani ya dempara loko lino kene tanne gara-gara iya ro. Bainena mi sibawa iballisi mappenangkurang Puang Allah Ta'ala. Apa makkeda Nabi Adam, de nengka na rapa itu akkalekku makkeda Puang Allah Ta'ala mappenangkurang. Maga kira-kira ko camat napa makkeda, makkedai Pak Bupati, tappa mapeddi ulun. De na mungkin napoda Pak Bupati makkeda makkotonga ga. De. Makko mati Nabi Adam, de na konfirmasi, nasai wedding tongenni ro. Iyana tu natassala. Itu pentingnya namanya tabayyun. Yang kedua, matteru ila yase, langit kedua. Niga onrongi langit kedua? Angka dua. Niga? Nabi Isa. Yang kedua, Nabi Yahya. Iya te dua e, Pak Bu, tau makalelleang maneng. Nabi Isa jaji de gambokna. Iya tosi Nabi Yahya, pajani macarepa indo'na natampu mopa. Makalelleang, makalelleangi. Apa iya tu Nabi Yahya kan anakna Nabi Zakaria. Nah, Nabi Zakaria itu kan menopause istrinya, pajani macarepa, pajani maddara bulang-pulangang, tapi dia bisa hamil. Makanya kak demi gaga anakna Nabi Zakaria yang painala Maryam. Anurena, natillau bolana, napiarai, anak makkunra-kunrai, anak dara-darai nalai, asera taung umuru'na lebbi. Nalai Maryam, natillau bolana. Napiarai, nakkibuara kamara, iya ko nara e bili. Iyaro kamara'na dega jendelana, pintu mi bang, tapi goncinna pintu e Nabi Zakaria makkatenniwi. Jadi nalai bayana iyaro nanae, naurung memang tomi. De meto napalabai massu, pa nasuro mi tama ko nalacakangi kamara, nakkibuara onrong massempajang, nappa naparikanto goncinna. Iya mi natabbuka no kalau pattamangi anre. Yopo idi mappiara anak dara, yale gonci motoro. Yang pai Pak Jokka. Nah, yopo Nabi Zakaria piara anak dara de, de meto nalengi gonci. Iya mi nabukka ina rekko me patama anre. Apa yang terjadi? Pokok ya narampe. Ko pakapala Quran. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria ko ri lalenna onrong massempajanna Maryam do, wajada indaha rizqan. Tuli engka anre-anre naruntuk. Nappani makalelleang. Makkeda maje nengka anre-anre makkoa pole na de tania wettu akkoro padini makkeda maje nengka dorio na tania wettu dorio. Kenroi monro iyaro anrewe, okkui laleng kamara'na. Na Nabi Zakaria makkatenni goncingnge. Jadi mappikkiri, naseng pole kenroi anrewe. Makanya itu dalam ayat makkutana, "Anna laki haza?" Pole kenroi iye. Aga jawabannya Maryam? "Huwa min indillah." Iyanatu agaga langsung pole Puang Allah Ta'ala. Ina de namerapa akkalanna Nabi Zakaria. Makkunra-kunrai anak dara tania ko nabi maneng ka mana yalekko anre langsung. De gaga iya tu. Itu de narapa akkalanna. Tapi makkeda, "Anna laki haza?" Makkeda, "Huwa min indillah." Makkeda mani Maryam, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Yakko Puang Allah Ta'ala melo malengi dalle atanna, de namalalui proses, takkajenna Nabi Zakaria. We, ettaku naiya dega wijakku e. Namillau daung matakka waseng ro. Nanabi ka. Magiro de nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya makkunra-kunrai tania nabi. Na iya le bawa je anre we, berarti tania paddoangenna iya nanae makanja onronna. Iya onronna millau doang. Ya, iya naro napodai kale, asuko ko tu. Sala iya tu kamara, na iya tamo ko tu millau doang. Itu nasaba nisseng naseng onronna tania. Jadi, hunalika da'a Zakaria rabbah. Laoni Nabi Zakaria ko ri lalenna mihrab e millau doang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Dalam ayat, mattangangngi tettong massempajang ri lalenna mihrabna. Aga nillau? Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. E Puang, talengnga wija-wija. Nasaba idi mi wedding pottarimai paddoangekku. Aga naseng? Fanadatshul malaikatu huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattengnga mopi massempajang Nabi Zakaria ku lalenna mihrab e, naturung malaika e pole ri langi e. Aga naseng malaika e napodangi Nabi Zakaria, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Coba gare. Iya na deni yakkibbua idi he. Iyaro tau panrita e, engka tu ko kamara'na onrong massempajang, tattutu, iya mi natama, ko me massempajang. Iyana pura massui, iyanaro yaseng mihrab. Iya upuidi, ko de nako banrenna lamari, ko lona kadera. Ko de ko soppina kulkas e. Ya ko engka toko lari tama kamara, ko kamara, lari lo banreng. Degaga onrong mattette nonroi massompa. Padahal WC-na ta 20 juta la pakka nakkiborengi, 50 juta WC ye. Onrong jambang makanja, onrong massempajang degaga. Marejji memang itarima dongngi. Nasaba dega mattette. Tacoba gare ko kamara'ta takkibbua e. De tu namalong. Yang penting genna isi di sujadang. De ni onroi mabbere jama, yonroi memang tomi berdua-duaan dengan Allah. Iya ku yonroi mabbere jama musalla senna. Tania musalla, pokok meti kamara itaro. Nappa ni tattutu, de na to tama ko dega jenne. Tapi tama mi mangaji, tama massikkiri, tama massempajang, aja tabbicara lino ko ri lalenna. Tellu taung mi tonroi iyatu tembus iyatu. Magi gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle, kongka anak santrinna melo rewe na dega nattampareng. Tama mi lao dio ko gurutta, lai jelloka mi ko mihrab e kada tama ko korona aku tiwana engka mulai sujadangnge muita. Iya ko nassillikang limanna nanakku wana sujadangnge engka dina runtu, na de nengka nataro di gurutta pole kenrero. Huwa min indillah. Itu kuncinya. Tapi aja takkibo akkoro nasaba dui mi tasappa. Tuli lo kabasi tengkangi, tengkangi makko. Asal made pagaga. De nakko. Itu kuncinya. Aga maknana? Iya ko engka aga-aga yakkibbua, na degaga bicara lino naleppakeng lileng ko ri lalenna, yonroi tongeng mi tapakkoro makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka engka aga-aga napaturu Puang Allah Ta'ala di luar dari akal manusia. Tania laleng akkalengnge napake, tania. Makanya Nabi Isa lahir dari tanpa bapak, nasaba Maryam okoro. Yang kedua, Nabi Zakaria melahirkan bisa ada anaknya, padahal istrinya sudah menopause, itu juga karena dia berdoa di dalam mihrab. Nah, tapi engka mana mau kapang ko bola tadi? Hah? Insya Allah. Makanja tu Pak Bu narekko yelliangengngi kain kafan. Yelliangengngi kaci sikaju, iyaro yalani ponriawa. Kaya tu mihrab de nakedo. Jadi ponriawa iyaro ilebba memang ini ponriawa nappa itenre sudukna, nappa ipatadangi sujada yase'na. Iyanaro sujadangnge wedding itolai untuk isessa ko macarepai. Tapi tappasengeng iya ko pole mate-mateta baja sangadie, tapodangngi anakta nala iyaro kain kafan iyaro nawalungengngi. De naburu watakkalena tauwe ko iyatu napake. Itu barakka. Namu iyatu kain kafanna de ciato tanae manre ko metu nonroi iyate massempajang. De itu nanu, Babu. Sebenarnya dalam masjid itu ada bukan masjid bahasa Arabnya, tapi disebut mihrab. Yaitu onronna imangnge, iyanatu yaseng mihrab. Iyanatu ampai imangnge sitongenna, de tu nasembarang. Cuma biasa tu masigi rioloe, iyatu tehele'na tujunna onrong sujadanna imangnge leo warnana. biasa warna bolo, biasa warna coklat. Iyatu tujunna sujjadanna imangnge. Nasaba tau panrita makkibbua masigi. Iyopo makkokkoe pada-pada mana warnana, apa insinyur makkibbua masigi. Misalnya, wah, itu mihrab sebenarnya itu tidak boleh bergerak. De nakedo iyatu. Makanya itu ampai, magi iyatu sujjadanna imangnge na dua susung. Yalengngi pallapi yawana, nappa yaleng sujjada yase'na, biasa ambala yawana atau sujjada ipompaki ni paggenna dua. Magai. Nasaba iyaro mihrabna Maryam dua anak tangga. Itu kaidahnya. Makanya sitongenna tu imangnge, Pak Bu, de nawedding tu mako kaidana, ko kaidah hakiki. Iya di imangnge aja tu ko masigi massempajang sunna. Okkoki bolana nabitta, kega bolana nabitta, iya benreng. Jadi, iyako pole bolana Pu Imang, aja nalalo pintunna makmungnge nola, matterru illau benre, pole benre pi napattama. Akkibuaki onrong okoro ilaleng, massempajang. Siddi alaki sujadang khusus. Pura pi kama pi tauwe nappaki tama. Kalau sudah doa bersama, kembali lagi sholat di situ. Jadi sempajang sunna tako mana ro ilaleng tajama. Makkeda to panrita pattasawufu e, iyako engka imang, namo tellu taummi napannennungeng, de namati itu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakka. Yopu imangnge sesa, namo lalenna makkunrai nola tottama. Ega. Iya. Sebenarnya kan kuncinya cidi mi, Pak Bu. Makanya tau panrita, ini dalam tarekat ini. Saya pernah pelajari itu. Makkeda iyako engka imang, nalalenna makmunna nola, maderri tu tassakka bacana. Tapi iyako engka imang, tania lalenna makmunna nola, de natassakka bacana tu. Iya. Nasaba iya tu imangnge, tassakka tu bacana ko yase i makmunna. Na yase kehusuanna makmungnge na imangnge, tetta leppang alena. Na pada metu listiri e. Iya ko sisebua balongnge naserami ratuna pembatase, seppa ko tuo iya tu balongnge, makko matitu sitongenna imangnge. Iya ko engka monriaseki kehusuanna, leppa tu alena. Saba de nulle patterru icau ilamung istilahnya. Iyanatu nakkeda tau panrita, aja mole lalenna makmummu, lalo khusus ko iko. Jadi jalurmu de natagganggu. Makanya imam-imam besar itu kita tidak pernah lihat lewat di belakang. Biasa kama itu tenang ketama. Yopu idi imatta sesa, tapi de to nako aku de to. Pak, mega rupanna na imam makkokkoe. Iyatu imangnge biasa, Pak, namo massulara ponco e mitau to. Dena mabela jokka tu. Ko imang yolli tongeng pitu mabbaca. Kalalo imang uruntu, Pak, mabbaca mabboko nanre. Dena memmanre koro bolana tau nabacae anunna. Utane makkeda biasa makkeda magi tuang guruna de tanre koro na manessa anre yollirengngi naseng mitau ka na de kammana waja isakke'na napalenna. Hati-hatian itu. Nah, de nengka turuntu idi imang lao mabbaca doang mabboko nanre. Manessa anre yollireng. Itu engka ga? Iya. Jadi itu kehati-hatiannya. Aku ya, mappatika. Iya. Jadi, makanya kan, itu ya ampai, Pak, dia memang mancaji imang. Dia mancaji imang. Saya ndak mau itu. Cia ulu, cia aja itu. Lebbirengngi rewa lo boleh massempajang ya mancaji imang, ko nasoro mancaji imang. Iya. Berat. Dena magampang tu mancaji imang. Iya. Bahkan posisi itu aja takkeda imang, iya bang okkoi monrinna imang ya nomor tu yonroi. Pitu tau okko, Pak, tau ipitte iya tu. Walaupun iya ronrongnge istimewa, wae, makanja ladde tu ko monrinna imangnge. Magai, tau masijai paressa matu ko suri monri tu ko monrinna imangnge. Iya, makanya, tapi aja tacapa lo ko de katappu. Tassakakai imangnge tuli makkedani, "Ahem, aga, aga, hem." Sambungi. Maraji. Itu jadi aja na sembarang. Iya. Ini tu nakata panrita, pitu tau imonrina imangnge makanja. Setelah itu, ashabul yamin, sebelah kanan. Napa ashabul shimal. Jadi itu sa pertama, utama pitu, nappa lao kanan, monri pi na lao kiri. Makutiha. Jadi sebelah kanannya imam. Makanya ko tamaki masigi na lo bammo pa sebelah kanan, lao kanan. Itu ashabul yamin itu. Iya. Imonri pi okkoe. Tapi de to na cocok, yala standar iyaro, Pak, ko makkedaki memang nangi monri kana, lo basi okko. Atau sekalian ibawa imang lo koro sunna na to monri kana maneng. Jadi masalah toh. Makanya fadilah itu tidak pernah merubah hukum. Keistimewaan tetap istimewa. Iya ko de tellu lolongang, loni ko sebelah kiri. Kalau tidak bisa dapat saf pertama, alani saf kedua. Pa engka sahabatna Nabitta, de nengka, de meto nengka natettangi saf pertama. We, takko engka mana nengka nalo dare'na naitai karomana mabbua, de ga karoma mabbua lengnge. We, tappa mabbua karomana, we, rio paga. Monroni tuli mite-mite maccenneri karomana, de naseddingangi tama wettue. Nasedding mani balla Bilal, naseng labe'na. Abangkarro kaloppo na yappunnai. Apa iyatu saddanna Bilal, engka riwayat makkeda 9 kilo nalaui. De napake mi. Tapi cocok memang, Pak. Na de agaga lawai saddanna. Padang pasir, maga je ko tokko bulue, gora namo koro siwalina bulue, nangkalinga to tauwe. Ya makkiro, iyanaro ko Bilal bang, itu maka 8 kilo itu. Nangkalinga saddanna, tetti wae matanna, we, iya na dare'ku tuli ucengari, buana karomae we, nasalaiyangnga, wai maperri-perri. Purai majjenne tamai, pennoni sappe. Okko meni nomoro 2 monro. Nasappani te, naka melo milai sisele, dega melo, nakabbi ko riolona naseng. Eh, melo ko to massele onrong. Engka ro karoma, dare karomaku, degaga dare karoma mabbua sangadinna. Iya ko melo ko malengnga itu sap pertama, ala iyaro karomaku ro. Yang penting melo ko pasisele sappe ya lo ko tu iko lo monri. Aga naseng iyaro tapa tau mappahatto naseng, iyaro dare'mu depa ni appunnai, iyo pu iya manessani mappunnai. Aja na usoro. Terri, maksud sedih. Terri, iyo pu kapang ko idi hais de. Iya lalo idi, lai gatta di sujadanna, lai yolo maju sujadanna, de na maju taunna. De na melo, lai soro sipada sapi melo igere, matuppu makkoe. Padahal de disuro mancaji imang, isuro mi maju. Loko sap pertama, tere jinna he. Tapi de to gaga, ko de to gaga. Aroane de to mi je tu makoro, iya di makkunrai, iya imonri satta. Sap paling belakang itu yang istimewa. Makanya ko massambung sap di makkunrai, sambung lai yoloki. Aja tassambung lao monri. Ya ko aroane massambung lao monri. Ya ko makkunrai massambung lai yolo. Iyolo jolo, na imonri jo, na liseri, napa nasambung iyolona. Iya. Iya, tuh. Napa itu makkunrai, de tu nawedding pake parfum maserru. Makanya minyak wanginya wanita itu berbau, nampak tapi tidak berbau. Bangsana gincung. Kan de pita mi to, de nabbau. Iya, cilla pita mi de nabbau. Pada mitu perhiasanna makkunraie, potto makkali cubbu, rante makkali cubbu, anting-anting makkali cubbu. De tu gapita, iya makkukko to mana tu natempele maneng saliweng, kenyuk, kenyuk, kenyuk. Iya, iya. Utamana wita tau tanru tedong. De to kata tanru tedong ko e. Maega. Iya, iya. Terkenal de nawedding berlebih-lebihan tauwe. Namo ulawetta dilarang berlebih-lebihan dalam agama. Makkasolangi. Aga makkasolang nomoro siddi bisa melahirkan fitnah. Yang kedua, iyaro kasi tau kasi-asie masirini maddeppe. Minderni, naseng palabai jolo lala. Aga nasengi. Oh, kadi tempel ko, katoni ko, katoni ko, katoni banrena. Napagang kasi kunong. Tapi de to gaga ko di. Makkada apa je tu nasa? Naiya mo melli, cocok ni. Namo je idi melli, tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya, de nawedding. Nalarang agama itu berlebih-lebihan. Aja. Nappani aja mo tapasipulung ladde ulaweng, Pak. Iya ko mate, masa gi bani monri mi atu male. Ki, gi mello de nabbaine lakkaitta ko mate. Tuoki lagi me mabbaine apalagi ko mate. Iya. Lo poda memang ni. Makko. Aja takkada napoji ka, napoji ka anyu. Degaga iya tu. Namo idi arone makko to. Makkada upoji lakkaikku, tapoji sani ko tuoi. Na de agaga tau mate keluargana melo pabbenni ko bolana tellumpenni. Paling siwenni makkeda lemmai nakebbongiki ko monro. Terri memang motu, tellungngesso patangngesso. Ya nagenna siula napenre'na ko Facebook e, 1 bulan bapaknya telah meninggalkan. Iya. Tidak dirasa sudah 1 bulan. Iya, terlalu cepat. Teppangka duda yawa makome nasa sabar ki se nasa makasih. Anyu. Ya. Iya. Tasadari. Seandainna tissengngi, maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate, degaga tau tajampangi. Degaga. Seandainna tissengngi maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo, wija-wija murennuang buta ciwaliko, tau laingnge murennuang buta rapa. Iya. Kenroki melo lao, pasti semua ditempuh perjalanan kematian. Iya, makuti. Ina de nedi sadari tu manrasaki. Makanya makkedaka tapakanjaki. Iya makanja ko engka bola ko suruga nappaki lokko. Makkeda tu Nabitta, "Man bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko meloki mappunnai hotel okko suruga, abbangun masigi ki. De nakkeda Nabitta nigi-nigi tau bangun ciddi masigi, de. Yang penting engka masigi tabantu, insya Allah. Kabolata ko suruga. Namo de tassempajang. Iya. Namo de tassempajang, na tania to massempajang, janci bola ko suruga. Makkedami Nabitta nigi-nigi tau bangun masigi, lai bangungangi istana ko suri monri. Namo de tassempajang, yang penting massumbangi ko masigi, engka bolata, demi tatama. Iya, na makkedami Nabitta bangungang, de nakkeda tamai. Sempajangnge goncinna suruga. Passidakkae bola okko suruga. Makanya sitonra iyatu, aqimis shalah wa atuz zakah. Sitonra. Nasaba tamako nengka onrommu. Pak, mega to tu tau, Pak, rajin massumba, de nakenna sempajang. Engka bolana de natama. Tapi engka to tau rajin massempajang, de nakenna sumbang. Iya tu tama de nakenna onroi. Sabara ni. Jadi makanya kan makkuami tu. Magi Nabitta sedekah subuh rutin, Jumat, kemudian Jumat berkah itu kan. Ya tu, tu Jumat berkah ya, Pak. Aga jero naseng itu Jumat berkah atau Jumat berkah atau berkah Jumat? Hah? Jumat berkah. Aga Jumat berkah na te koe? Beppa. Tabalu mo. Gratis. Masalah tu iya tu. Tau kasi-asi masumba, tau sogi manre. Nama-namai gare. Mestinya, Pak, Bu, tabalui, tapi aja na ellinna. Akkibuarengngi kotak amal, makkedaki bersedekahlah seikhlasnya. Nalai beppai misalna, mabbere di 1.000 atau 2.000. Iyaro die, iyana ripasipulung, yalliassi Jumat berkah nanti itambaiwi. Sehingga namo paja tai mabbere, engkana di tapake makkalola matteru. Apa iya Jumat berkah iya nappisau tai mappatama ko gratis ipaja toi. Tapi iya ko ipakkuiro, de napaja tattamba, bisa sampai 1.000 dalam 6 bulan, tattamba matteru. Jaji namo de na nabbere tauwe, engkana tapake makkalola karena ada penghasilannya dari Jumat berkah itu. Jadi aja ni Pak Guru, tai bang manre gratis, iya ja tu ittama suruga. Iya. Pak mega makoro, tau kasi-asi mappasipulung di, nappa majjuma berkah, weh, tau sogi manre. Pangotto inopa iya lagi, awe. Kunru paga. Asa Jumat berkah, Jumat berkah, aga Jumat berkah. Jumat kalasi. Ini penting ya. Kemudian, engkau runtuk ko kita, Ibu. Iyaro Jumat berkah sitongenna itu bersedekah dengan dua unsur sedekah. Dena ciddi, dua unsur. Jadi bersedekah makanan sekaligus sedekah uang. Jadi makanya ko mappaketki, misalnya makkeda tasi kotak, ko nasi kotak, tatalengi ampello talisari mungkin 5.000 rupiah. Namo de na mega, namo pitung. Nappa purai majjuma tauwe, rewaki lao bolata, massempajang sunna hajja dua raka, nappaki millau doang. Maka Nabitta doanya pasti mustajab. Iya. Itu kuncinya. Jadi, engka tu doa-doa mustajabah itu. Ya, makanya, tak usahakan. Jadi, ro nampai makkeda rajingi massidekka, Bapak. Ya, tiap passidekka, makanja ko sessu, ya, ko de tulle minggu-minggu, ya, ko de tulle minggu-minggu, ulang-ulang. Apa iya tu malaika, iya mini lao doa ko to massumbang. Makanya ko engka sumbangan aja tacicengi. Makkeda sumbangan langsung sisemmi siuleng. Makkeda mestinya harian, ta 2000 siesso, pasipulu cica bana wa bereng. Ta setiap tanggal 1, 200.000. Aja rogiki. Magai apa iya tu malaika e, iya mini lao doa ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de ni lao doang. Makanya ko tanggal 1 tassumbang, millau doangi, napa napodang anggotana, istirahat ki, tanggal 1 pacini millau doang. Maka te istirahat. Makanya assossoki mabbere, iyanatu nangka aseng sadaka subuh. Makkada metto Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu amala mannennungengnge, wa in qalla, namo cedde'ni. Tenna to eganna. Namo cedde. Yang penting mannennungengngi. Pokoknya ele, 2000 si ele, sedekah subuh. Kan makkeda Nabitta, siapa yang bersedekah di waktu subuh, ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae abalae, ko de nengka nalaiyolo abalae, tuli lalaiyolo ko passidekkae. Iyanatu nakkeda tadfa'ul bala, mattola abala. Biasa ki tu katulu-tulu nakenna musibah. Biasa engka tau katulu-tulu kecelakaan, biasa to engka tau katulu-tulu naleppoto, biasa to engka tau katulu-tulu lepeddiri. Sebenarnya itu kita sudah ditakdirkan kena musibah. Tapi engka amalan tapigau, nassabari itu ditolak. Tapi iyaro musibah turun di langit, sudah turun di langit dunia. Mesti no, mesti lettu ko idi. Maka Allah akan sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dirasakan, tapi tidak menyakitkan. Itulah yang disebut dengan tadfa'ul bala. Natola abalae. De nakkeda napateddeng abalae, natolani. Eko engka tau katulu-tulu mate, malampe sunge iya tu. Saba sitongenna nadapi mettoni tu wettunna. Cuma karena ada amalannya, maka ditambahkan umurnya. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo makkeda, "We, katulu-tulu ka mate, kada we maupa ko tu. Lampe sunge ko," bettuanna nadapi mettoni passukemu iya tu. Tapi engka amala mupigau natambai Puang Allah Ta'ala. Makitu. Iya tu pattola abalae, maka tu ya, Bu. Tausahakan. Tapi mega to tu lalenna na to madosa, maega. Pada ko loki mappengajian makkoe na bagi nasi kotak tau e. Mabbeppa kotak na yala dua. Nakenna laleng iya tu. Engka to tu macca, de nalai dua. Ciddi mi nala tapi napalembai isa'na iyaro siddi. Nawisseng lasanna. Iya. Iya. De nawedding, Bu. Loki bottingnge makkoto. Aja tale agaganna te ko dega, ndak boleh. Iyaro beppae kecuali nalengi tau aja lalo. Aja nedi malangi aleta. Iyanatu ko nanre wija-wijai cia madeceng, cia madeceng. Nasaba anu masalah, nan mapettang tu, iya ko anu haram tama, tetap mapettang apa anu macarepa. Iya, dega, de nulle mapaccingi, iyanatu namake ganana cai podang ada. Nasamaja anakku na bettala, da tawarung-warungang acedde. De metto, kompresor lagi warungang de namainga ko, ko makkoi. De, nanu mapettang pole lalengi, de metto ga apa. Makanya jagaiwi makan makanan haram. Tajagai ladai. Iyana makanja muanrena pasti mattuju. Lakkai manre nu masalah tette, napaccio maneng, masussa. Baine makkoto toli lao mappangaja, mappangaja pede makaddomi. Magai, makkuiro. Iya, maderri nala ta dua kota. Iya. Lebbi meko pallempurengi daripada masalah materru. Iyo, pokona lemme mangi tau e namo 10 de to namarigaga. Namakkiro. Iya. Pa engka je tu dosa iya nakada tau e takkalamoi. Lao salah iya tu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya tasadari Pak Bu. Idi tau koe maupaki, maggalung maupaki. Ada air ledeng. Namo de nabosi to mangka to ya dennuangeng. Maga pa tau de gaga. Iya. Tapi iya tu asewe, makanja tu sakka napa makanja. Iyana de na makanja sakka na tu masalah. Iya. Apa iyana de nanre sakka de na makanja sakka itu mega tu makkasolang. Namo tu balawo e makkasolang tu. Passinga sakka iya tu. Tapi iya ko tawajai sakka na de na mungkin. Iyana warampara mapaccing sakka na de nasolangiki. Makkotiha. Apa iyaro sakka e makkedani passui sakka na namapaccing, berarti iyaro sakka e carepa. Coba nama-namai. Keluarkan zakatnya supaya hartamu bersih. Iya ko engka gaga ilegga na mapaccing monro e berarti carepana mi rilegga. Iyanatu ampai iya ko engka bola nanre api, engka carepana tu. Tania roppo, tania engka carepana, paccingiwi. Iya, jadi ko ciaki nakenna musibah makoro, paccingiwi. Bersihkan itu. Ulawengnge paccingi, passu manengngi sekka'na nappa yanre gagae. Asema ko to, namo pekko bateta paccingi werre'e bissa ka 10, narekko de'ni lega sekka'na tette'i macarepa. Nah, hati-hati tokki idi tau mattarima sekka. De kamma to berhak tarima sekka, talo mala sekka. Carepa tu tanre. Iya. Pak sideppe tu sekka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Iya. Jadi usahakan, de toje tu namega, Pak, Bu, 2,5%. Maka gampang reke tu passui beresinna. Bersih baru keluarkan 2,5. Dena siaga. Nappa di komeki missengi waramparatta tattamba. Cidimi kuncinna, sekka, iya ku iya taungnge maka majasakka ki 500 sebbu, iya ko tau pe masih di juta berarti 100% waramparatta tattamba. Ka iya ko pasidekka denrulle misseng. Makanya ko meki missengi, saya dapat informasi itu, Pak Yusuf Kalla itu tidak pernah menghitung rezekinya secara ini. Sekka nami banakku tenang, siaga sekka, seko, oh berarti seko waramparakku. Selesai. Aja nana iyaro mega tahitung, iya manna ro 2,5. Kan manessa, siaga sekkana. Makkedai, sekkana 250 sebbu, berarti 10 juta. Kan manessa. Berarti mapaccing iya waramparaku 10 juta. Jadi ko meki missengi waramparatta tattamba, sekka ini tu. Nama dari apa je tu makuttu masuk sekka ko makkunrai na perikantong. Apalagi ku iya magalae macce ode. Enggak. Iya, jadi upasangi. Tapi memang makkunrai itu perhiasanna lino, belo-belona memang to lino. De memang to na matennang atinna iya tu, ko de na mabello. Iya, iya toro tabia'na makkunrai. Iya. Namo tu jilba'na takkatellu tomi napake natolai. Iya, de ga. Apa de pa na baju-baju na madosa. Meppe mi pake baju naseng makkeda matu te tulia mana napake, pala de na kena kada tau ya, alena mi makkeda. Iya, idi aroane de na kan diurusu iya tu makkedana te, makkedana ke de na kan diurusu. Makkunrai itu mi tu de ga. Onro tona sininna modele'na bobong yang kemana, mappamulai rampa-rampa e. Tare pole benre, maddingki-dingki kemana. Engka to tu biasa maggoro ilaleng, pole laleng limanna massu. Kemana, iya roane, iya motu jasana toli napake. Arua to, dena to laiwi, iya makkunrai, iya dena mejaji. Makanya upasangi satu riwayat rampe makkeda, iya kongka pakeang 40 essona de dipake, kelak minta pertanggungjawaban di hari kemudian. Iya. Iya. 40 essona. Itu gaga waju juta 40 essona de tapake. Iya. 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 Pak Dega, magala metti massaragang. Di, bedana marigaga, Bu. Boda memang idi bapak-bapak e. Engka tu lasanna makkunrai e. Namo tale di balanca genna, pakkamajana sikolana anakna genna, tale pakallia sosso tu genna, tapi degaga di kes nakatenni, dena tennang atinna. Makkotiha. Jaji namo genna maneng itu meloe na balanca na degaga di kes nakatenni, dena tennang atinna. Namo degaga menalli, yang penting kadi nakatenni, tenna pappeneddinna. Jadi tu makkunrai mesti memang to makkatenni saldo. Iya, makkotiha. Namo de gaga menelli, maka lagi memolli kada de to je gaga. Yang penting kadi wakkatenni. Iya nangka na di tappa tennang atinna. Namo de gaga menelli ko de gadina tuli masussa. Makkotiha. Iya, iya to tu lasanna makkunrai. Mesti napahang aroanewe iyaro. Iya. Nappa dikongka dalle ta, tapagessaiwi makkunrai. Namo nakkatennimi, insya Allah mabbarakka. Okkotiha tu. Iya nengka roane tuli nasubbu tassesa dina. Engka dina runtu nalai sesa naparikantongi nappa nalebba inena. Cappu bawang matu iyatu naparikantongi de seng kedaga nelli. Nasaba dega barakka. Jadi talemmetti baineta nakatenniwi. Tapodangngi makkeda, "Manupi de willau sesa." Pabbiring. Kuiro. Makanja aja takkeda iyalai sesa, alenni sesa, cappu bawang matu iyatu. Makanya di aroanewe ko magampang, Pak. Iya ko maladda matanre pappojitta lokko baineta. Kasih sayang sangat tinggi, magampang tu malomo tu dalle pole. Agi-agi ijama mattuju tu. Tapi jangan coba-coba menyeleweng. Nasaba magai, paddoangenna tu makkunraie akkatellui lebih cepat dibanding doanya suami. Iya. Makanya ko engka gaga irencanakan, tapoda memang ibeneta, nalena millau doang. Depa nappala limanna makkunrai itu natajeng memang malaika e paddoangenna. Iyanatu ampai makkunrai, makanja ko lo mita ase. Iya. Tasuroi lao macenni-cenneri galungnge. Iya. Millau doangengngi. Pak yase itu paddoangenna. Mega apa makkunrai mattajeng ngaseng. Iya. Iya. Suroi lao mita galungnge makkeda magaga sa galunna bapakna macenni-cenneri. Millau doang bacangngi salawat. Itarima tu doanna. Iya. Ite gare, taitani gare tau yasengnge tau hebat okko Indonesia, niga? Soeharto, asa hebat to, tapi kega wettu na jatuh ketika Ibu Tien wafat. Tidak bisa melanjutkan perjuangan. Yang kedua Habibie, orang hebat. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa ketika Ibu Ainun wafat? Kau patuo makkokko SBY. Kedua manci presiden. Tapi kapan dia tidak bisa menentu kebijakannya di politik ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya? Pemimpin hebat itu lihat siapa yang mendampingi. Karena doanya itu sangat lembut sampai tembus ke langit ketujuh. Iya. Makanya ko engka susah tengka gatta, suroi makkunrai millau doang. Tembus itu. Ada tiga wanita itu hebat. Yang pertama ibumu, karena semua pintu langit dibuka ketika dia berdoa. Yang kedua istrimu, karena dia lebih cepat doanya dibanding dengan doamu. Kemudian yang ketiga anak perempuanmu, karena dia bisa engkau terselamatkan dari api neraka. Tiga wanita hebat itu. Makanya ko engka gaga tajama pa nacia berhasil, suroi beneta millau doang. Iya ko pura millau doang na demopa natarima, suro si millau doang. Iya ko katellu ni tasuro na demopa, abbaini pemeng. Masalah paddoangeng itu. Iya. Iya. Oh, ini sudah 1 jam ini. Makanya saya wasiatkan itu penting, Bu. Tapi upasangi sempajangnge aja lalo tasalaini. Sholat fardu mutlak, iya sempajang sunnae engka pengaruhna tu. Iya ko duha tajama, Bu, paggenna i patanrakang. Layase, aja na dua mi, apa iya ko dua mi tu pabbura uttu mi. Iya ko appa itu naseng Nabitta, de nakasia-sia tu tena mate. Anak-anaknya juga akan diberikan jaminan. Iya ko ennengngi kan melalui masuk surga melalui babu duha. Iya tosi tu sempajang tahajud e nakka derajat e. Iya ko sempajang wittiri e supaya masuk dalam kekasih Allah. Jadi de tu gaga tau mawittiri de nancaji walli. Makanya natu nakkeda Nabitta aja lalo de mawittiri namo mani sirakang. Jadi iya ko iya apa, Bu, ya tapura massempajang issa, sempajang sunna ni patanraka sempajang sunna monri na issa, langsung ni mawittiri tellunrakang. Iya matu ko meki moto mattahajju aja na tawittiri karena de nawedding akkadua te mawittiri siwenni. Iya. De to tu gaga tau katulu-tulu majako mawittiri, de gaga. Ye ko pura mawittiri te, na de tu nanippi maja, ya ko engka nippitta ko puraki mawittiri, pasti isyarat itu, tasappai. Ada maknanya itu. Itu ampai makkeda wittiri memang, iya ko terlambaki makkeda massalawa ni te ko masigi e, subuh, de na marigaga mawittiriki, nasaba wedding mopa, sirakanna tala. Aja na tapaggenna i tellu, nasaba terlambat. Pa itu wittiri sirakangnge, ri wittiri terlambat ni. Ko ijamai tellu, de na gawettu, de na nakenna, sirakanna. Kadaki usolli sunnata wittir rakaatan lillahi ta'ala. Aja takkeda rakaataini, kadaki rakaatan. Wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang. Iya ko de tissa mabbasa Ara e, bicara ogi ni, wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabeko mopi akkeda bami, wittiri po ciddimi, Allahu Akbar. Makunru tu. Ko de mopa tissengi iyaro. Itu witir. Nah, kan semakin ro sempajang sunna. Iya tu konna passidekka, tolak bala. Makitu. Tapi saya tadi berterima kasih langsung ke Bapak Sekcam atas wakafnya. Sebenarnya ini juga, Bu, sebenarnya adalah launching untuk penggalangan dana. Kita mau bangun Istana Tahfizul Quran, Istana Ahlul Quran. Itu sekaligus nanti akan menjadi perguruan tinggi Nahdlatul Ulama di Kabupaten Sidrap. Jadi penggalangan dana, engka kupon, idi mani liseri. Siaga meta lisereng, tapi 23 uleng. Engka koro 20 sebbu, engka 30 sebbu, engka 50 sebbu, engka 70 sebbu, engka 100 sebbu. Iya, jadi itu untuk selama 23 bulan tapancaji sedekah jariah. Karena itu akan di situ untuk nanti menjadi pengkajian Al-Quran dan hadis. Sebenarnya sudah dibangun, nappa itianna menre, tapi kita tidak pakai dana pemerintah. Kemarin Ama Salihin Halim yang bersempat memberikan bantuan dari aspirasinya. Jadi itu kuncinya, makanya kegiatan ini sebenarnya adalah juga penggalangan dana. Idi mani matu, ko mani WC lo taro kuponna. Kamu matu nomor HP ta, kalau kita tulis nomor HP kemudian berapa jumlahnya, siaga jumlahna meta wakaf siuleng, itu berlanjut hanya sampai 2 tahun, de' kena 2 tahun, kurang 1 bulan cukup 2 tahun. Jadi itu ta 20 sebbu, 20 sebbu, 20 sebbu siuleng, 1 bulan 20.000. Istilahnya sesuai kemampuan ta, tetap juga bersedekah di sekitar sini. Cuma saya anukan ini untuk pembangunan itu. Jadi makanya saya bilang untuk kegiatan dakwah, saya akan turun ke masyarakat untuk itu. Jadi terima kasih untuk Pak Sekcam sudah memberikan bantuan untuk pembangunan ini. Saya kira iya no pangolongan Bapak Ibu sekalian. Iya ko degaga ceramah ko tulle mala mappamula pammulana lettu cappa'na, iya tona ciddi tala. Iya ko meki mancaji suruga magampang. Meki ga mancaji suruga. De tanteri tama suruga. Makkeda Nabitta pada ko lai mappasa na de nasso pasa. Bisa kilo pasa de nasso pasa. Namo meki lari. De natalleppo messangi kasoro lariki. Iya, iya rakka Nabitta engka tau tama suruga yadkhulunal jannata salam. Pokokna masagena lalengnge nola de nanteri. Tellu minasa Nabitta. Nomoro siddi wala ideceng tau mappejae lao koriko. Iya ko engka tau masekke abessako. Iya, ko engka tau paujako illau dongangi salama. Iya ko engka tau pitennako illau dongangi salama. Iya. Makkoti iro, iyo pui di ko engka tau masekke to makanya to siakka perrenga perrenna cau. Diselle moto aja la yolo, iya aja. Aja. Iya ko makanja itai na to makanja, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itai maja itai na to makanja, makkibua deceng mi asenna. Iyanatu nauddani Puang Allah Ta'ala. Iyatonatu, innallaha yuhibbul muhsinin. Napoji Puang Allah Ta'ala orang yang berbuat ihsan. Kemudian yang kedua, otoki makasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona tauwe, sempajang tahajud, namo dua rakaat. Sujudki ri olona Puang Allah Ta'ala millau barakka, insyaallah. Alo muangeng atuo-tuongeng tillau ko, karena di saat itu turun rahmat Allah, para malaikat turun. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja tapodangi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppa. Iya ko tulle, insyaallah de tanteri tama suruga. Tulle mo. Sesudah duhur itu sebenarnya disunnahkan tidur. Jadi iya tu watakkalewe nasuroki Nabitta istirahatkan. Makanya itu tidur sampai asar. Jadi pura piassara tu nayattengi matinro, makruh hukumnya sampai masuk waktu isya. Nasaba di situ banyak penyakit termasuk rihil ahmar, angin merah. Iyanatu nasabari biasa tena kena stroke ringan. Itu adalah rihil ahmar. Jadi makanya iya ko idi pejabae okko miro wettu istirahat, maka sebelum tidur baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari," supaya tidak kena penyakit itu. Apa lagi, Bu? "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari." Itu tiga penyakit itu. Yang pertama adalah mimisan. Itu biasa masengo. Yang kedua adalah stroke. Yang ketiga adalah kanker, penyakit kanker. Gumpalan darah. Makanya kita minta kepada Allah supaya tidak terkena itu. Sebab iyaro lasae makkeda Nabitta, mega matu ummakku tu nakenna. Iya. Jadi makanya dibaca doa itu supaya tidak kena penyakit itu. Iya. Jadi Maponcomi, "Allahumma inni a'udzubika," e Puang, millau alinrongeng lokko ridi pole minar rihil ahmari, dari angin merah, wad damil aswadi, dan dari darah hitam, wad da'il akbari, dan dari penyakit besar. Ero paddoangenna. Tapalani di? Makunru-kunru tongeng tu seddi ko de napala. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir, iyaro sitongenna meraja e, Pak Bu, setiap paccarama hampir semua itu nabahas tentang sempajang. Padahal sitongenna, iyako icukuki aya'e, tennia sempajang tujuanna Nabitta mammeraja. Tennia. Nasaba makkedami aya'e, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Itu perjalanan Isra. "Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Iyanaro mannessa. "Linuriyahu min ayatina." Untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi, iyako to makkeda, aga tujuanna meraja e? "Linuriyahu min ayatina." Kan makkeda itu kan tujuannya. "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Cuma magi nasempajang bicara, nasaba itu yang oleh-oleh. Iyaro napoleang Nabitta. Padahal Nabitta yolli untuk ipitang araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Tapi aga nabawa rewe? Sempajang. Makko memang tiwita. Iyako engka tau lao umrah, de nakkeda tu tauwe, "Aga muita koro, aga mupigau?" Makkedani, "Aga napoleang?" Coba, itu? Iyako engka tau pole umrah, aga napoleang? Cere, sujadang, wae samsam, cilla, gincung. Iyamitu. De tu nangka nakkutana te, "Aga mupigau okoro kenro konge lao massiara, aga muita, kenro." De nakkutana te, iyamitu nakkeda aga nabawa. Pole Juppandang tau e, aga oleh-olehna, pole Malaysia aga Milo. Jadi semua yang ditanyakan adalah oleh-oleh. Padahal tujuan Isra Mi'raj bukan itu. Hanya linuriyahu min ayatina. Nasaba iyaro Nabitta nakennai musibah sitodong-todong. Mate bainena, makanya disebut Amul Huzun, tahun duka cita. Nasaba benena kaminang napuji ladda ero, maladda napuji benena. Makkeda Nabitta, iyana dena masengara Khadijah, dena gaga makkunrai masengara. Padahal siaga umuru'na Khadijah nipubene ko Nabitta? 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na Nabitta nabbaine? 25 taung. Kalau lo campengnga siruntu janda, akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya meninggal, ada anaknya satu namanya Hindun. Suami keduanya juga meninggal, ada juga anaknya namanya Hindun. Makanya itu na, tapi dua cidi makkunrai cidi aroane. Satu pendek umurnya, satu panjang. Tapi ero sidi ahli sejarah. Makanya kalau ahli sejarah itu anaknya Khadijah. Yang dikenal dengan ahli sejarah itu. Namanya Hindun. Pura piero nappa ipubene ko Nabitta. Jaji 40 taung umuru'na. Maga ko engka makkunrai akkadua mallakkai, na 40 taung umuru'na, siruntu kallolo 25 taung umuru'na. Tapi aga nasa Nabitta, iyana de nisenga Khadijah de nagaga makkunrai masengareng. Jadi iyatu makkunraie tannia lolona na masengareng. Aganna pale, iya memang toko makanja i batena bobo i lakkainna, namo mato masengareng to. Pada memang ni. Aja takkada malolo mokka, namo malolo nasalai tokki. Iyana masalah. Iya. Iya. Kita pakanjaki ya. Tania to tu cantik na makkunrai na isenga, tania. Tania to lolo na makkunrai na isenga. Aga pale? Pattumalinna lao ri lakkainna. We, kanja pametto patu tau makkunrai Khadijah. Wattunna ipubaine okko Nabitta aga naseng. Iya na atammu he. Sininna waramparakku appunnaiwi. Pas bahkan, oh, dia kan orang kaya, sininna waramparang wappunna idi maneng tu punna. Tapakei untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko mate ka matu, na dena gaga wedding tapake untuk maddakwah, dena marigaga tala kain kafanku tapake untuk maddakwah. Itu wanita hebat. Yopu idi baineta, ke ATM nia makkatenniwi. Ke sertifikat nia makkatenniwi. Degaga. Itu jadi makanya itu Nabi itu nasenga betul itu. Makanya de tu nengka napammaruiwi Khadijah. Iya tomana tu nabbaine Nabitta lebih dari satu ketika Khadijah wafat. Mabbaine ni de memettona gaga passellena. Ekonominya diboikot. Jadi masussa kehidupanna Nabitta pada waktu itu. Maka dipanggillah Rasulullah. Lawi maddakwah ko Taif, ilellungi, pasapisenna gubernur. Aga asenna, amurena. Engka makkeda sappo kaduanna amurena, gubernur koro makkeda de, natulunga ro matu, apa sijikumo, lettu iyo koro de, naiwewai. Makkeda, aga memang pigau, nasa meka maddakwah, makkeda maka memang muaddakwah, nasa, nakka ka Puang Allah Ta'ala mancaji nabi, nasa, salakka itu, tania bangsanamu. Itu kere. Itu, ini itu diterima, bahkan dilempari. Tantangannya dakwana Nabitta. Setelah itu kemudian dipanggil. Nabitta itu kere ayat. Makkedai, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram." Polokki Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta cappa'nami iyaro Aqsa ro, nasaba okkoi Makkah ibawa lao Madinah. Okkoi Madinah nappa ibawa lao Gunung Sinai, Bukit Tursina. Okkoi Bukit Tursina nappa ibawa lao ko Baitul Lahmi. Nanti di Baitul Lahmi nappa ibawa tama ko Masjidil Aqsa. Jadi iyatu Nabitta ipameraja, Bu, leko-leko. Gitu. De nallempu lalenna. De nallempu makkeda dari Masjidil Haram langsung ke Masjidil Aqsa, de. Pole jolo ko Masjidil Haram, nappa ibawa lokko Madinah. Naisuro massempajang dua rakang okko malaikat Jibril, makkedai Nabitta, "Onrong aga Jibril e?" Makkedai, "Okko ko matu malaikat dapureng. Ini adalah Madinah." Jadi nisseng memang itu Nabitta, makkeda, "Okko ka matu lette." Selesai itu, pura massempajang, makkeda Jibril to matterruna. Kenri lao, laibawai lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Isuro massempajang. Selesai massempajang Nabitta, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Okkoni Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Wa kallamallahu Musa taklima." Setelah itu dibawa ke Baitul Lahmi, justru naliwangi Masjidil Aqsa, itu sebelah selatan. Ilotanna Masjidil Aqsa. Lettu yokko masjid, aga asenna? Baitul Lahmi, isuro massempajang Nabitta. Selesai massempajang dua rakang, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Ini adalah Baitul Lahmi, onronna Nabi Isa jaji." Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan. Setelah itu, nappai patama ko Masjidil Aqsa. Okkoni tu nancaji imang Nabitta. Alena pimpingi sempajangnge, Nabi Rasulullah yang menjadi imam, niga makmunna? Seluruh nabi dan rasul diturunkan oleh Allah untuk menjadi makmum. Jadi maga tasedding ko engka imang na tau mate maneng makmunna. Itu Nabi Adam mate, Nabi Musa mate, ya kan? Iya de namate koro kan Nabi Isa. Jadi iya tu yasengnge Isra, perjalanan malam, iya ko makkedai Mi'raj, tangga untuk naik. Naiya Nabi ipallalengnge, eppa Nabi ipallaleng. Salah satunya adalah Nabiullah Musa alaihissalam ketika dia ke negeri Madian. Belana iyaro kampongnge maneng kena cinampe minallalengi nadapi, ipaponcoki. Naleppi i lino nassabari namaponco nola. Iyanaro yaseng Isra. Iya tosi Mi'raj e, engka Nabi laipa Mi'raj, tapi tidak Isra. Ipenre tosi ko langie, de tosi nalaleng, niga? Nabi Isa. Langsung diangkat ke langit kedua. Jadi dia Mi'raj tapi tidak Isra. Iyopo Nabitta nala duai. Selain Isra, dia juga Mi'raj. Iyanatu wettunna Nabitta melo menre, nengka batu naccekkengi, nappa menre, maccio tu iyaro batue. Iyanaro batu la yamparengngi, yatteangngi makkeda aja menre ko kono tu. Memacciori Nabitta. Sehingga hari ini menre ni, tapi isuro leppang. Jadi iyaro batue lettu iya essoewe, de na yase, de to nano, tapi de na taggessa ko tanae. Taggattu gangka iya essoewe. Sampai hari ini. Menre Nabitta dari langit pertama, mabbere selleng, siruntu'ni pangulunna sininna Nabi ero, istilahna ambo'na Nabi, Nabi Adam. Jadi, iyatu pangonronna langi pammulangnge Nabi Adam. Iyaro Nabi Adam newa siruntu Nabitta, maka de to panrita magi Nabitta na Nabi Adam duppaiwi. Na maka moega Nabi. Ega 24 nabi dan rasul, manengka Nabi Adam okoro. Maka de to panrita pahikmae. Iyaro Nabi Adam tau masara. Magai pole suruga ya dempara lokko lino. Maka kanja onrona nano ipasengi ya, Pak. Iyanaro nasiarai Nabitta supaya digembirakan hatinya. Teddeng mana sussana siruntu Nabitta. Iya. Jaji ya kongka cama nancaji staf. Nancaji staf, lao laloki siaraiwi. Atau kepala dinas mancaji guru biasa. Atau bupati mancaji camat. Tau sogi kasiasi, tasiaraiwi. Tau masara tinna iyatu. Yo poko camat mancaji bupati aja mo tasiaraiwi. Iya. Menre mu itu. Iya. Makanya dalam tasawuf itu namanya tamanni. Iya, jadi penting usampaikan ya, maka dero Nabitta nasaba Nabi Adam. Tapi iyanatu Nabi Adam tau macca toba. Nasaba kan kesalahanna ko suruga nanre buah huldie, apa iballisi la tammammuka je pengaruhiwi. Napodakka nanatea memang biasa Puang Allah Taala yanre itu, tapi pole kasi runtu weddinni gare nanre tongang. Gitu. Iyanaro iballisi, makalasi apa Puang Allah Taala napenangkurang asenna. Yang kedua, toli engka topa bainena mabbici Siti Hawa nasa anreni. Itu kan. Jadi dua tu biasa solangi tauwe. Nomoro siddi pabbici, nomoro dua bainena. Itu tu bahaya. Pak, iya tu bainewe maderri masussa. Mia cairi codoi. Itu masussa. Iya nah, mabbici. Jadi perlu toki hati-hati tu idi pejabat, engka to tu tau makkotu, tuli mappenangkurang. Nasa pole siruntu Pak Bos. Ani gare cedde padahal nengka. Iya, pole nasa siruntu bos, ani gare cedde. Padahal pole ni mappoto si Bapak Bupati napa napitangi, nasa engka sibaka ona engka anu gare cedde ko tu. Iya tu, mega tau makkotu, tau kalasi-lasi. Itu perlu ki matika. Makanya perlunya tabayyun. Yang kedua bainewe, aja na sininna bicaranna makkunrai tarima, angkalinga moi, tapi pakanjaki timbanna. Nah, iya. Gitu? Ini upoda memang ni. Apa iya ressolangi neneta? Iya ressolangi Nabi Adam. Nadani ya dempara loko lino kene tanne gara-gara iyaro. Bainena mi sibawa iballisi mappenangkurang Puang Allah Taala. Apa makkeda Nabi Adam, de nengka na rapa itu akkalekku makkeda Puang Allah Taala mappenangkurang. Maga kira-kira ko camat napa makkeda, makkedai Pak Bupati, tappa mapeddi ulun. De na mungkin napoda Pak Bupati makkeda makkotonga ga. De. Makko mati Nabi Adam, de na konfirmasi, nasai wedding tonga niro. Iyana tu natassala. Itu pentingnya namanya tabayyun. Yang kedua, matteru ila yase, langit kedua. Niga onrongi langit kedua? Angka dua. Niga? Nabi Isa. Yang kedua, Nabi Yahya. Iya te dua, Pak Bu, tau makalelleang maneng. Nabi Isa jaji de gambokna. Iya tosi Nabi Yahya, pajani macarepa indokna natampu mopa. Makalelleang, makalelleangi. Apa iya tu Nabi Yahya kan anakna Nabi Zakaria. Nah, Nabi Zakaria itu kan menopause istrinya, pajani macarepa, pajani maddara bulang-pulangang, tapi dia bisa hamil. Makanya kak demi gaga anakna Nabi Zakaria yang painala Maryam. Anurena, natillau bolana, napiarai, anak makkunra-kunrai, anak dara-dara inalai, asera taung umuru'na lebbi. Nalai Maryam, natillau bolana. Napiarai, nakkibuara kamara, iya ko nara bili. Iyaro kamarana de'ga jendelana, pintu mi bang, tapi goncinna pintu Nabi Zakaria makkatenni. Jadi nalai bainena iyaro nanae, naurung memettomi. De metto napalabai massu, pa nasuromi tama ko nalacakangi kamara, nakibuareng onrong massempajang, nappa naparikanto goncinna. Iyami natabbuka no kalau pattamangi anre. Iyopu idi mappiara anak dara, yale gonci motoro. Yampai pajjokka. Nah, iyopu Nabi Zakaria piara anak dara de, de metto nalengi gonci. Iyami nabukkai narekko me patama anre. Apa yang terjadi? Ko iyae narampe. Ko pakapala Korang. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria ko ri lalenna onrong massempajanna Maryam do, wajada indaha rizqan. Tuli engka anre-anre naruntu. Nappani makalelleang. Makkeda maje nengka anre-anre makkoa pole na de tania wettu akkoro padini makkeda maje nengka dorio na tania wettu dorio. Kenroi monro iyaro anrewe, okkui laleng kamara'na. Na Nabi Zakaria makkatenni goncingnge. Jadi mappikkiri, naseng pole kenro iya anrewe. Makanya itu dalam ayat makkutana, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Aga jawabannya Maryam? "Huwa min indillah." Iyanatu aga-aga langsung pole Puang Allah Ta'ala. Ina de namerapa akkalanna Nabi Zakaria. Makkunra-kunrai anak dara, tanniako nabi maneng ka mana yalekko anre langsung. De gaga iyatu. Itu de narapa akkalanna. Tapi makkedai, "Anna laki haza?" Makkeda, "Huwa min indillah." Makkeda mani Maryam, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Iyako Puang Allah Ta'ala melo malengi dalle atanna, de namalalui proses, takkajenna Nabi Zakaria. We, ettaku naiya dega wijakku e. Namillau daung matokka wasarro. Nanabika. Magiro de nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya makkunra-kunrai tania nabi. Na iya le bawa je anre we, berarti tania paddoangenna iya nanae makanja onronna. Iya onronna millau doang. Ya, iyanaro napodai kale, asuko ko tu. Sala iya tu kamara, naiya tamo ko tu millau doang. Itu nasaba nisseng naseng onronna tania. Jadi, hunalika da'a Zakaria rabbah. Laoni Nabi Zakaria ko ri lalenna mihrab e millau doang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Dalam ayat, mattangangngi tettong massempajang ri lalenna mihrabna. Aga nillau, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." E Puang, talengnga wija-wija. Nasaba idi mi wedding pottarimai paddoangekku. Aga naseng? Fanadathul malaikatu huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattangang mopi massempajang Nabi Zakaria ku lalenna mihrab e, naturung malaika e pole ri langi e. Aga naseng malaika e napodangi Nabi Zakaria, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas salihin." Coba gare. Iya na deni yakkibua idi he. Iyaro tau panrita e, engka tu ko kamara'na onrong massempajang, tattutu, iya mi natama, ko me massempajang. Iyana pura massui, iyanaro yaseng mihrab. Iya upuidi, ko dena ko banrenna lamari, ko lona kadera. Ko de ko kadera, ko surpinna kulkas e. Ya ko engka toko lari tama kamara, ko kamara, lari lo banre. Degaga onrong mattette nonroi massompa. Padahal WC-na ta 20 juta nakkiborengi 50 juta WC ye. Onrong jambang makanja, onrong massempajang degaga. Marejji memang itarima dongngi. Nasaba dega mattette. Tacoba gare ko kamara'ta takkibuai. De to namalong. Yang penting genna isi di sujadang. De nionroi mabbere jama, yonroi memettomi berdua-duaan dengan Allah. Iya ku yonroi mabbere jama musalla senna. Tania musalla, pokok meti kamara itaro. Nappa ni tattutu, de na to tama ko dega jenne. Tapi tama mi mangaji, tama massikkiri, tama massempajang, aja tabbicara lino ko ri lalenna. Tellu taummi tonro iya tu tembus iya tu. Magi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, kongka anak santrinna melo rewa na dega nattampareng. Tama mi lao di okko gurutta, lai jellokami okko mihrab e kada tama ko korona aku tiwa nangka mulai luar sujadangnge mita. Iya ko nassillikang limanna nanakku wana sujadangnge engka dina runtu, na de nangka nataro di gurutta pole kenrero. Huwa min indillah. Itu kuncinya. Tapi aja takkibo akkoro nasaba dui mi tasappa. Tuli lo kabasi tengkangi, tengkangi makko. Asal made pagaga. De nakko. Itu kuncinya. Aga maknana? Iya ko engka aga-aga yakkibua, na degaga bicara lino naleppakeng lilekko ri lalenna, yonroi tongeng mi tapakkoro makkasiwiang melo ri Puang Allah Ta'ala. Maka engka aga-aga napaturu Puang Allah Ta'ala di luar dari akal manusia. Tania laleng akkalengnge napake, tania. Makanya Nabi Isa lahir dari tanpa bapak, nasaba Maryam okoro. Yang kedua, Nabi Zakaria melahirkan bisa ada anaknya, padahal istrinya sudah menopause, itu juga karena dia berdoa di dalam mihrab. Nah, tapi engka manamo kapang okko bola tadi? Hah? Insya Allah. Makanja tu Pak Bu narekko yelliangengngi kain kafan. Yelliangengngi kaci sikaju, iyaro yalani ponriawa. Kaya tu mihrab de nakedo. Jadi ponriawa iyaro, ilebba memeng ini ponriawa, nappa itenre sudukna, nappa ipatadangi sujjadai yase'na. Iyanaro sujjadangnge wedding itolai untuk isessa ko macarepai. Tapi tappasengeng iya ko pole mate-mateta baja sangadie, tapodangngi anakta nala iyaro kain kafan iyaro nawalungengngi. De naburu watakkalena tauwe ku iyatu napake. Itu barakka. Namu iyatu kain kafanna de ciato tanae manre kono itu nonroi iyate massempajang. De itu nanu babu. Sebenarnya dalam masjid itu ada bukan masjid bahasa Arabnya, tapi disebut mihrab. Yaitu onronna imangnge, iyanatu yaseng mihrab. Iyanatu ampai imangnge sitongenna, de tu nasembarang. Cuma biasa tu masigi rioloe, iyatu tehele'na tujunna onrong sujjadanna imangnge leo warnana. Biasa warna bolo, biasa warna coklat, iyatu tujunna sujjadanna imangnge. Nasaba tau panrita makkibua masigi. Iyopo makkokkoe pada-pada mana warnana, apa insinyur makkibua masigi. Misalnya, Pak, itu mihrab sebenarnya itu tidak boleh bergerak. De nakedo iyatu. Makanya itu ampai, magi iyatu sujjadanna imangnge na dua susung. Yalengngi pallapi yawana, nappa yaleng sujjada yase'na, biasa ambala yawana atau sujjada ipompaki ni paggenna dua. Magai. Nasaba iyaro mihrabna Maryam dua anak tangga. Itu kaidahnya. Makanya sitongenna tu imangnge, Pak Bu, de nawedding tu mako kaidana, ko kaidah hakiki. Iya di imangnge aja tu ko masigi massempajang sunna. Okkoki bolana nabitta, kega bolana nabitta, iya benreng. Jadi, iyako pole bolana Pu Imang, aja nalalo pintunna makmungnge nola, matterru illau benre, pole benre pi napattama. Akkibuaki onrong okoro ilaleng, massempajang. Siddi alaki sujadang khusus. Pura pi kama pi tauwe nappaki tama. Kalau sudah doa bersama, kembali lagi sholat di situ. Jadi sempajang sunna tako mana ro ilaleng tajama. Makkeda to panrita pattasawufu e, iya ko engka imang, namo tellu taummi napannennungeng, de namati itu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakka. Yopu imangnge sesa, namo lalenna makkunrai nola tottama. Ega. Iya. Sebenarnya ke kuncinya cidi mi, Pak Bu. Makanya tau panrita, ini dalam tarekat ini. Saya pernah pelajari itu. Makkeda iya ko engka imang, nalalenna makmunna nola, maderri tu tassakka bacana. Tapi iya ko engka imang, tania lalenna makmunna nola, de na tassakka bacana tu. Iya. Nasaba iya tu imangnge, tassakka tu bacana ko yase i makmunna. Na yase i kehusuanna makmungnge na imangnge, tatta leppang alena. Na pada metu listiri e. Iya ko sisebbu wa ballongnge naserani ratuna pembatase, seppa ko tuo iya tu ballongnge, makko matitu sitongenna imangnge. Iya ko engka monriaseki kehusuanna, leppa tu alena. Saba de nulle patterru, icau ilamung istilahnya. Iyanatu nakkeda tau panrita, aja mole lalenna makmummu, lalo khusus ko iko. Jadi jalurmu de na tagganggu. Makanya imam-imam besar itu kita tidak pernah lihat lewat di belakang. Biasa kama itu tenang ketama. Yopu di imatta sesa, tapi de to nako aku de to. Pak, mega rupanna na imam makkokkoe. Iyatu imangnge biasa, Pak, namo massulara ponco e mitau to. De na mabela jokka tu. Ko imang yolli tongeng pitu mabbaca. Kalalo imang uruntu pa mabbaca mabboko nanre. Dena memmanre koro bolana tau nabacae anunna. Utanai makkada biasa makkada magi tuang guruna de tanre koro na manessa anre yollirengngi naseng mitau ka na de kammana waja isakke'na napalenna. Hati-hatian ni. Ande nengka turuntu idi imang lao mabbaca doang mabboko nanre. Na manessa anre yollireng. Itu engka ga? Iya. Jadi itu kehati-hatiannya. Aku ya, mapatika. Iya. Jadi, makanya kan, itu ya ampai, Pak, dia memang mancaji imang. Dia mancaji imang. Saya ndak mau itu. Cia ulu, cia aja itu. Lebbirengngi rewa lo boleh massempajang ya mancaji imang, ko nasoro mancaji imang. Iya. Berat. Dena magampang tu mancaji imang. Iya. Bahkan posisi itu aja takkeda imang, iya bang okkoi monrinna imang ya nomor tu yonroi. Pitu tau okko pak tau ipitte iya tu. Walaupun iya ronrongnge istimewa, wae makanja ladde tu ko monrinna imangnge. Magai tau masijai paressa matu ko suri monri to ko monrinna imangnge. Iya, makanya, tapi aja tacapa lo koro ko deka tappu. Tassakakai imangnge tuli makkedani, aga. Sambungi. Maraji. Itu jadi aja na sembarang. Iya. Ini tu nakata panrita, pitu tau imonrina imangnge makanja. Setelah itu ashabul yamin, sebelah kanan. Napa ashabul shimal. Jadi itu sa pertama, utama pitu, nappa lao kanan, monri pi na lao kiri. Makutiha. Jadi sebelah kanannya imam. Makanya ko tamaki masigi na lo bammo pa sebelah kanan, lao kanan. Itu ashabul yamin itu. Iya. Imonri pi okko e. Tapi de to na cocok, yala standar iyaro, Pak, ko makkedaki memang monri kanan, lo basi okko e. Atau sekalian ibawa imangnge lo koro sunna na to monri kanan maneng. Jadi masalah to. Makanya fadilah itu tidak pernah merubah hukum. Keistimewaan tetap istimewa. Iya ko de tellu lolongang loni ko sebelah kiri. Kalau tidak bisa dapat saf pertama, ada di saf kedua. Pangka sahabatna Nabitta, de nengkana, de meto nengkana tettangi saf pertama. We, takko engka mana nengka nalo dara'na naitai karomana mabbua, dega karoma mabbua lengnge. We, tapa mabbua karomana, we, rio paga. Monroni tuli mite-mite maccenneri karomana, de naseddingangi tama wettue. Nasedding mani balla bilala, naseng labe'na. Abang karro kaloppo na yappunnai. Apa iya tu saddanna Bilal, engka riwayat makkada 9 kilo nalaui. De napake mi. Tapi cocok memang, Pak. Na de agaga lawai saddanna. Padang pasir, maga je ko tokko bulue, gora namo koro siwalina bulue, nangkalinga to tauwe. Ya makkiro, iyanaro ko Bilal bang, itu maka 8 kilo itu. Nangkalinga saddanna, tetti wae matanna, we, iya na darakku tuli ucengari, buana karomae we, nasalaiyangnga, wae maperri-perri. Purai majjenne tamai, pennoni sappe. Okko meni nomoro 2 monro. Na nasappa-nasappani te naka melo milai sisele dega melo, nakabbi ko riolona naseng. Melo ko to massele onrong. Engka ro karoma, dara karomaku, degaga dara karoma mabbua sangadinna. Iya ko melo ko malengnga itu saf pertama, ala iyaro karomaku ro. Yang penting melo ko pasisele sappe ya lo ko tu iko lo monri. Aga naseng iyaro tapa tau mappahatto naseng, iyaro dara'mu depa ni appunnai, iyo pu iya manessani mappunnai. Aja na usoro. Terri. Maksudnya, terri, iyo pu kapang ko idi khais de. Iya lalo idi, lai gatta di sujadanna, lai yolo maju sujadanna, de na maju taunna. De na melo, lai soro sipada sapi melo igere, mattumpu makkoe. Padahal de disuro mancaji imang, isuro mi maju. Loko saf pertama, itu rejinna ya. Tapi de to gaga, ko de to gaga. Aroane de to mi je tu makoro, jadi makkunrai ya imonri satta. Saf paling belakang itu yang istimewa. Makanya ko massambung saf ki di makkunrai sambung lai yolo ki. Aja tassambung lao monri. Ya ko aroane massambung lao monri. Ya ko makkunrai massambung lai yolo. Iyolo jolo, na imonri jo naliseri, nappa nasambung iyolona. Iya. Iya, tuh. Nappa itu makkunrai, de tu nawedding pake parfum maserru. Makanya minyak wanginya wanita itu berbau, nampak tapi tidak berbau. Bangsana gincung. Kan de pita mi to, de nabbau. Iya, cilla pita mi de nabbau. Pada mitu perhiasanna makkunraie, potto makkeli cubbu, rante makkeli cubbu, anting-anting makkeli cubbu. De tu gapita, iya makkukko to mana tu nattempele maneng saliweng, kenyukul, kenyuk. Iya, iya. Utamana wita tau tanru tedong. De tu kata tanru tedong ko e. Maega. Iya, iya. Terkenal de nawedding berlebih-lebihan tauwe. Namo ulawetta dilarang berlebih-lebihan dalam agama. Makkasolangi. Aga makkasolang nomoro siddi bisa melahirkan fitnah. Yang kedua, iyaro kasi tau kasi-asie masirini maddeppe. Minderni, naseng palabai jolo lala. Aga nasengi. Oh, kadi tempel ko, katoni ko, katoni ko, katoni banrena. Napegang kasi kunong. Enggak. Tapi de to gaga ko di. Makkada apa je tu nasa? Naiya mo melli, cocok ni. Namo je idi melli, tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya, de nawedding. Nalarang agama itu berlebih-lebihan. Aja. Nappa ni aja mo tapassilpulu ladde ulawa, Pak. Iya ko mate, masa gi bani monri mi atu male. Ki gi mello de nabbaine lakkaitta ko mate. Tuoki lagi me mabbaine apalagi ko mate. Iya. Lo poda memang ni. Makko. Aja takkada napoji ka, napoji ka anyu. Degaga iya tu. Namo idi arone makko to. Makkada upoji lakkaikku, tapoji sani ko tuoi. Na de agaga tau mate keluargana melo pabbenni ko bolana tellumpenni. Paling assiwenni makkada lemmai nakabbongiki ko monro. Terri memang motu, tellungasso patangngasso. Iya nagenna siuleng napenre'na ko Facebook e, 1 bulan bapaknya telah meninggalkan. Iya. Tidak dirasa sudah 1 bulan. Iya, terlalu cepat. Teppangka duda yawa makome nasa sabar ki se nasa makasi. Anyu. Ya. Iya. Tasadari. Seandainna tissengngi, maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate, degaga tau tajampang. Degaga. Seandainna tissengngi maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo, wija-wija murennuang buta ciwaliko, tau laingnge murennuang buta rapa. Iya. Kenroki melo lao, pasti semua ditempuh perjalanan kematian. Iya, makuti. Ina de na disadari tu manrasaki. Makanya makkedaka tapakanjaki. Iya makanja ko engka bola ko suruga nappaki lokko. Makkeda tu Nabitta, "Man bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko meloki mappunnai hotel okko suruga, abbangun masigi ki. De nakkeda Nabitta nigi-nigi tau bangun ciddi masigi, de. Yang penting engka masigi tabantu, insya Allah. Kabolata ko suruga. Namo de tassempajang. Iya. Namo de tassempajang, na tania to massempajang, ya janci bola ko suruga. Makkedami Nabitta nigi-nigi tau bangun masigi, lai bangungangi istana ko suri monri. Namo de tassempajang, yang penting massumbang ko masigi, engka bolata, demi tatama. Iya, na makkedami Nabitta bangungang, de nakkeda tamai. Sempajangnge goncinna suruga. Passidakkae bola okko suruga. Makanya sitonra iyatu, aqimis shalah wa atuz zakah. Sitonra. Nasaba tamako nengka onrommu. Pak, mega to tu tau, Pak, rajin massumbang, de nengka nassempajang. Engka bolana de natama. Tapi engka to tau rajin massempajang, de nengka nassumbang. Iyatu tama de naonroi. Sabarani. Jadi makanya kan makomi tu. Magi Nabitta sedekah subuh rutin, Jumat, kemudian Jumat berkah itu kan. Ya tu Jumat berkah ya, Pak. Aga jolo naseng te Jumat berkah atau Jumat berkah atau berkah Jumat? Hah? Jumat berkah. Aga Jumat berkah na te koe? Beppa. Tabalu'mo. Gratis. Ah, masalah to iya tu. Tau kasiasi masumba, tau sogi manre. Nama-namai gare. Mestinya, Pak, Bu, tabalu'i, tapi aja na ellinna. Akkibuarengngi kotak amal, makkedaki bersedekahlah seikhlasnya. Nalai beppai misalna, mabbere di 1000 atau 2000. Iyaro die, iyana ripasipulung, yalliassi Jumat berkah nanti itambaiwi. Sehingga namo paja tai mabbere, engkana di tapake makkalola matteru. Apa iya Jumat berkah iya nappisau tai mappatama ko gratis sipaja toi. Tapi iya ko ipakkuiro, de napaja tattamba, bisa sampai 1000 dalam 6 bulan, tattamba matteru. Jaji namo de na nabbere tauwe, engkana tapake makkalola karena ada penghasilannya dari Jumat berkah itu. Jadi aja ni Pak Guru, tai bang manre gratis, iya jattu ittama suruga. Iya. Pak mega makoro, tau kasiasi mappasipulung di, napa majjuma berkah, weh, tau sogi manre. Pangotto inopa iya lagi, awe. Kunru paga. Itu. Asa Jumat berkah, Jumat berkah, aga Jumat berkah. Jumat kalasi. Ini penting ya. Kemudian, engka runtu ko kita, Bu. Iyaro Jumat berkah sitongenna itu bersedekah dengan dua unsur sedekah. Dena ciddi, dua unsur. Jadi bersedekah makanan sekaligus sedekah uang. Jadi makanya ko mappakekki, misalnya makkeda tasi kotak, ko nasi kotak, tatalengi ampello talisari mungkin 5.000 rupiah. Namo de na mega, namo pitung. Nappa purai majjuma tauwe, rewaki lao bolata, massempajang sunnah hajja dua rakaat, nappaki millau doang, make Nabitta doanya pasti mustajabah. Iya. Itu kuncinya. Jadi, engka tu doa-doa mustajabah itu. Ya, makanya, tak usahakan. Jadi, ro nampai makkeda rajingi massidekka, Bapak. Ya, tiap passidekka, makanja ko sessu, ya, ko de tulle minggu-minggu, ko de tulle minggu-minggu, ulang-ulang. Apa iya tu malaika, iya mini lao doang ko to massumbang. Makanya ko engka sumbangan aja tacicengi. Makkeda sumbangan langsung sisa mi siulang. Makkeda mestinya harian, tak 2.000 siesso, pasipulu cica bana wa bereng. Tak setiap tanggal 1, 200.000. Aja rogiki. Magai apa iya tu malaika e, iya mini lao doang ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de ni lao doang. Makanya ko tanggal 1 tassumbang, millau doangi, napa napodang anggotana, istirahat ki, tanggal 1 pacini lao doang. Mate te istirahat. Makanya assossoki mabbere, iyanatu nangka asa sadaka subuh. Makkada metto Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu amala mannennungengnge, wa in qalla, namo cedde'ni. Tenna to eganna. Namo cedde. Yang penting mannennungengngi. Pokoknya ele, 2.000 si ele, sedekah subuh. Kan makkeda Nabitta, siapa yang bersedekah di waktu subuh, ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae abalae, ko de nengka nalaiyolo abalae, tuli laiyolo ko passidekkae. Iyanatu nakkeda tadfa'ul bala, mattola abala. Biasa ki tu katulu-tulu nakenna musibah. Biasa engka tau katulu-tulu kecelakaan, biasa to engka tau katulu-tulu naleppoto, biasa to engka tau katulu-tulu lepat diri. Sebenarnya itu kita sudah ditakdirkan kena musibah. Tapi engka amalan tapigau, nassabari itu ditolak. Tapi iyaro musibah turun di langit, sudah turun di langit dunia. Mesti no, mesti lettu ko idi. Maka Allah akan sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dirasakan, tapi tidak menyakitkan. Itulah yang disebut dengan tadfa'ul bala. Natolak abalae. De nakkeda napateddeng abalae, natolakni. Eko engka tau katulu-tulu mate, malampe sunge iya tu. Saba sitongenna nadapi mettoni tu wettunna. Cuma karena ada amalannya, maka ditambahkan umurnya. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo makkeda, "We, katulu-tulu ka mate, kada we maupa ko tu. Lampe sunge ko, bettuanna nadapi mettoni passukkamu iya tu." Tapi engka amala mupigau natambai Puang Allah Ta'ala. Makkitu. Iya tu pattola abalae, maka tu ya, Bu. Tausahakan. Tapi mega to tu lalenna na to madosa, maega. Pada ko loki mappengajian mako nak bagi nasi kotak tau e. Mabbeppa kotak na yala dua. Nakenna laleng iya tu. Engka to tu macca, de nalai dua. Ciddi mi nala tapi napalembai isa'na iyaro siddi. Nawisseng lasanna. Iya. Iya. De nawedding, Bu. Loki bottingnge makkoto. Aja tale agaganna te ko dega, ndak boleh. Iyaro beppae kecuali nalengi tau aja lalo. Aja nedi malangi aleta. Iyanatu ko nanre wija-wijai cia madeceng, cia madeceng. Nasaba anu masalah, nan mapettang tu, iya ko anu haram tama, tetap mapettang apa anu macarepa. Iya, dega, de nulle mapaccingi, iyanatu namaka ega nana cai podang ada. Nasamaja anakku nabettala ada tawarung-warungang acedde. De metto kompresor lagi warungang de namainga ko. Ko makkoi de nanu mapettang pole lalengi, de metto ga apa. Makanya jagaiwi makan makanan haram. Tajagai ladai. Iyana makanja muanrena pasti mattuju. Lakkai manre nu masalah tette napaccio maneng masussa. Baine makkoto toli lao mappangaja, mappangaja pede makaddomi. Magai makkuiro. Iya, maderri nala ta dua kota. Iya. Lebih meko pallempurengi daripada masalah materru. Iyo, pokokna lemme mangi tau e namo 10 de to namarigaga. Namakkiro. Iya. Pa engka je tu dosa ya nakada tau e takkalamoi. Lao salah ya tu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya tasadari Pak Bu. Idi tau koe maupaki, maggalung maupaki. Ada air ledeng. Namo de nabosi to mangka to ya dennuang. Maga pa tau de gaga. Iya. Tapi iya tu asewe makanja tu sakka napa makanja. Nyana de na makanja sakka na tu masalah. Iya. Apa iyana de nanre sakka de na makanja sakka itu mega tu makasolang. Namo tu balawo e makasolang to. Passinga sakka iya tu. Tapi iya ko tawajai sakka na de na mungkin. Iyana warampara mapaccing sakka na de nasolangiki. Makkotiha. Apa iyaro sakka e makkedani passui sakka na namapaccing, berarti iyaro sakka e carepa. Coba nama-nama ini. Keluarkan zakatnya supaya hartamu bersih. Iya kongka gaga ilegga na mapaccing monro berarti carepana mi rilegga. Iyana tu ampa iya kongka bola nanre api, engka carepana tu. Tania roppo tania, engka carepana paccingiwi. Iya, jadi ko ciaki nakenna musibah makoro paccingiwi. Bersihkan itu. Ulawengnge paccingi, passu manengngi sekka'na nappa yanre gagae. Asema ko to, namo pekko bateta paccingi werre'e bissa ka 10, narekko de'ni legga sekka'na tette'i macarepa. Nah, hati-hati tokki idi tau mattarima sekka. De kamma to berhak tarima sekka, talo mala sekka. Carepa tu tanre. Iya. Pak sideppe tu sekka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Iya. Jadi usahakan, de toje tu namega, Pak, Bu, 2,5%. Maka gampang reke tu passui bersihna. Bersih baru keluarkan 2,5. Dena siaga. Nappa di komeki missengi waramparatta tattamba. Cidimi kuncinna, sekka, iya ku iya taungnge maka majasakka ki 500 sebbu, iya ko tau pema 1 juta berarti 100% waramparatta tattamba. Ka iya ko pasidekka denrulle misseng. Makanya ko meki missengi, saya dapat informasi itu, Pak Yusuf Kalla itu tidak pernah menghitung rezekinya secara ini. Sekka nami banakku tenang, siaga sekka, seko, oh berarti seko waramparakku. Selesai. Aja nana iyaro mega tahitung, iya manna ro 2,5. Kan manessa, siaga sekkana. Makkedai, sekkana 250 sebbu, berarti 10 juta. Kan manessa. Berarti mapaccing iya waramparakku 10 juta. Jadi ko meki missengi waramparatta tattamba, sekka ini tu. Nama dari apa je tu makuttu masuk sekka iko makkunrai na parikantong. Apalagi ko iya magalae macce ode. Enggak. Iya, jadi upasangi. Tapi memang makkunrai itu perhiasanna lino, belo-belona memang to lino. De memang to na matennang atinna iya tu, ko de na mabello. Iya, iya toro tabia'na makkunrai. Iya. Namo tu jilba'na takkatellu tomi napake natolai. Iya, de ga. Apa depa na baju-baju na madosa. Nappa mi pake baju nasa makkeda matu te tulia mana napake, padahal de na kena kada tau ya, alena mi makkeda. Iya, Iya di aroane de nengka niurusu iya tu makkedana te, makkedana ke de nengka niurusu. Makkunrai to mi tu dega. Onro tona sininna modele'na bobong yang kemana, mappamulai rampa-rampa e. Mattenre, tare pole benre, maddingki-dingki kemana. Engka to tu biasa maggoro ilaleng pole laleng limanna massu. Kemana iya aroane iya motu jasana toli napake. Arua to dena to laiwi, iya makkunrai iya dena mejaji. Makanya upasengi satu riwayat rampe makkeda, iya kongka pakeang 40 essona de dipake, kelak minta pertanggungjawaban di hari kemudian. Iya. Iya. 40 essona. Itu gaga wajujuta 40 essona de tapake. Iya. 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 Pak dega magalak ngetti massaragang. Di, bedana marigaga, Bu. Boda memang idi bapak-bapak e. Engka tulasanna makkunrai e. Namo tale di balanca genna, pakkamajana sikolana anakna genna, tale pakallia sosso tu genna, tapi degaga di kes nakatenni, dena tenang atinna. Makkotiha. Jaji namo genna maneng itu meloe na balanca na degaga di kes nakatenni, dena tenang atinna. Namo degaga menalli, yang penting kadi nakatenni, tenna pappeneddinna. Jadi tu makkunrai mesti memang to makkatenni saldo. Iya, makkotiha. Namo degaga menalli, maka lagi memoli kada de to je gaga. Yang penting kadi wakkatenni. Iya nangka na di tappa tenang atinna. Namo dega menalli ko dega dina tuli masussa. Makkotiha. Iya, iya to tulasanna makkunrai. Mesti napahang aroanewe iyaro. Iya. Nappa nikongka dalletta, tapagessaiwi makkunrai. Namo nakkatennimi, insya Allah mabbarakkani. Okkotiha tu. Iya nangka aroane tuli nasubbu tassesa dina. Engka dina runtu nalai sesa naparikantongi nappa nalebba inena. Cappu bawang matu iya tu naparikantongi desseng kedaga nelli. Nasaba dega barakka. Jadi talemmetti baineta nakatenniwi. Tapodangngi makkeda, "Manupi de willau sesa." Pabbiring. Kuiro. Makanja aja takkeda iyalai sesa, alenni sesa, cappu bawang matu iya tu. Makanya di aroanewe ko magampang, Pak. Iya ko maladda matanre pappuji tellokko baineta. Kasih sayang sangat tinggi, magampang tu malomo tu dalle pole. Agi-agi ijama mattuju tu. Tapi jangan coba-coba menyeleweng. Nasaba magai, paddoangenna tu makkunrai akkatellui lebih cepat dibanding doanya suami. Iya. Makanya ko engka gaga irencanakan, tapoda memang ibeneta, nalena millau doang. Depa nappala limanna makkunrai itu natajeng memang malaika e paddoangenna. Iyanatu ampai makkunrai, makanja ko lao mita ase. Iya. Tasuroi lao macenne-cenne ri galungnge. Iya. Millau doangengngi. Pak yase itu paddoangenna. Mega apa makkunrai mattajeng ngaseng ni. Iya. Iya. Suroi lao mita galungnge makkeda magaga sang galunna bapakna macenne-cenne ri. Millau doang bacangngi salawat. Itarima tu doanna. Iya. Ite gare, taitani gare tau yasengnge tau heba okko Indonesia, niga? Soeharto, tasa heba to, tapi kega wettu na jatuh ketika Ibu Tien wafat. Tidak bisa melanjutkan perjuangan. Yang kedua Habibie, orang hebat. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa ketika Ibu Ainun wafat? Kau patuo makkokko SBY. Akkadua manci presiden. Tapi kapan dia tidak bisa menentu kebijakannya di politik ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya? Pemimpin hebat itu lihat siapa yang mendampingi. Karena doanya itu sangat lembut sampai tembus ke langit ketujuh. Iya. Makanya ko engka susah tengka gatta, suroi makkunrai millau doang. Tembus itu. Ada tiga wanita itu hebat. Yang pertama ibumu, karena semua pintu langit dibuka ketika dia berdoa. Yang kedua istrimu, karena dia lebih cepat doanya dibanding dengan doamu. Kemudian yang ketiga anak perempuanmu, karena dia bisa engkau terselamatkan dari api neraka. Tiga wanita hebat itu. Makanya ko engka gaga tajama pa nakia berhasil, suro beneta millau doang. Iya ko pura millau doang na demopa natarima, suro si millau doang. Iya ko katellu ni tasuro na demopa, abbaini pemeng. Masalah paddoangeng itu. Yes. Iya. Iya. Oh, ini sudah 1 jam ini. Makanya saya wasiatkan itu penting, Bu. Tapi upasangi sempajangnge aja lalo tasalaiwi. Sholat fardu mutlak, iya sempajang sunnae engka pengaruhna tu. Iya ko duha tajama, Bu, paggenne'i patanrakang. La yase, aja na dua mi, apa iya ko dua mi tu pabbura uttu mi. Iya ko appa itu naseng Nabitta, de nakasia-sia tu tena mate. Anak-anaknya juga akan diberikan jaminan. Iya ko ennengngi kan melalui masuk surga melalui babu duha. Iya tosi tu sempajang tahajud e, nakka derajat e. Iya ko sempajang wittiri e supaya masuk dalam kekasih Allah. Jadi de tu gaga tau mawittiri de nancaji walli. Makanya natu nakkeda Nabitta, aja lalo de mawittiri namo mani sirakang. Jadi iya ko iya Pak Bu, ya tapura massempajang issa, sempajang sunna ni patanraka sempajang sunna munri na issa, langsung ni mawittiri tellunrakang. Ya matu ko meki moto mattahajju aja na tawittiri karena de nawedding akkadua te mawittiri siwenni. Iya. De to tu gaga tau katulu-tulu majako mawittiri, de gaga. Ye ko pura mawittiri te, na de tu nanippi maja, ya ko engka nippitta ko puraki mawittiri, pasti isyarat itu, tasappai. Ada maknanya itu. Itu ampai makkeda wittiri memang, iya ko terlambaki makkeda massalawa ni te ko masigi e, subuh, de na marigaga mawittiri ki, nasaba wedding mopa, sirakanna tala. Aja na tapaggenna itellu, nasaba terlambat. Pa itu wittiri sirakangnge, ri wittiri terlambat ni. Ko ijamai tellu, de na gawettu, de na nakenna, sirakanna. Kadaki usolli sunnata wittir rakaatan lillahi ta'ala. Aja takkeda rakaataini, kadaki rakaatan. Wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang. Iya ko de tissa mabbasa raya bicara ogi ni, wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabeko mopi akkeda bami, wittiri po ciddimi, Allahu Akbar. Makunru to. Ko de mo patissangi iyaro. Itu witir. Nah, kan semakin ro sempajang sunna. Iya tu konna passidekka, tolak bala. Makitu. Tapi saya tadi berterima kasih langsung ke Bapak Sekcam atas wakafnya. Sebenarnya ini juga, Bu, sebenarnya adalah launching untuk penggalangan dana. Kita mau bangun Istana Tahfizul Quran, Istana Ahlul Quran. Itu sekaligus nanti akan menjadi perguruan tinggi Nahdlatul Ulama di Kabupaten Sidrap. Jadi penggalangan dana, engka kupon, idi mani liseri. Siaga meta lisereng, tapi 23 uleng. Engka koro 20 sebbu, engka 30 sebbu, engka 50 sebbu, engka 70 sebbu, engka 100 sebbu. Iya. Jadi itu untuk selama 23 bulan tapancaji sedekah jariah. Karena itu akan di situ untuk nanti menjadi pengkajian Al-Quran dan hadis. Sebenarnya sudah dibangun, nappa itianna menre, tapi kita tidak pakai dana pemerintah. Kemarin Ahmad Salihin Halim yang bersempat memberikan bantuan dari aspirasinya. Jadi itu kuncinya, makanya kegiatan ini sebenarnya adalah juga penggalangan dana. Idi mani matu, ko mani WC lau taro kupon. Kamu matu nomor HP ta, kalau kita tulis nomor HP kemudian berapa jumlahnya, siaga jumlahna meta wakaf siuleng, itu berlanjut hanya sampai 2 tahun, de na kena 2 tahun, kurang 1 bulan cukup 2 tahun. Jadi itu ta 20 sebbu, 20 sebbu, 20 sebbu siuleng, 1 bulan 20.000. Istilahnya sesuai kemampuan ta, tetap juga bersedekah di sekitar sini. Cuma saya anukan ini untuk pembangunan itu. Jadi makanya saya bilang untuk kegiatan dakwah, saya akan turun ke masyarakat untuk itu. Jadi terima kasih untuk Pak Sekcam sudah memberikan bantuan untuk pembangunan ini. Saya kira iya no pangolongan Bapak Ibu sekalian. Iya ko degaga cara mako tulle mala mappamula pammulana lettu cappa'na, iya tona ciddi tala. Iya ko meki mancaji suruga magampang. Meki ga mancaji suruga. De tanteri tama suruga. Makkeda Nabitta pada ko lai mappasa na de nasso pasa. Bisa kilo pasa de nasso pasa. Namo meki lari. De natalleppo messangi kasoro lariki. Iya, iya rakkana Nabitta engka tau tama suruga yadkhulunal jannata salam. Pokokna masagena lalengnge nola de nanteri. Tellu minasa Nabitta. Nomoro siddi wala i deceng tau mappejae lokko riko. Iya ko engka tau masekke abessako. Iya, ko engka tau paujako illau dongangi salama. Iya ko engka tau pitennako illau dongangi salama. Iya. Makkoti iro, iyo pui di ko engka tau masekke to makkeda to siakka perrenga perrenna cau. Diselle motu aja la yolo, iya aja. Aja. Iya ko makanja itai na to makanja, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itai maja itai na to makanja, makkibbua deceng mi asenna. Iyanatu nauddani Puang Allah Ta'ala. Iyatonatu, innallaha yuhibbul muhsinin. Napoji Puang Allah Ta'ala orang yang berbuat ihsan. Kemudian yang kedua, otoki makasiwiang ri wettu mammana mana tinrona tauwe, sempajang tahajud, namo dua rakang. Sujudki ri olona Puang Allah Ta'ala millau barakka, insyaallah. Alomoangeng atuo-tuongeng tillau okoro. Karena di saat itu turun rahmat Allah, para malaikat turun. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodangi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppa. Iya ko tulle, insya Allah. De tanteri tama suruga. Tulle mo. Sesudah duhur itu sebenarnya disunnahkan tidur. Jadi, iyatu watakkalewe nasuroki Nabitta istirahatkan. Makanya itu tidur sampai asar. Jadi, pura pi assaratu, nayattengngi matinro, makruh hukumnya. Sampai masuk waktu Isya. Nasaba di situ banyak penyakit, termasuk rihil ahmar, angin merah. Iyanatu nasabari biasa tena kena stroke ringan. Itu adalah rihil ahmar. Jadi, makanya, iya ko idi pejabat, okko miro wettu istirahat, maka sebelum tidur baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari," supaya tidak kena penyakit itu. Apa lagi, Bu? "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbar." Itu tiga penyakit itu. Yang pertama adalah mimisan. Itu biasa masengo. Yang kedua adalah stroke. Yang ketiga adalah kanker, penyakit kanker. Gumpalan darah. Makanya kita minta kepada Allah supaya tidak terkena itu. Sebab iyaro lasae makkeda Nabitta, mega matu ummakku tu nakenna. Iya. Jadi makanya dibaca doa itu supaya tidak kena penyakit itu. Iya. Jadi maponco ni, "Allahumma inni a'udzubika," e Puang, millau alinrongeng lokko ridi pole minar rihil ahmari, dari angin merah, wad damil aswadi, dan dari darah hitam, wad da'il akbari, dan dari penyakit besar. Iro padongenna. Tapala ni di? Makunru-kunru tongeng tu seddi ko de napala. Sininna tama-tama Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir, iyaro sitongenna meraja e, Pak Bu, setiap paccarama hampir semua itu nabahas tentang sempajang. Padahal sitongenna, iya ko icukuki aya'e, tennia sempajang tujuanna Nabitta mammeraja. Tennia. Nasaba makkedami aya'e, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Itu perjalanan Isra. "Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Iyanaro mannessa. "Linuriyahu min ayatina." Untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi, iya ko to makkeda, aga tujuanna meraja e? "Linuriyahu min ayatina." Kan makkeda itu kan tujuannya. "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Cuma magi nasempajang bicara, nasaba itu yang oleh-oleh. Iyaro napoleang Nabitta. Padahal Nabitta yolli untuk ipitang araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Tapi aga nabawa rewe? Sempajang. Makko memang tiwita. Iya ko engka tau lao umrah, de nakkeda tu tauwe, aga muita koro, aga mupigau, makkedani, aga napoleang. Coba, itu? Iya ko engka tau pole umrah, aga napoleang, cere, sujadang, wae samsam, cilla, gincung. Iyamitu. De tu nangka nakkutana te, aga mupigau okoro kenro konge lao massiara, aga muita, kenro. De nakkutana te, iyamitu nakkeda aga nabawa. Pole Juppandang tau, aga oleh-olehna, pole Malaysia aga Milo. Jadi semua yang ditanyakan adalah oleh-oleh. Padahal tujuan Isra Mi'raj bukan itu. Hanya linuriyahu min ayatina. Nasaba iyaro Nabitta nakennai musibah sitodong-todong. Mate bainena, makanya disebut Amul Huzun, tahun duka cita. Nasaba benena kaminang napuji ladda ero, malada napuji benena. Makkeda Nabitta, iyana dena masengara Khadijah, dena gaga makkunrai masengara. Padahal siaga umuru'na Khadijah nipubene ko Nabitta, 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na Nabitta nabbaine, 25 taung. Kalau lo campangnga siruntu janda, akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya meninggal, ada anaknya satu namanya Hindun. Suami keduanya juga meninggal, ada juga anaknya namanya Hindun. Makanya itu na, tapi dua ciddi makkunrai ciddi aroane. Satu pendek umurnya, satu panjang. Tapi ero siddi ahli sejarah. Makanya kalau ahli sejarah itu anaknya Khadijah yang dikenal dengan ahli sejarah itu. Namanya Hindun. Pura piro nappa ipubene ko Nabitta. Jaji 40 taung umuru'na. Maga ko engka makkunrai akkadua mallakkai, na 40 taung umuru'na, siruntu kallolo 25 taung umuru'na. Tapi aga nasa Nabitta, iyana de nisenga Khadijah, de nagaga makkunrai masengareng. Jadi iyatu makkunrai tannia lolona na masengareng. Aganna pale, iya memang toko makanja i batena bobo i lakkainna, namo mato masengareng to. Pada memang ni. Aja takkada malolo mokka, namo malolo nasalai tokki. Iyana masalah. Iya. Iya. Jadi tapakanjaki ya. Tania to tu cantik na makkunrai naisenga, tania. Tania to lolo na makkunrai naisenga. Aga pale? Pattumalinna lao ri lakkainna. We, kanja pametto patu tau makkunrai Khadijah. Wattunna ipubaine okko Nabitta aga naseng. Iya na atammu he. Sininna waramparakku appunnaiwi. Pas bahkan dia kan orang kaya, sininna waramparangnge wappunnai idi mana tu punna. Tapakei untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko mate ka matu, na dena gaga wedding tapake untuk maddakwah, dena marigaga tala kain kafanku tapake untuk maddakwah. Itu wanita hebat. Yo pui di baineta, ke ATM ini makkatenniwi. Ke sertifikat ini makkatenniwi. De gaga. Itu jadi makanya itu Nabi itu nasenga betul itu. Makanya dia itu nengka napammaruiwi Khadijah. Iya tomana tu nabbaine Nabitta lebih dari satu ketika Khadijah wafat. Mabbaine ni de memettona gaga passellena pada-pada. De nagaga. Iya. Jadi iya ko masengareng itu makkunrai, de nannawa-nawa sala lakkai. Yo, pomi ko tuli makkapala'mi. Elo manre lakkainna nas kami tu nanre terus kare kami tu pakada kono ko mencake pale ko muare abengi. Bana mala tello ko kami. Napala mana mingka tu nasang ko manu male ndo ko boleh murami matu kene ya waja. Nengka baine makko tu alirangi lao to dan apa to lo yase tajeng. Iya, jadi penting sampaikan. Kemudian juga pamannya meninggal. Ekonominya diboikot. Jadi masussa kehidupanna Nabitta pada waktu itu. Maka dipanggillah Rasulullah. Lawi maddakwah ko Taif, ilellungi, pasapisenna gubernur. Aga senna, amurena. Engka makkeda sappo kaduanna amurena, gubernur koro makkeda de, natulungnga ro matu, apa sijikumo, lettu iyo koro de, naiwewai. Makkeda, aga memang pigau, naseng meka maddakwah, makkeda maka memang muaddakwah, naseng, enakka ka Puang Allah Ta'ala mancaji nabi, naseng, salakka itu, tania bangsanamu. Itu kere. Itu, ini itu diterima, bahkan dilempari. Tantangannya dakwana Nabitta. Setelah itu kemudian dipanggil. Nabitta itu kere ayat. Makkedai, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram." Polokkui Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta cappa'nami iyaro Aqsa ro, nasaba okkoi Makkah ibawa lao Madinah. Okkoi Madinah nappa ibawa lao Gunung Sinai, Bukit Tursina. Okkoi Bukit Tursina nappa ibawa lao ko Baitul Lahmi. Nanti di Baitul Lahmi nappa ibawa tama ko Masjidil Aqsa. Jadi iyatu Nabitta ipameraja, Bu, leko-leko. Gitu. De nallempu lalenna. De nallempu makkeda dari Masjidil Haram langsung ke Masjidil Aqsa, de. Pole jolo ko Masjidil Haram, nappa ibawa lokko Madinah. Naisuro massempajang dua rakang ko malaikat Jibril, makkedai Nabitta, "Onrong aga Jibril e?" Makkedai, "Okko ko matu malaikat dapureng." Ini adalah Madinah. Jadi nisseng memang itu Nabitta, makkeda ko ka matu lette. Selesai itu, pura massempajang makkeda Jibril to matterruna. Kenri lao, laibawai lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Isuro massempajang, selesai massempajang Nabitta makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkeda malaikat Jibril, "Okkoni Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, wa kallamallahu Musa taklima." Setelah itu dibawa ke Baitul Lahmi, justru naliwangi Masjidil Aqsa, itu sebelah selatan. Ilotanna Masjidil Aqsa. Lettu yokko masjid aga senna? Baitul Lahmi, isuro massempajang Nabitta. Selesai massempajang dua rakaat, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkeda malaikat Jibril, "Ini adalah Baitul Lahmi, onronna Nabi Isa jaji." Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan. Setelah itu, nappai patama ko Masjidil Aqsa. Okkoni tu nancaji imang Nabitta. Alena pimpingi sempajangnge, Nabi Rasulullah yang menjadi imam, niga makmunna? Seluruh nabi dan rasul diturunkan oleh Allah untuk menjadi makmum. Jadi maga tasedding ko engka imang na tau mate maneng makmunna. Itu Nabi Adam mate, Nabi Musa mate, ya kan? Iya de namate koro kan Nabi Isa. Jadi iya tu yasengnge Isra, perjalanan malam, iya ko makkedai Mi'raj, tangga untuk naik. Naiya Nabi ipallalengnge, eppa Nabi ipallaleng. Salah satunya adalah Nabiullah Musa alaihissalam ketika dia ke negeri Madian. Belana iyaro kampongnge maneng kada cinampe minallalengi nadapi, ipaponcokiwi. Naleppi i lino nassabari namaponco nola. Iyanaro yaseng Isra. Iya tosi Mi'raj e, engka Nabi laipa Mi'raj, tapi tidak Isra. Ipenre tosi ko langie, de tosi nalaleng, niga? Nabi Isa. Langsung diangkat ke langit kedua. Jadi dia Mi'raj tapi tidak Isra. Iyopo Nabitta nala duai. Selain Isra, dia juga Mi'raj. Iyanatu wettunna Nabitta melo menre, nengka batu naccekkengi, nappa menre, maccutu iyaro batue. Ah, iyanaro batu laiyampareng, yattengi makkeda aja menre ko kono tu. Memaccuri Nabitta. Sehingga hari ini menre ni, tapi isuro leppang. Jadi iyaro batue lettu iya sewe, de na yase, de to nano, tapi de na taggessa ko tane. Taggattu gangka iya sewe. Sampai hari ini. Menre Nabitta dari langit pertama, mabbere selleng, siruntu'ni pangulutna sininna Nabi ero, istilahna ambo'na Nabi, Nabi Adam. Jadi itu pangonronna langi pammulangi Nabi Adam. Iyaro Nabi Adam newa siruntu Nabitta, maka de to panrita magi Nabitta na Nabi Adam duppaiwi. Na maka moega Nabi. Ega 20 to pa nabi dan rasul, mana ke Nabi Adam okoro? Maka de to panrita pahikmah. Iyaro Nabi Adam tau masara. Magai pole suruga ya dempara loko lino. Maka kanja onrona nano ipasengi ya, Pak. Iyanaro nasiarai Nabitta supaya digembirakan hatinya. Teddeng mana sussana siruntu Nabitta. Iya. Jaji ya kongka cama nancaji staf. Nancaji staf, lao laloki siaraiwi. Atau kepala dinas mancaji guru biasa. Atau bupati mancaji camat. Tau sogi kasiasi, tasiaraiwi. Tau masara tinna iyatu. Yo poko camat mancaji bupati aja mo tasiaraiwi. Iya. Menre mo itu. Iya. Makanya dalam tasawuf itu namanya tamanni. Iya, jadi penting usampaikan ya, maka dero Nabitta nasaba Nabi Adam. Tapi iyanatu Nabi Adam tau macca toba. Nasaba kan kesalahanna ko suruga nanre buah huldie, apa iballisi la tammammuka je pengaruhiwi. Napodakka na natea memang biasa Puang Allah Ta'ala yanre tu, tapi pole kasi runtu weddinni gare nanre tongang. Gitu. Iyanaro iballisi, makalasi apa Puang Allah Ta'ala nappenangkurang asenna. Yang kedua, toli engka topa bainena mabbici Siti Hawa nasa anreni. Itu kan. Jadi dua tu biasa solangi tauwe. Nomoro siddi pabbici, nomoro dua bainena. Itu bahaya. Pak, iya tu bainewe maderri masussa. Mie cairi codoi. Masussa. Iya nah, mabbici. Jadi perlu toki hati-hati tu idi pejabat, engka to tu tau makko tu, tuli mappenang kurang. Naseng pole siruntu Pak Bos. Ani gare cedde padahal nengka. Iya, pole naseng siruntu bos e, ani gare cedde. Padahal pole ni mappoto si Bapak Bupati, nappa napitangi, naseng engka sibaka ona, engka anu gare cedde ko tu. Iya tu, mega tau makko tu, tau kalasi-lasi. Itu perlu ki metika. Makanya perlunya tabayyun. Yang kedua, bainewe, aja na sininna bicaranna makkunrai tarima, angkalinga moi, tapi pakanjaki timbanna. Nah, iya. Gitu? Ini upoda memang ni. Apa iya ressolangi neneta? Iya ressolangi Nabi Adam. Nadani addempara loko lino kene tanne gara-gara iyaro. Bainena mi sibawa ibellisi mappenangkurang Puang Allah Ta'ala. Apa makkeda Nabi Adam, de nengka narapa itu akkalekku makkeda Puang Allah Ta'ala mappenangkurang. Maga kira-kira ko camat nappa makkeda, makkedai Pak Bupati, tappa mapeddi ulun. De na mungkin napoda Pak Bupati makkeda makkotonga ga. De. Makko mati Nabi Adam, de na konfirmasi, nasai wedding tongenni ro. Iyanatu natassala. Itu pentingnya namanya tabayyun. Yang kedua, matteru ila yase, langit kedua. Niga onrongi langit kedua? Engka dua. Niga? Nabi Isa. Yang kedua, Nabi Yahya. Iya te dua e, Pak Bu, tau makalelleang maneng. Nabi Isa jaji de gambo'na. Iya tosi Nabi Yahya, pajani macarepa indo'na natampu mopa. Makalelleang, makalelleangi. Apa iya tu Nabi Yahya kan anakna Nabi Zakaria. Nah, Nabi Zakaria itu kan menopause istrinya, pajani macarepa, pajani maddara bulang-pulangang, tapi dia bisa hamil. Makanya kak demi gaga anakna Nabi Zakaria yang painala Maryam. Anurena, natillau bolana, napiarai, anak makkunra-kunrai, anak dara-darai nalai, 9 taung umuru'na lebbi. Nalai Maryam, natillau bolana. Napiarai, nakkibuara kamara, iya ko nara bili. Iyaro kamara'na dega jendelana, pintu mi bang, tapi goncinna pintu e Nabi Zakaria makkatenniwi. Jadi nalai bayana iyaro nanae, naurung memattomi. De metto napalabai massu, pa nasuromi tama, ko nalacakangi kamara, nakkibuareng onrong massempajang, nappa naparikanto goncinna. Iyami natabbuka, no, kalau pattamangi anre. Yopu idi mappiara anak dara, yale gonci motoro. Yang pai Pak Jokka. Nah, yopo Nabi Zakaria piara anak dara de, de metto nalengi goncing. Iyami nabukkai narekko me patama anre. Apa yang terjadi? Ko ya narampe. Ko pakapala korang. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria ko ri lalenna onrong massempajanna Maryam do, wajada indaha rizqan. Tuli engka anre-anre naruntu. Nappani makalelleang. Makkeda maje nengka anre-anre makkoa pole na de tania wettu akkoro padini makkeda maje nengka dorio na tania wettu dorio. Kenroi monro iyaro anrewe, okkui laleng kamara'na. Na Nabi Zakaria makkatenni goncingnge. Jadi mappikkiri, naseng pole kenroi anrewe. Makanya itu dalam ayat makkutana, "Anna laki haza?" Pole kenroi iye. Aga jawabannya Maryam? "Huwa min indillah." Iyanatu agaga langsung pole Puang Allah Ta'ala. Ina de namerapa akkalanna Nabi Zakaria. Makkunra-kunrai anak dara, tanniako nabi maneng ka mana yalekko anre langsung. De gaga iyatu. Itu de narapa akkalanna. Tapi makkedai, "Anna laki haza?" Makkedai, "Huwa min indillah." Makkedamani Maryam, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Yako Puang Allah Ta'ala melo malengi dalle atanna, de namalalui proses, takkajenna Nabi Zakaria. We, ettaku naiya dega wijakku e. Namillau daung matakka wasarro. Nanabi ka, magi ro de nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya makkunra-kunrai tania nabi. Na iya le bawa je anre we, berarti tania paddoangenna iya nanae makanja onronna. Iya onronna millau doang. Ya, iyanaro napodai kale, asuko ko tu. Salai iyatu kamara, naiya tamo ko tu millau doang. Itu nasaba nisseng naseng onronna tania. Jadi, hunalika da'a Zakaria rabbah. Laoni Nabi Zakaria ko ri lalenna mihrab e millau doang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Dalam ayat, mattangangngi tettong massempajang ri lalenna mihrabna. Aga nillau, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." E Puang, talengnga wija-wija. Nasaba idi mi wedding poterima paddoangekku. Aga naseng? Fanadatshul malaikatu huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattengnga mopi massempajang Nabi Zakaria ku lalenna mihrab e, naturung malaika e pole ri langi e. Aga naseng malaika e napodangi Nabi Zakaria, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas salihin." Coba gare. Iya na deni yakkibua idi he. Iyaro tau panritae engka tu ko kamara'na onrong massempajang, tattutu. Iya mi natama ko memang sempajang. Iyana pura massui. Iyanaro yaseng mihrab. Iya upuidi, ko de nako banrinna lamari, ko lona kadera. Ko de ko kadera ko soppinna gulukase. Ya ko engka tokoro lari tama kamara, kamara ko kamara, lari lo banre. Degaga onrong mattette nonroi massompa. Padahal WC-na ta 20 juta napakka nakkiborengngi, 50 juta WC ye. Onrong jambang makanja, onrong massempajang degaga. Marejji memang itarima dongngi. Nasaba dega mattette. Tacoba gare ko kamara'ta takkibuai. De tu namalong. Yang penting genna isi di sujadang. De ni onroi mabbere jama, yonroi memettomi berdua-duaan dengan Allah. Iya ku yonroi mabbere jama musalla senna. Tania musalla, pokok meti kamara itaro. Nappa ni tattutu, de na to tama ko dega jenne. Tapi tama mi mangaji, tama massikkiri, tama massempajang, aja tabbicara lino ko ri lalenna. Tellu taummi tonro iya tu tembus iya tu. Magi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle kongka anak santrinna melo rewa na dega nattampareng. Tama millau dio ko gurutta, lai jelloka mi ko mihrab e kada tama ko korona aku tiwana engka mulai luar sujadangnge mita. Iya ko nassillikang limanna nanakku wana sujadangnge engka dina runtu, na de nengka nataro di gurutta pole kenrero. Huwa min indillah. Itu kuncinya. Tapi aja takkibo akkoro nasaba dui mi tasappa. Tuli lo kamasi tengkangi, tengkangi mako. Asam made pagaga. De nakko. Itu kuncinya. Aga maknana? Iya ko engka aga-aga yakkibua, na degaga bicara lino naleppakeng lilekko ri lalenna, yonroi tongeng mi tapakkoro makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka engka aga-aga napaturung Puang Allah Ta'ala di luar dari akal manusia. Tania laleng akkalengnge napake, tania. Makanya Nabi Isa lahir dari tanpa bapak, nasaba Maryam okoro. Yang kedua, Nabi Zakaria melahirkan bisa ada anaknya, padahal istrinya sudah menopause, itu juga karena dia berdoa di dalam mihrab. Nah, tapi engka mana mau kapang ko bola tadi? Hah? Insya Allah. Makanja tu Pak Bu narekko yelliangengngi kain kafan. Yelliangengngi kaci sikaju, iyaro yalani ponriawa. Kaya tu mihrab pe de nakedo. Jadi ponriawa iyaro ilebba memang ini ponriawa nappa itenre sudukna, nappa ipatadangi sujadai yase'na. Iyanaro sujadangnge wedding itolai untuk isessa ko macarepai. Tapi tappasengeng iya ko pole mate-mateta baja sangadie, tapodangngi anakta nala iyaro kain kafan iyaro nawalungengngi. De naburu watakkalena tauwe ko iyatu napake. Itu barakka. Namu iyatu kain kafanna de ciato tanae manre kono itu nonro iya te massempajang. De itu nanu babu. Sebenarnya dalam masjid itu ada bukan masjid bahasa Arabnya tapi disebut mihrab. Yaitu onronna imangnge, iyanatu yaseng mihrab. Iyanatu ampai imangnge sitongenna, de tu nasembarang. Cuma biasa tu masigi rioloe, iyatu tehele'na tujunna onrong sujadanna imangnge leo warnana. Biasa warna bolo, biasa warna coklat, iyatu tujunna sujadanna imangnge. Nasaba tau panrita makkibua masigi. Iyopo makkokkoe pada-pada mana warnana, apa insinyur makkibua masigi. Misalnya, wah, itu mihrab sebenarnya itu tidak boleh bergerak. De nakedo iyatu, makanya tu ampai magi iyatu sujadanna imangnge na dua susung. Yalengngi pallapi yawana, nappa yaleng sujada yase'na, biasa ambala yawana atau sujada ipompaki ni paggenna dua. Magai. Nasaba iyaro mihrabna Maryam dua anak tangga. Itu kaidahnya. Makanya sitongenna tu imangnge, Pak Bu, de nawedding tu mako kaidana, ko kaidah hakiki. Iya di imangnge aja to ko masigi massempajang sunna. Okkoki bolana Nabitta, kega bolana Nabitta, iya benreng. Jadi, iyako pole bolana Pu Imang, aja nalalo pintunna makmungnge nola, matterru i lao benreng, pole benreng pi nappa tama. Akkibuaki onrong okoro ilaleng, massempajang. Siddi alaki sujadang khusus. Pura pi kama pi tauwe nappaki tama. Kalau sudah doa bersama, kembali lagi sholat di situ. Jadi sempajang sunna tako mana ru ilaleng tajama. Makkeda to panrita pattasawufu e, iyako engka imang, namo tellu taummi napannennungeng, de namati itu imangnge ko de nasiruntu Nabitta. Iya to tu barakka. Yo Pu Imangnge sesa, namo lalenna makkunrai nola to tama. Ega. Iya. Sebenarnya ke kuncinya cidi mi, Pak Bu. Makkeda to panrita, ini dalam tarekat ini. Saya pernah pelajari itu. Makkeda iyako engka imang, nalalenna makmunna nola, maderri tu tassakka bacana. Tapi iyako engka imang, tania lalenna makmunna nola, dena tassakka bacana tu. Iya. Nasaba iya tu imangnge, tassakka tu bacana ko yase i makmunna. Na yase kehusuanna makmungnge na imangnge, tetta leppang alena. Na pada metu listiri e. Iyako sisebua balongnge naserani ratuna pembatase, seppa ko tuo iyatu balongnge, makko matitu sitongenna imangnge. Iyako engka monriaseki kehusuanna, leppa tu alena. Saba de nulle patterru i, cau ilamung istilahnya. Iyanatu nakkeda tau panrita, aja mole lalenna makmummu, lalo khusus ko iko. Jadi jalurmu de natagganggu. Makanya imam-imam besar itu kita tidak pernah lihat lewat di belakang. Biasa kama itu tenang ketama. Jopui di imatta sesa, tapi de to nako aku de to. Pak, mega rupanna na imam makkokkoe. Iyatu imangnge biasa, Pak, namo massulara ponco e mitau to. Dena mabela jokka tu. Ko imang yolli tongeng pitu mabbaca. Kalalo imang uruntu, Pak, mabbaca mabboko nanre. Dena memmanre koro bolana tau nabacae anunna. Kutanai makkeda biasa makkeda magi tuang guruna de tanre koro na manessa anre yollirengngi naseng mitau ka na de kammana waja isakka na napalenna. Hati-hatian ni. Ande nengka to runtu idi imang lao mabbaca doang mabboko nanre. Manessa anre yollireng. Itu engka ka. Iya. Jadi itu kehati-hatiannya. Aku ya mappatika. Iya. Jadi makanya kan itu ya ampai, Pak, dia memang mancaji imang. Dia mancaji imang. Saya ndak mau itu. Cia ulu, cia aje itu. Lebih rangi rewa lo boleh massempajang ya mancaji imang, ko nasoro mancaji imang. Iya. Berat. Dena magampang tu mancaji imang. Iya. Bahkan posisi itu aja takkeda imang, iya bang okkoi monrinna imang ya anu marejji tu yonroi. Pitu tau okko, Pak, tau ipitte iya tu. Walaupun iya ronrongi istimewa, wae makanja ladde tu ko monrinna imangnge. Magai tau masijai paressa matu ko suri monri tu ko monrinna imangnge. Iya, makanya, tapi aja tacapa lo ko de katappu. Tassakakai imangnge tuli makkedani, "Ahem, aga, aga, hem." Sambungi. Kan maraji. Itu jadi aja na sembarang. Iya. Ini tu nakata panrita, pitu tau imonrina imangnge makanja. Setelah itu ashabul yamin, sebelah kanan. Napa ashabul shimal. Jadi itu sa pertama, utama pitu, nappa lao kanang, monri pi na lao kiri. Makutiha. Jadi sebelah kanannya imam. Makanya ko tamaki masigi na lo bammo pa sebelah kanan, lao kanang. Itu ashabul yamin itu. Iya. Imonri pi okko e. Tapi de to na cocok, yala standar iyaro, Pak, ko makkedaki memaneng imonri kanan, lo basi okko e. Atau sekalian ibawa imangnge lo koro sunna na to monri kanan maneng. Jadi masalah to. Makanya fadilah itu tidak pernah merubah hukum. Keistimewaan tetap istimewa. Iya, ko de tellu lolongang loni ko sebelah kiri. Kalau tidak bisa dapat saf pertama, ada di saf kedua. Pangka sahabatna Nabitta, de nengkana, de meto nengkana tettang saf pertama. We, takko engka mana nengka nalo dara'na naitai karomana mabbua, de ga karoma mabbua lengnge. We, tapa mabbua karomana, we, rio paga. Monroni tuli mite-mite maccenneri karomana, de naseddingangngi tama wettue. Nasedding mani balla bilala, nasallaba na. Abangkaro kaloppo na yappunnai. Apa iyatu saddanna Bilal, engka riwayat makkada 9 kilo nalaui. De napake mi. Tapi cocok memang, Pak. Na de agaga lawai saddanna. Padang pasir, maga je ko tokko bulue, gora namo koro siwalina bulue, nangkalinga to tauwe. Ya makkiro, iyanaro ko Bilal bang, itu maka 8 kilo itu. Nangkalinga saddanna, tetti wae matanna, we, iya nadarakku tuli ucengari, buana karomae we, nasalaiyangnga, wae maperri-perri. Purai majjenne tamai, pennoni sappe. Okko meni nomoro 2 monro. Na nasappani te naka melo millau sisele dega melo, nakabbi ko riolona naseng. Eh, melo ko to massele onrong. Engka ro karoma, dara karomaku, degaga dara karoma mabbua sangadinna. Iya ko melo ko malengnga itu sa pertama, ala iyaro karomaku ro. Yang penting melo ko pasisele, sappe yallo ko tu iko lo monri. Aga naseng iyaro tapa tau mappahatto naseng, iyaro daramu depa ni appunnai, yopu iya manessani wappunnai. Aja na usoro. Terri, maksudnya, terri, yopu kapang ko idi hais de. Iya lalo idi, lai gatta di sujadanna, lai yolo maju sujadanna, de na maju taunna. De na melo, lai soro sipada sapi melo igere, matuppu makkoe. Padahal de disuro mancaji imang, isuro mi maju. Loko sa pertama, tere jinna he. Tapi de to gaga, ko de to gaga. Aroanewe tomi je tu makkoro, idi makkunrai imonri satta. Sap paling belakang itu yang istimewa. Makanya ko massambung sap idi makkunrai sambung lai yoloki. Aja tassambung lao monri. Ya ko aroane massambung lao monri. Ya ko makkunrai massambung lai yolo. Iyolo jolo, na imonri jo naliseri, napa nasambung iyolona. Iya. Iya, tuh. Napa itu makkunrai, de tu nawedding pake parfum maserru. Makanya minyak wanginya wanita itu berbau, nampak tapi tidak berbau. Bangsana gincung. Kade pita mi to, de nabbau. Iya, cilla pita mi de nabbau. Pada mitu perhiasanna makkunraie, potto makkali cubbu, rante makkali cubbu, anting-anting makkali cubbu. De tu gapita, iya makkukko to mana tu nattempele maneng saliweng, kenyuk, kenyuk, kenyuk. Iya, iya. Utamana wita tau tanru tedong. De tu kata tanru tedong okko e. Maega. Iya, iya. Terkenal de nawedding berlebih-lebihan tauwe. Namo ulawetta dilarang berlebih-lebihan dalam agama. Makkasolangi. Aga makkasolang nomoro siddi bisa melahirkan fitnah. Yang kedua, iyaro kasi tau kasi-asie masirini maddeppe. Minderni, naseng palabai jolo lala. Aga nasengi. Oh, kadi tempel ko, katoni ko, katoni ko, katoni banrena. Napagang kasi kunong. Enggak. Tapi de to gaga ko di. Makkada apa je tu nasa? Naiya mo melli, cocok ni. Namo je idi melli, tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya, de nawedding. Nalarang agama itu berlebih-lebihan. Aja. Nappani aja mo tapasil pulu ladde ulawa, Pak. Iya ko mate, masa gi bani monri mi atu male. Ki gi mello de nabbaine lakkaitta ko mate. Tuoki lagi me mabbaine apalagi ko mate. Iya. Lo poda memang ni. Makko. Aja takkada napoji ka, napoji ka anyu. Degaga iya tu. Namo idi arone makko to. Makkada poji lakkaikku, tapoji sani ko tuoi. Na de agaga tau mate keluargana melo pabbenni ko bolana tellumpenni. Paling assiwenni makkeda lemmai nakabbongiki ko monro. Terri memang motu, tellungngasso patangngasso. Ya nagenna siula napenre'na ko Facebook e, 1 bulan bapaknya telah meninggalkan. Iya. Tidak dirasa sudah 1 bulan. Iya, terlalu cepat. Teppangka duda yawa makome nasa sabar ki se nasa makasi. Anyu. Ya. Iya. Tasadari. Seandainya tissengngi, maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate, degaga tau tajampang. Degaga. Seandainya tissengi maga sija'na te nallupaiki ko to mate. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo, wija-wija murennuang buta ciwaliko. Tauleangngi murennuang buta rapa. Iya. Kenroki melo lao, pasti semua ditempuh perjalanan kematian. Iya, makuti. Ina de' nedi sadari tu manrasaki. Makanya makkadaka tapakanjaki. Iya makanja ko engka bola ko suruga nappaki lokko. Makkada tu Nabitta, "Man bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko meloki mappunnai hotel okko suruga, abbangun masigi ki. De' nakkada Nabitta nigi-nigi tau bangun ciddi masigi, de'. Yang penting engka masigi tabantu, insya Allah. Kabolata ko suruga. Namo de' tassempajang. Iya. Namo de' tassempajang, na tania to massempajang, iya janci bola ko suruga. Makkedami Nabitta nigi-nigi tau bangun masigi, lai bangungangi istana ko suri monri. Namo de' tassempajang, yang penting massumbangi ko masigi, engka bolata, de'mi tatama. Iya, na makkedami Nabitta bangungang, de' nakkeda tamai. Sempajangnge goncinna suruga. Passidakkae bola okko suruga. Makanya sitonra iyatu, aqimis shalah wa atuz zakah. Sitonra. Nasaba tamako nengka onrommu. Pa mega to tu tau, Pak, rajin massumba, de' nengka nassempajang. Engka bolana de' natama. Tapi engka to tau rajin massempajang, de' nengka nassumbang. Iyatu tama de' ga naonroi. Sabara'ni. Jadi makanya kan makkuami tu. Magi Nabitta sedekah subuh rutin, Jumat, kemudian Jumat berkah itu kan. Ya tu Jumat berkah ya, Pak. Aga jero naseng te Jumat berkah atau Jumat berkah atau berkah Jumat? Hah? Jumat berkah. Aga Jumat berkah na te koe? Beppa. Tabalu'mo. Gratis. Masalah tu iya tu. Tau kasi-asi masumba, tau sogi manre. Nama-namai gare. Mestinya, Pak, Bu, tabalu'i, tapi aja na ellinna. Akkibuarengngi kotak amal, makkedaki bersedekahlah seikhlasnya. Nalai beppai misalna, mabbere di 1000 atau 2000. Iyaro die, iyana ripasipulung, yalliassi Jumat berkah nanti itambaiwi. Sehingga namo paja tai mabbere, engkana di tapake makkalola matteru. Apa iya Jumat berkah iya nappisau tai mappatama ko gratis sipaja toi. Tapi iya ko ipakkuiro, de' napaja tattamba, bisa sampai 1000 dalam 6 bulan, tattamba matteru. Jaji namo de' na nabbere tauwe, engkana tapake makkalola karena ada penghasilannya dari Jumat berkah itu. Jadi aja ni Pak Guru, tai bang manre gratis, iya ja tu ittama suruga. Iya. Pak mega makoro, tau kasi-asi mappasipulung di, nappa majjuma berkah, weh, tau sogi manre. Pangottoi nopa iya lagi, awe. Kunru paga. Asa Jumat berkah, Jumat berkah, aga Jumat berkah. Jumat kalasi. Ini penting ya. Kemudian, engka runtu ko kita, Bu. Iyaro Jumat berkah sitongenna itu bersedekah dengan dua unsur sedekah. De' na ciddi, dua unsur. Jadi bersedekah makanan sekaligus sedekah uang. Jadi makanya ko mappaketki, misalnya makkeda tasi kotak, ko nasi kotak, tatalengi ampello talisari mungkin 5.000 rupiah. Namo de' na mega, namo pitung. Nappa purai majjuma tauwe, rewaki lao bolata, massempajang sunnah hajja dua raka, nappaki millau doang, maka Nabitta doanya pasti mustajabah. Iya. Itu kuncinya. Jadi, engka tu doa-doa mustajabah itu. Makanya, tak usahakan. Jadi, ro nampai makkeda rajingi massidekka, Bapak. Ya, tiap passidekka, makanja ko sessu, ya, ko de' tulle minggu-minggu, ko de' tulle minggu-minggu, ulang-ulang. Apa iya tu malaika, iya mini lao doang ko to massumbang. Makanya ko engka sumbangan aja tacicengi. Makkeda sumbangan langsung sisa mi siuleng. Makkeda mestinya harian, ta 2.000 siesso, pasipulu cica bana wa bereng. Ta setiap tanggal 1, 200.000. Aja rogiki. Magai, apa iya tu malaikae, iya mi nillau doang ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau doang. Makanya ko tanggal 1 tassumbang, millau doangi, napa napodang anggotana, istirahat ki, tanggal 1 pacini millau doang. Mate te istirahat. Makanya assossoki mabbere, iyanatu nangka yaseng sadaka subuh. Makkada metto Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu amala mannennungengnge, wa in qalla, namo cedde'ni. Tenna to eganna. Namo cedde. Yang penting mannennungengngi. Pokoknya ele, 2000 si ele, sedekah subuh. Kan makkeda Nabitta, siapa yang bersedekah di waktu subuh, ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae abalae, ko de nengka nalaiyolo abalae, tuli laiyolo ko passidekkae. Iyanatu nakkeda tadfa'ul bala, mattola abala. Biasa ki tu katulu-tulu nakenna musibah. Biasa engka tau katulu-tulu kecelakaan, biasa to engka tau katulu-tulu naleppoto, biasa to engka tau katulu-tulu lepeddiri. Sebenarnya itu kita sudah ditakdirkan kena musibah. Tapi engka amalan tapigau, nassabari itu ditolak. Tapi iyaro musibah turun di langit, sudah turun di langit dunia. Mesti no, mesti lettu ko idi. Maka Allah akan sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dirasakan, tapi tidak menyakitkan. Itulah yang disebut dengan tadfa'ul bala. Natola abalae. De nakkeda napateddeng abalae, natolani. Eko engka tau katulu-tulu mate, malampe sunge iya tu. Saba sitongenna nadapi mettoni tu wettunna. Cuma karena ada amalannya, maka ditambahkan umurnya. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo makkeda, "We, katulu-tulu ka mate, kada we maupa ko tu. Lampe sunge ko, bettuanna nadapi mettoni passukemu iya tu." Tapi engka amala mupigau natambai Puang Allah Ta'ala. Nah, makkitu. Iya tu pattola abalae, maka tega, Bu. Tausahakan. Tapi mega to tu lalenna na to madosa, maega. Pada ko loki mappengajian makkoe nak bagi nasi kotak tau e. Mabbeppa kotak na yala dua. Nakenna laleng iya tu. Engka to tu macca, de nalai dua. Ciddi mi nala tapi napalembai isa'na iyaro siddi. Nabisseng lasanna. Iya. Iya. De nawedding, Bu. Loki bottingnge makkoto. Aja tale agaganna te ko dega, ndak boleh. Iyaro beppae kecuali nalengi tau aja lalo. Aja nedi malangi aleta. Iyanatu ko nanre wija-wijai cia madeceng, cia madeceng. Nasaba anu masalah, nan mapettang tu, iya ko anu haram tama, tetap mapettang apa anu macarepa. Iya, dega, de nulle mapaccingi, iyanatu namakai ganana cai podang ada. Nasamaja anakku nabettala, ada tawarung-warungang acedde. De metto, kompresor lagi warungang, de namainga ko, ko makkoi. De, nanu mapettang pole lalengi, de metto ga apa. Makanya jagaiwi makan makanan haram. Tajagai ladai. Iyana makanja muanrena pasti mattuju. Lakkai manre nu masalah tette napaccio maneng masussa. Baine makkoto toli lao mappangaja, mappangaja pede makaddomi. Magai makkuiro. Iya, maderri nala ta dua kota. Iya. Lebih meko pallempurengi daripada masalah materru. Iyo, pokona lemme mangi tau e namo 10 de to namarigaga. Namakkiro. Iya. Pa engka je tu dosa iya nakada tau e takkalamoi. Lao salah iya tu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya tasadari Pak Bu. Idi tau koe maupaki, maggalung maupaki. Ada air ledeng. Namo de nabosi to mangka to ya dennuang. Maga pa tau de gaga. Iya. Tapi iya tu asewe makanja tu sakka napa makanja. Nyana de na makanja sakka na tu masalah. Iya. Apa iyana de nanre sakka de na makanja sakka itu mega tu makasolang. Namo tu balawoe makasolang to. Passinga sakka iya tu. Tapi iya ko tawajai sakka na de na mungkin. Iyana warampara mapaccing sakka na de nasolangiki. Makkotiha. Apa iyaro sakka e makkedani passui sakka na namapaccing, berarti iyaro sakka e carepa. Coba nama-namai. Keluarkan zakatnya supaya hartamu bersih. Iya kongka gaga ilegga na mapaccing monro berarti carepana mi rilegga. Iyana tu ampai iya kongka bola nanre api, engka carepana tu. Tania roppo, tania. Engka carepana, paccingiwi. Iya, jadi ko ciaki nakenna musibah makoro, paccingiwi. Bersihkan itu. Ulawengnge paccingi, passu manengngi sekke'na nappa yanre gagae. Asema ko to, namo pekko bateta paccingi werre'e bissai ka 10, narekko de'ni lega sekke'na tette'i macarepa. Nah, hati-hati tokki idi tau mattarima sekke. De kamma to berhak tarima sekke, talo mala sekke. Carepa tu tanre. Iya. Pak sideppe tu sekke, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Iya. Jadi usahakan, de toje tu namega, Pak, Bu, 2,5%. Maka gampang reke tu passui beresinna. Bersih baru keluarkan 2,5. Dena siaga. Nappa ni komeki missengi warang paratta tattamba. Cidimi kuncinna, sekke, iya ku iya taungnge maka maja sekke ki 500 sebbu, iya ko tau pe masih di juta berarti 100 persen warang paratta tattamba. Ka iya ko pasidekka den rulle misseng. Makanya ko meki missengi, saya dapat informasi itu, Pak Yusuf Kalla itu tidak pernah menghitung rezekinya secara ini. Sekke nami banakku tenang, siaga sekke, seko, oh berarti seko warang parakku. Selesai. Aja nana iyaro mega tahitung, iya manna ro 2,5. Kan manessa, siaga sekkana. Makkedai sekkana 250 sebbu, berarti 10 juta. Kan manessa. Berarti mapaccing iya warang paraku 10 juta. Jadi ko meki missengi warang parata tattamba sekke ini tu. Nama dari apa je tu makuttu masuk sekke ko makkunrai na perikantong. Apalagi ko iya magalae macce ode. Enggak. Iya, jadi upasangi. Tapi memang makkunrai itu perhiasanna lino, belo-belona memang to lino. De memang to na matennang atinna iya tu, ko de na mabello. Iya, iya toro tabiatna makkunrai. Iya. Namo tu jilbabna takkatellu tomi napake natolai. Iya, de ga. Apa depa na baju-baju na madosa. Mappa mi pake baju naseng makkeda matu te tulia mana napake, padahal de nakkeda kada tau ya, alena mi makkeda. Iya, idi aroane de nengka niurusu iya tu makkedana te, makkedana ke de nengka niurusu. Makkunrai to mi tu de ga. Onro tona sininna modele'na bobong yang kemana, mappamulai rampa-rampa e. Matten, tare pole benre, maddingki-dingki kemana. Engka to tu biasa maggoro ilaleng pole laleng limanna massu. Kemana? Iya roane iya motu jasana toli napake. Arua to dena to laiwi, iya makkunrai iya dena mejaji. Makanya upasangi tatu riwayat rampe makkeda, iya kongka pakeang 40 essona de dipake, kelak minta pertanggungjawaban di hari kemudian. Iya. Iya. 40 essona. Itu gaga waju juta 40 essona de tapake. Iya. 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 Pak dega magala metti massaragang. Di, bedana marigaga, Bu. Poda memang idi bapak-bapak e. Engka tulasanna makkunraie. Namo tale di balanca genna, pakkamajana sikolana anakna genna, tale pakallia sosso tu genna, tapi degaga di kes nakatenni, dena tenang atinna. Makkotiha. Jaji namo genna maneng itu meloe na balanca na degaga di kes nakatenni, dena tenang atinna. Namo degaga menalli, yang penting kadi nakatenni, tenna pappeneddinna. Jadi tu makkunraie mesti memang to makkatenni saldo. Iya, makkotiha. Namo degaga menalli, maka lagi memolli kada de to je gaga, yang penting kadi wakkatenni. Iya nangka na di tappa tenang atinna. Namo dega menalli ko dega dina tuli masussa. Makkotiha. Iya, iya to tulasanna makkunraie. Mesti napahang aroanewe iyaro. Iya. Nappa nikongka dalle ta, tapagessaiwi makkunraie. Namo nakkatennimi, insya Allah mabbarakkani. Okko tiha tu. Iya nengka aroane tuli nasubbu tassesa dina. Engka dina runtu nalai sesa naparikantongi nappa nalebba inena. Cappu bawang matu iyatu naparikantongi desseng kedaga nelli. Nasaba dega barakka. Jadi talemmetti baineta nakatenniwi. Tapodangngi makkeda, "Manupi de willau sesa." Pabbiring. Kuiro. Makanja aja takkeda iyalai sesa, alenni sesa, cappu bawang matu iyatu. Makanya di aroanewe ko magampang, Pak. Iya ko maladda matanre pappuji tellokko baineta. Kasih sayang sangat tinggi, magampang tu malomo tu dalle pole. Agi-agi ijama mattuju tu. Tapi jangan coba-coba menyeleweng. Nasaba magai, paddoangenna tu makkunraie akkatellui lebih cepat dibanding doanya suami. Iya. Makanya ko engka gaga irencanakan, tapoda memang i beneta, nalena millau doang. Depa nappala limanna makkunraie tu natajeng memang i malaika e paddoangenna. Iyanatu ampai makkunraie, makanja ko lao mita ase. Iya. Tasuroi lao macenni-cenni ri galungnge. Iya. Millau doangengngi. Pak yase itu paddoangenna. Mega apa makkunrai mattajeng ase ni. Iya. Iya. Suroi lao mita galungnge makkeda magaga sa galunna bapakna macenni-cenni ri. Millau doang bacangi salawat. Itarima tu doanna. Iya. Ite gare, taitani gare tau yasengnge tau hebat okko Indonesia, niga? Soeharto, rasa hebat to, tapi kega wettu na jatuh ketika Ibu Tien wafat. Tidak bisa melanjutkan perjuangan. Yang kedua Habibie, orang hebat. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa ketika Ibu Ainun wafat? Kau patuo makkokko SBY. Kedua manci presiden. Tapi kapan dia tidak bisa menentu kebijakannya di politik ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya? Pemimpin hebat itu lihat siapa yang mendampingi. Karena doanya itu sangat lembut sampai tembus ke langit ketujuh. Iya. Makanya ko engka susah engka gatta, suroi makkunrai millau doang. Tembus itu. Ada tiga wanita itu hebat. Yang pertama ibumu, karena semua pintu langit dibuka ketika dia berdoa. Yang kedua istrimu, karena dia lebih cepat doanya dibanding dengan doamu. Kemudian yang ketiga anak perempuanmu, karena dia bisa engkau terselamatkan dari api neraka. Tiga wanita hebat itu. Makanya ko engka gaga tajama pa nakia berhasil, suro beneta millau doang. Iya ko pura millau doang na demopa natarima, suro si millau doang. Iya ko katellu ni tasuro na demopa, abbaini pemeng. Masalah paddoangeng itu. Yes. Iya. Iya. Oh, ini sudah 1 jam ini. Makanya saya wasiatkan itu penting, Bu. Tapi upasangi, sempajangnge aja lalo tasalai. Sholat fardu mutlak, iya sempajang sunnae engka pengaruhna tu. Iya ko duha tajama, Bu, paggenna'i patanrakang. Layase, aja na dua mi, apa iya ko dua mi tu pabburottu mi. Iya ko appa itu naseng Nabitta, de nakasia-sia tu tena mate. Anak-anaknya juga akan diberikan jaminan. Iya ko ennengngi kan melalui masuk surga melalui babu duha. Iya tosi tu sempajang tahajud e, nakka derajat e. Iya ko sempajang wittiri e supaya masuk dalam kekasih Allah. Jadi de tu gaga tau mawittiri de nancaji walli. Makanya itu nakkeda Nabitta aja lalo de mawittiri namo mani sirakang. Jadi iya ko iya Pak Bu, ya tapura massempajang issa, sempajang sunna ni patanraka sempajang sunna munri na issa, langsung ni mawittiri tellunrakang. Iya matu ko meki moto mattahajju aja na tawittiri karena de nawedding akkadua te mawittiri siwenni. Iya. De to tu gaga tau katulu-tulu majako mawittiri, de gaga. Ye ko pura mawittiri te, na de tu nanippi maja. Ya ko engka nippitta ko puraki mawittiri, pasti isyarat itu tasappai. Ada maknanya itu. Itu ampai makkeda wittiri memang iya ko terlambaki makkeda massalawa ni te ko masigi e subuh, de na marigaga mawittiri ki nasaba wedding mopa sirakanna tala. Aja na tapaggenna itellu, nasaba terlambat. Pa itu wittiri sirakangnge, riwittiri terlambat ni. Ko ijamai tellu, de na gawettu, de na nakenna sirakanna. Kadaki usalli sunnata wittir rakaatan lillahi ta'ala. Aja takkeda rakaataini, kadaki rakaatan. Wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang. Iya ko de tissa mabbasa ara e, bicara ogi ni, wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabeko mopi akkeda bami, wittiri po ciddimi, Allahu Akbar. Makunru tu. Ko de mo patissangi iyaro. Itu witir. Nah, kan semakin ro sempajang sunna. Iya tu konna passidekka, tolak bala. Makitu. Tapi saya tadi berterima kasih langsung ke Bapak Sekcam atas wakafnya. Sebenarnya ini juga, Bu, sebenarnya adalah launching untuk penggalangan dana. Kita mau bangun Istana Tahfizul Quran, Istana Ahlul Quran. Itu sekaligus nanti akan menjadi perguruan tinggi Nahdlatul Ulama di Kabupaten Sidrap. Jadi penggalangan dana, engka kupon, idi mani liseri. Siaga meta lisereng, tapi 23 uleng. Engka koro 20 sebbu, engka 30 sebbu, engka 50 sebbu, engka 70 sebbu, engka 100 sebbu. Iya. Jadi itu untuk selama 23 bulan tapancaji sedekah jariah. Karena itu akan di situ untuk nanti menjadi pengkajian Al-Quran dan hadis. Sebenarnya sudah dibangun, nappa itian menre, tapi kita tidak pakai dana pemerintah. Kemarin Ama Salihin Halim yang bersempat memberikan bantuan dari aspirasinya. Jadi itu kuncinya, makanya kegiatan ini sebenarnya adalah juga penggalangan dana. Idi mani matu, ko meni WC lo taro kupon. Kamu matu nomor HP ta, kalau kita tulis nomor HP kemudian berapa jumlahnya, siaga jumlahna meta wakaf siuleng, itu berlanjut hanya sampai 2 tahun, de kena 2 tahun, kurang 1 bulan cukup 2 tahun. Jadi itu ta 20 sabbu, 20 sabbu, 20 sabbu siuleng, 1 bulan 20.000. Istilahnya sesuai kemampuan ta, tetap juga bersedekah di sekitar sini. Cuma saya anukan ini untuk pembangunan itu. Jadi makanya saya bilang untuk kegiatan dakwah, saya akan turun ke masyarakat untuk itu. Jadi terima kasih untuk Pak Sekcam sudah memberikan bantuan untuk pembangunan ini. Saya kira iya no pangolongan Bapak Ibu sekalian. Iya ko degaga cara mako tulle mala mappamula pammulana lettu cappa'na, iya tona ciddi tala. Iya ko meki mancaji suruga magampang. Meki ke mancaji suruga. De tanteri tama suruga. Makkeda Nabi pada ko lai mappasa na de nasso pasa. Bisa kilo pasa de nasso pasa. Namo meki lari. De natalleppo messangi kasoro lariki. Iya, iya rakka Nabitta engka tau tama suruga ya dahuluna jannata salam. Pokokna masagena laleng inola de nanteri. Tellu minasa Nabitta. Nomoro siddi wala idece tau mappejae loko riko. Ya ko engka tau masekke abessako. Iya, ko engka tau paujako illau dongangi salama. Ya ko engka tau pitennako illau dongangi salama. Iya. Makkotiro, iyo pui di ko engka tau masekke to makkeda to siakka perrenga perrenna cau. Disellemo tu aja la yolo, iya aja. Aja. Iya ko makanja itai na to makanja, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itai maja itai na to makanja, makkibbua deceng mi asenna. Iyanatu nauddani Puang Allah Ta'ala. Iyatonatu, innallaha yuhibbul muhsinin. Napoji Puang Allah Ta'ala orang yang berbuat ihsan. Kemudian yang kedua, otoki makasiwiang ri wettu mammana maneng tinrona tauwe, sempajang tahajud, namo dua rakang. Sujudki ri olona Puang Allah Ta'ala millau barakka, insyaallah. Alo muangeng atuo-tuongeng tillau yokor. Karena di saat itu turun rahmat Allah, para malaikat turun. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja tapodangi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppa. Iya ko tulle, insyaallah. De tanteri tama suruga. Tulle mo. Sesudah duhur itu sebenarnya disunnahkan tidur. Jadi, iyatu watakkalewe nasuroki Nabitta istirahatkan. Makanya itu tidur sampai asar. Jadi, pura piassaratu nayattengi matinro, makruh hukumnya. Sampai masuk waktu Isya. Nasaba di situ banyak penyakit, termasuk rihil ahmar, angin merah. Iyanatu nasabari biasa tena kena stroke ringan. Itu adalah rihil ahmar. Jadi, makanya, iya ko idi pejabat, okko miro wettu istirahat, maka sebelum tidur baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari," supaya tidak kena penyakit itu. Apa lagi, Bu? Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari. Itu tiga penyakit itu. Yang pertama adalah mimisan. Itu biasa masengo. Yang kedua adalah stroke. Yang ketiga adalah kanker, penyakit kanker. Gumpalan darah. Makanya kita minta kepada Allah supaya tidak terkena itu. Sebab iyaro lasae makkeda Nabitta, mega matu ummakku tu nakenna. Iya. Jadi makanya dibaca doa itu supaya tidak kena penyakit itu. Iya. Jadi maponcomi, "Allahumma inni a'udzubika," e Puang, millau alinrongeng lokko ridi pole minar rihil ahmari, dari angin merah, wad damil aswadi, dan dari darah hitam, wad da'il akbari, dan dari penyakit besar. Iro padongenna. Tapalani di? Makunru-kunru tongeng tu seddi ko de napala. Sininna tama-tama na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Iyaro sitongenna meraja e, Pak Bu, setiap paccarama hampir semua itu nabahas tentang sempajang. Padahal sitongenna, iyako icukuki aya'e, tennia sempajang tujuanna Nabitta mammeraja. Tennia. Nasaba makkedami aya'e, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Itu perjalanan Isra. "Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Iyanaro mannessa. "Linuriyahu min ayatina." Untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi, iyako to makkeda, aga tujuanna meraja e? "Linuriyahu min ayatina." Kan makkeda itu kan tujuannya. "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Cuma magi nasempajang bicara, nasaba itu yang oleh-oleh. Iyaro napoleang Nabitta. Padahal Nabitta yolli untuk ipitang araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Tapi aga nabawa rewe? Sempajang. Makko memang tiwita. Iyako engka tau lao umrah, de nakkeda tu tauwe, aga muita koro, aga mupigau, makkedani, aga napoleang. Coba, itu? Iyako engka tau pole umrah, aga napoleang, cere, sujadang, wae samsam, cilla, gincung. Iyami tu. De tu nangka nakkutana te, aga mupigau okoro kenro konge lao massiara, aga muita, kenro. De nakkutana te, iyami tu nakkeda aga nabawa. Pole Juppandang tau e, aga oleh-olehna, pole Malaysia aga Milo. Jadi semua yang ditanyakan adalah oleh-oleh. Padahal tujuan Isra Mi'raj bukan itu. Hanya linuriyahu min ayatina. Nasaba iyaro Nabitta nakennai musibah sitodong-todong. Mate bainena, makanya disebut Amul Huzun, tahun duka cita. Nasaba benena kaminang napuji ladda ero, maladda napuji benena. Makkeda Nabitta, iyana dena masengara Khadijah, dena gaga makkunrai masengara. Padahal siaga umuru'na Khadijah nipubene ko Nabitta, 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na Nabitta nabbaine? 25 taung. Kalau lo campangnga siruntu janda, akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya meninggal, ada anaknya satu namanya Hindun. Suami keduanya juga meninggal, ada juga anaknya namanya Hindun. Makanya itu na, tapi dua ciddi makkunrai ciddi aroane. Satu pendek umurnya, satu panjang. Tapi ero siddi ahli sejarah. Makanya kalau ahli sejarah itu anaknya Khadijah yang dikenal dengan ahli sejarah itu. Namanya Hindun. Pura piero nappa ipubene ko Nabitta. Jaji 40 taung umuru'na. Maga ko engka makkunrai akkadua mallakkai, na 40 taung umuru'na, siruntu kallolo 25 taung umuru'na. Tapi aga nasa Nabitta, iyana de nisenga Khadijah, de nagaga makkunrai masengarang. Jadi iyatu makkunrai tannia lolona na masengarang. Aganna pale, iya memang toko makanja i batena bobo i lakkainna, namo mato masengarang to. Pada memang ni. Aja takkada malolo mokka, namo malolo nasalai tokki. Iyana masalah. Iya. Iya. Jadi tapakanjaki ya. Tania to tu cantik na makkunrai naisenga, tania. Tania to lolo na makkunrai naisenga. Aga pale? Pattumalinna lao ri lakkainna. We, kanja pametto patu tau makkunrai Khadijah. Wattunna ipubaine okko Nabitta aga naseng. Iya na atammu he. Sininna waramparakku appunnaiwi. Pas bahkan, oh, dia kan orang kaya. Sininna waramparangnge wappunnai, idi mana tu punna. Tapakei untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko mate ka matu, na dena gaga wedding tapake untuk maddakwah, dena marigaga tala kain kafanku tapake untuk maddakwah. Itu wanita hebat. Yo pui di baineta, ke ATM ni makkatenniwi. Ke sertifikat ini makkatenniwi. De gaga. Itu jadi makanya itu Nabi itu nasenga betul itu. Makanya dia itu nengka napammaruiwi Khadijah. Iya tomana tu nabbaine Nabitta lebih dari satu ketika Khadijah wafat. Mabbaineni de memettona gaga passellena pada-pada. De nagaga. Iya. Jadi, iya ko masengareng itu makkunrai, de nannawa-nawa sala lakkai. Iyo, pomi ko tuli makkapala'mi. Melo manre lakkainna, nas kami tu nanre terus sukare, kami tu pakkada kono, ko mencaki pale ko muare addeng. Bana mala tello ko kami. Napala mana mingka tu nasang ko bana mala Indomie ko boleh murami matu tu ya waja. Nengka baine makko, tu alirangi lao to dan apa to lo yase tajeng. Iya, jadi penting usampaikan. Kemudian juga pamannya meninggal. Ekonominya diboikot. Jadi masussa kehidupanna Nabitta pada waktu itu. Maka dipanggillah Rasulullah. Lawi maddakwah ko Taif, ilellungi, pasapisenna gubernur. Aga asenna, amurena. Engka makkeda sappo kaduanna amurena, gubernur koro makkeda de, natulunga ro matu, apa sijikumo, lettu iyo koro de, naiwewai. Makkeda, "Aga memang pigau?" Naseng, "Meka maddakwah." Makkeda, "Maka memang muaddakwah?" Naseng, "Nakka ka Puang Allah Ta'ala mancaji nabi." Naseng, "Salakka itu. Tania bangsanamu." Itu kere. Itu, ide itu diterima, bahkan dilempari. Tantangannya dakwana Nabitta. Setelah itu kemudian dipanggil. Nabitta itu kere ayat. Makkedai, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram." Polokkui Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta cappa'nami iyaro Aqsa ro, nasaba okkoi Makkah ibawa lao Madinah. Okkoi Madinah nappa ibawa lao Gunung Sinai, Bukit Tursina. Okkoi Bukit Tursina nappa ibawa lao ko Baitul Lahmi. Nanti di Baitul Lahmi nappa ibawa tama ko Masjidil Aqsa. Jadi iyatu Nabitta ipameraja, Bu, leko-leko. Gitu. De nallempu lalenna. De nallempu makkeda dari Masjidil Haram langsung ke Masjidil Aqsa, de. Pole jolo ko Masjidil Haram, nappa ibawa lokko Madinah. Naisuro massempajang dua rakang ko malaikat Jibril, makkedai Nabitta, "Onrong aga Jibril e?" Makkedai, "Okko ko matu malaikat dapureng. Ini adalah Madinah." Jadi nisseng memang itu Nabitta, makkeda, "Okko ka matu lette." Selesai itu, pura massempajang, makkeda Jibril to matterruna. Kenri lao, laibawai lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Isuro massempajang. Selesai massempajang Nabitta, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Okkoni Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Wa kallamallahu Musa taklima." Setelah itu dibawa ke Baitul Lahmi, justru naliwangi Masjidil Aqsa, itu sebelah selatan. Ilotanna Masjidil Aqsa. Lettu yokko masjid, aga asenna? Baitul Lahmi, isuro massempajang Nabitta. Selesai massempajang dua rakang, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Ini adalah Baitul Lahmi, onronna Nabi Isa jaji." Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan. Setelah itu, nappai patama ko Masjidil Aqsa. Okkoni tu nancaji imang Nabitta. Alena pimpingi sempajangnge, Nabi Rasulullah yang menjadi imam, niga makmunna? Seluruh nabi dan rasul diturunkan oleh Allah untuk menjadi makmum. Jadi maga tasedding ko engka imang na tau mate maneng makmunna. Itu. Nabi Adam mate, Nabi Musa mate, ya kan? Iya de namate koro kan Nabi Isa. Jadi iya tu yasengnge Isra, perjalanan malam, iya ko makkedai Mi'raj, tangga untuk naik. Naiya Nabi ipallalengnge, eppa Nabi ipallaleng. Salah satunya adalah Nabiullah Musa alaihissalam ketika dia ke negeri Madian. Belana iyaro kampongnge maneng kena cinampe minallalengi nadapi, ipaponcokiwi. Naleppi i lino nassabari namaponco nola. Iyanaro yaseng Isra. Iya tosi Mi'raj e, engka Nabi laipa Mi'raj, tapi tidak Isra. Ipenre tosi ko langie, de tosi nalaleng, niga? Nabi Isa. Langsung diangkat ke langit kedua. Jadi dia Mi'raj tapi tidak Isra. Iyopo Nabitta nala duai. Selain Isra, dia juga Mi'raj. Iyanatu wettunna Nabitta melo menre, nengka batu naccekkengi, nappa menre, maccio tu iyaro batue. Iyanaro batu la yamparengngi, yattengngi makkeda aja menre ko kono tu. Memacciori Nabitta. Sehingga hari ini menre ni, tapi isuro leppang. Jadi iyaro batue lettu iya essoewe, de na yase, de to nano, tapi de na taggessa ko tanae. Taggattu gangka iya essoewe. Sampai hari ini. Menre Nabitta dari langit pertama, mabbere selleng, siruntu'ni pangulutna sininna Nabi ero, istilahna ambo'na Nabi, Nabi Adam. Jadi, iyatu pangonronna langi pammulangnge Nabi Adam. Iyaro Nabi Adam newa siruntu Nabitta, maka de to panrita magi Nabitta na Nabi Adam duppaiwi. Na maka moega Nabi. Ega 20 to pa nabi dan rasul, mana ke Nabi Adam okoro? Maka de to panrita pahikmai. Iyaro Nabi Adam tau masara. Magai pole suruga ya dempara loko lino. Maka kanja onrona nano ipasengi ya, Pak. Iyanaro nasiarai Nabitta supaya digembirakan hatinya. Teddeng mana sussana siruntu Nabitta. Iya. Jaji ya kongka cama nancaji staf. Nancaji staf, lao laloki siaraiwi. Atau kepala dinas mancaji guru biasa. Atau bupati mancaji camat. Tau sogi kasiasi, tasiaraiwi. Tau masara tinna iyatu. Yo poko camat mancaji bupati, jamo tasiaraiwi. Iya. Menre mu itu. Iya. Makanya dalam tasawuf itu namanya tamanni. Iya, jadi penting usampaikan ya, maka dero Nabitta nasaba Nabi Adam. Tapi iyanatu Nabi Adam tau macca toba. Nasaba kan kesalahanna ko suruga nanre buah huldie, apa iballisi la tammammuka je pengaruhiwi. Napodakka na natea memang biasa Puang Allah Ta'ala yanre itu, tapi pole ka siruntu weddinni gare nanre tongang. Gitu. Iyanaro iballisi, makalasi apa Puang Allah Ta'ala napenangkurang asenna. Yang kedua, toli engka topa bainena mabbici Siti Hawa nasa anreni. Itu kan. Jadi dua tu biasa solangi tauwe. Nomoro siddi pabbici, nomoro dua bainena. Itu tu bahaya. Pak, iya tu bainewe maderri masussa. Mie cairi codoi. Masussa. Iya nah, mabbici. Jadi perlu toki hati-hati tu idi pajaba'e, engka pa engka to tu tau makkotu, tuli mappenangkurang. Nasaba pole siruntu Pak Bos. Ani gare cedde padahal nengka. Iya, pole nasa siruntu bos e, ani gare cedde. Padahal pole ni mappoto si Bapak Bupati, napa napitangi, nasengkai si baka ona, engka anu gare cedde ko tu. Iya tu, mega tau makkotu, tau kalasi-lasi. Itu perlu ki metika. Makanya perlunya tabayyun. Yang kedua, bainewe, aja na sininna bicaranna makkunrai tarima, angkalinga moi, tapi pakanjaki timbanna. Nah, iya. Gitu? Ini upoda memang ni. Apa iya ressolangi neneta? Iya ressolangi Nabi Adam. Nadani ya dempara loko lino kene tanne gara-gara iya ro. Bainena mi sibawa ibellisi mappenangkurang Puang Allah Ta'ala. Apa makkeda Nabi Adam, de nengka narapa itu akkalekku makkeda Puang Allah Ta'ala mappenangkurang. Maga kira-kira ko camat napa makkeda, makkedai Pak Bupati, tappa mapeddi ulunna. De na mungkin napoda Pak Bupati makkeda makkotonga ga. De. Makko mati Nabi Adam, de na konfirmasi, nasai wedding tongenni ro. Iyanatu natassala. Itu pentingnya namanya tabayyun. Yang kedua, matteru ila yase, langit kedua. Niga onrongi langit kedua? Engka dua. Niga? Nabi Isa. Yang kedua, Nabi Yahya. Iya te dua e, Pak Bu, tau makalelleang maneng. Nabi Isa jaji de gambo'na. Iya tosi Nabi Yahya, pajani macarepa indo'na natampu mopa. Makalelleang, makalelleangi. Apa iya tu Nabi Yahya kan anakna Nabi Zakaria. Nah, Nabi Zakaria itu kan menopause istrinya, pajani macarepa, pajani maddara bulang-pulangang, tapi dia bisa hamil. Makanya kak demi gaga anakna Nabi Zakaria yang painala Maryam. Anurena, natillau bolana, napiarai, anak makkunra-kunrai, anak dara-dara inalai, 9 taung umuru'na lebbi. Nalai Maryam, natillau bolana. Napiarai, nakkibuara kamara, iya, iya, ko nara, bili. Iyaro kamara'na de'ga jendelana, pintu mi bang, tapi goncinna pintu e Nabi Zakaria makkatenniwi. Jadi nalai bainena iyaro ana'e, naurung memettomi. De' metto napalabai massu, pa nasuromi tama ko nalacakangi kamara, nakibuareng onrong massempajang, nappa naparikanto goncinna. Iyami natabbuka no, kalau pattamangi anre. Iyopu idi mappiara anak dara, yale gonci motoro. Yampai pajjokka. Nah, iyopu Nabi Zakaria piara anak dara de', de' metto nalengi gonci. Iyami nabukkai narekko me patama anre. Apa yang terjadi? Pokok iya e narampe. Ko pakapala Korang. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria ko ri lalenna onrong massempajanna Maryam do, wajada indaha rizqan. Tuli engka anre-anre naruntu. Nappani makalelleang. Makkeda maje nengka anre-anre makkoa pole na de' tania wettu akkoro padini, makkeda maje nengka dorio na tania wettu dorio. Kenroi monro iyaro anrewe, okkui laleng kamara'na. Na Nabi Zakaria makkatenni goncingnge. Jadi mappikkiri, naseng pole kenroi anrewe. Makanya itu dalam ayat makkutana, "Anna laki haza?" Pole kenroi iye. Aga jawabannya Maryam? "Huwa min indillah." Iyanatu aga-aga langsung pole Puang Allah Ta'ala. Ina de' namerapa akkalanna Nabi Zakaria. Makkunra-kunrai anak dara, tanniako nabi maneng ka mana yalekko anre langsung. De' gaga iyatu. Itu de' narapa akkalanna. Tapi makkedai, "Anna laki haza?" Makkedai, "Huwa min indillah." Makkedamani Maryam, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Iyako Puang Allah Ta'ala melo malengi dalle atanna, de' namalalui proses, takkajenna Nabi Zakaria. We, ettaku naiya de'ga wijakku e. Namillau daung matakka waseng ro. Nanabika. Magiro de' nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya makkunra-kunrai tania nabi. Na iya le bawa je anre we, berarti tania paddoangenna iya nanae makanja onronna. Iya onronna millau doang. Ya, iyanaro napodai kale, asuko ko tu. Salai iyatu kamara, naiya tamo ko tu millau doang. Itu nasaba nisseng naseng onronna tania. Jadi, hunalika da'a Zakaria rabbah. Laoni Nabi Zakaria ko ri lalenna mihrab e millau doang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Dalam ayat, mattangangngi tettong massempajang ri lalenna mihrabna. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." E Puang, talengnga wija-wija. Nasaba idi mi wedding pottarimai paddoangekku. Aga naseng? Fanadathul malaikatu huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattangang mopi massempajang Nabi Zakaria ku lalenna mihrab e, naturung malaika e pole ri langi e. Aga naseng malaika e napodangi Nabi Zakaria, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas salihin." Coba gare. Iya na de' niakkibua idi he. Iyaro tau panrita e, engka tu ko kamara'na onrong massempajang, tattutu. Iya mi natama, ko me massempajang. Iyana pura massui. Iyanaro yaseng mihrab. Iya upuidi, ko de' nako banrinna lamari, ko lona kadera. Ko de' ko kadera, ko soppinna kulkas e. Ya ko engka tokoro lari tama kamara, ko kamara, lari lo banre. De' gaga onrong mattette nonroi massompa. Padahal WC-na ta 20 juta nakkibuarengngi 50 juta WC ye. Onrong jambang makanja, onrong massempajang de' gaga. Marejji memang itarima dongngi. Nasaba de' gaga mattette. Tacoba gare ko kamara'ta takkibuai. De' tu namalong. Yang penting gennai siddi sujjadang. De' nionroi mabbere jama, yonroi memettomi berdua-duaan dengan Allah. Iya ku yonroi mabbere jama, musalla senna. Tania musalla, okko metti kamara itaro. Nappani tattutu, de' na to tama ko de' gaga jenne. Tapi tamami mangaji, tama massikkiri, tama massempajang, aja tabbicara lino ko ri lalenna. Tellu taummi tonro iyatu tembus iyatu. Magi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, kongka anak santrinna melo rewe na de'ga nattampareng. Tama millau di okko gurutta, lai jellokami okko mihrab e kada tama ko korona aku tiwana engka mulai sujjadangnge muita. Iya ko nassillikangngi limanna nanakku wana sujjadangnge engka di naruntu, na de' nengka nataro di gurutta pole kenrero. Huwa min indillah. Itu kuncinya. Tapi aja takkibo akkoro nasaba dui mi tasappa. Tuli lo kabasi tengkangi, tengkangi makko. Asal made pagaga. De nakko. Itu kuncinya. Aga maknana? Iya ko engka aga-aga yakkibua, na degaga bicara lino naleppakeng lino ko ri lalenna, yonroi tongeng mi tapakkoro makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka engka aga-aga napaturu Puang Allah Ta'ala di luar dari akal manusia. Tania laleng akkalengnge napake, tania. Makanya Nabi Isa lahir dari tanpa bapak, nasaba Maryam okoro. Yang kedua, Nabi Zakaria melahirkan bisa ada anaknya, padahal istrinya sudah menopause, itu juga karena dia berdoa di dalam mihrab. Nah, tapi engka manamo kapang ko bola tadi? Hah? Insya Allah. Makanja tu Pak Bu narekko yelliangengngi kain kafan, yelliangengngi kaci sikaju, iyaro yalani ponriawa. Kaya tu mihrab pe de nakedo. Jadi ponriawa iyaro ilebba memang ini ponriawa nappa itenre sudukna, nappa ipatadangi sujjadai yase'na. Iyanaro sujjadangnge wedding itolai untuk isessa ko macarepai. Tapi tappasengeng iya ko pole mate-mateta baja sangadie, tapodangngi anakta nala iyaro kain kafan iyaro nawalungengngi. De naburu watakkalena tauwe ko iyatu napake. Itu barakka. Namu iya tu kain kafanna de cia to tanae manre ko me tu nonroi iya te massempajang. De tu nanu babu. Sebenarnya dalam masjid itu ada bukan masjid bahasa Arabnya tapi disebut mihrab. Yaitu onronna imangnge, iyanatu yaseng mihrab. Iyanatu ampai imangnge sitongenna, de tu nasembarang. Cuma biasa tu masigi rioloe, iyatu tehele'na tujunna onrong sujjadanna imangnge leo warnana. Biasa warna bolo, biasa warna coklat, iyatu tujunna sujjadanna imangnge. Nasaba tau panrita makkibua masigi. Iyopo makkokkoe pada-pada mana warnana, apa insinyur makkibua masigi. Misalnya, wah, itu mihrab sebenarnya itu tidak boleh bergerak. De nakedo iyatu, makanya tu ampai magi iyatu sujjadanna imangnge na dua susung. Yalengngi pallapi yawana, nappa yaleng sujjada yase'na, biasa ambala yawana atau sujjada ipompaki ni paggenna dua. Magai. Nasaba iyaro mihrabna Maryam dua anak tangga. Itu kaidahnya. Makanya sitongenna tu imangnge, Pak Bu, de nawedding tu mako kaidana, ko kaidah hakiki. Iya di imangnge aja to ko masigi massempajang sunna. Okkoki bolana nabitta, kega bolana nabitta, iya benreng. Jadi, iyako pole bolana Pu Imang, aja nalalo pintunna makmungnge nola, matterru illau benre, pole benre pi napattama. Akkibuaki onrong okoro ilaleng, massempajang. Siddi alaki sujadang khusus. Pura pi kama pi tauwe nappaki tama. Kalau sudah doa bersama, kembali lagi sholat di situ. Jadi sempajang sunna tako mana ru ilaleng tajama. Makkeda to panrita pattasawufu e, iyako engka imang, namo tellu taummi napannennungeng, de namati itu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakka. Yopu imangnge sesa, namo lalenna makkunrai nola tottama. Ega. Iya. Sebenarnya ke kuncinya cidi nih, Pak Bu. Makanya tau panrita, ini dalam tarekat ini. Saya pernah pelajari itu. Makkeda iyako engka imang, nalalenna makmunna nola, maderri tu tassakka bacana. Tapi iyako engka imang, tania lalenna makmunna nola, de natassakka bacana tu. Iya. Nasaba iya tu imangnge, tassakka tu bacana ko yase i makmunna. Na yase kehusuanna makmungnge na imangnge, tatta leppang alena. Na pada metu listiri e. Iyako sisebua ballongnge naserani ratuna pembatase, seppa ko tuo iyatu ballongnge, makko matitu sitongenna imangnge. Iyako engka monriaseki kehusuanna, leppa tu alena. Saba de nulle patterru, icau ilamung istilahnya. Iyanatu nakkeda tau panrita, aja mole lalenna makmummu, lalo khusus ko iko. Jadi jalurmu de natagganggu. Makanya imam-imam besar itu kita tidak pernah lihat lewat di belakang. Biasa kama itu tenang ketama. Yopu di imatta sesa, tapi de to nakko aku de to. Pak, mega rupanna na imam makkokkoe. Iyatu imangnge biasa, Pak, namo massulara ponco e mitau to. De na mabela jokka tu. Ko imang yolli tongeng pitu mabbaca. Kalalo imang uruntu pa mabbaca mabboko nanre. Dena memmanre koro bolana tau nabacae anunna. Kutanai makkada biasa makkada magi tuang guruna de tanre koro na manessa anre yollirengngi naseng mitau ka na de kammana waja isakke'na napalenna. Hati-hatian itu. Ande nengka turuntu idi imang lao mabbaca doang mabboko nanre. Manessa anre yollireng. Itu engka ga? Iya. Jadi itu kehati-hatiannya. Aku ya, mappatika. Iya. Jadi, makanya kan, itu ya ampai, Pak, dia memang mancaji imang. Dia mancaji imang. Saya ndak mau itu. Cia ulu, cia aje itu. Lebih rangi rewa lo boleh massempajang ya mancaji imang, ko nasoro mancaji imang. Iya. Berat. Dena magampang tu mancaji imang. Iya. Bahkan posisi itu aja takkeda imang, iya bang okkoi monrinna imang ya anu marejji tu yonroi. Pitu tau okko pak tau ipitte iya tu. Iya. Walaupun iya ronrongi istimewa, wae makanja ladde tu okko monrinna imangnge. Magai tau masijai paressa matu ko seri monri tu okko monrinna imangnge. Iya, makanya, tapi aja tacapa lo koro ko dega tappu. Tassakakai imangnge tuli makkedani, aga. Sambungi. Kan maraji. Itu jadi aja na sembarang. Iya. Ini tu nakata panrita, pitu tau imonrina imangnge makanja. Setelah itu ashabul yamin, sebelah kanan. Napa ashabul shimal. Jaji itu sa pertama, utama pitu, nappa lao kanang, monri pi na lao kiri. Makkutiha. Jadi sebelah kanannya imam. Makanya ko tamaki masigi na lo bammo pa sebelah kanan, lao kanan. Itu ashabul yamin itu. Iya. Imonri pi okko. Tapi de to na cocok, yala standar iya ro, Pak, ko makkedaki memang monri kanan, lo basi okko. Atau sekalian ibawa imang lo koro sunna na to monri kanan maneng. Jadi masalah to. Makanya fadilah itu tidak pernah merubah hukum. Keistimewaan tetap istimewa. Iya, ko de tellu lolongang loni ko sebelah kiri. Kalau tidak bisa dapat saf pertama, ada ni saf kedua. Pangka sahabatna Nabitta, de nengkana, de meto nengkana tettangi saf pertama. We, takko engka mana nengka nalo dara'na naitai karomana mabbua, de ga karoma mabbua liangnge. We, tapa mabbua karomana, we, rio paga. Monroni tuli mite-mite maccenneri karomana, de naseddingangngi tama wettue. Nasedding mani balla bilala, naseng labe'na. Abang karo kaloppo na yappunnai. Apa iya tu saddanna Bilal, engka riwayat makkeda 9 kilo nalaui. De napake mi. Tapi cocok memang, Pak. Na de agaga lawai saddanna. Padang pasir, maga je ko tokko bulue, gora namo koro siwalina bulue, nangkalinga to tauwe. Ya makkiro, iyanaro ko Bilal bang, itu maka 8 kilo itu. Nangkalinga saddanna, tetti wae matanna, we, iya na darakku tuli ucengari, buana karomae we, nasalaiyangnga, wai maperri-perri. Purai majjenne tamai, pennoni sappe. Okko meni nomoro 2 monro. Na nasappa-nasappani te naka melo milai sisele dega melo, nakabbi ko riolona naseng. Melo ko to massele onrong. Engka ro karoma, dara karomaku, degaga dara karoma mabbua sangadinna. Iya ko melo ko malengnga itu sa pertama, ala iyaro karomaku ro. Yang penting melo ko pasisele, sappe yallo ko tui ko lo monri. Aga naseng iyaro tapa tau mappahatto naseng, iyaro dara'mu depa ni appunnai, yopu iya manessani wappunnai. Aja na usoro. Terri, ya maksudnya. Terri, yopu kapang ko idi hais de. Iya lalo idi, lai gatta di sujadanna, lai yolo maju sujadanna, dena maju taunna. Dena melo, lai soro sipada sapi melo igere, mattuppu makkoe. Padahal dia disuruh mancaji imang, disuruh mi maju. Loko sa pertama, itu rejinna he. Tapi de to gaga, ko de to gaga. Aroane de to mi je tu makoro, iya di makkunrai, iya imonri sabta. Sap paling belakang itu yang istimewa. Makanya ko massambung sap ki di makkunrai sambung lai yolo ki. Aja tassambung lao monri. Ya ko aroane massambung lao monri. Ya ko makkunrai massambung lai yolo. Iyolo jolo, na imonri jo naliseri, napa nasambung iyolona. Iya. Iya, tuh. Napa itu makkunrai, dia tu nawedding pake parfum maserru. Makanya minyak wanginya wanita itu berbau, nampak tapi tidak berbau. Bangsana gincung. Kade pita mito, de nabbau. Iya, cilla pita mi de nabbau. Pada mitu perhiasanna makkunraie, potto makkali cubbu, rante makkali cubbu, anting-anting makkali cubbu. De tu gapita, iya makkukko to mana tu nattempele maneng saliweng, kanyuk, kanyuk, kanyuk. Iya, iya. Utamana wita tau tanru tedong. De tu kata tanru tedong ko e. Maega. Iya, iya. Terkenal de nawedding berlebih-lebihan tauwe. Namo ulawetta dilarang berlebih-lebihan dalam agama. Makkasolangi. Aga makkasolang nomoro siddi bisa melahirkan fitnah. Yang kedua, iyaro kasi tau kasi-asie masirini maddeppe. Minderni, naseng palabai jolo lala. Aga nasengi. Oh, kadi tempel ko, katoni ko, katoni ko, katoni banrena. Napegang kasi kunong. Tapi de to gaga ko di. Makkada apa je tu nasa? Naiya mo melli, cocok ni, namo je idi melli, tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya, de nawedding. Nalarang agama itu berlebih-lebihan. Aja. Nappani aja mo tapassilpulu ladde ulawa, Pak. Iya ko mate, masa gi bani monri mi atu male. Ki gi mello de nabbaine lakkaitta ko mate. Tuoki lagi me mabbaine apalagi ko mate. Iya. Lo poda memang ni. Makko. Aja takkada napoji ka, napoji ka anyu. Degaga iya tu. Namo idi arone makko to. Makkada upoji lakkaikku, tapoji sani ko tuoi. Na de agaga tau mate keluargana melo pabbenni ko bolana tellumpenni. Paling assiwenni makkada lemmai nakabbongiki ko monroi. Terri memang motu, tellungasso patangngasso. Iya nagenna siuleng napenre'na ko Facebook e, 1 bulan bapaknya telah meninggalkan. Iya. Tidak dirasa sudah 1 bulan. Iya, terlalu cepat. Teppang keduda yawa mako me nasa sabar ki se nasa makasi. Anyu. Ya. Iya. Tasadari. Seandainna tissengngi, maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate, degaga tau tajampang. Degaga. Seandainna tissengngi maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo, wija-wija murennuang buta ciwaliko, tau laingnge murennuang buta rapa. Iya. Kenroki melo lao, pasti semua ditempuh perjalanan kematian. Iya, makuti. Ina de nadi sadari tu manrasaki. Makanya makkadaka tapakanjaki. Iya makanja ko engka bola ko suruga nappaki lokko. Makkada tu Nabitta, "Man bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko meloki mappunnai hotel okko suruga, abbangun masigi ki. De nakkeda Nabitta nigi-nigi tau bangun ciddi masigi, de. Yang penting engka masigi tabantu, insya Allah. Kabolata ko suruga. Namo de tassempajang. Iya. Namo de tassempajang, na tania to massempajangnge janci bola ko suruga. Makkedami Nabitta nigi-nigi tau bangun masigi, lai bangungangngi istana ko suri monri. Namo de tassempajang, yang penting massumbangi ko masigi, engka bolata, demi tatama. Iya, na makkedami Nabitta bangungang de nakkeda tamai. Sempajangnge goncinna suruga. Passidakkae bola okko suruga. Makanya sitonra iyatu, aqimis shalah wa atuz zakah. Sitonra. Nasaba tamako nengka onrommu. Pak, mega to tu tau, Pak, rajin massumba, de nengka nassempajang. Engka bolana de natama. Tapi engka to tau rajin massempajang, de nengka nassumbang. Iya tu tama de nonroi. Sabara ni. Jadi makanya kan makomi tu. Magi Nabitta sadaka subuh rutin, Jumat, kemudian Jumat berkah itu kan. Ya tu, tu Jumat berkah ya, Pak. Aga jolo naseng itu Jumat berkah atau Jumat berkah atau berkah Jumat? Hah? Jumat berkah. Aga Jumat berkah na tekkoe? Beppa. Tabalu'mo. Gratis. Ah, masalah to iya tu. Tau kasiasi masumba, tau sogi manre. Nama-nama iya re. Mestinya, Pak, Bu, tabalui, tapi aja na ellinna. Akkibuarengngi kotak amal, makkedaki bersedekahlah seikhlasnya. Nalai beppai misalna, mabbere di 1.000 atau 2.000. Iyaro die, iyana ripasipulung, yalliassi Jumat berkah nanti itambaiwi. Sehingga namo paja tai mabbere, engkana di tapake makkalola matteru. Apa iya Jumat berkah iya nappi sau tai mappatama ko gratis ipaja toi. Tapi iya ko ipakkuiro, de napaja tattamba, bisa sampai 1.000 dalam 6 bulan, tattamba matteru. Jaji namo de na nabbere tauwe, engkana tapake makkalola karena ada penghasilannya dari Jumat berkah itu. Jadi aja ni Pak Guru, tai bang manre gratis, iya ja tu ittama suruga. Iya. Pak mega makoro, tau kasiasi mappasipulung di, nappa majjuma berkah, weh, tau sogi manre. Pangotto inopa iya lagi, awe. Kunru paga. Asa Jumat berkah, Jumat berkah, aga Jumat berkah. Jumat kalasi. Ini penting ya. Kemudian, engka runtu ko kita, Bu. Iyaro Jumat berkah sitongenna itu bersedekah dengan dua unsur sedekah. Dena ciddi, dua unsur. Jadi bersedekah makanan sekaligus sedekah uang. Jadi makanya ko mappaketki, misalnya makkeda tasi kotak, ko nasi kotak, tatalengi ampello talisari mungkin 5.000 rupiah. Namo de na mega, namo pitung. Nappa purai majjuma tauwe, rewaki lao bolata, massempajang sunnah hajja dua rakaat, nappaki millau doang, maka Nabitta doanya pasti mustajab. Iya. Itu kuncinya. Jadi, engka tu doa-doa mustajabah itu. Ya, makanya, tak usahakan. Jadi, ro nampai makkeda rajingi massidekka bawang. Ya, tiap passidekka, makanja ko sesso, ya, ko de tulle minggu-minggu, ko de tulle minggu-minggu, ulang-ulang. Apa iya tu malaika, iya mini lao doang ko to massumbang. Makanya ko engka sumbangan aja tacicengi. Makkeda sumbangan langsung sisa mi siuleng. Makkeda mestinya harian, tak 2.000 siesso, ah, pasipulu cica bana wa bereng. Tak setiap tanggal 1, 200.000. Aja, rogiki. Magai apa iya tu malaika e, iya mini lao doang ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau doang. Makanya ko tanggal 1 tassumbang, millau doangi, napa napodang anggotana, istirahat ki, tanggal 1 pasti nillau doang. Mate te istirahat. Makanya assossoki mabbere, iyanatu nangka asa sadaka subuh. Makkada metto Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu amala mannennungengnge, wa in qalla, namo cedde'ni. Tenna to eganna. Namo cedde. Yang penting mannennungengngi. Pokoknya ele, 2.000 si ele, sedekah subuh. Kan makkeda Nabitta, siapa yang bersedekah di waktu subuh, ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae abalae, ko de nengka nalaiyolo abalae, tuli laiyolo ko passidekkae. Iyanatu nakkeda tadfa'ul bala, mattola abala. Biasa ki tu katulu-tulu nakenna musibah. Biasa engka tau katulu-tulu kecelakaan, biasa to engka tau katulu-tulu naleppoto, biasa to engka tau katulu-tulu lepeddiri. Sebenarnya itu kita sudah ditakdirkan kena musibah. Tapi engka amalan tapigau, nassabari itu ditolak. Tapi iyaro musibah turun di langit, sudah turun di langit dunia. Mesti noi, mesti lettu ko idi. Maka Allah akan sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dirasakan, tapi tidak menyakitkan. Itulah yang disebut dengan tadfa'ul bala. Natolak abalae. De nakkeda napateddeng abalae, natolak. Eko engka tau katulu-tulu mate, malampe sunge iya tu. Saba sitongenna nadapi mettoni tu wettunna. Cuma karena ada amalannya, maka ditambahkan umurnya. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo makkeda, "We, katulu-tulu ka mate, kada we maupa ko tu. Lampe sunge ko, bettuanna nadapi mettoni passukkamu iya tu." Tapi engka amala mupigau natambai Puang Allah Ta'ala. Makkitu. Iya tu pattola abalae, maka tu ya, Bu. Tausahakan. Tapi mega to tu lalenna na to madosa, maega. Pada ko loki mappengajian mako nak bagi nasi kotak tau e. Mabbeppa kotak na yala dua. Nakenna laleng iya tu. Engka to tu macca, de nalai dua. Ciddi mi nala tapi napalembai isa'na iyaro siddi. Nawisseng lasanna. Iya. Iya. De nawedding, Bu. Loki bottingnge makkoto. Aja tale agaganna te ko dega, ndak boleh. Iyaro beppae kecuali nalengi tau aja lalo. Aja nedi malangi aleta. Iyanatu ko nanre wija-wijai cia madeceng, cia madeceng. Nasaba anu masalah, nan mapettang tu, iya ko anu haram tama, tetap mapettang apa anu macarepa. Iya, dega, de nulle mapaccingi, iyanatu namake ganana cai podang ada. Nasamaja anakku nabettala, ada tawarung-warungang acedde. De metto, kompresor lagi warungang de namainga ko. Ko makkoi de nanu mapettang pole lalengi, de metto ga apa. Makanya jagaiwi makan makanan haram. Tajagai ladai. Iyana makanja muanrena pasti mattuju. Lakkai manre nu masalah tette napaccio maneng masussa. Baine makkoto toli lao mappangajian, mappangajian pede makeddomi. Magai makkuiro. Iya, maderri nala ta dua kota. Iya. Lebih meko palempurengi daripada masalah materru. Iyo, pokokna lemme mangi tau e namo 10 de to namarigaga. Namakkiro. Iya. Pa engka je tu dosa ya nakada tau e takkalamoi. Lao salah ya tu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya tasadari Pak Bu. Idi tau koe maupaki, maggalung maupaki. Ada air ledeng. Namo de nabosi to mangka to ya dennuang. Maga pa tau de gaga. Iya. Tapi iya tu asewe makanja tu sakka napa makanja. Nyana de na makanja sakka na tu masalah. Iya. Apa iyana de nanre sakka de na makanja sakka itu mega tu makasolang. Namo tu balaoe makasolang to. Passinga sakka iya tu. Tapi iya ko tawajai sakka na de na mungkin. Iyana warampara mapaccing sakka na de nasolangiki. Makkotiha. Apa iyaro sakka e makkedani passui sakka na namapaccing, berarti iyaro sakka e carepa. Coba nama-nama ini. Keluarkan zakatnya supaya hartamu bersih. Iya ko engka gaga ilegga na mapaccing monro berarti carepana mi rilegga. Iyanatu ampai iya ko engka bola nanre api, engka carepana tu. Tania roppo tania, engka carepana paccingiwi. Iya, jadi ko ciaki nakenna musibah makoro paccingiwi. Bersihkan itu. Ulawengnge paccingi, passu manengngi sekka'na nappa yanre gagae. Asema ko to, namo pekko bateta paccingi werre'e bissai ka 10, narekko de'ni legga sekka'na tette'i macarepa. Nah, hati-hati tokki idi tau mattarima sekka. De kamma to berhak tarima sekka, talo mala sekka. Carepa tu tanre. Iya. Pak sideppe tu sekka, wakka, sekke, rakka. Sicabekang itu. Iya. Jadi usahakan, de toje tu namega, Pak, Bu, 2,5%. Maka gampang reke tu passui beresinna. Bersih baru keluarkan 2,5. Dena siaga. Nappa ni komeki missengi waramparatta tattamba. Cidimi kuncinna, sekka. Iya ku iya tau maka majasa ki 500 sebbu, iya ko tau pe masih di juta berarti 100% waramparatta tattamba. Ka iya ko pasidekka denrulle misseng. Makanya ko meki missengi, saya dapat informasi itu, Pak Yusuf Kalla itu tidak pernah menghitung rezekinya secara ini. Sekka nami banakku tenang, siaga sekka, seko, oh berarti seko waramparakku. Selesai. Aja nana iyaro mega tahitung, iya manna ro 2,5. Kan manessa, siaga sekkana. Makkedai, sekkana 250 sebbu, berarti 10 juta. Kan manessa. Berarti mapaccing iya waramparaku 10 juta. Jadi ko meki missengi waramparatta tattamba sekka ini tu. Nama dari apa je tu makuttu masuk sekka iko makkunrai na perikantong. Apalagi ku iya magalae macce ode. Enggak. Iya, jadi upasangi. Tapi memang makkunrai itu perhiasanna lino, belo-belona memang to lino. De memang to na matennang atinna iya tu, ko de na mabello. Iya, iya toro tabiatna makkunrai. Iya. Namo tu jilbabna takkatellu tomi napake natolai. Iya, de ga. Apa de pa na baju-baju na madosa. Mappai mi pake baju nasa makkeda matu te tulia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya, idi aroane de nengka niurusu iya tu makkedana te, makkedana ke de nengka niurusu. Makkunrai to mi atu dega. Onro tona sininna modele na bobong yang kemana, mappamulai rampa-rampa e. Mattenre pole benre, maddingki-dingki kemana. Engka to tu biasa maggoro ilaleng pole laleng limanna massu. Kemana iya roane iya motu jasa na toli napake. Arua to dena to laiwi, iya makkunrai iya dena mejaji. Makanya upasengi katu riwayat rampe makkeda, iya kongka pakeang 40 essona de dipake, kelak minta pertanggungjawaban di hari kemudian. Iya. Iya. 40 essona. Itu gaga waju juta 40 essona de tapake. Iya. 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 Pak dega magalak ngetti massaragang. Di, bedana marigaga, Bu. Boda memang idi bapak-bapak e. Engka tu lasanna makkunrai e. Namo tale di balanca genna, pakkamajana sikolana anakna genna, tale pakellia sosso tu genna, tapi degaga di kes nakatenni, de natennang atinna. Makkotiha. Jaji namo genna maneng itu meloe na balanca na degaga di kes nakatenni, de natennang atinna. Namo degaga menalli, yang penting kadi nakatenni, tenna pappeneddinna. Jadi tu makkunrai mesti memang to makkatenni saldo. Iya, makkotiha. Namo degaga menalli, makalaji memolli kada de to je gaga, yang penting kadi wakkatenni. Iya nangka na di tappa tennang atinna. Namo dega menalli ko dega dina tuli masussa. Makkotiha. Iya, iya to tu lasanna makkunrai. Mesti napahang aroanewe iyaro. Iya. Nappa nikongka dalle ta, tapagessaiwi makkunrai. Namo nakkatennimi, insya Allah mabbarakkani. Okkotiha tu. Iya nengka aroane tuli nasubbu tassesa dina. Engka dina runtu nalai sesa na perikantong inappa nalebba inena. Cappu bawang matu iya tu na perikantong desseng kedaga nelli. Nasaba dega barakka. Jadi talemmetti baineta nakatenniwi. Tapodangngi makkeda, "Manupi de willau sesa." Pabbiring. Kuiro. Makanja aja takkeda iyalai sesa, alenni sesa, cappu bawang matu iya tu. Makanya di aroanewe ko magampang, Pak. Iya ko maladda matanre pappujitta lokko baineta. Kasih sayang sangat tinggi, magampang tu malomo tu dalle pole. Agi-agi ijama mattuju tu. Tapi jangan coba-coba menyeleweng. Nasaba magai, paddoangenna tu makkunraie akkatellui lebih cepat dibanding doanya suami. Iya. Makanya ko engka gaga irencanakan, tapoda memang ibeneta, nalena millau doang. Depa nappala limanna makkunrai itu natajeng memang malaika e paddoangenna. Iyanatu ampai makkunrai, makanja ko lao mita ase. Iya. Tasuroi lao macenne-cenneri galungnge. Iya. Millau doangengngi. Pak yase itu paddoangenna. Mega apa makkunrai mattajeng ngaseng ni. Iya. Iya. Suroi lao mita galungnge makkeda magaga sang galunna bapakna macenne-cenneri. Millau doang bacangi salawat. Itarima tu doanna. Iya. Ite gare, taitani gare tau yasengnge tau heba okko Indonesia, niga? Soeharto, asa heba to, tapi kega wettu na jatuh ketika Ibu Tien wafat. Tidak bisa melanjutkan perjuangan. Yang kedua Habibie, orang hebat. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa ketika Ibu Ainun wafat? Kau patuo makkokko SBY. Kedua manci presiden. Tapi kapan dia tidak bisa menentu kebijakannya di politik ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya? Pemimpin hebat itu lihat siapa yang mendampingi. Karena doanya itu sangat lembut sampai tembus ke langit ketujuh. Iya. Makanya ko engka susah tengka gatta, suroi makkunrai millau doang. Tembus itu. Ada tiga wanita itu hebat. Yang pertama ibumu, karena semua pintu langit dibuka ketika dia berdoa. Yang kedua istrimu, karena dia lebih cepat doanya dibanding dengan doamu. Kemudian yang ketiga anak perempuanmu, karena dia bisa engkau terselamatkan dari api neraka. Tiga wanita hebat itu. Makanya ko engka gaga tajama pa nakia berhasil, suro beneta millau doang. Iya ko pura millau doang na demopa natarima, suro si millau doang. Iya ko katellu ni tasuro na demopa, abbaini pemeng. Masalah paddoangeng itu. Yes. Iya. Iya. Oh, ini sudah 1 jam ini. Makanya saya wasiatkan itu penting, Bu. Tapi upasangi, sempajangnge aja lalo tasalaiwi. Sholat fardu mutlak, ya sempajang sunnae engka pengaruhna tu. Iya ko duha tajama, Bu, paggenne'i patanrakang. Layase, aja na dua mi, apa iya ko dua mi tu pabburottu mi. Iya ko appa itu naseng Nabitta, de nakasia-sia tu tena mate. Anak-anaknya juga akan diberikan jaminan. Iya ko ennengngi kan melalui masuk surga melalui babu duha. Iya tosi tu sempajang tahajud e, nakka derajat e. Iya ko sempajang wittiri e supaya masuk dalam kekasih Allah. Jadi de tu gaga tau mawittiri de nancaji walli. Makanya natu nakkeda Nabitta aja lalo de mawittiri namo mani sirakang. Jadi iya ko iya Pak Bu, ya tapura massempajang issa, sempajang sunna ni patanraka sempajang sunna munri na issa, langsung ni mawittiri tellunrakang. Ya matu ko meki moto mattahajju aja na tawittiri karena de nawedding akkadua te mawittiri siwenni. Iya. De to tu gaga tau katulu-tulu majako mawittiri, de gaga. Ye ko pura mawittiri te, na de tu nanippi maja, ya ko engka nippitta ko puraki mawittiri, pasti isyarat itu, tasappai. Ada maknanya itu. Itu ampai makkeda wittiri memang, iya ko terlambaki makkeda massalawa ni te ko masigi e, subuh, de na marigaga mawittiri ki, nasaba wedding mopa, sirakanna tala. Aja na tapaggenna itellu, nasaba terlambat. Pa itu wittiri sirakangnge, riwittiri terlambat ni. Ko ijamai tellu, de na gawettu, de na nakenna, sirakanna. Kadaki usolli sunnata wittir rakaatan lillahi ta'ala. Aja takkeda rakaataini, kadaki rakaatan. Wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang. Iya ko de tissa mabbasa Ara, bicara ogi ni, wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabeko mopi akkeda bami, wittiri po ciddimi, Allahu Akbar. Makunru to. Ko de mo patissangi iyaro. Itu witir. Nah, kan semakin ro sempajang sunna. Iya tu konna passidekka, tolak bala. Makitu. Tapi saya tadi berterima kasih langsung ke Bapak Sekcam atas wakafnya. Sebenarnya ini juga, Bu, sebenarnya adalah launching untuk penggalangan dana. Kita mau bangun istana tahfizul Quran, istana ahlul Quran. Itu sekaligus nanti akan menjadi perguruan tinggi Nahdlatul Ulama di Kabupaten Sidrap. Jadi penggalangan dana, engka kupon, idi mani liseri. Siaga meta lisereng, tapi 23 uleng. Engka koro 20 sebbu, engka 30 sebbu, engka 50 sebbu, engka 70 sebbu, engka 100 sebbu. Iya, jadi itu untuk selama 23 bulan tapancaji sedekah jariah. Karena itu akan di situ untuk nanti menjadi pengkajian Al-Quran dan hadis. Sebenarnya sudah dibangun, nappa itian menre, tapi kita tidak pakai dana pemerintah. Kemarin Ahmad Salihin Halim yang bersempat memberikan bantuan dari aspirasinya. Jadi itu kuncinya, makanya kegiatan ini sebenarnya adalah juga penggalangan dana. Idi mani matu, ko mani WC lau taro kupon. Kamu matu nomor HP ta, kalau kita tulis nomor HP kemudian berapa jumlahnya, siaga jumlahna meta wakaf siuleng, itu berlanjut hanya sampai 2 tahun, de na kena 2 tahun, kurang 1 bulan cukup 2 tahun. Jadi itu ta 20 sebbu, 20 sebbu, 20 sebbu siuleng, 1 bulan 20.000. Istilahnya sesuai kemampuan ta, tetap juga bersedekah di sekitar sini. Cuma saya anukan ini untuk pembangunan itu. Jadi makanya saya bilang untuk kegiatan dakwah, saya akan turun ke masyarakat untuk itu. Jadi terima kasih untuk Pak Sekcam sudah memberikan bantuan untuk pembangunan ini. Saya kira iya no pangolongan Bapak Ibu sekalian. Iya ko degaga cara mako tule mala mappamula pamulana lettu capa'na, iya tona ciddi tala. Iya ko meki mancaji suruga magampang. Meki ga mancaji suruga. De tanteri tama suruga. Makkeda Nabitta pada ko lai mappasa na de nasso pasa. Bisa kilo pasa de nasso pasa. Namo meki lari. De natalleppo messangi kasoro lariki. Iya, iya rakka Nabitta engka tau tama suruga ya dahuluna jannata salam. Pokokna masagena laleng inola de nanteri. Tellu minasa Nabitta. Nomoro siddi wala idece tau mappejae loko riko. Iya ko engka tau masekke abessako. Iya, ko engka tau paujako illau dongangi salama. Iya ko engka tau pitennako illau dongangi salama. Iya. Makkoti iro, iyo pui di ko engka tau masekke to makkeda to siakka perrenga perrenna cau. Disellemo tu aja la yolo, iya aja. Aja. Iya ko makanja itai na to makanja, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itai maja itai na to makanja, makkibua deceng mi asenna. Iyanatu nauddani Puang Allah Ta'ala. Iya tonatu, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Napoji Puang Allah Ta'ala orang yang berbuat ihsan. Kemudian yang kedua, otoki makkasiwiang ri wettu memma namana tinrona tau, sempajang tahajud, namo dua rakang. Sujuki ri olona Puang Allah Ta'ala millau barakka, insyaallah. Alomoangeng atuo-tuongeng tillau okko, karena di saat itu turun rahmat Allah, para malaikat turun. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja tapodangi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppe. Iya ko tulle, insyaallah de tanteri tama suruga. Tulle mo. Sesudah duhur itu sebenarnya disunnahkan tidur. Jadi, iyatu watakkalewe nasuroki Nabitta istirahatkan. Makanya itu tidur sampai asar. Jadi, pura pi assara tu nayattengi matinro, makruh hukumnya. Sampai masuk waktu isya. Nasaba di situ banyak penyakit, termasuk rihil ahmar, angin merah. Iyanatu nasabari biasa tena kena stroke ringan. Itu adalah rihil ahmar. Jadi, makanya, iya ko idi pejabat, okko miro wettu istirahat, maka sebelum tidur baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari," supaya tidak kena penyakit itu. Apa lagi, Bu? "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari." Itu tiga penyakit itu. Yang pertama adalah mimisan. Itu biasa masengo. Yang kedua adalah stroke. Yang ketiga adalah kanker, penyakit kanker. Gumpalan darah. Makanya kita minta kepada Allah supaya tidak terkena itu. Sebab iyaro lasae makkeda Nabitta, mega matu ummakku tu nakenna. Iya. Jadi makanya dibaca doa itu supaya tidak kena penyakit itu. Iya. Jadi maponcomi, "Allahumma inni a'udzubika," e Puang, millau alinrongeng lokko ridi pole minar rihil ahmari, dari angin merah, wad damil aswadi, dan dari darah hitam, wad da'il akbari, dan dari penyakit besar. Iyaro padongenna. Tapalani di? Makunru-kunru tongeng tu seddi ko de napala. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir, iyaro sitongenna meraja e, Pak Bu, setiap paccarama hampir semua itu nabahas tentang sempajang. Padahal sitongenna, iyako icukuki aya'e, tennia sempajang tujuanna Nabitta mammeraja. Tennia. Nasaba makkedami aya'e, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Itu perjalanan Isra. "Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Iyanaro mannessa. "Linuriyahu min ayatina." Untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi, iyako to makkeda, aga tujuanna meraja e? "Linuriyahu min ayatina." Kan makkeda itu kan tujuannya. "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Cuma magi nasempajang bicara, nasaba itu yang oleh-oleh. Iyaro napoleang Nabitta. Padahal Nabitta yolli untuk ipitang araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Tapi aga nabawa rewe? Sempajang. Makko memang tiwita. Iyako engka tau lao umrah, de nakkeda tu tauwe, aga muita koro, aga mupigau, makkedani, aga napoleang. Coba, itu? Iyako engka tau pole umrah, aga napoleang, cere, sujadang, wae samsam, cilla, gincung. Iyamitu. De tu nangka nakkutana te, aga mupigau okoro kenro konge lao massiara, aga muita, akenro. De nakkutana te, iyamitu nakkeda aga nabawa. Pole Juppandang tauwe aga oleh-olehna, pole Malaysia aga Milo. Jadi semua yang ditanyakan adalah oleh-oleh. Padahal tujuan Isra Mi'raj bukan itu. Hanya linuriyahu min ayatina. Nasaba iyaro Nabitta Makkeda nakennai musibah sitodong-todong. Mate bainena, makanya disebut Amul Huzun, tahun duka cita. Nasaba benena kaminang napuji ladda ero, malada napuji benena. Makkeda Nabitta, iyana de namasengara Khadijah, de nagaga makkunrai masengara. Padahal siaga umuru'na Khadijah nipubene ko Nabitta, 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na Nabitta nabbaine, 25 taung. Kalau lo campangnga siruntu janda, akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya meninggal, ada anaknya satu namanya Hindun. Suami keduanya juga meninggal, ada juga anaknya namanya Hindun. Makanya itu na, tapi dua cidi makkunrai cidi aroane. Satu pendek umurnya, satu panjang. Tapi ero sidi ahli sejarah. Makanya kalau ahli sejarah itu anaknya Khadijah yang dikenal dengan ahli sejarah itu. Namanya Hindun. Pura piro nappa ipubene ko Nabitta. Jaji 40 taung umuru'na. Maga ko engka makkunrai akkadua mallakkai, na 40 taung umuru'na, siruntu kallolo 25 taung umuru'na. Tapi aga nasa Nabitta, iyana de nisenga Khadijah de nagaga makkunrai masengareng. Jadi iyatu makkunrai tannia lolona na masengareng. Aganna pale, iya memang toko makanja i batena bobo i lakkainna, namo matoa masengareng to. Pada memang ni. Aja takkada malolo mokka, namo malolo nasalai tokki. Iyana masalah. Iya. Iya. Jadi tapakanjaki ya. Tania to tu cantik na makkunrai naisenga, tania. Tania to lolo na makkunrai naisenga. Aga pale? Pattumalinna lao ri lakkainna. We, kanja pamettopa tu tau makkunrai Khadijah. Wettunna ipubaine okko Nabitta aga naseng, "Iya na atammu he. Sininna waramparakku appunnaiwi." Pas bahkan, oh, dia kan orang kaya. Sininna waramparangnge wappunnai, idi mana tu punna. Tapakei untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko mate ka matu, na dena gaga wedding tapake untuk maddakwah, dena marigaga tala kain kafanku tapake untuk maddakwah. Itu wanita hebat. Yo pui di baineta, ke ATM ini makkatenniwi. Ke sertifikat ini makkatenniwi. Gaga. Itu jadi makanya itu Nabi itu nasenga betul itu. Makanya dia itu nengka napammaruiwi Khadijah. Iya tomana tu nabbaine Nabitta lebih dari satu ketika Khadijah wafat. Mabbaine ni de memettona gaga passellena pada-pada. De nagaga. Iya. Jadi iya ko masengareng itu makkunrai, de nannawa-nawa sala lakkai. Yo pomi ko tuli makkapala'mi. Melo manre lakkainna nas kami tu nanre terus kare kami tu pakada kono be ko mencaki pale ko muare abengi. Bana mala tello ko kami. Napala mana mingka tu nasang ko lo manu male Indomie ko boleh murami matu pene ya waja. Nengka baine makko tu alirangi lo to dan apa to lo yase tajo. Iya, jadi penting sampaikan. Kemudian juga pamannya meninggal. Ekonominya diboikot. Jadi masussa kehidupanna Nabitta pada waktu itu. Maka dipanggillah Rasulullah. Lawi maddakwah ko Taif, ilellungi pasapisenna gubernur. Aga asenna amurena. Engka makkeda sappo kaduanna amurena, gubernur koro makkeda de, natulungnga ro matu, apa sijikumo, lettu iyo koro de naiwewai. Makkeda, aga memang pigau, naseng meka maddakwah, makkeda maka memang muaddakwah, naseng, enakka ka Puang Allah Ta'ala mancaji nabi, naseng, salakka itu, tania bangsa namu. Itu kere. Itu, ini itu diterima, bahkan dilempari. Tantangannya dakwahna Nabitta. Setelah itu kemudian dipanggil. Nabitta itu kere ayat. Makkedai, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram." Polokkui Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta cappa'nami iyaro Aqsa ro, nasaba okkoi Makkah ibawa lao Madinah. Okkoi Madinah nappa ibawa lao Gunung Sinai, Bukit Tursina. Okkoi Bukit Tursina nappa ibawa lao ko Baitul Lahmi. Nanti di Baitul Lahmi nappa ibawa tama ko Masjidil Aqsa. Jadi iyatu Nabitta ipameraja, Bu, leko-leko. Gitu. De nallempu lalenna. De nallempu makkeda dari Masjidil Haram langsung ke Masjidil Aqsa, de. Pole jolo ko Masjidil Haram, nappa ibawa lokko Madinah. Naisuro massempajang dua rakang okko malaikat Jibril, makkedai Nabitta, "Onrong aga Jibril e?" Makkedai, "Okko ko matu malaikat dapureng." Ini adalah Madinah. Jadi nisseng memang itu Nabitta, makkeda okko ka matu lette. Selesai itu, pura massempajang makkedai Jibril to matterruna. Kenri lao, laibawai lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Isuro massempajang, selesai massempajang Nabitta makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Okkoni Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, wa kallamallahu Musa taklima." Setelah itu dibawa ke Baitul Lahmi, justru naliwangi Masjidil Aqsa, itu sebelah selatan. Ilotanna Masjidil Aqsa. Lettu yokko masjid aga senna? Baitul Lahmi, isuro massempajang Nabitta. Selesai massempajang dua rakang, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Ini adalah Baitul Lahmi, onronna Nabi Isa jaji." Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan. Setelah itu, nappai patama ko Masjidil Aqsa. Okkoni tu nancaji imang Nabitta. Alena pimpingi sempajangnge, Nabi Rasulullah yang menjadi imam, niga makmunna? Seluruh nabi dan rasul diturunkan oleh Allah untuk menjadi makmum. Jadi maga tasedding ko engka imang na tau mate maneng makmunna. Itu Nabi Adam mate, Nabi Musa mate, ya kan? Iya de namate koro kan Nabi Isa. Jadi iya tu yasengnge Isra, perjalanan malam, iya ko makkedai Mi'raj, tangga untuk naik. Naiya Nabi ipallalengnge, eppa Nabi ipallaleng. Salah satunya adalah Nabiullah Musa alaihissalam ketika dia ke negeri Madian. Belana iyaro kampongnge maneng kada cinampe minallalengi nadapi, ipaponcoki. Naleppi i lino nassabari namaponco nola. Iyanaro yaseng Isra. Iya tosi Mi'raj e, engka Nabi laipa Mi'raj, tapi tidak Isra. Ipenre tosi ko langie, de tosi nalaleng, niga? Nabi Isa. Langsung diangkat ke langit kedua. Jadi dia Mi'raj tapi tidak Isra. Iyopo Nabitta nala duai. Selain Isra, dia juga Mi'raj. Iyanatu wettunna Nabitta melo menre, nengka batu naccekkengi, nappa menre, maccutu iyaro batue. Iyanaro batu laiyamparengngi, yattengngi makkeda aja menre ko kono tu. Memaccuri Nabitta. Sehingga hari ini, menre ni, tapi isuro leppang. Jadi iyaro batue lettu iya essoewe, de nayase, de to nano, tapi de nataggessa ko tanae. Taggattu gangka iya essoewe. Sampai hari ini. Menre Nabitta dari langit pertama, mabbere selleng, siruntu'ni pangulutna sininna Nabi ero, istilahna ambo'na Nabi, Nabi Adam. Jadi, iyatu pangonronna langi pammulangnge Nabi Adam. Iyaro Nabi Adam newa siruntu Nabitta, maka de to panrita magi Nabitta na Nabi Adam duppaiwi. Na maka moega Nabi. Iyaro 24 Nabi dan Rasul, manengka Nabi Adam okoro. Maka de to panrita pahikmae. Iyaro Nabi Adam tau masara. Magai pole suruga yaddempereng lokko lino. Maka kanja onronna nano, ipasengi ya, Pak. Iyanaro nasiarai Nabitta supaya digembirakan hatinya. Teddeng mana sussana siruntu Nabitta. Iya. Jaji iya kongka cama nancaji staf. Nancaji staf, lao laloki siaraiwi. Atau kepala dinas mancaji guru biasa. Atau bupati mancaji camat. Tau sogi kasiasi, tasiaraiwi. Tau masara tinna iyatu. Yo poko camat mancaji bupati aja mo tasiaraiwi. Iya. Menre mo itu. Iya. Makanya dalam tasawuf itu namanya tamanni. Iya, jadi penting usampaikan ya, makkedaro Nabitta nasaba Nabi Adam. Tapi iyanatu Nabi Adam tau macca toba. Nasaba kan kesalahanna ko suruga nanre buah huldie, apa iballisi la tammammuka je pengaruhiwi. Napodakka nanatea memang biasa Puang Allah Ta'ala yanre tu, tapi pole kasi runtu weddinni gare nanre tongeng. Gitu. Iyanaro iballisi, makalasi apa Puang Allah Ta'ala nappenangkurang asenna. Yang kedua, toli engka topa bainena mabbici Siti Hawa nasa anreni. Itu kan. Jadi dua tu biasa solangi tauwe. Nomoro siddi pabbici, nomoro dua bainena. Itu tu bahaya. Pak, iya tu bainewe maderri masussa. Mia cairi codoi. Itu masussa. Iya nah, mabbici. Jadi perlu toki hati-hati tu idi pajaba e, engka to tu tau makkotu, tuli mappenang kurang. Naseng pole siruntu Pak Bos. Ani gare cedde padahal nengka. Iya, pole naseng siruntu bos e, ani gare cedde. Padahal pole ni mappoto si Bapak Bupati, nappa napitangi, naseng engka sibaka ona, engka anu gare cedde ko tu. Iya tu, mega tau makkotu, tau kalasi-lasi. Itu perlu ki matika. Makanya perlunya tabayyun. Yang kedua bainewe, aja na sininna bicaranna makkunrai tarima, angkalinga moi, tapi pakanjaki timbanna. Nah, iya. Gitu? Ini upoda memang ni. Apa iyaro solangi neneta? Iyaro solangi Nabi Adam. Nadani addempara loko lino kene tanne gara-gara iyaro. Bainena mi sibawa ibellisi mappenangkurang Puang Allah Ta'ala. Apa makkeda Nabi Adam, de nengka narapa itu akkalekku makkeda Puang Allah Ta'ala mappenangkurang. Maga kira-kira ko camat napa makkeda, makkedai Pak Bupati, tappa mapeddi ulun. De na mungkin napoda Pak Bupati makkeda makkotonga ga. De Zakaria. Nah, Nabi Zakaria itu kan menopause istrinya. Pajani macarepa, pajani maddara bulang-pulangang. Tapi dia bisa hamil. Makanya kak demi gaga anakna Nabi Zakaria yang painala Maryam. Anurena, natillau bolana, napiarai, anak makkunra-kunrai, anak dara-darai nalai, asera taung umuru'na lebbi. Nalai Maryam, natillau bolana. Napiarai, nakkibuara kamara, iya ko nara bili, iyaro kamarana dega jendelana, pintu mi bang, tapi goncinna pintu Nabi Zakaria makkatenniwi. Jadi nalai bayana iyaro nanae, naurung memang tomi. De meto napalabai massu, pa nasuro mitta mo ko nalacakangi kamara, nakibuareng onrong massempajang, nappa naparikanto goncinna. Iya mina tabbuka no kalau patamangi anre. Yo pu idi mappiara anak dara, yale gonci motoro. Yang pai Pak Jokka. Nah, yo pu Nabi Zakaria piara anak dara de. De meto nalengi gonci. Iya mi nabukkai narekko me patama anre. Apa yang terjadi? Ko ya narampe. Ko pakapala Korang. Kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria ko ri lalenna onrong massempajanna Maryam do, wajada indaha rizqan. Tuli engka anre-anre naruntu. Nappani makalelleang. Makkeda maje nengka anre-anre makkoa pole na de tania wettu akkoro padini makkeda maje nengka dorio na tania wettu dorio. Kenroi monro iyaro anrewe, okkui laleng kamara'na. Na Nabi Zakaria makkatenni goncingnge. Jadi mappikkiri, naseng pole kenro iya anrewe. Makanya itu dalam ayat makkutana, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Aga jawabannya Maryam? "Huwa min indillah." Iyanatu aga-aga langsung pole Puang Allah Ta'ala. Ina de namerapa akkalanna Nabi Zakaria. Makkunra-kunrai anak dara tania ko nabi maneng ka mana yalekko anre langsung. De gaga iya tu. Itu de narapa akkalanna. Tapi makkedai, "Anna laki haza?" Makkedai, "Huwa min indillah." Makkedamani Maryam, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Iyako Puang Allah Ta'ala melo malengi dalle atanna, de namalalui proses, takkajenna Nabi Zakaria. We, ettaku naiya dega wijakku e. Namillau daung matakka wasarro. Nanabika. Magiro de nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya makkunra-kunrai tania nabi. Na iya le bawa je anre we, berarti tania paddoangenna iya nanae makanja onronna. Iya onronna millau doang. Ya, iyanaro napodai kale, asuko ko tu. Salai iya tu kamara, naiya tamo ko tu millau doang. Itu nasaba nisseng naseng onronna tania. Jadi, hunalika da'a Zakaria rabbah. Laoni Nabi Zakaria ko ri lalenna mihrab e millau doang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Dalam ayat, mattangangngi tettong massempajang ri lalenna mihrabna. Aga millau, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." E Puang, talengnga wija-wija. Nasaba idi'mi wedding pottarimai paddoangekku. Aga naseng? Fanadatshul malaikatu huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattengnga mopi massempajang Nabi Zakaria ku lalenna mihrab e, naturung malaika'e pole ri langi'e. Aga naseng malaika'e napodangi Nabi Zakaria, annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas shalihin." Coba gare. Iyana de niakkibua idi he. Iyaro tau panritae engka to ko kamara'na onrong massempajang, tattutu, iyami natama ko memang sempajang. Iyana pura massui, iyanaro yaseng mihrab. Iya upu idi, ko de nako banrenna lamari, ko lona kadera. Ko de ko kadera, ko sempinna kulkas. Ya ko engka toko lari tama kamara, ko kamara, lari lo banre. Degaga onrong mattette nonroi massompa. Padahal WC-na ta 20 juta nakkiborengngi 50 juta WC ye. Onrong jambang makanja, onrong massempajang degaga. Marejji memang itarima dongngi. Nasaba dega mattette. Tacoba gare ko kamara'ta takkibuae. De to namalong. Yang penting genna isi di sujadang. De nionroi mabbere jama, yonroi memang tomi berdua-duaan dengan Allah. Iya ku yonroi mabbere jama musalla senna. Tania musalla, okko meti kamara itaro. Nappa ni tattutu, de na to tama ko dega jenne. Tapi tama mi mangaji, tama massikkiri, tama massempajang, aja tabbicara lino ko ri lalenna. Tellu taummi tonro iya tu tembus iya tu. Magi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, kongka anak santrinna melo rewe na dega nattampareng. Tama millau di okko gurutta, lai jellokami okko mihrab e kada tama ko korona aku tiwana engka mulai luar sujadangnge muita. Iya ko nassillikeng limanna nanakku wana sujadangnge engka dina runtu, na de nengka nataro di gurutta pole kenrero. Huwa min indillah. Itu kuncinya. Tapi aja takkibo akkoro nasaba dui mi tasappa. Tuli lo kabasi tengkangi, tengkangi makko. Asal made pagaga. De nakko. Itu kuncinya. Aga maknana? Iya ko engka aga-aga yakkibua, na degaga bicara lino naleppakeng lilekko ko ri lalenna, yonroi tongeng mi tapakkoro makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka engka aga-aga napaturu Puang Allah Ta'ala di luar dari akal manusia. Tania laleng akkalengnge napake, tania. Makanya Nabi Isa lahir dari tanpa bapak, nasaba Maryam okoro. Yang kedua, Nabi Zakaria melahirkan bisa ada anaknya, padahal istrinya sudah menopause, itu juga karena dia berdoa di dalam mihrab. Nah, tapi engka manamo kapang okko bola tadi? Hah? Insya Allah. Makanja tu Pak Bu narekko yelliangengngi kain kafan. Yelliangengngi kaci sikaju, iyaro yalani ponriawa. Kaya tu mihrab pe de nakedo. Jadi ponriawa iyaro ilebba memang ini ponriawa nappa itenre sudukna, nappa ipatadangi sujadai yase'na. Iyanaro sujadangnge wedding itolai untuk isessa ko macarepai. Tapi tappasengeng iya ko pole mate-mateta baja sangadie, tapodangngi anakta nala iyaro kain kafan iyaro nawalungengngi. De naburu watakkalena tauwe ko iyatu napake. Itu barakka. Namu iyatu kain kafanna de ciato tanae manre kono iyatu nonroi iyate massempajang. De itu nanu, Babu. Sebenarnya dalam masjid itu ada bukan masjid bahasa Arabnya, tapi disebut mihrab. Yaitu onronna imangnge, iyanatu yaseng mihrab. Iyanatu ampai imangnge sitongenna, de itu nasembarang. Cuma biasa tu masigi rioloe, iyatu tehele'na tujunna onrong sujadanna imangnge leo warnana. Biasa warna bolo, biasa warna coklat, iyatu tujunna sujadanna imangnge. Nasaba tau panrita makkibua masigi. Iyopo makkokkoe pada-pada mana warnana, apa insinyur makkibua masigi. Misalnya, Pak, itu mihrab sebenarnya itu tidak boleh bergerak. De nakedo iyatu, makanya itu ampai magi iyatu sujadanna imangnge na dua susung. Yalengngi pallapi yawana, nappa yaleng sujada yase'na, biasa ambala yawana atau sujada ipompaki ni paggenna dua. Magai. Nasaba iyaro mihrabna Maryam dua anak tangga. Itu kaidahnya. Makanya sitongenna tu imangnge, Pak Bu, de nawedding tu mako kaidana, ko kaidah hakiki. Iya di imangnge aja to ko masigi massempajang sunna. Okkoki bolana nabitta, kega bolana nabitta, iya benreng. Jadi, iyako pole bolana Pu Imang, aja nalalo pintunna makmungnge nola, matterru illau benre, pole benre pi napattama. Akkibuaki onrong okoro ilaleng, massempajang. Siddi alaki sujadang khusus. Pura pi kama pi tauwe nappa ki tama. Kalau sudah doa bersama, kembali lagi sholat di situ. Jadi sempajang sunna ta ko mana ro ilaleng tajama. Makkeda to panrita pattasawufu e, iya ko engka imang, namo 3 taung mi napannennungeng, de namati itu imang e ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakka. Yopu imangnge sesa, namo lalenna makkunrai no la tottama. Ega. Iya. Sebenarnya ke kuncinya cidi mi, Pak Bu. Makkeda tau panrita, ini dalam tarekat ini. Saya pernah pelajari itu. Makkeda iya ko engka imang, na lalenna makmunna nola, maderri tu tassakka bacana. Tapi iya ko engka imang tania lalenna makmunna nola, de na tassakka bacana tu. Iya. Nasaba iya tu imangnge tassakka tu bacana ko yase i makmunna. Na yase i kehusuanna makmungnge na imangnge, tatta leppang alena. Na pada metu listiri e. Iya ko sisebbu wa ballongnge naserani ratu na pembatase, seppa ko tuo iya tu ballongnge, makko matitu sitongenna imangnge. Iya ko engka monriaseki kehusuanna, leppa tu alena. Saba de nulle patterru i cau ilamung istilahnya. Iyanatu nakkeda tau panrita, aja mole lalenna makmummu, lalo khusus ko iko. Jadi jalurmu de na tagganggu. Makanya imam-imam besar itu kita tidak pernah lihat lewat di belakang. Biasa kama itu tenang ketama. Yo pui di imatta sesa, tapi de to nako aku de to. Pak, mega rupanna na imam makkokkoe. Iyatu imangnge biasa, Pak, namo massulara ponco e mitau to. Dena mabela jokka tu. Ko imang yolli tongeng pitu mabbaca. Kalalo imang uruntu, Pak, mabbaca mabboko nanre. Dena memmanre koro bolana tau nabacae anunna. Kutanai makkeda biasa makkeda magi tuang guruna de tanre koro na manessa anre yollirengngi naseng mitau ka na de kammana waja isekke'na napalenna. Hati-hatian ni. Na de nengka to runtu idi imang lao mabbaca doang mabboko nanre. Manessa anre yollireng. Itu engka ga? Iya. Jadi itu kehati-hatiannya. Aku ya, mappatika. Iya. Jadi makanya kan itu ya ampai, Pak, dia memang mancaji imang. Dia mancaji imang. Saya ndak mau itu. Cia ulu, cia aja itu. Lebbirengngi rewa lo boleh massempajang ya mancaji imang, ko nasoro mancaji imang. Iya. Berat. Dena magampang tu mancaji imang. Iya. Bahkan posisi itu aja takkeda imang, iya bang okkoi monrinna imang ya nomor tu yonroi. Pitu tau okko, Pak, tau ipitte iya tu. Walaupun iya ronrongnge istimewa, wae, makanja ladde tu ko monrinna imangnge. Magai tau masijai paressa matu ko suri monri to ko monrinna imangnge. Iya, makanya, tapi aja tacapa lo koro ko de katappu. Tassakakai imangnge tuli makkedani, aga. Sambungi. Namaraji. Itu jadi aja na sembarang. Iya. Ini tu nakata panrita, pitu tau imonrina imangnge makanja. Setelah itu ashabul yamin, sebelah kanan. Napa ashabul shimal. Jadi itu sa pertama, utama pitu, nappa lao kanang, monri pi na lao kiri. Makutiha. Jadi sebelah kanannya imam. Makanya ko tamaki masigi na lo bammo pa sebelah kanan, lao kanang. Itu ashabul yamin itu. Iya. Imonri pi okko e. Tapi de to na cocok, yala standar iyaro, Pak, ko makkedaki memang imonri kanan, lo basi okko e. Atau sekalian ibawa imangnge lo koro sunna na to monri kanan maneng. Jadi masalah to. Makanya fadilah itu tidak pernah merubah hukum. Keistimewaan tetap istimewa. Iya ko de tellu lolongang lo ni ko sebelah kiri. Kalau tidak bisa dapat saf pertama, ada di saf kedua. Pangka sahabatna Nabitta, de nengka na, de meto nengka na tettangi saf pertama. We, takko engka mana nengka nalo dara'na naitai karomana mabbua, de ga karoma mabbua lengnge. We, tapa mabbua karomana, we, rio paga. Monro ni toli mite-mite maccenneri karomana, de naseddingangi tama wettue. Nasedding mani balla bilala, naseng labe'na. Abang karro kaloppo na yappunnai. Apa iya tu saddanna Bilal, engka riwayat makkeda,